Natural Samoa water, the taste of nature. Alo, đây chưa bây giờ cái này. Ile sua whapai o le tua o le ona le malosi o malawa. O le alofa e whawawau. Ona o le pule au le lalolangi ia i le atua na o ia. E a fio i mea umalawa ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu ma le pale mene o Samoa. I tutonu atua oi na whasinoina mai tu la fono le atua o se tofi pa ia tu whasolo. Lo mātou atua siri e se mātou te whatangi sia le anganga o le loto mawalalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei pale mene. Whatonu mai oe, ina ia tonu ai a mātou whelafo inga mo le whasili ina o lou lava vi ina. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo lau langi peo na whaia la. Ia e fwai mai a te mātou le asunei o a mātou mea ai e tau manas. Ia e whamangaro ia te mātou ia mātou angsa. Peo i mātou fwoi na mātou whamangalo i nātu i he wanga leanga mai a. Aua fwoi taitai nei mātou ai te whausosonga. E rā vea ia te mātou ai ne. Wai o na mālo mani mani. A toa marivi i ngai whauvaula. Amen. Whaftai. O te whasisilatu wa amatalia nei taurumanga le whono au whaitula whono. Ia o whalongolongo i loa lofa i le tai au. A wā o te whātua i a te oi. Ia e whasino mai le ala o te savali ai. A wā o lo nau watu lo loto i a te oi. Le ali ia e lawe ina au ia ita mai o te lafi atu ia te oi. O ia lava na ia saunia le nei aso. O le aso fau o whamanuyanga o le langi ua ia te tala mo i tātou. Tātou te ori ma fia iai. O le loto whaftai ia e lea i le atua i le nei tai au fau. O na olona alofa muti vale mo i tātou
ma lo tātou valauina. Ia sanga whaapaleina ma sanga whaalaeina pea o ia i le vi inga e whavavau. O pa ia ma mamalu o tia whau e le avea. O pa ia e tū mau e o lava e le whavavau. A o mamalu foi e le popo i se upu ale no foa. O lea ua pale le asanga i le maa whai le lea. E peo le upu i tae o i atua. Ina ua utuliu matangi o le waa na i le siu i sasa. I le fio mai o lau fionga i le li pale mia o le taitai o le malo. Fio lau fionga le tamaitai sui pale mia. A fio fionga i minsta o le kapeneta, fa pea fionga i minsta langolango. Fio lau fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Fio lau fionga le sui fongfitalai, sui malu umar tātou pāle mene. Tai au a fua ai lau o maua, o te ofo alofa ma whata alofa atu, lo o tau soifua manuia, ma le langi mama. Whamalo leusu. Whaftai whamalo losi mo le vala awina ma le whaawawina o le tātou ngaruenga. E a fio mai o sui o mta ngaruenga, whalapo tonga tu maoto le tātou malo, ai tainane foi niso le atunu au wai mai i le nei tae au. Ma lor soifua manuia. Sa moa i o tulanga whalupe lupe ina le atunu, i lau tapua inga mamana. E le ngata o Samo nei, ai whapea foi i atunu mamau. Whai le leo whongfitalai masui o lau pāle mene. E ofo alofa ma whata alofa atu ai. Tae au manuia, ma lo le langi mamau. Tapua i mai ama le manuia, na o tātou uso i sasae i o tūlanga whaalupe lupeina. Ma tau te whātalo whātu le nei tae au, i lo o tau soifua manuia ma le langi mama. Tapua i mai ma le manuia. Tātou ngā ruenga le nei aso, i alo whangia e le tua. E le o lilo, o lo o tāpuai, ma tāpua ia o tātou whaiva, e nai o tātou i tū malo, masi o tātou watunu. Ia ngā le li, whamanuia le usunga whono le pāle mene le nei aso, manuia le tāpua i mai le atunu, ai maise o nai o tātou uso i sasai. Tui nātou pepa. Pepa le pāle mene loa whilus flu ono, loa whilus flu fitu, numero fast flu iwa. Le poti fal tau sanga le pulengo fela ua inga le lau le ele. Mo le tau sanga fal tupe lua whiluas fulfa, lua whiluas fulu limo. Fa lora lau fio. Maluenga o le asu tau le malo. Fai tau ngau tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le tau ino tupe, lua afe luas fulmoleono, lua afe luas fulmolefitu, fe lafo inga whaua ulunga o le whaitaunga whalua, aso fono valu. E toro pōta urmanga le fono au whaitula fono le aso fono ananafi, ua mai asau noa tari whaitau le fionga le minstau tupe maua. I mata upu sala ngā i sau noanga whalau e tele a suis fono le pāle mene. Ia o le avanoa le nei mo le sau noanga tari whaitau, alaua fionga le minstau tiute i mata upu sala ngā e sui. Mar whalona. Whaftai mo la manoa i lau fionga le whonga fitalai. Natu le tai au o le awa lafo i le liuo le tautai le whapolo mal whasangi na alo whaiwa iei i lau fionga i le whonga fitalai. Le alava la ua whaafonga maua le paia maulunga o le nei maota. A tātou whaasangi le atua. Leo nā lofa malona ngā le lei. E manui ai o tātou whaiva. Le fōua whasa aol tumu le fulu o te waisini. O le sa e tiu ma tatoanga.
Awa le whamuamua le nei aso nei a sao manu. Patu foi malu I puenga I lau whionga le whumtalai. Tusai o le tātou aso whono wana nafi. Ma wai le awa noa e toi tā pena le lei ai. Ia ma wha wawi nai. Se manatu foi o le ministau tiute. Ia wale whātinoina o whaivol mtanga luenga. Ia e maise o le lavaloa. Pa ia mawalunga o le maota. Ua maluali I le tupua. E peo le suafo le tula fale salvalas. Ai nā moli le maota. E peo le tala ia pestali lumaiava nai vailoa. Wa lea wa matali lau whanua o tia whanua nei. Tia whau nei. E peo le saafi le maota o le whautanga atangi. A Samoa. E sei whataa. Ma fili ai le afa. Ma soa ai le pule. Awa se manuia o Samoa. Awa le maota. O le whautunga atangi. Ale atunu. Ale so. O lea wa pasioa pa yoa. Ma ua mamalu foi ma mawalunga. E peo na iloa e toa ma fiti lagi pula. Ina ua papa tonu le whaiva o pili. A e tamatau tonu le suafo le tamaitai palauri. Muala ia o le atu laupua. Na I tari pai pai. A wale vi inga o le atua. A manato te leto e seuta filiina le la. O wa lea wa fai fo la lango le folasa. Ma wali lingo foi le mata whanua. Na wa malu maunu le whunga tia seu wali. A eu te le ila sia la le la tonu na ile fale tua masanga. E mua na o ta whai le niu ata. O wa lea wa au piu pa ia o le palemene. Iona ngalu tata. O te whata alofa, ma ofo alofa atuai, ma le lau fonga fia I lau fionga le fonga fitalai o le maota. Whata alofa, ma ofo alofa atu I lau fionga I le li palemia. Lau sunga I le lauli o le mali atoa le watea, po lata I vao fosi Smith. Le sui palemia, minista al kapeneta, whapea sui minista. Ni ua le vai o sina I le nai tu o le maota. O te whata alofa ma ofo alofa atuai I lau fionga I le taitai o le tua ngai ma le sui taitai. Whata alofa foi I le fionga I le sao whapito. Apea foi sui mamalu umo le palemene. E le la aloa foi se whata alofa le sui fong fitalai. Le whailau tusi ma le sui whailau tusi. Ma le mamalu le au whainga luenga o le official fono. Whatalofa foi ma ofo alofa atu I whaululunga o matanga luenga umal malo. Ai mai se whalaputonga tu mauti. Ai tainane le mamalu le tapua inga le atunu. O lo mawhaio le tātou mafuta I le nei tai au. Te whatalofa ma whatulo foi. Awa le tapua I te talo. Ale au mamalu le malo. Lau a fionga tui ma le li whano vale toa so alau vi le lua ma lau masiofo. Tainane le a fia o sa se tolu. O sui o le fono o sui tō fia ma o tō whalitua. O whalo whātu foi le whamasino sili ma le presidente le whamasinonga. Ia li I ma tamaitai whamasino. Whapea le mamalu le whamasinonga. Ua mamalu ato ai nei le maota ua lo tapua ia o tātou whaiva. E le pa ia o mawalunga I ainga tupu. Ainga nofo.
ainga o papa ma ainga na whaifai sa moa. Tainane lea fio tama ma o lato ainga. Ainga ma o lato tama le usonga tu mua mpule. I tu au ma la taua. Ainga le tai. Ma le vaa o fonti. Ua mamalu ato atoa fo ya waa. Le sila mai o tato uso i tu tuila ma manua. Ile fio la o fionga le kovan sili. Ma le lu tena kovana. Papea maota e lua. Wa le paia maulunga ya sua ma le vai fanua. Fofo mai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niu na saidu. Papea fo ile mamalu ile la au na matasi ma totol fale ula matama al manua tele. Manatu o paia ia ma mamalu sa moa o lea wai uma la lato tapua inga ile maota le nei. E a mata mai le taisa masama o le tui manua. Se ia pa ia fili mo pule tuu na ta wilo ai malo. Lawa fionga le fong fitalai. Ta wia ina ia usei mo o se o fa pa ia tu le pa ia mawalunga. O le tapua inga so tu malo pelo le fanga mfale asela. Ile amata mai mata utu o malai o toto ya fio ai la inga swafa. Ya le malu mal mamea malulu fale no lufua. Susule usoli mal malu ya sale ali. Tulo na foi malai fono i vaiana maulufa. Ma vaipu wale sua. Fio fa muina, fio to pepe le mapu. Sule usoli malu mai ngai folvao. Tulo na le malai lo to ne mam tavai ya fio ai fui mamalama. A fio tu sani le fai ao. A malu mai le ateri fai ngā. Tu rona le malai te whang manu. E fio ai tuala ta male langi o le papa al tausi. Fio ai tu sani, e fio le au pepe. Su le matua o pale. Ma malu mai sa yauta. Tu rona foi le malai sualo ma vatia. E a fio ai le ainga sa tuala i le uso malai lawa. Lau tau whātu i maiawa, o le tawhai paia. Lau whtalainga masina lupe ma lau tu lau niu. Lau tau whawhi nau le la au na whau a ana. Lau tau whawhi o i wā o le tapau whanua. Le mamalu le whaltu sa wailu ma le nofo i tuainga. Tu lau na foi malai fono i mulivai ma lau toa. E a fio ai la inga taulangi. Su leu soli. Fio le matua o sa tuala. Su sa mai la maliu mai polo e whaal fale ana. Matangata o le vavau. Tulou na tanu malala. O le ele na tanu ai le pute o le tam. Lau o fionga le whomfitalai. Whapita au ngafa se la ngona au wale au sa le vi. Tulou na lava le sasua whawhenga inga umo se o itu malo. Mo to faltua o fa fa nga taulangi uma le pai o la inga sa tuala ma le tama sa tuala tainane le matua ma le taulangi la tai nga olo ma le tu le mamalu faltu sa vailu tainane le fale ana polo e fa mtanga tol vavau fa fitai ma fa malo yo to fai valo fiao ai mai so lo to fa fale le malu ma fa puna paulia ile afioanga ila auto tapu inga te talo manono manua wa se manuia o Samoa fa ftai lau sunga le toina lau sunga tu itonga leota mal faltua fa pe foi no fa fe ngainga mo to faltua pa talo fa foi so tama falanganga lau sunga wa e sau mal faltua ya susi masia matu e kalesia i safato out malo le pale malo le folau fa ftai tapua lau fionga le fonftarai se ua fea lava sia matu matanga luenga lau fionga le minister langolango lau fionga le vea solomona fa pe lau fionga le ofisili lau fionga mulipola le malu malitino
e le whaangaloina foi e tautua aftoto o le fionga ia fonti tala i tupu li a taefu i le matanga luenga i le tele o tausanga o upo la tātou whamavaenga sa uia ina alu o lo iai foi nisi awa noa e tele te tala mai e le atua mo la ua fionga fonti e tāpoi maia se iau liwane se i whaleo so tātou sao a wā le tala whātau au tua le tupe le nei tausanga lua olu fitu ma wha malama nisi o mata upu sa la ngā e sui mamalu al palemene la ua fionga le whomwhetalai e fia whaleo ina i le nei tūlā le nganga whawhitai le minister tupe la ua fionga muli pola na rosa le a fionga i le ofisa sili male mata ngā luenga e tu sai o le ngā luenga fita sa tō ngā pāti ai awa le mea moni e le whaingo fie le tau whasosoa ina o se leni mo mata ngā luenga le malo ai mai se foi o le atina e ina o le atunu whawhitai foi le taitai fono sui taitai fono ma le komiti whapalemene o tupe maua ma tupe totongi lau fionga le whongwhitalai e matuatu langa ese le tala whātau au tua le tupe luolu fitu o lea ua tātou au sia le nei whainu mela e tesi ma le 2 piliona via le atua ilo na lofa malona nga lei whasoa ai manatu la o se eloa mo le whaamalam la maina o fesidi sa la ngā ai ele mamalu o sui usu fono le palemene ile mai tau atu ile taimi o sola ele tele ni sui mamalu na fea le nei matanga luenga ini o latou finangalo whaalia peta o le a o tau mawhai e tali atu e winga i finangalo na fola sia e pei o le finangalo na whaalia e le sui taitai o le tuangai o le fasili pe ai se a ua si tia ai tiute ai leo si tia pasene o tupe maua momoa e whaava e ngatele Fonsalai e reisa ofisiri whapelan whai. Ala o... Ia. la ua Ala fionga tali na whai. Ia, malie mai ale minstasi ia. Malie lo finangalo le taitai o le tuangai o le sui taitai le wha pea whai e sao lau whalonga. whaamalulu atu e la ua fionga le taitai o le sui taitai Sui taitai. sui Ia, malo lon sai. ia Ia, te sila fia le so Whongwhitalai ia. Tuatu le wano sui taitai. Whamaninonga le taupu o le ua a whea le fionga i minsta. Le o fisili ai le ise si te ele o si tia ia mo la whonga tongu. Nonga winga mo meo import duties, excise tax, me papena. after no fionga le la Ja, matata. whawau sau noanga lo whionga le mista. e whaavaenga o tupe maua loa wina le official duty mai la fonga o ta ua tupe maua luo lima luo ono duty mo loa faul fale mai e iva suma leono miliona fa se la to suma valu afe ono se la leono luo ono luo fitu se la valu miliona ono se la ono suma tasi afe tolu se lau vale lua ese senga se ful malua miliona lua suma lua se lau lua suma lua afe fitu se lau fitu ono ese fulu male lua tesi male fitu pasene la fonga VHST o loa faul fale mai lua se lau lua suma 5 miliona 5 se lau tolu fitu afe iva se lau lua suma tasi tala lua ono lua fitu e lua se lau 5 miliona 5 se lau lua se fulu afe fa se lau tosu maltasi tala o le senga e lua suma leono miliona iva se lau valulua afe
lima se lau se fulu pasene se fulu man lua o isi la fonga o loa faul fale mai e iva suma le 7 miliona fa se lau iva lua afe valu se lau fitu fa tala luolo fitu se lau ma le 5 miliona ma le ono suma le iva afe fitu se lau valu fa tala ese senga 7 miliona 5 se lau fitu ono afe iva se lau se fulu e fitu tesi ma le valu pasene ile maita watu ile taimi o sola ele itele ni sui mamalu na fele nei mtanga luenga ni olato eta le lava la fanga solo atu ia le fanga solonga o tani o le si fa malam la maina o le fasilia sui tai o le tuangai ua fa mawina le finangalo o le sui tai le tuangai le si tia o le tupe au ina ai le o yai se si tanga o tupe maua o le tali le tanga luenga pe fa pe feo na ausia le au ina o le tupe tele o si tia le tala o le tupe luolo fitu o le au fai e ono suma le 2 miliona valu se lau iva suma le iva afe iva se lau ma le valu o le se fulu ma le 2 pasene o le tanga ia mtanga luenga i tonu o le whanga i o inga o le au ina o tiute po le enforcement ma le compliance masa iri awala e mauti noa ai o tiute o lo au ina sao ma o ngatasi ma whawai tala whiangai ai ma ia mata i tū ma taum whaina ia whai titia tū langa o lo whaatino ina se e peo le whaonga ina o whaamatalanga le sao e fua iai tupe au ina whateitainga invoices e le sao whaatulanga ina o loa i le tiu te sao clarification maisi vaenga o le sui mamalu o fale alupo fionga ya au tima le vai No fionga fong fitalai. Sa fesili. Sili fi mal malama. Ia, se fai foi se malolonga lo fionga le minsta lo vatu lai mai le fau la vele suite tai le tuangai tu lai mai. Na tai lo fionga mo le no. O le wa ma watu ia mo meo ma fuanga tasile ma fuanga mo meo invoice le sao. Le ma o tu sa no ngalo fionga. Vesili pole ala se fu fuanga mtanga luenga ua ma ua uma ia companie faia ia mio ala se fu fuanga mas fa tau mtanga luenga to e maua uma tiuteia ia malanga i luma Ia, o mau mai lau fionga le minsta fa sili mal fa ula vea mo meu o invoices fo nei fa ia fa tau mtanga luenga sa no mai. manino le lei ma maua le lei a faia ono sai le sui o le afanga solo tua ma mau mai le melo e finangalo ia o le sui o fale alupo fesili fa manino mai le vai vaina o tiute ma tupe maua tali o le vai vaina o tupe e tatau o na uina i le ofisa o tiute o lo i le pa fitu ma le pa valu o le tala fa tau o tu o le tupe o olu o fitu ma le ata mfai au ili atu o le official tuite le table lua tupe te tau na wina olu o fitu tupe maua olu lima olu la telenga e fa se lau viva se fulu miliona iva se lau sumal valu afe valu se lau lua fa olu fitu e lima se lau lima sumal tolu miliona valu se lau se fulma le valu afe fitu se lau tolu sumal lua tala ese senga ono sumal le lua miliona valu se lau iva sumal le iva afe iva se lau ma le valu se fulma le lua tesi ma le valu pasene o le vaenga lona lua po le table free pasene o tupe au ina e le ofisa o tiute olu fitu whamtalanga. Au whai o lau te lenga o tupe maua le malo.
lua olu lima lua olu ono valu se lau ono suma le ono miliona iva se lau lua iva afe ono se lau lima iva tala lua olu ono lua olu fitu tasi le piliona ma le valu miliona ma le tolu suma le fa afe lua se lau se fulu ma le iva tala tupe auina le ofiso tiute fa se lau iva se fulu miliona iva se lau se fulu ma le valu afe valu se lau lua suma le fa lua olu ono lua olu fitu lima se lau lima suma le tolu miliona valu se lau sul valu afe fitu se lau tolu suma le ono pasene fatusa i tupe auina al malo e lima suma le fitu pasene a le lua olu ono lua olu fitu e lima se fulu ma le lima pasene i le tausaga faaletupe o loo talanoaina nei le lua olu ono lua olu fitu e lima se lau lima suma le tolu miliona valu se lau se fulu ma le valu afe fitu se lau tolu suma le ono o lo i tonu o le tala le tupe tusa lea ma le suma le lua tesi ma le valu pasene po le ono suma le lua miliona iva se lau iva suma le valu afe iva se lau ma le valu tala ua si tia ai fatusa i le tausaga e lua o lima lua o lua ono o le ao fai e tusa lea ma le lima suma lima pasene o le ao fai o tupe maua le malo i le tausaga faaletupe lua o lua ono lua o lua fitu o le vaega lona fa o le faamatalaga sa'o o tupe maua po actuals le tausaga faaletupe lua o lua lima lua o lua ono tupe maua faatatau faaletupe lua o lua lima lua o lua ono e fa se lau iva se fulu miliona iva se lau se fulu ma le valu afe valu se lau lua suma le fa tala tupe auina sa'o o actuals mai le o tasi masino iulai lua o lua lima i le lua tolu o le masino iuni lua o lua ono e fa se lau fitu suma le iva miliona tolu se lau lua suma le tolu afe tolu se lau fitu suma le lua tala tupe pa'u suma le tasi miliona lima iva lima fa se lau lima lua lona winga o le tupe leo le tau fa'agaso le auina mai leo lo iai le fuafuaga ala mataga aluega tau ona maua mai le seleni lea i le taimi lea o lo'o lahoina ai se fultasi miliona lima se lau iva suma lima afe fa se lau lima lua o le pasene ausia po le target e iva se fulu ma le valu pasene ia o le e fua i le tupe maua ua auina i le aso lua suma le tolu masina o iuni lua o lua ono o le taga'i a le matagaluega o le a ausia lana tupe auina i le tausaga faaletupe lua o lua lima lua o lua ono ma o le a taumafai fo'i e pei ona tā'ua ina i ausia le auina o tiute i le tausaga faaletupe lua o lua ono lua o lua fitu ona ua atu lea i le sui mamalu o faleata le ala i le pule limoni ai afi fesili e uiga i le system o le asikula o lo'o fa'aogāina e le matagaluega o tiute ma ana stakeholders mo le silafia e le mamalu o le maota o le system fa'akompiuta o le asikula sa amata fa'aogāina mai e le matagaluega ma le malo talu mai le poloketi tele a le matagaluega i le tasiiva iva valu aga'i atu i le lua o ma le tasi sa iloiloina ai le fa'atinoga galuega ma taiala o le fa'agasologa o le kiliaina o pepa oloa tagata fe malaga'i o va'a ma oloa fa'aulu fale mai o Samoa le uluai atunu o le Pasifika sa mafai ona fa'aogāina lea system fa'akompiuta fa'anei ona po e whaangaioi ai ngā luenga uma a le official duty.
Sa toe whaatino fo i le isi poloketi ati na e tede le matanga luenga. I le tausanga e lua o tasifa. Mo le toe fuata ina o tula fono whaavai, ma tula fono whaatontonu o le tapena ina. O ta iala ma whaavaa o ngā luenga. O le ilo ino o le whaatulanga ina o tangata whai ngā luenga, ai mai se le toe si tia ma le whaalelei o le system o le asikura, mai le version o le A+ i le asikura world, o lo iai le taiminei. O sa mo fo i le atunu mua le Pasifika, sa au sia le atulanga mawalunga, o le si tia o le system sa whaungai. O le wha uminga o le asikura system, o le automated system for customs data. O le system ala malo au whatasi United Nations e whaunga ina e official duty ale tele o atu nuu o le laulangi mo le whaaffaingofia ina o le whaatinonga o ngā luenga e siria ma le se laulos fulu atu nuu o laulangi o loo whaunga ina le nei au unanga e au fiai ma le sulfa atu nuu o le Pasifika o loo whaunga ina le asikura e peo Samoa, Fiti, Papua New Guinea, Vanuatu, Solomona Matonga, ato ai maisi. E te le au ngā o le nei system o le asikura. I le whaanga solonga ma le talumanga o tiu te whaatino o le matanga lwana. O lo mawhai o na mauai wha maunga o waa, uta ma wha moli, tangata whiawhioi ma pasese, o kampani ma tangata taito tasi o lo awina mai tutonu, o Samoa o loa ma wha moli, o tiu te malafonga whaatatau mo o loa ai maise pepa ke lia mo o nanga ale ofisa o tiute. O loa so solo lava ta iala ma whainga whaavai o ngā luenga ma le wha o ngā ina o le asikura. Mo ia ngā luenga whaatino o loa ma whaifo e le asikura o na pue ina wha maunga e peo na mo o mia le ofisa o whainu mera wha mauwina o Samoa. O na tanga luenga o tupe, whale tupe tonu o Samoa ma isi matanga luenga o le malo mo la tō wha maunga ma ilo ilonga. Fitu o le asikura fo i o lo ma taitu ina ai le wha malo sia o le au ina o tupe maua le malo. Mai tiute ma la fonga o loa wha ulu whale mai ma au ina atu i whafo. O loa whesoa soa ni fo i le system na ngā luenga mo puipuinga o tua oi. Hala i le wha o ngā ina o mea whai ngā luenga le risk management. Mo le ilo ina o tūlanga la matia e whasoani e filifili ai uta e maualunga le la matianga. Mo e mataitu ina e le au whai ngā luenga. Palu, ilona o te lenga o le asikura o se system ta ua tele e whasoani ile matanga luenga o tiute ma le malo mo le wha malo sia o manu lauti le nei matanga luenga. Mo le au ina o tupe maua mo le malo, o le whawhaingo fie ina o pepa o ki lia, mo whawhata ua inga, ai maise le mataitu ina o le puipuinga o tātou tua oi whawao malo ma le manuia o Samoa. Ire ma le iwa o lo wa amatalia fo i whatalanoanga, ma whiutanga inga o le tātou paanga, a tātou paanga mai whafo, mo se isi ati nae al matanga luenga. O le taimi nei o lo ana nafi ia whapea fo i la solua o lo whanga solo ai pea ia le whaatalanoanga a le ofisili o tofia nei a toa i mā tātou paanga ia mai whafo. O tātou stakeholders ia ma agents il whaatalanoina lava o le mata upul nei. Ia mautinoa ua mapo lo na whaongaina. Ai mai se o le si tia pea o le tūlanga mawalunga ma le lei o le system e whaongaina e Samoa. O le facility trucks o loo whiangai ai ma le matanga luenga. Tasi le mea o loo tūlanga matauti ai whanga solonga. Malia whenoa ala u whionga le minsta, se i whaifoi sinau malolonga, wha malo le whola lo i whau la vea whale atu toru tu atu le avanoa. Alo whaftai lau whionga, o le avanoa whaftai lau whionga le minsta,
I whai o sinau malo. Ia na o le ala lea na wha mawhai lau. Siringia o le system lea. Ana tua le pia na sao noa. Ta tau wala tunu mo mo le Pasifika na whata itai e. Mana tua le tau sanga le valu ma le fionga ile. Ta itai le nei tu. Ta mi o wa ia le wa ngole Human Resource le PSC ma skama le fionga ya nonu lo i nei. Ta mako ye tala ina o le system lea. E ka ua kele. O le e ia masalo ia tātou le teimi e. E mai system whapea. E mai se o leftu a mai se whataitai se atunu. E whaptai o leo to e improve. Ma to e alu numa. Le mele lengo silingi ai. O ngā le kufakasinga ni tua nei. O ngā ele mwhenga link ma ISS systems. E whaptai tele lava i lau fionga te whamamlama le vai ngata ua. So swani lam tanga luenga. A le mele na usile ilo lea. O ile le awa sa no tonu wa le mta upu le e la va ia o loa ia mai tonu the last 3 months amata mai a pelila me o pe o pa u ila lo ia o loa ale foi la wa sa no suta se milion la tu pe le pa u le terminei na ofisili ono le ho e fo ngal malo tu sa no ia tuti o fonta mafa ia e arumia mfanga tele la tunu ia manisi foi o loa fa nga la tunu me se me o fo fale ai pe fa fe la e la fionga ona e le wa esa no sulu percent ono su va tuiti a ono su tolu miliona le tu pe fa popo le e fo e mo mal tau sang fo ai a te nga i output free border control border operations ele ai se si tanga o ngā luenga whatino. O ngā kusa malava ia ngā luenga whatino ne tau sanga ma uka nge kau sanga. Whatupele anu nei, ma tau sang fu. O le ala le alena sili ai, ia e fua ile le tupe ao mai e lam tanga luenga. Mo le tau sang whatupele asau nei, ona e whaia si te leo le tūlanga lo fua ao mai e lam tanga luenga. Mal whaolau. Ya, tu atu le mano fa wal sa nga lo fianga minsta. Ya, whaftai mo le. Tula i mawhul suia wani sio vai ngai. Na fia mala mai. O le se fulu maltasi miliona lea e ta'ua. O nisi o tupe o lea i ta'lafo lea tau tuli mai ele. Tanga luenga. Al tulanga pe ona yai le target o lo yai mo le olu fitu. Pe ona utaua. O le la afa mautu le sa ilinga o invoices ma me umane. Le ai se me o suia tulanga. Pawalea na ia fa mautu le vaenga ia. O wal tu pe mau wal me moni le o atole. Tele tu pe le mau. O no le o mau popo le vaenga le. O le wa sa no le ofisili. O le amatua tu u ele ato toa mal mtanga luenga to si sila to ai vaenga le mol fanga solonga ina ia usia le target pe ona yai o le feeling ngia o le trucks o lo fenga yai mal mtanga luenga sa mai tawina lava le name tanga luenga le te le watu ngalunga mama natu faalia le ofi mai o fala au fasaina i tonu o sio tatu o tunu pele. O te toe fia whatepa le pale mene ma le mota i ngā luenga te tele al mata ngā luenga tiute. Sa whaatino e lana pitola au o le pui ngā tua oi ma le saonga le mu. Le tausanga ua mawae se ia o mai le taiminei. I le tausanga ua mawae e fitu operations sa whaatau nuina mai ulelei. Le ana mawhai o na mawina ai le lata i le lua se fulu kila kalama. O le fuala au whasa aina o le aisa. E whaatu saina i le lua se fulu miliona tā la Samoa. Lona tau pe a whaatau wina. A sila la i le te leo le nei tupe. A e maise o le tau fia ai o le ofi mai o fuala au. O i tau te loa ai le mata ala o le tatu mtanga luenga. Mo le puia o le tatu tuaoi. E iwa te si malelima kilo kalama
na mawaina ya Januari i le operation o le Olaf. E tasi tesimal tolu kalama na mawaina i se pasese na taunu mai i le Regional Airport i Faleolo. E tasi tesimal valu kilo kalama na mawaina ya se tema i le operation o le Nomis. O tasi tesimal fa kilo kalama na mawaina ya Novema i le operation o le Via. E se lau kalama na mawaina i le pasese o le Lady Samoa fa. Se lau fa su maltasi kalama na mawaina ya te sema i le operation o le Kasi. Ma le ono kilo kalama na mawaina ya te sema i le operation o le Partner. E se mai ngā luenga sa mawaina i aisa. Sa mawaina foi le au whai ngā luenga le te leo paipa e ulai nai le aisa. Whaatasi ai ma marijuana i le tu ainga ese. Ua mai o na tu ina atu uma wha maumaunga, wha matalanga ma evidence. I le matanga luenga o leo. Mo la lato su ngā tili ma leo wia o tu langa wha le tonu. O nei ngā luenga uma sa te le se taimi o tā pena. Ma fuafuanga e ala i le au ina o mau ma wha matalanga le Intel e le au whainga luenga. Ina ia i loa tonu i la tau o loa tau ma whai e au maia wha na nā wha la au wha saina i to tonu o le atunu. O loa fsosoani tele le tātou system o masini wha ata wha pitoa i tai whau songi ma le poto masani o le whainga luenga. Ina ia mata i tū le ngā solonga o nei soli ngā tū la fono o le au mai whana nā au whalao. Taimi sa mamalanga ima fionga le ofisilia fonti whalani whalongo mai oua o mawala avta vale inisio o aisa sa momoli na mai Amerika sa mo tulou ia mai pusa moa inisio aisa ia sa iai fui wha matalanga wha mai aioni aisale le minsta ia o le lava sa matuato e wha malama i lunga lo ofis fasa lau ale le whakasa le ai e mama le minsta o lau interview le na whaila utala o ai al tangata e maua po lo uso po sesio le mato ainga ave va ai so e ma ave e loka o ina e tau mai ai e mama le minsta le se meo a whainai tu langa le isa a whaifo e umi sau fola sanga ma sau wha matalanga i ngai vaenga o te tau ai se a matau tia o tai le whale lea na mato wa sesi e nafi tā lo whai te leo nei o ai foi o alo le atu nuu te le na whale tonu o le anga ma fau o nisi sa le lei ngā luenga sa whai ngā luenga ai o la oita ia o le mea lava leo lo tau mo whai e tineia e le vaenga o le aisa o na ua tele alo mo whanau a whaina rona malu i le tausanga nei sa whaatino ai fo isi ngā luenga operations peta na o paipa e ule na ai whala au whasaina na mawhai o na mawai iwa ai o lo wha wau pea ngā luenga mta ngā luenga whaatasi ai mal ngā luenga whai whaatasi mal mta ngā luenga o leo mana paanga i le au ina mai o wha matalanga tala whea ngai mo isi ngā luenga matai tū se fulu e ta talo tuai le mamalu le tatu watunu ina ia wha iloa mai le mta ngā luenga wha matalanga moni mal sao e ta pena le ai ngā luenga wha tino le mta ngā luenga e sa ili lato o whaia nei tū langa le al sumatasi o le tatu ngā luenga whai whaatasi dea mo le saunga le mu ma le malu puipuia o tatu tuao ai maise nai o tatu tangata ma whanau lalo vaoa o le lumanai manuia o Samoa. Tolu tesimal tolu se tangai
po o lava a tātou taifau. Tasi lea fisiri na fisiri ngia ele. Whionga le sui o malu me whaleata. Ele whaatino ina o ngā luenga al mata ngā luenga o tiute. O le tali. E tolu a tātou taifau o lo iai le teiminei. E lua taifau al mata ngā luenga o tiute. Ma le tasi le mata ngā luenga o leo leo. Mo le sila fia. E lua taifau whao popo sa tau sangaina le mata ngā luenga le Polkalame a New Zealand. O le Pacific Detector Dog Program. I le masino se tema lua o lua lima. Peta, na o le tasi le taifau, e ngoa ia wilo, ua wha matuu mai le masino a pewila luolu ono, ina ua maea o onga wha pitoa mo le ali ofisa, sa malangatu i New Zealand, mo le awina mai o le taifau sosongi ia wilo. Mo le sila fia le palimene, e le mawhai o na mana o mia loa e le tiute se taifau o mailoa, le ai. E te tau na alu le tangata e ao i o, ne ia wha maasani e le taifau, o na toe fo i mai lea, o lae maasani le taifau le tangata le tau le handla. O le me fo i lea e le so na wha matuu mai ei taifau, tau na ao ina le rei, ina ia i loa le rei le tūlanga, ai mai se lava o meo wha lau whasaina. E tasi la le taifau o lo talia i le teiminei, e a toa i ai le tolu o taifau mo le matanga leonga tiute peitai. E mo mia mua le o ina o le tangata e ngafa mo le taifau o le handla. O na whato atu uina mai leo taifau. Mo le sida fia fo i o mai o na tāpena ina le tausanga mo se isi handla whao popo, whaatasi e malana scout o officer. E tu ina atu i le PSC ma le officer o tupe. E peo na talanoa ina le budget screening al matanga luenga. O taifau umanei na maua mai soasoni al malo New Zealand. I le vaai al matanga luenga o tiute, e mo mia taifau e lima. E mātai tuina ai le whaatinoina o tiute o tāua i lalo. Tasi le taifau mo le malai vālele i Whaleolo, Regional and International Airport. Tasi mo le malai vālele i Whangalii, tolu mo Freight, Whalemeli, Mauafu. O lona winga to e lua ni taifau e mo mia e le ofisa o tiute. O le anga lua le matanga luenga ina ia whatala noa ni taifau whao popo. E peo na tā ua manisio pa anga i fafo sio tātou wa tunu e awhia ai Australia. O lo o mai lea i le siningia ina o le scanner. So fionga fong. Ia, malia whenua le whionga le minsta, o lo tu lai mai le whaulawea whalea te tori tua tua. Matua le whionga le minsta, sa ula unga fo le tausangan te anei. Mea la vai o taifau. Sa ula unga fo i lisi atu pai inga o te anei. Ono o leo te maa malama mai tono le komite o tupi. O leo vana lua, tatu taifau. O leo vana ave i eil fau tuanga. Ono le matua o ngā tili taifau. E mulia ia nisi mea o taifau. Ya lea o mal tau sanga nei, o lea lava e lua, na uilo mo, o milo. Ai, o lea te vai atu i ngā luenga whaatino o wilo, tai fau se tulo. At least, pe ngar sifuru walu o na ase singa le masina. E ongo winga o lesi lua sifuru aso po le laka le, lua sifuru aso. E le ngā luenga whaatino o wilo. E te hoi pe a fua ile, i ngā luenga ia mai ile, tara le tupe. Ai, ntato ofisini fo le taimi le kuila, Amerika Saba, se fulu tai fauna ia. Se fulu. Ia o le fautuanga le, te watuetu alalo e lau fionga. E tā ua te lele tai fau. Le a tau te tanga ipa tātou anga i fafu. Fafu toa ia tātou tai fau ia so uma tātou malanga tua. Ngai o ngā tele. Ia o le tue watu e o ngai, o le nemi tau, o te la ungai pe tau sanga te tasi. Ai wawtai lau fionga. Ia, tau na awe wha mo ale tuai me foi tātou pāma. Whatu pe tātou wale, lava tātou tupu, pe a foi entu. Wawtai? Ia, tura mai lau fionga le lau fionga. Ia, on sai malawa lau fionga le mista manatu o le lua whau i lawe. Ia la tuatu mua i la fionga te tai o le tuangai, tura mai lau fionga. Lau fionga e le fongtalai e si e tule atu e o
tupe maua le sa o pe mafai lo talanoga o le tele o tupe maua nei o lo ao ele matagaluega lea o le tiute ma lafoga lea e faalagolago e ai le tatou malo ia mae le agaga foʻi lena sa vatuai se taofi ona le taimi lenei o loo feagai tatou ma le anoano faafitauli lalolagi ia o le si le faafitauli tele a o mene o le sao mai totonu o fualaau faasaina ia e le gatai lea ae lea le saosaunoa manino o le taʻitaʻi o le malo tele le faamaoni o le ʻaufaigaluega ia atonu o lae silafia e po iai se mafuaga na saunoa ai le taʻitaʻi o le malo ae saunoa tonu a i le tou matagaluega au te lē o faapea o te lē o faatuatuaina o te manatu i le tele o le tupe o loo ao mai e latou o ia tagia ai le faamaoni o le ʻaufaigaluega maloagaʻi peiluga ia le seleni ae saunoa loa le taʻitaʻi o le malo tele le faamaoni o le la o te faafesili ai o le ala le faiga o fai e se tagata e toʻatasi po se tagata pona tagata e toʻalua o loo silafia e le taʻitaʻi o le malo e tele le faamaoni e taunu fai ai se faaiʻuga ae maise o lo falau e tele lana saunaga a saunoa loa le taʻitaʻi o le malo sa ʻaufaigaluega e aofi ai ma le minista la e tiitie ai e aofi ai ma le sui minista ua leva ona e saofaʻi ai na mai lava le nofoaiga le taluai le na o sina faamanatu afai o iai se tagata o faaletonu fai pele iʻuga le tagata e toʻatasi ae aua le a'afi ai le ʻaufaigaluega atoa e leo mafai foi ona tulaʻi mai se sia tali mai e pe o tatou tulafono aua le taʻuvaleaiga se tagata e leo mafai ona i tonu o le mota lenei e tatou nei o faipule ia le ala matou faalogologo atu ae maise e sa'o lelei lau fioga le taimi la a'afi ai lau afitavale tasi a le tala e a'afi ai fo'i ma le minista oi ma le sui ma le minista o le la e tatou sasi uma afaina ai sau sasi faapena ia ua le toe faia lau fioga le fogafatalai o se faatuaga au le toe faia Malo, ia malia fenoa lau fionga le mista langa sa tulai mai fale atalua tu atu le vanoia fale atalua le fau ilave. Ia faftai la lau fionga le fonga le fono. Mai tau wina o le la a se ese ia le fionga le mista. Asa o wa fea ia tupe maua ma tupe fao ngā. Ona le matatia o fatuina le tele o le o tasi tesi ma 2 piliona. Sa ofisiri ila ia le shortfall le ia po le deficit. O le winga le fesiri. Po le ase fuafuanga le matagaluega. Ina ia mawhai ei ona au mai lalo la le deficit lea pe se lau 4 miliona. O le titilo atu. O le latou take le e 5 se lau 5 miliona. Ia a lea o lo o saunoa mai pea fionga e li minsta. O lo o alu pe i lunga lea whainga o le tupe maua. A ila ua i matagaluega nei e lua. Le la sa nau atu iai. Pe le mawhaila o na si la le la atake. I le onu se lau miliona. Ina ia mawhai loa o na avese la deficit lea. Ona sa i lalo, sa amata mai lalo. Taluano o mai tono parlemene nei. E lea o si i dunga. Taimo mua nei. O le o matua i matatia tupe whaonga. Toe matatia le deficit lea o lo i e tebi nei. Ia po le anganga leo fesidi po iei ni fuafuanga le matagaluega. Ina ia mawhai ei ona si itia i lunga le lako targets lea. Ona nao invoices sian tau mai. Pele eisi si awala o iei. Mo le sila fia fo e le atinu.
ina ia mawhai ona whaapaleni tūranga lea, malenga whaaloalo whaapai. Ia, maria lau whionga na Mr. Lotu lai mai tai o malo, ia, avatu la manora o whionga Tai, pani. whatalo whatu i le te ato whontanga vore nei tai au, ma le usua i o le pare mene e ala i le whao wino tali whai tau o le kapeneta. Sa nofo lava o ave pela vanoa e tali le whionga le li minista o tiute, wha moe mai tau ngalu fo i fesili na langa. E whawhea na whaile me lea o le sii o le target o le tupeao. Ai le sii a tiute. Ma e tā ua tele le fesili na lesa whapulpula le minista. I le tau nu o le minista i tonu, ma le whainga malo, i le iwa masina taluai. Na matua mata i tū ai lava me le tupu. E lesta mai mata i tū, na matua i mata i tū le lei. Ai sea, o le masina mua lava i le uru fale al whainga malo. A mata lo na ngā solo atu i la tau importas umma le atunu. O atu umma lo ofisa. Ai mai se umma importas ua tolu se furu limas, furu onas furu tausang. O fai pisinisi samo. A vatu le la tau maula i a te aulauli. Na mātou longoa le mele isi whainga malo mua. A leo mātou toi o mai e toi longo e i lau taimi, ma lau whainga malo. O le mele, ua tatau, o na fo ia, mo le atunu. E anō fisile tuala ia, o ia ingo mene i to tio mai. Whai mai le tala, lau whai pisinisi umanei, tama whanau le atunu, o lato mātua, o lato mātua, carry on legacy of their business. I Samoa. Whai mai etea. Ele o level le playing field. Atu la le wingo lau tala ele o level playing field. Ele o tutusa mātou la fonga. Ma mātou tiute tutongi. Ma le si awari i fau ma le watu moile tunu. O watu se me se whatei tei. Watu alo e tilo i mātou la fonga. Ma mātou tiute i e tutongi. Po o tutusa la ma leisi au fai pisinisi au walu wifo runga pisinisi. Watu a mai ana nafi. Tangata whai, tangata mai fafo. O isi foi tangata. O tangata al tātou watunu. Alu la te vai, mai tilo, pe tutusa. A mātou la fonga i te tongi. Ma mātou tiuta i te tongi. Ma tangata nei o lewa mata o nati na e lato pisnisi. Ini ta mau a inga matau tia. Atu lea iwa lei. O e ta pena uma mai lau tau wha matalang. Hana mai lola i a tātou tala noa. Lua masina fo i mai loa. Ai o mai, oka. O ina la le wha vai ai le manatu ma le langona o le whainga malo. Wa tatau o na tātou tilo le lei. I le ofisa o la fonga. Ma le ofisa o tiuti. Wa vol te mine le tātou atunu. Talo whai. Na sasa mai lava la fonga ma tiuti i le o langa atoa 64 years. Paua leo le mena tua, i le malo tiuti ma la fonga. Tiuti ma la fonga. O ile whawhai. O le atunu. A tiute la, e vala ese la tūlanga tau tiute, aisea, ono pisinisi, e to tongi le tupe, e maua le tupe, e to e maua le tupe. I la na mafuai, ona whatūlanga loa, i le iwa masina talu na tau nuu i tonu le whainga malo. Ti le tiro rola i au lape nei na mato mata i tūre le ie. I le au wala e toi wha malo sia i le system, le au watala noa e skuda. A whai o len tato whela i mala e skuda, te si iwa valu. Oka. The system lana na le tātou telo. A system is a system. Operate by a human being. A whai la le wha maoni le human being. O lan me la whai. O le ale system for mai o le most expensive system le lalulangi ai a le wha maoni le operator. E le wha maoni. E tātou le tau no voi. Le scanner le na mai. A whai a saule container i le scanner. Mana mori mu scanner or drugs. I lay for my own operator. It is that we can't do anything. Telefone le ngau inga le ngalu ngole wafu. Oia. Temi no pisa fo. Na men suet. What the pay cameras. Wa fi wa suet.
Ele whaalawa I te le tala langa iai e sa wha maoni. Ai iai isi au whainga luenga o le matua I le wha maoni ia. Ele a fia la matangi sa wha mtalanga. Ala e siri fo alta ngata ia te ia lava. Po la lala nga luenga na whai. Te milare nei, ua matua I avele tu ua lalo al kapeneta. Ia paunga, mama sina lupe. O lua I le taimire nei. I o lua no fouta. I le awala e fair playing field lai le atunu. Aisea, ele whetaui. Nare me leu tātou vai ai. Ua le aini pisi nisi e toi whai ai sa moa. Tau abe uma tangata mai vavo supermarket. Whea nei whalo loa nei tātou tangata. Hau lua le whaar me lau ai ruma. Whea iai whalo loa sa tātou vai. Aso ia sa fua le popo markoko salimata o ngā umuka popo. Ngā me whapena. Mura i sana? A whaarua mai nei le pasi mai ale pata po whale la tai. E mangukanga popo umar sau le au. Aisea. Sa sau le trading ngata sa moa lava ia. Taimi nei, wale ai. Matua motu ma le tau la le mele na. Ona la le mele. A tu mai tala hao tupe hao le tatu watunu. Le paia le pare mene. Ele iso ona whai atu. Tātou take ria tau te sau noa mai fo le deficit le o le tātou paketi. Na whai ma le mauti noa e achieve targets take do mea ie whai. Achieve. Ono le talitonu ngā leo o wha matalatala mai rona vaenga mua le minister. Over GST, over la fonga, over isi mea. Estimate. O actual la ia wa mai. Al tātou tūlanga o le tūlanga le whai el estimations o le tātou paketi lua whelu fitu. Ua tali tonu le matanga luenga. O le la wha malusia, le wha maoni, le escura system le. O le escura system le, e tau nu I le worldwide contact e le mawhai e sesi na pepelo. Al mena tupu. Asa wala le tangata malana I moise bai atu lava le official duty e le whetau I atali e lava. O le mele ua whai e le matanga luenga le temiri nei. Toi whesiri sa o ai o alan sa unonis. Same product, different supplier, different prices. Same product, same supplier, different prices. Ai sa me ringa different prices. Ono tūlanga la nea. Ai le leile toi whesili lava o le official duty. E toi whesili e pe a whai wa saulolo. La me ringa e se tau imported cost I tonu le tunu. Ia, la lela o whionga langa leu sa unoa le tai o le tuanga. E whesili ngia, tu lou lava. Nei wha lau ai tele le tala. Ai iai I la tau e le wha maoni le tau venga o la tau tiuti. Ai len tātou vai ai. E so e atu fo easy trucks e affiliated ni tanga luenga ma le whenga luenga. Ma e le ma whaina alofia. Le foi tau te vai o alan mea. Ofisa o leo la foi a fia la tau. Ai le ma whaina tātou alo ai. Ai sea e le isa si ato toa. A le tau ma whai o le tātou malo. Tui pea ma whangu pea. Tātou taha I luma. Ma tātou vai a whai tātou te alo lofa I le turu. Whalau whasaina leo wai. Na wai whai toa. Tālau tātou vai e. Po au mai si mere lumanai a le wha maoni. E le ma whai na tātou ausia. Ia nana wha pena atu. A tūlanga lava ia. O leo tātou vai. Tātou tilo. A wha pese me o tau atu e whai ngā mala o wha le tonu. Lea la wha le lei. Ia ma tātou wanga I luma. Ina ia maua petu peti na el tatu atunu. Ia me ngang fa lalo. Alo, whaftai sao noa lau whionga I le. Tai o malo, salo lewa, tali le. Whano no ia tupe. Tai o reitua ngai eisi si mea o leo maua o tali le tai o na malo li. Le tulanga le sa au tula e tuai I le tātou official duty malafonga pe ona sa no iai ia le minister. Tau tele le tali mai le minister. Ai o te wha mawhaina al mea nei. A whaia o si le fia se tangata e to tasi. O lo le wha maoni whaile unga taun whai. A o mea o popo makoko. Na o whamanatu atu I le maota le nei. Na o malole angi o whaati tele ia. Ma tele ina pāu ai tātou koko ma tātou niu.
ona le to e failole on to e faia meia sa tere se le ni tatu tunu na mau mai ai a soia tanga itua ele nga to tel nga tala to te le si fia meia ai pese I o mafua ona le ngi koko le ngi popo o le fenga malo na ai ele ai o matangi ma fa o tatu te fa se ina le tunu e le tele o tatu lau ka fai atu tono le motor nei. Ya, malo vaftai. Ya, tu leva no lo fion tai malo le tu le ma. Vaftai. Ele se tala avane ai. O te ole le tunu in mena le no mafono ta ole koko ma popo. Anga vol tatu viviture na. Samoa is an agriculture development nation. Tato wola mai termino mai le estete to me ia tato watunu. Aina watupu fa. Tato tia ilo ina le vitu le tunu. Alal mesa tauna fai. A tauna uma fa tato to mai foi to ka ko kokom ka ko hiu. Awa tia. Ele fa pela wo fai atu po ai le to tau mo fai atu nei. Ia to e tor koko, ko ko le popo, ko le ava. Ma koko me ango ma me kau mafa ma me tadi e sua le tunu awa po fele na lolangi fitawa inga suia inga ma me ye fai ele o mai sia tunu e fafanga tato o lo una tal tununga ai awa nei tapea na uma lole fatia ilo ele to ise me to faia o lo una tal tununga ai tato wo el temri nei wale wo furi atu le malo to fai ruai se selenga to una ia tu langa watina no mai tu malo ma le mau fa vai le sa moa o lo manuia o awati na e lo lele mai te tauna tatou to fo ia le menana e no o lo le menana na fakau di mainga sa ka ko o ia fia se furu pusa fa ingave fia se furu kalo ngave fia se furu va koko mai le sola e ma mi e la langi so au popo marsuka laki ka ko koko sambo e na fa penatu o fu fuanga na ar tatou fa inga malo le fa tatia ia tatou to o ia. Ya, malo vaftai masalo le Fenga te fia se on sai me alo fiona te tai uri tuangai. Salo le o tali manino ale fiona te tai uri malo o lato fainga faavai ia le malo o tu le foi. Pe foi nga ia la ko PDS ta iala mo le lumana I manuia o Samoa. Ya ere o ia se vai nga fa pe tua ia se fainga malo sa tu le foi na tausanga. Ia le o sile fia umar tato pale mene mo le mot. Ia o afa inga e fa mala fa na tula masalo ia le tali vai nga ia na sa no le fio ngal tai le tuangai fa me foi le tula iat o la le so mana tu to faia aftai o lo te le alo wa no o te tali to me ia o no le nei o lo mixtale o fatoanga sa to fia e no capinetta e alu fai me ia alu ese e le se meta ia ma lia lo finangalo ia we to tapa I taimi o e ia le malo ia we ese foi tu lai mai le nei vai tau ale we fa fonga le te lenga tali tu lai tu lava no lo ia e ava tele la o fionga le fonga fetela ia la kamia la fai ora kau fai ko kafs awa ke mi go ia mi moi I'm not free I'm not sitting here fai uma tongo le tunu e tau na vai all the differences le na and Maria yo to ina tele mana to tai tua oka ele ngalo it's painful memories ele fia mana tua aisa kalo fai yo la upuana na va pea mangalo le tua ya tio e no fiona il fongo talo ai o tatu tau mai tatu malo longa masani o le melea ia o le ato e fa wausa noanga le fiona minsta o tiute pe atatu to te liu mai tatu malolonga masani o te fasi silatu o fatatia ese taurmanga al fono au fai tu la fono mo lana malolonga e masani ai tai au
Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisilatu, ua toi amatalia nei tau manga whono a ofa i tūra whono. O te tāpala o whionga i le li palimia mo le lafo. Ona tu le ua mai ale pale au te lingol sua ma tu vo I fauli tau tenga I ale tātou pāle mene mo le whaftai le tua na hoa I karasia o tātou maua. O le atoi whaftai tere lau whionga le whonga whitalai e lau tūsi o le whono Ia ono le tāpenanga o tātou mea tau sami so uma. E paula vale o le tua lalo mo le lumanai. Ia whaftai atu ono le tau singa ma le apopo inga fo I le tau tenga le tātou mota. Ai le le ia le mea ai Samoa e to ai le moa. Whaftai atu le atou sua whai le nei aso. Ai o tu lai lau whionga le whonga o te whātu le lafo. Na ia whātati ese tātou tu la whono tu mau tol sulua pui pui tasi. Ina Yesu ia tātou teimi o whontanga I el tātou whontanga le aso le nei. Angai pēse tātou ma lolo I le teimi masani le tu la tasi. Ma lolo le mo le tasi le tu la. Tātou toi angai mai toi amata le tu la lua. Ia se ia o lava I le teimi e pāsia alo iai. Le tātou talo le tupe le nei aso. Ona whaileo tātou malolonga. Pasi alo I el tātou talo le tupe le nei talo noa luafe lusu gono luafe lusu fitu. O le lafo le manangang whaaloalo. Whalua le whionga le minsta talonga malanga o le fia whapea foi le whionga le minsta whatanga whainga whaiva. Siri pora whamaunia le lafo e whinga reisa o no mari ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Le whauau tātua ngā ruenga tusa o le lafo, e whataki ese tau manga le whono au whai tula whono lo sa unua tari whai tau le whionga le minsta o tiute. O te tāpalo whionga le minsta mo le whauawina o lau sa unuanga. Le toi o se whamatalanga o leo wa, ma lelele taitai e whaftai fo I le maa au le ofisol fono, ma se lau whionga I le whong fitalai, ia wa fo le whamalustino le nei aso. O la toi whao watu le, la ungal minsta o tiute. Sa fisiringia le, whionga sui malu, whala tolu, tulanga pe ona ia tai fau. Ia e fo tal tonunga. Tato umasa tato ia komiti lea. Komiti o tupe pa palmene. Ia sao awe nia faawe. O te manatu ai o e manatua le ia Flynn. Ia o Flynn wa matua o le to ia nga. Ena mafu ona sui. Na le la o sui mai a Willow. Ya mai se tatu tai fau. Ai fa tai mo fa manatu. Pe ana fa ilo atu. E le tau mo fie e tai fau nei. E fai si tau mo ta. Ona le ngata ina o al tai fau. O al tangata e tai ta il tai fau. Ya fa pe fon fa masani me tau na. Sa ili ai na ia. Mau ai le tulanga e pe ona ia le. Solino tu la fono. Sa no le tai o le tuangai ya e tu sai fo I ole. Le fa malo si au mai tu langa pe ona ia e tatu tiute.
Ya, ole tai ole tuangai ole vana ma nu ti mea fo le iun na kapi. Vea uma board member le na kapi. Ya, te mina lo tai fono ai le fionga le. Ile tai ole tuangai. Ya, sa solonga le ya paua le. Ya, olo wa winga ya ilo se mea fale tonu te fisiringia pe tu fo fo tuanga na malama ya. Ya o fo ni ngalo terminal le tato au. Wa sa o ile piano le filfilinga o coaches. Ya sa le ya. Ya fa tai ol me sidi na wa pulero loto ya wa e fa ma vai me tato in lakpi. Ole tulanga pe ona yai ole a mate tu pe ona pe ona fa fonga mai ole nga le ole yai ya ai mai se fo ole tanga luenga tu tere fengo fie la to nga luenga le au mal po ya ai mai se ole tau fengo ole tato yo se tato o tunu ai mai se lava o tua oi ya ai mai se o va ai tau mai o la le tai me o mai ai e fa pena ya ai mai se fo sa iliringa siringia foi le fionga ile sui mamalu o fale ata lua tulanga e peona yaile deficit ya amol silofia luas full tau sanga o tuanai sa fenga ya tato mal deficit ile ya se tau sanga o tato ai ya le tel tonunga e popole ama to tu vale foi nei tel tonui ole formula tato ole a misel mof e te tau on deficit o ai e maua lo atu no fafa e misel tato we lo so ani mai mo tato o so longa le ya ona pe lo le tato matu no fo le o mo lunga te mau ai ma le to e mo wai ni so ani mai tato tu no ya la vale le tel to no ya u tu langa le lo ye e fa nga so lo anga i lunga tato deficit le fa tato e se ai ol pole ol pole le lava la mata fai male minsta le revenue ya wa tato selen ya mol fati no ino tato paket ona o mai le ile tulanga pe na fsidingi ile masini lo le scanner x-ray e fa per fsile foring o lo ia ni fa fitau il tato x-ray ile taliatu ele ai se fa fitau li o ia il scanner terminei ma le memoni o tele le fa mama venga ale scanner il fa tinoino tutel al mtanga venga mol silfia tele avanole al mtanga venga ele mo uma a ole scanner le wa vema so soni ile to ititi ole finga venga ole au faios o container lo mo fai ona fa nga ile x-ray le apol scanner e le va le fitu se fulu le se lau tools full containers ile aso ia ma le nei lava nga luenga lo fai o lo fa tino le lei ila tofo lo ye tonu ole va inga ole nei masini ia o lo o ye lava le tulanga e peona ye le fa nga solonga e mata tu po le lei ato toa po ye ni me o fa le tonu po ni me o mai tonu container ia e ono a fia il tato watunu e mai se lava o tulanga tau vai la au fa saina o meo la au malosi e o mea uma lo lalo e avea mo mea sol tulafono mea i o lo mata i tu le lei o le isi fesili wa tulanga e tau i ta vale mai se o katila solo o iai i tono tatu watunu tau na fai titia Ya, Maria Fenole minsta, mtanga luenga lo sauno lo tula mai fa wila vea, fa le ata lua, tula mai lo fiong sui. Le senga ngai fa la vela vela sauno nga matongo fie le fiong minsta e o manato tu o le o va ya tu pe a se le minsta tu langa tau vale. Ale sa fie la unga e scanner ma me containers. O tasile o mtanga luenga silun tawe lo wa lo tol mtanga luenga tiute. O mtanga luenga tupe maua wa o fatu le o tatu o tunu. Al mafuanga la leona o ta ual mele o tauna
e te tau ana siaki uma ia container I lungo le wafu. Ono lai le property al malo. Ai pe a whai sao, pe sa ai taimi ai container sa si company. Na vele e foile le pe ave o lato no whanga e a ngai e tu iei le official tiu te siaki ai. Ale a whaila le wa ile scanner. Watu sfautuanga I lo whiongan minsta. E iei me le mwhaina maa ua scanner. Ai tau fo nei mas tai fau. O le mele tātou te mana o ai peona e tau saunoa mai fo. E watu sa tua lalo. Ina ia mawhai o na whaititia le tūlanga o le whaofi mai whala o whasaina. A wā le mele matawina. A whai ofi mai whala o whasaina mamaua. Pia ngai ia le matanga ruenga e fua se whasalanga. I tangata ia o mwhaina maua. Ai mawhai o na sirisila le lau whionga minsta. O lea se whasalanga e whatau. Ia I lātou le company le au maia container I nei. Wa pe whapewhea o na au mai tono container me nei. Ai lātou tele I sirisila ia. Ni mea ane o penalize tātou tangata ia wa maia. Ai le nofo mai. E tā ua sirisila malo. Ai ia le angata e loa ia le main supply le fafo. Ai e no po ile middle man le nei. Mea ia tau whala o whasai. Wala ngā luenga tele le mawhoi na whai mea. O middle man le ni Samoa. O tangata na le lau te whasoa atua mea. E te taula na matai tu. Wala no whai atu. Langa le na maua mai is tangata le middle man ni. O is tangata whai ngā luenga malo. O isi o company o le au le tā ua o la tu swafu. E te taula na isi si tu la fono e whama mawhai. O la tau la na. E te taua na isi whasalanga. Whal pui pui. Lima tau sanga pesile atu. Ina ia wao ia le melea. Wananga o la tau le nei. La tau la ia le whasoa le melea. Ia masila sila whela o whionga le mista. E mawhai na alo tangata I le tūlanga le o le wafu, tūlanga malai wa lele. Ai pe mawhai na whaise spot checker al tō matanga luenga whatasi ma leo leo. I wā whaangota. Awai mawhai fwoi na o wā whaangota I tai. Whafisota I ei. I no mai le ma wā whaangota me tōno le tunu. E leo iei nasa mea whapena e sila I poda sia. Pe le ui mai wā whaangota. Una le maua le tūte. E le maua le wafu. Le maua malai wa lele. E taun mawa ai ele, taun sila I ele, tūlanga le wa whaangota. Ni mea ane u whapela e I latu tūlanga o whainga whai. Ia mea ane ai mai ele se ia. Ala e mawhaina mawar ko mises fulu afe, peruas fulu afe. Mai mea ia. Le tātou tamu whaina ia maua se awala. E mawhaina tina, I mea nei, whaftaifo e loo maa watu lo whingalo. I le tūlanga le o tangata e ave o ina taifau. Ai I lau vai. E tau fwoi na whai ia truck tester. A tangata ia o ao taifau. Ne mea ane o atu ao taifau I le ata mai taifau. Ai mea ane o lai a whia tangata lea o ina taifau. E tau lana sila iei. Ina ia mauti noa. O lai ta puni mo whai to o menei. Ina ia mo sa mo file mo masa mo malolo ina. I tūlanga lai o whawhita alu tātou tamu whai e. Ina ia awani to tupu mai e whaftaile o whionga mista, whaftaile awanoa le o whionga li whongwhitalai. Paro whaftai a whale ata tasi e mai ta watu le voi tu mai whale ata tolu tu watu le wanoa. Whaftai a whionga mo le wanoa, whionga mista, o te tonu e iei le meo le mai e whamaoni, radioactive pese pauka po se mea pe ngai mo mia e masingi lea. O ngai masingi mara losi ke le aki, yu a mea ke le ma. Pela le vaenga le alesa ta ua. Po iai po o monto e whaleia wa tawangisi protection o ngai kako takatwhenga ruenga. Ai whio nai ua totoa. Lei. Ai pa wale vaenga le alisi vaenga lo whionga. O lea o le whaitionga lea mai na iswhai o loa. O aso ia na watu. Mon kua e lima aso a ia e whatanga e whai loa. Wai kam whai kiria e lako o loa. Taluai la lea ua mo o mia taunga o uma container sila lo masingi. Le lanka Amerika sanga pe venga le ngula unga taluai. Pe venga pa pokisa se lua. Onga o le o ile manga onga le. Wa kai mi langa limaso. E les container. E les x-ray. E kasi nga va nga fa mo ka ngai. Ma fa la. Ya.
Salo mau mai lo fiona ni minsta ia vaenga o lo anga ia fa ula vea sui nei ia tula me sa no Aftai mo la vanoa o wa toe mo wai fo inisi langon lai fa malo si au wala wal tanga luenga ele te ele ulunga el minsta ai aftai lo fionga ele sui mamalu fale atasi e tu sol fautuanga sa o lele le fautuanga tulanga na lo mata I tu lele awale fa nga solongo nga luenga mai sa containers pe ona yai ole vaenga pe ona ta ile mele ave tua containers ina wo uma ona siake le officer ya ona ave lo e alu ya la mal tanga te to e mate tu te mile ave tua ai sa ya foi le tel tonunga ile masalum yanga ole tulanga le pe ona ave tua container al no ta inga le wo yai ola fa tino uma la vo te lele space tai e to e va ai umai container ele singa lo fengo fiel nga lo fenga im tanga luenga mai se la vol pui o vaenga ia pe ona e sa no yai ale tulanga pito sidi ona ele mate tu ia ona ia e hao ina fa leo per tulanga lea ole o mai foi ole fionga ia mulipola le malu malentino ya o se tasi foi o alum fa na o sta mali foi se tato tunu sanga lui fafo wa tele foi lon silfia tulanga pe ona yai ya le foi la wa manga lui fatasi tulanga pe ona yai o te le ya la le swinga o le winga fa mtalanga o le wa uma na fa so tai uma ya vaenga uma ina ia fo ia fa fitau ni o le si vaenga o ai le pole le tato parlemene o le soani mai New Zealand ma Australia e ala e tato equipments e fa nga ai nei malai va lele e pe ona utaua o le lava wa ia uma tulanga pe ona ele post office o malai va lele fangali awa o le melen tupu ina ua maua va ai na mai ia wala ona mata lo le pe awala mai anga ile le post office me o medi foi le mai le foi la sa mata tu ya ma le foi sa mo ni so vaenga e mo li foi la fa taile inisio su mtanga luenga uanga vai le tulang e ui na le tele ni masini wo o mai su ale tele au mea na maua e tu sai awala ese mai ya e pe o sina fa matalanga le amole la o fionga ile sui mamalu o falatas o fala tu lai ya maria lo fionga ni minsta lo tu lai mai le fionga pa tu atu leva no ta wele na ta wele sa no ia ile sui falata mo le tute ia o mtanga luenga tute tato podas e valele post office o lungo le wafu e ta wele tule na sa no ye o ma fa ngota so no vos temin sa no le fionga minsta fainga faipa ile la tau fo tau mo fainga le tau mo fai monitoring ai tato va fangot am tanga luenga leo o le latom ta fai ile overall le tunu ato o mai poti ile leo e ei va fangota tato o lo masalomia o lo lato fai ala tu inga mele e la stala fa va fangot al lato tute tasiel me oye e o nga tutuela Pawalo le root onolo mo i lungo fa ata le mtanga luenga fainga faipa ya no ta sanga fo ile fionga le minstao o tute ta fo na ye sana x-ray fa pe marine x-ray lo mai va e o mai tonu mo i fa fo ma va e mai pakam fa ngoka fa solitu la fono le tunu mai ta ua le finangalo le ona tasile ua la sili ona masalomia ona lewa matana puni nei tulanga podas wa matana strict le va ingol tato va ale sa mai tutuila le tato strict anga i mlai valele ya le fo ta wa tato taifau ya mana ye tele o taifau foi o me ole mana o miel malolo e bon sa no su ye fieta usanga na survalu ya missioner taifau the dog need to rest al tu nga mela na au ina le sao e la tu tai fa wa le leila na ngalwen le ven tu putal wa nei fa me wa la me ren tu pu mazin o nga tai fa
e tatau ona iai foi tapula a tātou te loa ai, awa o lo ua tari tonunga. Pau leo leo wala, ele mawhai e sesinga corrupt tele system. O le mea ola lea, malau tātou vai umai New Zealand. Tos toso atu lola ta ako mua ama mo e maile ta i fau ia te oi. Ele mwhai la na se se le mea, a pen tātou tele no mua. Ele se ngā luenga whai ngofie. Ele se ngā luenga whai ngofie ngā luenga i la tau lo whengai malunga wafu. Nusu whai tu la, teimi te nua le waa whai loa. Ia ai o le a whale ngai nai la tau ngā luenga le leila e whai. Ono nisi. Ele o wha maoni pen tātou tele no le tae nei o le o asu su enga maua le tanga luenga o tiute, tu mailo i lima o leo. Ian wha solo lola i ole. Ngā luenga leo. Ta ua vol mele na e sao no e lau fionga tup fia. O la le wha salanga o le impota lea. La le wha salanga le impota lea na maia mei tonu on containers ma mea. Taun wha salanga. Ma le wha atu umana whai le task force. Mai mai la impota sa Samoa, main impota sa Samoa. E tala noa. E so se impota la ele to sa vali, wa fai tonga fiti ma le fa maoni. Fai fa i unga tanga luenga, marka peneta. Wa paualo le wala. Paualo le wala tau fia ile me le fa maoni, ile mela le tatu ngau nei. Na ia mawa umatupe mawa le tunu. Ma ia le lei awene i eini me fa sa ine na mai tonu tatu containers. Pela tu so ni atu le tani al minsta. Alo fafta ia tu le melo fengon minsta fa wa sa no. Ya ato no lewa. Ato al tulanga pe na e siringia fo el vanga le ai. O le tau fo e pe no to e fa ai lo atu so ni atu le. Il ta. E la to mai nei fo asa mo ai ele. Amer container e mai e tolu se lau ia pusa mo ai over mai ai. A mai le invoice e lai titi. Ai tolu se lau na to siaki umai tai. E over mai a pusa mo e tolu se lau. E al mea na le uma tai tu nei, tu langa e peo na iai, e le ngata ina amai. Wa ai le scanner, a le pick up ina. O na ave le tu e to e, pe a se me masal mi ai. E peo le vaenga le e peo na fai atu e le fai ngofia ngā luenga, ai to i titi foi lau fai ngā luenga, e tau fa soa. E a wale tape nei na vaenga lea. O tulang foi va fangota le to es fam telanga, o le wa sa no i el tai. Ai na ole fa sidia le fionga le sui malu ya le pule. Tulanga pe nei le pui mai le. Te lo le radiation le fa pe le scanner. A la wa ye le mafia fiol pasi mala wa ye. Tali mai ye le malo sinna ne ya fia ya. Ini se lo fanga nga me se foi la to oi. E fa fo atu le me lo sia ke container nei. Ya ona fa wa waile o se fam talanga e tulanga i ta vale. Tele fa se a fo inicio le tato tunu i ta vale ia mai. Pe fo linga fa pe o le la tamp mai nei ia ta vale le. Ya mai e tunu i fa fo. E mana ia le fa moe na ia ile a elto fa i ta vale mo ainga. A tulanga le lewa ia o bo over mai le ta vale o la titi o tato o wala. Ai ole mai nga ia ta vale tono le tunu e tu samale tol se lau limas full ta vale le masina on average. Olo ia foi ia fainga fa vai ta vale o awina mai. Ia i lalo male se fulu tau sanga le ta vale. Male ata nga i do ofisa i le fa malosia atili. O nei fainga fa vai. Terminei o matai tuina le le mtanga luenga tiu te ta vale o awina mai. Ito tono le tunu e ala i le wha o ngā ino le tātou X-ray scanner i ama le K9 unit. E tu sai ma whainga wha avae ma tu la fono e fua i ta vale o lo au mai ai tonu o Samoa. Ia manatu ole nā wa nofo ilo mo nofo malamalama le tūlanga e peo na iai le tau whapula atu o le neimtanga luenga tiute. Ia ona ole fatu lea o le tātou o tunu wa maiso o tupe maua ato ai foi male tatu tiute. Ia ona fai o tuai lo fam talanga. Ole, bon fetalai. Ia au tau fa iu sa nga lo fiong min stam sa lo fa ila ve mu muli le le suyo fa le alupo. Tu la mai lo fiong ai suyo sa no. Ai la vele. E fiong fong fetalai mo lava no.
Se me muli lava leo nei mai tawina lava I saunoanga lau fionga le alamin sta pa pena fo ia le saunoanga atua sui il mota nei. Aunga lava mai tawina lava o le lava au whainga luenga. Tu lola fo le lava ta I fau. Tele io ngā luenga ta ua mta ale mta ngā luenga nei. Ona le ngata mlaiva lele o ports uma o whea lava awala mai I te tonu ia o loa. Ai mai tawina lava I si leo lava o saunoanga. Leo lava le au whainga luenga. Ta ua la whaingo fia ia. Wha ato a tele le au whainga luenga. A lewa mai tawina le budget al customs. Opa o mai le walu tesi ma le 5 miliona na il fitu tesi ma le lua. La se saunoanga ia ilo fionga min star. Se I o tu alalo. Se si silane. Le tu na ta ua al whaal leo o skills al au whainga luenga. Ai me si sile fo ia lava numera. Tas whele au whainga luenga mai tawina ma tu toa. Te uma lava tau nu umai niwa alele. E ira le stemin ma o mai ai tasi ale si te mai ta isa tutia ia le tumu ia au pasese tas wena me va ai ia ol meana sa o ia talo fai le lava au fai ngalwenga o tu o se ta il taimi e o mai le shift e o tu ia la to so soan o to titi lava to tele o le pasese na o mai o se tu la tu na a se penalo ilo fai Ia, tu atu le vano ia fasale le angato. Haftai se ele leo, kusanga manino lau fionga ni sta. Malo faiva. Na lesa ta o fo ele, ne funga fono tu langa le ta vale. Afa pe tol se lau lima sefulu masina. Primeiro fa felo se lau tau sanga. No inga po se me le lusu tasia fe lima tau sanga. O lesa ele se mere ngai wal tele o tavale kere competitor se fa pena fu en sa ro ta o tavale fa stai to fa na e finga malo o le wa afora po le ta o ta tu tavale al termine le va vai fo ele o ti au wala wale tan no mai le se fulu ta sanga le ya le ta sanga e to so ai tu ia le fa tanga o tavale mai ton tu za tanga ia vai ngale pe tu mai le va du po le lima ia alisi vai nga taua o le polinga le sa ta o la blang o te ro ta vale ia mai e o yendi support services mainly parts for ia po o paso ta vale fa pena ia o te ro ta vale se na mai ia ta si ro masinga su e tu vanga ne fa ta vale mai na mai rese parts mo vai e an ta mi so le ta langa fe wa sto ia su e mai fa e me falta usanga ia ele o le tu fer ta vale snai ia le average ta vale na termine se furu suli ma fe a lot of money ina tanga te o ta la fu mai tu pe e fai ela tu awala pe la ngana na sa ta o toile vai ngale ro fiunga fa te tele la mo le fo sanga mani no nita Malo sus fono ia fale te to e se si me o tu fo ile fiunga mista fa tai tani mai e pe ana sa no avai la tele no su peseni na wa ngale la ngo tupe ta o fu tu visi ta o tele mta o pule ta val la fiung nga so ta il ta val le ngate awala a on me environment si so mangale ta tu te to so fo ta to lai awa le se la ta to ta milo ya inga I tu mai ni taulanga mo to tele ta val tu lai mta val pala lai le mela le pe o sa no ile lo mai no mel fa taia ai ole na vatur fa tuang ole ala ta tonga lo ngai fai se so soni mele awai o ise tu no len pen vet tala e le pos fa pe ya tol masina ta fi le vingo ta vale ni tol masina si ta to vai ai mai se la far ka vale ya le te I far ta vale malos le se ke ne le mai te se la mon tu puli ile masina o le ta on tilo ye hingi kota ia porte ai veta tu fa vai le ye ko kuma na le valu tau sanga mo nei time e kam fai ia ko control le melia ia onga e le ngal fa fi kauli la wala e ma dis fa fi tauli tele le ye ta to so ma ma fa la after ia mana to ro fa I mar sa no ngalo fionga min sta toru sui sa fa u la via la fa tu la wo fionga ia fa tai mole ia mole fa manat ia pe ona sa no ia ile sui mal mai fale alupo
taua foi le ona e asisila foi le il tatou tala le tupe o la lava ia matua vanoa ele maua ia e tau ona fuanga il tulanga pe ona il matou pati ia e o le nganga na le tau fuafua ia atonu le se supplementary le ato e fuafua ini ina tulanga pe ona iai ai ona pa mo winai le paenga le ole fisilingia o tulai mai le sui o fasal le anga ya e tu sai o pato tavale one ngalo o tele o tavale ni o tavale ainga mai fafo ele fa pela o mai o yeni lai si lo fiele o ini parts ai pawale mai ainga fafo avel tavale na o le mana o mia mai mela na atu si do fa pulo ta poleni ya po tu la le ulu ya o tavale na ele ni parts o tavale ia le e concern ia lo fionga le so mal tavale o katilas e tau wa ona sila to ai ina ia ava pe ele o mai ni spare parts o la tavale o tau fo la tau ale se va ia ya nei mal tanga le la fu e tavale e ono o mai ile masina male masin ona wa fa tu telena a to fo mrisi me le vaenga le o tavale e te lele le so soni ele al tato finga malo ai mai se fo il tulanga i tavale fo e mai mo fatoanga le awala ngalu e to luai male officer fatoanga ile le scheme le mai tavale fo ile wa over to sanga e mai fa nga mo fatoanga ya e pe o tavale na ya nga mo termine ile mai le fo le so soni anai ingai tangata ia mana mia tavale ia a to ai la male vai ngai pe ona sauno fa lima ia le suio faleata ia o le leita tia mai ia le la fa tino uma vai ngai uma ia pe ona to mai le fotuanga ia manatua vela le fala foi tu la ia le suio minister tuti le fo no dioli minister minister ai fai o tuai se fa mtalanga le tu la tu sale ia e tu sai o lo ia ile malanga e pe ona tuina mai ile vala ulia lo ia mai ole ia o minister tuti mo New Zealand ina o mafe lo i male minister le o tuti New Zealand ia sa o mai foi malalato telkisi no mai e va ai o mate tu tato el tato foi tai tato customs o na e se to fa mo tal noi e fia o atu la le matu vaenga se e mata i tu fo o po fo ni alunga wala to fo fuanga fai ia na mai fo le tau fo noi ma fa we se tato fo fuanga ina ia tau fo linga tu sai mo e le fa nga solonga fo la to fo tute e le fa mo lo fo mo la sufa o yu lai lo ono o le fa mo o tu le nei malanga ina ia bava ai me tu tio lo fa tino inga lo fiso tuta New Zealand si sila patino le pui ngo tua o fa va malo ai me se fa le ya tidi o le ngalu fa tasi fa va malo o le tatu mtanga luenga ma le officer tuta New Zealand e tu sai mal dienga le MOU na sai ni le masino mati o le tau sanga nei o le sini au tu le nei malanga ina ia tau mo fai e sa ilia ni awala e fa le ia tili ai tau tu al tanga luenga tuti ile au ino tuti mata i tu fa la fa sa ina i lo au ina mai i Samoa fa pe foi au penga ia ma fa la au fa sa ina ai mai se lava o tua oi fa va malo ina ia malu puia ma le leo na va ai le ia la fionga ile fo fitalai ya o nai mana o ngo sio matu tu malo mal to fa manatu ya la fionga le minister so fu malo loina e momoli atu le fa malo i la fionga le minister le memoni le fa ngo fie la mtanga luenga tele fa fita u le ofenga yai ele fofo nei fa fita u le ofenga yai fa fitau li fo ia sa fe ngai manisio minsta tele le fai tio le atunu ai fa malo i lo tele malo sa wal tau fai ngau tiute ma mata fa yoi mol manui o Samoa
au nei ngalo le fa malo si le tatou tua ya Yosua au e te fefe au e te mata au au Yehova lo tua o lo ia te oi mea uma e te ali ai tu ile tua lo venga uso peitai o a fe ai lo fionga le minsta ona o lo talia le tatou felo inga lo na lua mo le fa mautuina o le matou lisi tongina ai mai se o ia inga mo fainga fa vai mo le auina mai lea o ni fo mai fafo e ngā lulua i tonu fale mai i le tātou o tunu. Ia mantua fo i sa malanga le mātou suita i fono e whai ona sa ili ngā matangi i ntia. Ia ma whaataltala nua i la ia le inisio o ngā li fo le ntia e fo mai. Ia mantua fo i le nea tunu e ata mamai tangata e mai sao tūlanga tau fo mai. Ia le la sa mawaila vanoa e fio mai. E fio mai e tautua i nei. O le anganga e pe o na iai le vaenga lea. O le leo le tausinga o tangata. Au a le leia le tausinga o tangata e o mai. E tau le mana o mia telefoi se tupe. Pa o ale mea o mau ale mea o mai e no nofu ai. Ia ma fia i le. Ma se fo o le anganu o tātou. Ia ina nei mai tau mai lo utu malo pe e sea o tua e o na whaanga i oil matu falmai. Ai lau te talo, ia lava mai pera on sai. Se ia mai a o mame tau na whaanga ioi mua. E peo se fale no whaile fo mai. Ai mai se o nisi fale mana umia mo tono lo toa al fale mai. E tua ia ile mo malu o lei tu malu. O le anganga lava ia, ina ia mai ale lei, mo na whaato tonga, o lo tau sila fia o lau a iet container, wa iei mame mai whaato tonga ai, mea tau mai fafu o iei ia to ia tala a to ai male vaenga lea o le fuafuanga la ia fon fa vai fionga su te telefono ia malmato executive o le aso te tala ai o le aso fol na ia ngai mai su el toto su el suka su e me mai le pisi ia le leile te tala ai o faunga ai le anga tala on ta ti ai fo le faunga ai ia ona o mai le tanga luenga o ngā luenga tele ia no fionga le palmia o fionga fo le minsta ia e tau ala tu lo fionga le fontalai o le o mai ai se mato fle mai so tu malo fa tai atu ile tatu polo keti miliona o fionga le fontalai ana le Ia, e se me te fisa no elo fo te o lo fa i mai sa ninga o le sa la na le tu le tuai e tau foi na long sa ia le fionga le minista le na unau o le pale mia e va fa ato mai to launga ia la e ko launga mai foi le launga i fo ko wa min sky kai me ko kala ai o ko al ko o mai i e nā le wha umi e o tātou whono mo le amana ia le whatununga a le whonftalai. Ia, e fo i le tu o lai tau i li whaere whina ngaro le minsta ia e ono le tu fo i le i vaenga o lai e fia o iai ono le tala o le tupe i whafonga mai le atunu. Ia ai o se tūranga fo i le o li o li o fo i le tūranga lea ai o lea ia ai po o le taimi lea e anga ia le fautuanga le taitai o le tuangai. Ia e tā ua fo i whaafonga mai le tu malo, ia ai pe o le tūlanga fo i le e le lei au tō ua fionga. A uneu nofo ia nofo, e le whaafonga le tu malo. Ia e almelea, ia tu atu le avanoa ai whaumoe sa unuanga na ua fionga i le mistaore. Ia, whaftai mo le avanoa, mana ia le toa mai pe o le tai. Le visa e malele le mwhaiona e tūla e mwhailau lau. Alo va o lo tu mai e tu mai ya ai on sai mai o le tu langa le pe ona o fa leo la fa fonga mai le tu malo ele mo fai ona musu i minsta le ya le fa fonga mo le tu malo o le walonga lo ia le ngai fa pea o le tu ai ona fai fa pele o lo fa tino ina le minsta ya o le tu langa na pe ona fa leo ina ia ai amol mole lo fionga le minsta nga lunga tele o walo show tu malo
o fia fa leo te le to e tae ala wala au tu le sau mai tan malala e o atu sa fata atu si sila e pe atu atu e ti e atu anga ile Return to Paradise o le Matareva ya ngala wala le vaiti ya ole talo tuai ya ele mo se le ole tu malona o ia ale le mo sa mo ato e mai se o tatu malo e mai fafo ya o mea ia mo vai e tulanga pe ona fale le ya ole fala utele mo le afai ale kon karate le o mau al saunoanga le tai ole afa tino se kon karate pito sirio le kon karate foi le male luos futa sanga o lo ato to le ya o te fafte tele foi lo fionga il palmia petai o awala lava nei o lo ato sanga mafti eta vale ya male afa fe malanga awala yo so lu o fale asela ya ele ya o na fa leo o awala ye so ai ye tai mauta fa ngai na foi tai me tsunami ya fa la velave fa pena ya e ono afi ai na tu atu inaile ya wa foi le falea ta sira no o yaile le vai o se vai ya nga foi mole ai mai se fuanga halo mo mau le malo so ani il tato renewable energy ina ia le ya chili ma fa le ya chili wala vai le yo talanga o le vai o le liu o le vai sin ya o le tau o le vai ele mo foi na mate su ai te mi uma ya le nganga na pe ona nei foi se mana tu ona le wa uma foi na file research mo le wala papa ya fa ngai nai ya o te tonu ni si na fu fuanga le fai ngo fi ai foi ona file consultation mo le fa chinoi no le vai po lo ma fo e tato finga malo ya o wala le matafa ya o si nu foi le tu mai tai lunga le maunga wa leva na matal no am le fionga le minsta sa ya olofiti wa fa fio na fa mai le afai ele ya se me wa fai le me pito si le na fa no ai telo le taimi na longo ai ma so ta ele matunu ya ele fa tinoina al me sidio na le mali wala ta ile sol palota ala la va fa ngai yo yale ele ministale le wala le si sui tauva ya olan campaign ya olmena ma foi ele foi le wala lungo wala ole lo tu la fono ai fa tino lungo tu langa ya a foi fa fonga mai ya mali ya lo filangalo a foi ele tu la mai olmena o ma foi na ele tu la le foi le wala fanga ya ole onai fo fanga ya mai se foi ole fanga solonga Fiona le fonfetelai ya au tau fai o sa nga musta ya se tu atu tai malo sa unanga le fiona le minsta sui mamalu fo yo le fangam farsela o le tu alalo ale sa fai ile tu malo palauli le vai o le tu alalo fo ile o te tu vatu la o fiona le minsta al tato vai le li o le vai o sina o ta oto uma studies na fai to power mele fai o taulon fatino ai au ngale vatu inel tato mota la le fa fonga mele tu malo o le anava tato finga malo ele fai se me fa le ton way le malo mele tunu mo lumana ma te talo te fo ila o finga le minsta io fai valo filima fa manino le tato tu malo o te tau na fatino le tulanga le fa le o tato vai ta mafa ele ngata le tato vai ta mafa alfa ngaina o le vaile o le malo si anga fauna po nei tulanga o le tato renewable energy o le vaile le fanga ma le vaile sili sa vai o maina le tirtira le tato malo e pe no faiatu ma o pe la va no e fa soa i le tulanga e fa soa i mal lamba le tu malo o ne i faia tu low lava o le fa malosi puno fa natura nei ale o ta oto ia tu la fono le malo e tato wo me sao o puna vai nei o me pule tu malo e ta wan tato wi pela ngalo fa tia u la pe tu la fono onna o le pui le malo i sona fai e male oto le malo e fa le o tu ta wana
Al tua lalo foi le no tua lalo le sui pa lau di fa pena foi ono o tua lalo atu I lau fionga le minsta. Ono le vai le tasil nei vai no wola mai lava le pe. Le vai le nei matou te sopo mai fale la tai fe so tai I lungo le maunga. Ma e o mai le so a tatu terano la ta fer sam. Le ai ma se me tasi o pu e ai. E fai ai nisi tu lango le refine. Ia filtered le lei. Tu fangu vai. Tato fatua ia saina amaini province e tolu mo tato. Ia na umalole. Ai fai fiti. Tato te vai tolu se lau container lai lungo le wafu mtautu. Ale vai ai. Vai fiti. E wana le tiro mau e mele le tato val commercializing o tato Samoa Water Authority. Isn't it about time? Tato vai il tulanga leo le fai o le fale vai le malo. Ave vafo. So sani mo tato te mau ainga mele tato te anga iai. A pei ono o lau tu malo le tu malo lo puna il fa manu yanga ni ele mo ya tato ana na mato tu ala lo tu fa pena ina ia tatala le fina ngalo awone to yini me punitia a tato wo ya mele me manu ele tu ato male tu malo mana ngang fa lo Malo faftai ia fai umalo sa noanga la wafionga minsta. Faftai ia fai ui otwa la wafionga minsta faftai tai mo fiong fol tai malo faftai mo fotuanga. Tono lai fafonga mai se o mato tu malo ai mai se o mato nu fasela ia ele ta uai fo le vaenga e au nga mo so tato tunu ia fa mai atu ile lau ila fionga minsta o wala so nu o sa fatoa o wala ia tasile o wala vade te pupu le lei pa o le mea ia o faisi leva ile to fatinoina o lunga ilunga le mele lo tole enga nga ilalo ia le wala ia le umia ile atoa se maila ia mole fatinoina o wala foi o public road ia e fa nga ina mo nai tangata pe asul fa mai ut e taimi ole fa le tono le tau ia fa tai foi wa vai ile au wala fa le ia se mato no nga ngaifu pa te tele le wa mai ona fa ta pito iluma ia male fa ingo le wala le wa mai ona fa tino le vanga le ia male tal sanga mulmuli ai le mai la fionga le minsta tanga ta fa mai fafo la fionga fata ia tau na mala fionga la tau wala sa tau sanga la fionga le fa o to ile return to paradise anga ia tul mata river mo silfia il palmene malu o lo tu malo e so lava mta fanga mo tu risi o le return to paradise ia fa pe fo ele mata river ia ole vaenga nai pe ona tau fa mino tele fu nai tangata pai malanga tu o tu langa le tau le awala ia man tu fo yo I lava le sa ta mata anga ia sa pu ele ta fu le o ke kupa ia tau ta mo kentane o tene fanga maeva ia o le mata revale ngo le mta fanga wa mata ona tau le fanga ina le mta fanga sa fa pe ona lau ilo ai sa mo ma sio tatu ia mal nei foi tu malo ia ona mto ale anga fai au wala ia to titi atola fai tu la al volta vale mta fanga ona le o mo tele mo alu fia ia ta vale ai mai se ole to mo wai eli mo fai pule patino el nu e sia lato wala nga o ale tau si ai na yo lato wainga ona matau le o atu ia ini tanga ta fao mai o le au te fa tangi si ai lo fionga le minsta ina ia fa vave vai se me vave fa le ai le awala awa tua ia se no o matau o silfia se no matau tu le tu mta fanga la wi lo fo i on tau al champini fo na la ukikiti le sa fatino awa mo tele sala fai ya ma awa tumo nei ya le yai mas fai ai ya champini Samoa to champini fa va malo ya ol mena mitai ya fa tai mole lang ina ole ngatala kikiti Samoa ya fa pena fu ele kikiti fa va malo ai mai se lava fuanga sa fenga yai mal to fa mai te o tato kikiti Samoa fa tai pau al tu lalo tau tu ilunga nei
whailonga o nei au kirikiti. 5 vai aso o tu ua e savai, ai malanga mai tu mua nei. A pefo e mātou au tua, whai malanga mai aso umaile. E o mai pase ono se lau e sau ai. Ia ai, ato ai masina ipu, ale mofu se trofi, ia o sina talita la au. Ia e teifo lele mai ai pe pese atu ai tua, ia alai se me tu ilu mo lafi o ta vale me pese. Ia ai, ia il tatonunga, ia whaafitai tele, ia mo mea uma walonga. A whaifoa, pa o papa se whaamatalanga. Ia whaamalu atu, malu a veifale, ile whaafonga anga ia al palemena e mai se o tātou o tunu. Au fionga ile whangwhatalai, ia e onai langona ia mamanatu ia, e tu inatu, ia a wafo ile. Ia so, natua mela alfala, wa telefo ie wale fia mau whaisi umi. Ai peita, ia o langona ina ia whaama malama lelei. Mea fo isa afsiringia il palemene, o mea ta ua uma. Ai sea, lea o tai o tiute. Ia o lesi mere o lo awala ma ele tele o whala au. Ia ai whaftai mo whautuanga. Ia alo whangia le atua le tatou palemene. Whangia le fionga li palemia, le sui palemia. Minsta o kapeneta, ma sui minsta. Ia whapefo le nai tua le malu. Ia o fionga le li taitai o le tua ngai, le sui taitai. Ia ma sui ma malu umole, tatou palemene. Ia ai mese fo le fio le fionga le sa whapito. Ia ma si au tō vaenga tuto tas. Ia manu ia tele. Ia lo whangia si o mātou tū māloho. Whawhengainga. Ia maua le ola le au auna. Whawhtai. Whamalo whawhtai. Whamalo ta pena lau fionga le minstal mtanga ruenga. Ia e matua le whaingo fiel mta whaiu whiangai man mtanga ruenga. Mai se lawe tūlanga i whala au whasaina. Ia o e ta pena ngā taifale. Ia o ta pena foi le lau ele. Ia e mai se o waalele. I vaenga uma i kako poras. Ia a wāre whaatino ino ngā ruenga. Ia mawhatu le venga. Whamanu ia tu le tua i lau fionga le minstal. Whapea foi le ofisi sili. Ma le mtanga ruenga. Ma outou uma olo outou ngā lue puno wai. Ia a wāle tausia o le mtanga ruenga le ofisi o tiute. Ia wa tātou o mai le mtanga ruenga. O ele mafua ngā whanua. Tūlai mai alau whionga ni minsta, tari whai tau nisi vaenga, sa o iei whina ngalo na mauta. Haftai lau whionga le whongaftalai mo le matou a manoa. Ai le si ia le va au le nei ainga le tailu loto. E mua o na ufa atala fatu la wafionga al ministala o lango. La wafionga te apeato. La wafionga le ofisa sili, la uftalenga urungia. Sui ofisa sili uma le tato wainga o na tulanga farupe. O lea le asi ilo tato sae le vaitele. Tapua i maia. Ai se fai so tātou sao. A wār fo wai al mtanga ruenga o tupe. Lo tātou wainga ili nei tala o le tupe. Pa ia o lo itu malo. Sau se taimi o na o wafe atu lea. A wāla tō tāpua inga. A o alo faiva al tō sui. A wasa moa mo na upufai. Ia whawhetaia le ali ilo o tua. O le awa o ina mai o lima i le taua. Ma o tamai lima e taua i le taua. O le alofa mai i atea. O lo olo fo ia. O lo maua lunga fo ia. O lo whaolatanga. O lo tarita fo ia o te whaatua iai. O le na te whaatua ilalo ina lo nuu i atea. Yo vai. Aua lava nei te i mātou. Aua lava nei te i mātou. Ai a fo i lava le vi inga i ate oi.
Amen. Mapua ne ia I taputoa o ali e pei tupu I vao na mamoo I lupe o fiafi. Ai malo mua ia le ngoa ipua ngā whangua. Ai sau fia lele le mangu ngā ukufu. Awa o lele ua whaalelepa ia au mamau. Ma e ki alolongo o teunga ngā kua vau. Awa wangofo ia ki a seu o whalemua ma whalewai. O ngā pau ai leo kua au ngā whomalu. Ai manga kua I le loko. Le kui whawhau. A sa moa whai mai. E lo loko a le moanga sau. A ua iloa pe nginga kaukeli. E maua lunga foi le langi. A ua iloa o ngā whekufo lau. Lea ua mafu ai. O ngā whakaukai. I kumu maunga mauluulu la au. Upu ar kai au malasu. Lawa fionga le whangawhakalai. Le foi wa umo e suaki lau kouko le kuao malo. Le foi wa kuer fa kamaswari inga le kaukai o le vasa. Inga waangi le lai marfisanga. O ngā soua ai leo ka muriawa. Ai aku ngai le aku vasa. Ma le aku vasa. O ngā ka oko leo le kai ka fola. Ma kai lo maloma. Lau fionga le whangawhakalai. Kauia e ngō whakalofa I ri kualoa ia. I le fio lau fionga. Whakalofa I le fio lau fionga le palmia filfilia o Samoa. Lau fionga le sui palmia. Mingis kār ka pingeka. Koua fionga I mingis kālangolango. Lau fionga sui whangawhakalai. Maripa ia o le ngeiku. Malu kau e, le lai kua le malu. Le fio lau fionga le kai o le kua ngai. A fio lau fionga le sui kai. Maripa ia o le ngai ku. Aia le fio lau fionga le sao mawhapiko. Maripa ia ma le mamalu o sui ku kua kasi. Whakalo whawhoi le fiola o fionga I le au mamalu o le malo Samoa malau masiofo. Le afi fio koua fionga I suiao mo kou whalkua. Lau a fionga I le whamasingo sili ma le mamalu o le whamasingonga. Lau a fionga I le preskenga o le whamasingonga. Ali I makamaikai o le whamasingonga. Whakalo whawhoi whaurulunga e kāle sia kerisianga uma I Samoa. Susunga I whawhiangainga o whawhalele malu I so se whioanga. O kou o roku ia le muriwae. Le ao maripo. Whangoa mangui le kua. Inga ia kongi mangua wa Samoa marangkapua inga. Ai ke ingange o le mauka whongo o Samoa. Whakalofa le mawai. Koua fionga I whaurulunga. Makanga duenga le malo. Whaurulunga pisingisi ku maoki. O kou oro vai malima. Iai lo kako malo I ngā duenga whai. Malo a fuai lau maua. Malo le pale. Lau fionga le whangawhakalai. A whai o ke whapea aku. Whakulou sa whakula whai o oenga pule. Whakulou whai vai kuku o oenga pule. Whakulou whingau o oenga pule. Makia ai kuau o oenga pule.
Whalekoi o oe ngā pule. Palauli o oe fo'i ngā pule. Laua fionga le fonga whakalai. A whai o ke whapea aku, whakulou oe le urmoenga. Kulou foi oe kui sa mau. Whakulou foi oe lufi lufi. Aia oe vaa o fonki. Whakulou foi le whiangainga ku mua mapule a wā oe a inga i kai. O kou paia, o kou sā. Sa moa lele ua maruka ue ai kia whaungei. O ngō foi ai kia mawalolo. O lupe ngā whaia fui fui. A wā sa moa ngā ngau whai. A lele ua maruka ue ai kia whau. Ngā veveke ai upu. Ma malingi ai le koko sa moa. A wā sa moa masonga rumanga. Ele whangalo inga foi. Ngai o kako uso i kukuila mangua. Le fio la o fionga ko vangsili. A fio la o fionga ko vanga rukenga. Mala o lua ka pengeka. A fio peleskenga o tangaki. A fio sen koa mawalunga. Ma mauka. A fio le fonga whakalai fai pule mauka. Wha masingo sili. Male mamalu o le wha masingo. Pai alea wale a fio sua ma vai whangua. O fo mai kulangi. Ku auma, ala kaua, sa ole ma sale au mua. A fio le la au ngā mokasi. Fio whakuia le moku, ma upu ia ke oe mangu kele. La wo fionga le whonga whakalai. Au kele i o aku. A wā kau kai o le moka, malala o ai le sao li ngei ainga. Kau ia inga whaisa mā kou kala e whawhikai ai. Le fionga le mingiska kupe. Male mamalu al makanga luenga. Le fionga le mingiska kupe. Le fionga foi le sui pale mia. Whafkai kele. Moringei kala kupe wafe airi ngei ainga. Mako mangaku o lau lima foai. Lea wa mafuai o ngā mako maua te 4 milionga ongo se lau lima sfuru waluafe. Wha se lau lima sfuru fiku kala. E ui ngā unga pa ula i keki. Le mea lofa maringe ia inga. Ai mako ki karikongu. Ai ia ia mangu au. O ngā iai mafuanga. Wa mafuai. O ngā le au sia le vaenga le. E kusa mangesi o lau whai ngā luenga. Wale mwhai on koe, wa wha se e aku i lesi vaenga. Ai mo moli ke le aku da nganga whawhikai la wa fionga. E kusa ma le pola whasoa, a wari ngei a inga malulako wha moe moe. Inga wako fia au, o ke kaua venga kai ka inga o makanga luenga. I le kausanga nga kia ngei. La wa fionga le whonga whakalai. Ele i masio. Ele i misi. Le ngā solo ako ka ngaka. Mga umiang i whangua ngā ngofo ai. Ka ngaka mai sawai. O ka ngaka mai kua. Ma ka ngaka fo i le li o ka ulanga. Kuri loa la ko ka alusanga. A maka mai le luafe ma le lima luafe ma le varu se e pa ia le luafe ma le whao. O le mamao ngā i kua o ka alusanga ka ngaka o lo ka kouakunga. O ngā alu leo le whiau, ma whakonguinga le makanga luenga. Se aku mai sa la kourisi, ai au mai ngā ka whewhe ka lo whae le o whionga le whonga whakalai. Ko i ki a kouru wafe ka ngaka, o lo i le lisi whakarikari, ua le ai ma se whangua e kasi o le malo. E mawhai o ngā koe kuinga i ei ka ngaka ngei. O lau ka kalo ngā whai ka ngaka. Ka oko mairo kou wha moe moe. E le whai ngō fie. E le whai ngō fie. Ai sea, le wasulu mai le kaimi o le mingiska fau. Aluai le vaenga le ala o whionga le whonga whakalai.
O ngā alu leo le mako wasi singa. O le makanga luenga. O le whakua alua pe koru kausanga kalu on kau kufakasi. Whangua uma o le mālolo ka api. Lewa a maka o ngā au mai le kula fongo o ka oko ngai kongo le mamea. Se ia kufakasi ei whangua o ka komalo. Alu leo le mako wasi singa. Kalo whai. Rei masa whangua. Ai ei le mea lai kupu. Lau fionga le fonga whakalai. O whangua wa ka ua o whangua o whawhakoanga. A maka ku le 5 eka, se 4 eka, 2 eka, 3 eka, 5 eka, se lau eka i le wha se lau eka, ale ka ngaka e ko kasi. Na o fionga le fonga whakalai. Ia, o ke le kau whaiaku. Lea ua uma o ngā whakaoko o whakofala inga le minska. A ua alfa moe moe lea. Ise a. Lea ngā koe kikia koru wafe. Koru wafe ka ngaka o mga o mia. Pe kuaka eka, pe afa eka, a lai kau se me mawai. La ua fionga le fonga whakalai. A maka kui whale lau ngiu o lifa. A le saa. Fianga kang malala o ke moli mayok. Alu waku ai fianga maudu waku kau fal pui pui. Kai lua se lau, kai koru se lau eka ka ngaka e kokas. Pasi mai kai le ngofuanga iai le rafia le pisi. Kua aku inga o iai lau. Lau asisina. Lea laingo o mori mau. Mawhai meia. O ngai sea kumu le alofa. Kanga kawalewa nga avaku karsanga. Ailanga o fuafuanga sa ia foi o nga ngofo inga. E lisi whaafakoanga. A sila la wafio ngā whonga whakalai. A whai o whao ngā le lisi le 5 eka. Pe ngā se awha eka le mea lai whao ngā. Uma ngā uka milo i lifa. O lifa lesi ngofuanga. O le makuai tele a whangua whawhako. Anga ruakua kau i o le meleng whaile palonga fo i leo le whangwhanganga. I re kau whai aku le mauka. O la uo kau ia i ka ngaka. Lai i la ku whangua i kongo i melea. Ngā o ngau whapenga. Lau whionga le whonga whakalai. E mo momo le loko. Ngau so le alofa. A whai o whaalongolongo mai le land poa dal mkanga duenga. O lau kala le masanga whai pe a whai whonga. E whai lau kala whakai ka ioa. A whai oa u e 5 eka lea ngau karo sanga i mkanga duenga. E au iai lau whangau. Au iai whangau wala whangau. Au iai whangau wala whangau. A whai a kua se furu au ngā kupulanga. E au wa i le 5 eka le kasi. A lea e maka umare kua kele o kako wakungu. O lo kosa ilingi o la kufangu. Ngā o ngā uwha penga aku lo whionga le whonga whakalai. Ia, lo whionga le whonga whakalai. Sau se kaimingo o aku le isu i al mauka. O le elo le malo i sawai. Sa le longa kod se lau fast food eka, pei on ka ua le kai kai o le kuangai. Lea ua uma o ngā whamamuru a war kaulanga, ua uma ngā fua le lua se lau mo kupu, o uma fo ngā kufa, se lau mo ngā kupu, la ele i fua inga e o mai kaimingei. O lea ua makang whanga solo iei fo fuanga le mkanga ruenga, pe a pasi al kalor kupe, o lo whakalanga o inga. O ukai vai a aka, le mea lea o loo iai le la pesi, ma iai pa povi ukai vai aka, kasi ngā whangua kele o kako malo. O leo le arusa i linga le makanga luenga wha mau popo. Whangua uma o le malo i le mokele i sa la whai, o lea la wha mau popo. E o mai fo i luma le maukange, le au whai o ele o le malo, o loo i sa vai i akoa, ku ako o le ele o sa le longa. Ngai kala o ko oko ia la o whionga le whonga whakalai. Manengiei makanga luenga e kaimi o mako kau ngu mai ko kongu mako fia o kau avea makanga luenga. Kilo ma le alofa. Isea, o ngau kangaka ngei kai kuaka eka.
A kilo le kai mo la ko kalo sanga. O ngai mo mo ai le loko. A ko kilo ile si au ka fa ile mele kupu. Ke le fangongo. La u fionga fonga fkalai. Sa fia finga ngal minskao ele mfonga fangua. Isea inga ia soa la upule kufa fa soa malsao awa mga onga o ka ko. Onga wo mai la fionga fonga fkalai. Ya ila ko ngalala o ai le ka ele o le sao le ngai ainga. Ola u amaka mai ya palauli le kod. O fionga le li foi pule. Sa o mafamaongi oi. Kolu wa feka. Le wa uma nga pasi ar ka penga ka fa mamuru aku le sea. Awala ko nganu ang fai. Ma wa uma foi. O nga ia lalo le makanga luenga. Vai nga ia. E pei o nga e sa ngoinga. Na o fionga kupfia. Ma ko kele alo si akka o se la au. Sa o lele lau sa ngoanga. E fionga le fongtalai si e falsta. Ia, maria fengole forsanga malama ale minstalo tu le mai le fionga te tai o le tuangai tu atu le avanoa. Malo e le fionga le minsta e la forsanga. O lo o fafonga le tunu. A mes foi la to ia e fitu tonu ia ele ia wa farong atu. Ale a o ia ele a malosio le fionga le minsta. Ana futangata. Wa umon foi la to lisi. Le lau te fia malmalama. Ele sa noanga le fionga le minsta. Ai ta wele upule fa mamuru. Ana lau fionga le fongtalai. O le fa mamuru o le foai. E fia malmalama po le atonu a le winga. O le sa noanga le minsta e fa mamuru. Ia, pe o maua mai lo fionga minsta, ia o le fa'avinga ina o le fa'amamuru le fsiringia le sui lo fa'u lave, malanga fa'alo. Ya. Fafkai le fa'u lave le sui mamalu ia po le kai o le kuangai. O le ua e ka ua le upule fa'amamuru. O le lima eka e fa'amamuru aku pe lisi aku. Pe ngalisi fo ia ka ngaka e kua kasi. Lea nga mafuai nga whaile ka la wha mamuru aku e lisi. O uma nga whaia ia inga. A o le sila ma lau wa ai i le mea nga o walua i o kiasiasi. A o wha e kanga le mea lau wha ngā pe a wha eka le mea oro wha o ngā mai le lima eka. Lea lau wa koe kilo le makanga luenga. Po lea sesia ia inga. E koe a fua i le vaenga lea. Langa i kele a mea oro kukupu mai lisi wha koanga. Ele ia koa kausanga nga lisi ai. Awa makan koa vaku kausanga i kokongu. Ele liu ili kangaka lai mga oi. O i ku umai. O lea sa ili el makanga luenga. Po lea le mafuanga. O lea li liu ai. A o le piki ai ka lafu le sa wha i kongu. Ile le kokongu ia o le lisi. Ile lima kausanga. Lau fionga i le fonga whakalai. Onga o maila ia le kupufia. Lau fionga i le halifai pule o whale akukasi. I le alon makanga luenga i le upule ar saplist. Sa o mawhamaungi. Lau asia singa ngalu ia le isa. Ka ukia le mea ngai kupu inga. Wa i o whamaungi ia le sa o lau saunguanga. Lau awakua al whakaikai inga e kasinga makaukau aku iai. Mau keo aku. Ngo walwe sa ili po fea le o ngā ele au mai il fai ki o ngā le kongu. Ai makua kunga, o maliur kanga ave iai le ele. Wa whaase e ilo ngā kali, ngofolo ngā kali, masa plist ili kua kolu fai fai au. Mako maua kua il fai fai au e kua kasi.
valu se lau ka la le kupe ko kongi le fai au ko kasi ile ka ngaka le ai le loa le makanga luenga anga le mai fai au le makanga luenga ele loa le vaenga le o ke fa fe kai fo ile makanga luenga ile maka ala i vaenga ia ai lo fionga ku fia ele pepelo sa nganga lo fionga o lo kupu le menga ile kai minngei ma o lo ave ia ile fa mo le makanga luenga se ia ko kilo ma va ai po le ale mafuanga ai po le afoi pe iai se fasalanga pe le ai i ko inga me fa pengai ai a fai wale mafai o fa kingo nga luenga le fa fo i mai ele o malo i kong e fai iai fuanga malo onga o le ko kele o kanga ko lo ma o mia le le upule ai fangua fale ngu ma fangua a kuma oki o le kilo iai makanga luenga sa om fa maongi oi le foinga e o aku maka feiloai e ala yo ele lo fionga ele ni foi pule o le fainga ye sa ili linga mkanga luenga e fai fo yo lo ngau e sa ili foi mkanga luenga po feka o ko kongu ye fa mo e pe e kalsanga inga o le kala le lo fionga ele ku fia o sai male a feo le ia salo le tu lai mai fale atasi langa sa fali lon finngalo le vaenga le tu atu le vano Lo fionga ele fo kalai o ke momole atu fafte tele lo fionga ele minsta na lava te me fata no lo finngalo le o manino sa no anga le fionga le palmia o le awa o tu atu lava tu langa ye mala talo e se tawon sila la o fionga le minsta i au la pena ma foi on fatino ye na fa fenga venga natai awa ale fa sa o al messe tuana e de me fa na sa o lumana awa le mele o matawina e to sila po le al ma fu anga da e no fa free hold for no tau sa mo a fa ye manino mai mena la ya cha us fa mo te ya wa vatu wa free hold for no tau sa mo a fa no la inga au tele to tau lo ina tu le tele o ele o la ingane sa fo e tu a ma tu me se lava te me tu me le fionga di palmia ila na pule faitalia ele to o is famtala le tele e fa no mal ele o la ingane le fa tu ele la china e normal o ai puna vai fulo so be fa pena ele o tangi sa la va la ingane se to a mata wina ele ngata ina fa tino le me ele sao ia le lawa o to mol mawina mala no tar sangat o le tele o le alofa ia o tele foi a o foi le alofa e tele na se e tele isime ai fa fta o le wa e sisilo mai awa o le tau fa no mai le langa fiso tai male o tangata so tai foi mal fo fanga le tua na fai el tangata ile fuefu male fulefu o le ele o le mea na fata ua ina el tangata le fanua male le o le fasilo manga na a fai o tulanga le e te ia ua fao ma le sime sa matawina o mal te me le lis le lo ngol tangata o le lis a extend le malo si anga lo office e no ma se fisili ngi o tangata o le pe se ua maturo le malo si anga pule ale o lato e to su e atu to fa popole si los futa usanga e o normal si la fiel tangata o no fa numa le wa ma faina uma los futa usanga fa mutaina ile pule tangata o na le ai fo linga mai o le la fa nga al mal si anga o le officer la to te fa ile me e pe fo linga mai o la to we ya fa fta le ma watu o ta wo lo finangalo me se fo belen sa no le fionga i palmi ia naif so swani e tulanga fa numa ele fa nga ina ele o pose dilo fulo so la fa nga le PC ma isi puna vai umole o tu le pem vai tangutu la sa oloto ia si fo malo ele o tangi sa chele e pe i fo sina fa ma venga i pilio vai ni ai o la va na mato a fa fo ele ai ia to fa fo i mai fa nuai na vatu ele mafu anga da lena na vatu na o te fa nua umane ole na fa moi ai ave anga i salasi ya se sila ni e fai lavanta tu tuna ile va au male malo ile meta otto le ia nga ole anga sala me na ole fa fo se meto tino istangata ai sila ile o fionga le
Le Minister Malo Falon. Malo vaftai finangalo taua le faulavea o lo tulai mataitai on malo tu atu le valo. Aftai tai lau fionga le uftalai mo le avanoa. Atonu lewa maea o na ofola le au wivi ato le whamoe o mtanga luenga. Mai tasire nei mtanga luenga o lo matai tu al whainga malo. Mo lesi 5 tausanga lumana. Aisea, ele o le tunu, ele o le malo, ele whale anganu, ma ele tu maoti. Ma e te taua o na tatou matai tu, le lei. Ele tutupu ni ele, tupu tangata. Pine wha mau, leo tatou whalongolongo nei le talo sanga le sau. Oka ya no lo voi ofisa ele ofi taimi uma maso uma tar sanga wala upe vai tusi lalo transfer mtanga alben atasi le mena mafuai ona manatu lo le malo to mai uma ele mtanga alben atasi ele uma sai ole este tausi ele uma sai samolan ele uma sai le menari to vatasi ena mairola ia tu fatasi mtanga luenga toe liu le ia por alme la fai te fama nina le mele o tanga te to tasi ala sa fa irung al fasela di masela weka fama nina mele te to tasi ala sa fa irung al sela weka lima sur weka se fulu weka o inana tupu ai le fa so ala le ele te tau ela wanga i mai nei le tunu fia maua se vai panoa sina pau sisi e fa tu se fale se fa onga tamaiti se vai nga luenga no fo mau ia pia e la u fia ngai nei mal minister mala nam tanga luenga ola u tu alalo le minister ia e tolo loto e fai le fa taulea ai ai ni fanua o le te tau watu 5 eka na ole eka lai fa nga e le fa nga uma fai le fa tau ia la te 5 afe tangata ia fa tati pala fa fonga mai la tauia o avo ia inga na fai mo mo te mi mo te tau na mala la to ele na la tau le fa tali ele mana ongo le tunu a fer fia afe tangata le ua na mai mo le fia mo se me at least a kora ika ina ia tari la le mana o le sa mo te mi nei ia mal me la vale ta te mai tau le te mi nei ia fai va ai malo fai va ai fa lolo ana va penat ale nganga yo tato malo tutu mai fala popotonga na yetoru le malo tasi le tu la fono e fa foi ai tasi ai inga fa tu la fono policy ma me umma e fa foi ai ina ya wala ni fa ile mele esel me AVI esel tele AVI esel tawe AVI ma ese umma o le tasi nei tanga luenga tua ye le malo ya na tupe maua o tupe maua mai lisio fanua le malo tua vo ye tata talo tu pele fai aisa o o le si puna vai le langa wa ma fai tangata no mai lisi fanua lisi falo le malo housing ma me uma ma me ngai mai ye mau ai le si tamo ai ngole tunu ai o manatu e ama niel tu langa le tata vai le telo le tunu o solo mai tu lo lava sa vai ma nu tua o le lato fa na una tua inga fia mau se me tua ai e vauta ua le tupufia tulaga i fanua io e sa o lelei o singa taulaga na matua na ave mo le taimi lenā ae fetuunaʻi laga leu tatou vai ua agai le malo e faakomesolais mea uma o lae me la le fai ai pea faapea le tulaga e tala feagai ae faatalanoa i le auala e sili ona tulaʻi se tulaga lelei ia manuia le malo ia ae sili ai le manuia o e ona fanua ia ma le faaloalo Sanoanga matangofia ia tu lava no lo fio minister. Ia se on sai malo fio minister lo tu lai mai fo le fio ngal tai le tu mai. Tu lai mai. Tu fa popo tu al mta opula fanua. Fanua ta tu te talanoai. O fanua este tosi. Po fanua sai. Lalo este tosi. Leona o failoina le anganga atoa
na la tuele malo ma whaangalo te lo whanua nei ona uta te tia leo ngā e na ua tuana e ia whāti tele ona whaeleo le unga le nā teimi e le whāsilau e ka lea tuana i mato sa e le whātu anga e te tau ona whaali liu ia ele na e whaiai ia malai ta alo leu ai nei tatu whanau ele telo malai ta alo na whausiai le foi la usuai fono le whawa malo al fatu penga le whaiai le unga ele teimi la lafi sala voltol ole amata wha tau atu i tua whanua este tausi tai kwata eka mo tātou nei mai sa vai i mo pau ele aini ele pia no foi ata kota eka ele tau e tol sulu afe lima salau ta la ele kota eka le lana fa muru moai le afe le tau mana no le afe lima salau kota eka e an fa solo ya le rue teimi lea ua fa matua tua ya ele mo tātou tangata mai sa vai ma pol ma waelona ya lato kota eka wale fa ongai na whanau ai fa matule si vanga tele mo atina lela iai atina tele i o papovi ele mfainu faisa papovi se di meka lela mafuai mfaili ungal kapeneta ta se lau eka ela ya tangata o le aia e a fo e whaiela le telo la to papovi na le aloatu le fianga ma whaia whai malei unga e whatuai ma si atu ai ma tatu el tise whatuai na i afi tele ona o le piso o i le mesa i tanunga manono le lana lai ona whamatu i a ele o le urua i teimi lea ua whatino ai le mea mo le ati na e o le tātou tuno. I tangata tai tō tasi. E le taimi na amatai an whasalalau mea. E le tere tangata e le tāru sanga mai. E le si whai pisi nisin sau e a te au whai mai. E whape whea o ngā lisi nei mea. E le tai lava e a ele. E mato atina e tele. Ele mawhai e se kwata eka, po se fulu eka. Ai matu te mana miani eka te tele. O le ungana al malo le ai, paua lea. Ai ta awhina leo no awhi eka. E toi tau mawhai ai le este tausi pe mawhai. A whai na le leil taimi o New Zealand. Ai o mai lo e le tātou taimi leanga loa, mafu e sa. Ia waso solo tu iai. Ele nganga fo ilea masani tatou wo fa yai me al balo na taimi o le bana o le me fasi mai povi o tulanga na faina tele ai ele este tausi taimi el palangi ele me fai on sauri me fa pela taimi o te ko vai tatou o le fai a mai povi o mai taimi le la fai al melna mela finga tai tele ona to e fa wau peta to fatu an fa pea ai o lo to fai pea ya la fo na la ona fa no pea le ono afe e ka yo lo afe le fa lo tu is tempo be di bafe ono afe e ka o e mulfonua e to fai ai le este tos ya le fo sa tu la mai lo fie me to filo ya le fiora le palmier nei e vaia ina toyatia ele este tau se me fanua e savai o tulanga la tau tele ai lela la fatu mai fo i se be taimi la e tau ona tu fatasi fanua se pulanga tas ia na tari le ya fieme le ungal kapenet la fatu ya fieme wa o ia le sava ia Ya. beto ele. Leo mawatu la fionga te tuangai. Il tempo mawatu.
Ya. O manatu e bala mai fo ile matau. Ya, le uma watu na foa. Ia o mta upua ia wa sau no ia a le atunga lunga le minsta e o ngal mtanga luenga. O le fa mamulu watu le ele a ele o ati na ina se vaenga tele o le ele. Pe o vaenga na o le lifa ele finangalo o le minsta e o ngal mtanga luenga. O le a fa ia se fu ale malo a fa malo fa tai do fa na tumai. Fa malo fa tai do fa na tumai. Pe le nganga na. Ya. E tau tene mele sa no elista. Mo ia oi ta se lua yelo sa ta o vai ngale. Ia fala toro ye se me fa finu ngalo ina tu soli. Amol mole ala o fio ngana o fio mam lam mal sa no ngal mista ele to wa fe ekale avele sea. Po le atongu po le sea e kale sia po le sea hole le o le sa mo export forti. Amol mole. Ole ala fo tu mista e tari ia ile fina ngalo fala toro fa wa sa no ngalo o fio ngalo mista. Sau se kai mio o ku le fionga kai kai ore ku ngai ma le fionga ku fia. Era o kali mo ku ia le fionga le fai pule o freka le ngume la kod. Ia o fa pupunga nga o le share Samoa Export Authority ngai ke sila fia. Ia o kali pupula le o fionga. Le o fa mawinga le saunga la o fionga ku fia. Sa o le o le mele o ku Pea nga kau whai aku sama ko kala le kaimi wāra. Ele alon maka ngā ruenga siaka o le la au. Wha asao lau saunga mai ua kele kāka wa saplist. Whangua ku maoki, whangua whale angu. Ele sama ko kala e whai akua. Ai ka oko mai rau whinga ngā lo le la whai sairi ringa maka ngā ruenga. O mai le whionga le kai kai o le kua ngai. Whawhikai kele amo le ao inga o ngei maka ngā ruenga. E whalongolongo foi markokoa, lau saunga mako ke le seruak. O ke whasa o inga saunga lau fionga. E vaenga umai o nga e saunga iai. Ia ai ka oko maia. O lea o lea kilo le iai markokoa. O le aunga malfa moe moe o sa mako kaumu whai aku. Koru wafe mo nga kupu ka ngaka o kako wakungu. Mai sa vai kua li o kaulanga. O lo mga o mia ngai kua ka eka e ngofo ai. O ngai sea, o le li o kaulanga wala kalaka i ngā luenga, malfa o ngai inga o whangau. A o le mea o kupu, o le se mea. O le se ele. Le ua mafua ai. O ngā kau mawhai se si fuafuanga maka ngā luenga. Inga ia whai ai se whai unga le lei. Mo ka ngaka ngei. Ngau ka rewo ka fier kai miningei le kuskar sanga me ka ka ko wa kungu ia vangongi fangua ngo foris o ngai sea se fo mo muar fa fika uli mare mai dia amai a ia on ko ka kala le o le vango ikua mo ka ko ka ngaka ya o mai le maka upua le a fionga sui fai pule o fasal de anga ngumela mua no fionga sui fai pule ya o le umonga e fa fofonga ile saunga ile ala fionga le kai kai o le kuangai e pei le mafuanga nga mafuai o nga fuar kaulanga sa va ile lua fe va se la fikus fulua eka Lewa umang koe whafo ia ke lua fe fa se lau fast food fa. Kolu se lau fast food eka. Ia o lewa whao ngā inga le malo. Ma ngā fo ia ke sila fia. Le kawi kupe ngā avaku le malo. I le vaenga lea. Mo lau sila fia lau fionga le li fai pule. O lea fo iwa umanga fai feu ka ngā inga le malo ma le fio anga. Ngā ia koe pale pale ai maka upu lea. O le kari aku lea i lau fionga le li fai pule. E kusa ai foi ma le vaenga le kauga le ele. O le wafu peonga la vea i le vaenga longa lua o lau saunguanga. Ia, o lo whaia iei sa i linga makanga ruenga ar kaimingei. Po whenga maka mai ai, au whea foi o iai, pe nga iei se kaui, pe le iei se kaui, o le whaia i le sa i linga makanga ruenga. A la mako kakalo. O lai whafofonga mai le whale fia ma le whale salafai, ma upu ia ke sale longa lava le onsa o fo ira o fionga le li fai pule lava pea le onsa
Sa ili pel makanga duanga. Ia ingi fa mau maunga. Fa penga nga fa malia ngai le ngai ku le vai. Ia ai kinga nge fo ma lo mongo. Ele mongo fai. O te vai lupeina le saunoanga matango fiela o fionga le limista. Ona ua tātou taunu tonu mai fōri tātou malo longo le uli ia o ele o le manatu. La to e wha wau lau saunoanga, pēa tātou to e tau au fia le tu la e lua i le uli nei. O te whasisi le atu, whatatia ese tau ar manga le whono au whai tu la whono, mo lana malo longo le uli. Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisilatu ato e amatalia nei taunu manga le whono au whai tūna whono. Tali tonu maus whasini ngā marusi pai al pān mene, wha maloro on sai, vi ia le atua i lana whoa i le nei asu. E whatati ese taunu manga le whono au whai tūna whono, mo le malo longo le uri. Ia oro whapena on sau no tari whai tau le fionga le minstau tanga luenga o ele, mafua ngā whanua. Ia o le avanoa netu i nātu mo le whauina o lau sau noanga. Kai mo makoa bangoa mga ko le ua mai au nga pale au kalinga sua awala wa fionga ke ngange ole fionga le ripan mia malngei ku a ke ngange fo ile kai ori ku ngai malai ku sa fa piko malai ku ngaku ro fionga le fonga fkalai le faingo fie ko fur samil loko le official fongo awa sei ya sei kali le sua moka le wa maonga wa malilie ia wa fonia yaso mal fa ko fala inga ai ke ngangion nga se senga la wa fionga male official fongo ma ko mga kure wa le ko umi fo fam kalanga ngei makanga wenga fai umai sama ko kala ile kal sanga la fionga le minska ya vai maunga fa ya mga kula wa fionga le minska le wa umonga ka ko fa le maka upu mal maka ngaluenga o i vai mo kasi o le o mo fa mamudu aku le isi fast food e ka pe onga o mo onga fa ma okiaku ya o le onga fa fonga le fionga le minska ya o le ngakari mala malama le of le fionga le ofisili so ya pasier kala kupe o fa nga fu ngei runga la wa fo ya onga fa pengale onga sua le si fast food eka mo awala ya kusai markar sanga la fionga ya la fionga kai fongo mga kon mako wa ngo le leile e mo te fongo son ftalai ya maria fenolo finangalo le minstalo tu le mai le fa ula via vai manga fa sei tu le mai sa no sui aftai tele lo fionga le fongo ftalai mo le no ya me se foi fafta i tele le fionga al minstau leua tali manino fo indisio tal sanga sa fale oina nei tu malo ya me se foi ele ia fasino el mato fale vai monga ia fafta i nawa ia fu fonga mo le toe fa mautu ina o fanua ia ana toe fono fa pi ya tu lo fionga ile
tau sanga foi ni no na fa o ina tu lau fiong ya me sei foi le minista o business mala muia ya te na ne foi le fiong ali ngam tu le fiong ya ali ya te minei le o ye se ele tu ina tu foi le sa ni no ya pen tau sanga ina ya ona le tu sa ngale mu le tala to le faltal malo le Sheraton ia penta oto I tau sanga tua na ia so I fuasto ino lauri ia talo toi lau fiong ia seva noa se ele mwhai ona teo maluele sa nei nu wha mole te whamna tutu lau fionga me se foile fionga minstau business mala manuia man whaloalo Lau fionga whamtalai. Ia, ma ta watu lo tulai mai foile faula vea fasale le angatolu. Haftai tele lau fionga ne minsta o sanga malamalama. La le sa fia fo il ta sanga nei tu malo ia. Whanua auta lo iutai sapari ima sa kutura fai. Tilenta tiele to whanga ia rei lalo lawan malo. Fua lau fionga whamulu me si ianga ia in matutu malo ia. Whaonga, whamulmuri, pore asi whatu wharainga. E tau tō tina lan lete I tā ua mai e. E lunga whamamawinga, kawhtai tere lo fionga whangotarai. Ia, tuatu lau le avanoa lo fionga le minsta sa wai tu sa wau la vea. Kai mo le avangoa. Ia nanga le ua whai ui ule le California ngai ai. Ia o leo kula I mai le sui o vai monga wha. Sa o leiro fionga le di whai pule. O leiro mga I le fongo le poada le mkanga luenga. Ia o le whapenga o kalangoa I ngai kusa markar sanga le fio anga ia maliku malu. Ia I se o ngā ele fo I e whaka o koe le sao le fio anga. Ia o isi vaenga o mo ia o le ufa mawinga lau fionga. Ia lau fionga sui o whasale anga kodu. Ia lau fionga le whai pule. Ia le ufa mawinga kar sanga. Ngā uka sapali I fusi anga I uka I me oro ia o ngal ia ele ol malo. Ia le walanga le oso kwaru kwa I le kua kangu. Ia oso ia ke le oso ia la foi kilo I vaenga ia ai ka kia mai. Whako whala inga lau fionga. Ia se whika nganga foi le paa mo ngā vai ia. Pape ngā le on koe whelonga. Lau fionga le whai pule vai maunga mua. Ia whenore sua le minsta o lo tulai mai sui o whale anupo. Sauna. Ia whaftai lava lau fionga le minsta. O ona le sa o lava o sauna anga I le mea lava nei o whanua. O le mta upo fia langa o le whatau le restaurino whanua. Whanua la ia whanua tu saloto, freehold land. Ia whapena fo I whanua o le saini nuu. A wa umona wha liwina wha freehold. Tu ana tu se tu lalo ona o temine o lo toa lava le transfer ino whanua nei sa o mia ele lalfanga tu lo ta o lalfanga I toa mua. E le saunoanga mai ele ofisa. O lo se lo ien fituna inga mal malo ona whatapa manino lea. E whaile tala ona o le whaangaso longa io o le restaurino whanua nei tau pālangi. Ese lei te lo tali mai mtanga luenga lea. Lei lava se mea I toa ai. E wal te mea toa ai pawana o whaasa onga lo suafa. Ia ila tau hoi nei mana o miel malienga mai ale head of state. Ai ese le maulunga o le whaatino ino ngā luenga le ofisa le pau lava nā mea o lo toa ai. Mwhai si sila I whape ai se au le mwhai ona transfer ia I ngō I la tō whaatau ina whanua I la lalwhanga toa mua. Lou ta unga la lalwhanga ma whaaloalo lava. Ia, la whatu lau fionga le minsta tu sal whau la vea whale alupo. Lau fionga le tongtarai pe mota wano. Ia, e mata watu le tulai mai le minsta o le sisi o manga. Ia, sei tulai mai lau fionga. Lau fionga ma le whalo tele wo tulai atu no le finangalo le fionga whale whai pule o whale alupo. Ele foi ele toa mauta toa mua. Mai o whanua nei. Le lava wa mai atu ia teimi foi o lo ele tu la fono. O lo wa avatu e whanua ngai e free hope.
a le ua whaatauina atu, a ua avea e whaongaina o whanua tau Samoa, o le mela leo kupungi, wa uma ta tongi el to tele o le matu tu malo, ia whanua nei i le salasi, a e oku mai i e lem whainga whaiti o ngai e le se whangua Samoa, o whangua kau palangi. Ia le mesiri la leo wa le foi a fia ele client al fionga i le tamaitai whaipula. Ia o le la o mai le, mai kasi le mtau po le wala o kui ngaku numa o kapeneta. Wa le nga ye kai mi le nga o fai ko ia ku mai lunga ko le pa mai. E va ku skula fon, ia la fionga palmia. Wa kau fai skula fon va sa o me le fongo va valvalea ge fai kula fon o ia e pa vai. Fongo ka fon, va Ia. Fai malu fu o tatu fai fa. O se mata upu vo te loa so ai le pule tonu o le pulenga fa tonu ia ai malo fa tai lo fionga. Langa le ma watu e la vea i foi le siusio manga ma puna o fa natu. Atu le va no le fionga palmia. O ftalai. E fai si o tele tu malo e la vea le mele ele na o toa mua. O le nuu ana mua tupu le mele o vailele ma le tongo. Ina ua fina ngalo le malo. Fafo i mai ele le estate tausi. Mo le tongo mo vailele e a fia fo i mse vai ngolo ri. Awa maila, awa le umana fai. O le famo mo sa o ayer pui ngo ele na mafu ayo talo sanga nu. Fia maweni ele pe ole. Fia se lau wafe ele tau sanga ele. A le fai ngana na fai, na sa o le leila ia inga na fai ai. A fai e toe faa foi ele nei, matua o tau la matanga. O ele umane na fai le estate tausi. O ele o nuu mafio anga. A tu ula le fesa, o ele o vai lele malitongo, o ele o vai lele malitongo. Ai na avere na temi, o le atinga engo le estate tausi. O le lawa o le temi wale aise estate tausi. Wale mawhai na toi operate. Ai tau sanga loa lauli i malitongo i ele lanto e aveai, ale avenga lana aveai. Wa freehold i lalo le estate tausi. Ale manunga la le malo. O le taimi e lua toi le freehold. E o sa o loto ngata le mele o le whatau atu loi wafo. Ma le popolenga la le mena tupu. O ele tono lauli i malitongo. Ina nei me ane wa le tini le whamoe na leina ave mo tangata lauli i ma tangata le tongo. A o atu lo tangata ese whatau lo ele. O le mele na le tupu temini. O mai nei tangata ese iei tupe o mai lo whatau lo mai ele ia. Wale tu lo lava, wale tangata le tongo la ma tangata lauli. O tangata mai imo. E la tupu ai nei o ai whai ngā palota le vevesi. O mai tu lo lava sa moa ao le wo mai no nofo inui. Filongia i lo manu mavai. Manu le mavai, le la o mal temini le tau te adwa yalve besina. Al tu langa sa o lava le fa moe na fai le malo tu la fono na temi. To li liu mai le tu ma oti le sa moa. Al fa bela le stu la fono. Le la to ai al temini nei. Mai le tasi le na o tu lo fo ta o le vai monga momo. E tele ele o sa mo ato. E ono o le melea. Lango ele o le malo. Ele tu moti. Taula na to pena le reil tu la fono. A fina ngalo lo le malo e to fa fo ise ele. To fa fo il tu langa fa lenga nu. Ina ia malu ila le melea tu ngalu. Won fa lon fa ta. Wa ta to sa fa longo sa no ngalen sa no e tu le pana le la. Ele le estate tausi. Ono afe freehold. No ing. E tauta to fa te mena pela melena le fa pele tu po foi to amo. Ala ia inga le tau fa mori mai. To fa tala no le. Pole ala ia inga to fa fo ia to ele inu ma fionga. Pe to fa fo fa freehold. Pe to fa fo ele tau sa mo ele fina ngalo le malo. Ina ia malu ele tonu nu ma fionga. Ma fa so nu ma fionga ele. Altu la fono foi le tauta to vai. O le Lands Taking Act. Ena mafuai ona mai le malo. Ele tau sa mo fa ngai mo tiu tele malo. Ai la review uma le ufa manatu me le fionga minister ya ale. O tasina te unga foi sala tauna ta pena mai. Mo fa mala mai no mela le sa no mai sui fa le alupo. Ina e manino le. Po ele ye to fa fo ye to le malo.
pe to fo i le fa le nganu pe to fo i le freehold ya fa mam le mangale me fa lo Ia, malo whaftai le. Whamamanga le li pan. Ia, whalata tolu isi si me isi me whamamanga. Titi le whaftai le whionga pan mia. E tau te vavave me nei, moni o, le tongo mai lele. O vai tele, na ave uma whanua. Uma. Le isi whanua kasi koe. Ave uma lo este. Le lang koe a makaianga e kuma tonu utalo sanga, na amata lusu riva eka. Se tau amata senu. Le nga makai kai. Ko vai la ko nga ni kai fingo fi la wala. La mo ko fa lo sai ngam fale. La nga maku o fanua samo. Afa ka mi dionga mela. Fa ko puleme. La lang ka ni yu kai fa ngono maton no foi. Ko fa fo ngon o fa sa mi ko fa liu fa free hold fa ngongi. O fa ngo mai man ngu. La fe mai le malo ka ko ngo fi. Al ko sulu afeli. Ko ka eka. Fia ka usanga kon kongi fa kai. Ai fa liu fa sa mo. E ngai mo ki ngo ko yeska ko. Ela ku pul vis. O le vako fa ngola nganga le sa ngo yel pan mia. O le fenga maro ka lua ye vako lo fa a ko fa ka kasi. Ela ku pangel visi. Man fa lava fa kai. Ia, malo whaftai. Ia, o lo tu lai mai le whionga pan mia, tuat pula vano. te lo le tu malo faleta tolu le si tu malo le a fi el mele o le ni le o le fo se fenga u mau popo no le mele o le fo e pulu atu ia te usta winga dato no a wala upule fai tau si file mu le wai lord fenga no o le ta ile no a nga I na so ai pule ai o te fama wina le tulanga ile toe fama popoina mal fatulanga ina tulanga mamalu tauna ia mai ele ma uela pena to initiere le toe ia ngal mo mana tuila e pasai le na faira fa so ale sa fa e moe ela le fa ingale a tonu e se fa so pepo fenice le le va no per tarsanga mai vo ia vai mo nga fa ia manisi itu malo o to mana mi initiere le fa pop Haftai, sau no lau whionga le, tai malo, ia tula mai lau whionga le minstam, ma ta watu wha iu fode forsanga matango fia. Tai, le longa le ua kari mangingo ia le, kai ka ia le malo e kusai ma le saunga ngā whare a lupo, ia ke ngangi foi, ia vai monga kolu, ia, ma oi whare ka kolu, ma whare ka wha, kusai foi maka upu sa kulanga. E ui a kukele I a whea ngi maka ngā ruanga kai mo kou saunga. Ia ale ua kari aku pen malu. Ai saure fia kari aku vaenga le ua ko kiri ia fia kami ko saunga. Ia wi le ia ngau kan mangingo le fo. Le kai ka yo malu. O fionga le ming scam le karusanga. Ia o ko ele o se karusanga ngai. O ke sa fa ia ko kongo umang pa sia le fainga malu ka wai. Paule mea ngai ke sila fia ka ko fa suanga malo fisili. Ko ia suanga o wala. Ia o ngaku wharola ia leo ele ni peong karusanga inga. Nau whionga ele whunga whakalai. O mai a ia le whoresanga ngimkanga ruenga. Ai mako mangaku ia o se awa ngore leile se lai pa ia kuai lau. Whionga, whangwhitalai. O ia, leo mau atu e tula mai la whionga le mistalanga lango. Pato anga whenga whiwa. Whaftai mo lewa noi lau whionga. Lai o mai tau atu le la whai ule saunoanga le whionga le Liminsta. Salanga le nei tūmalo ia ele o lo o. Ele o le malo I tonu o le matonu I vailoa. O le asa mawaina I whatatalanoanga o le malamatanga luanga le teimi sa swala pule ai le talo le tupe. O leo I fufuanga le mtanga luanga se taimi ona whanga solo atu le whailoa I mai tūmalo. I tūranga o ele nei I leanga o ele o le stala malo. Ia o ele o le nu nei. Ai whaftai o leo manino fo le saunoanga le whionga le li palemia. I tūranga leo le la to ilo tūla fonu. Na tūla iatu. Ono lai whafungfonga mai le tūmalo a leo whai ule. Saunoanga le whionga le Liminsta. Man whaaloalo whaftai. Alo whaftai, ia masalo whau la vea uma iei ele o tatou tofi.
Ia au ngā le me tas tulou. Ia le utou whaafonga. Ia la ata pena le le atoa ma le anoa. Le matanga ruenga ma le minsta. I le tulafono le fō mai. Ia wal whaatino ino tatou ele. Tuna mai lau fionga le minsta. Whaawau mai le saunoanga. Aftai mo le wanoa. Pa ia or ka koi kumalo e amaka mai malai sasi a pa ia wharkangaloa. A whai o kou whaafonga mai le leo or kou au au. Ia. Ka la angangal maka ngarwe ngalo o. Ma kou kai makari ia ngai vai kau male. A fuanga or kofi. Mga kura ngā ua kau kole ang kongu fuanga whai ar ka kou kumalo. Ao kou paia, mo kou mamalu, mo kou sā, ma whaingka. Ku maua e o le whaavavau. E le mawhai o ngā mākou ko ese pe koe whaapopo. Wa ngā se ia waka kia i malai wa uma o ngā aisa. E le eise vave, e le eise poko e whaapopo pe ko ese. A o le anganga ringei vai ngā le aso. Mamuri aku le nganga o le whaafikai kele. Le kāpua inga, sunga i whaafea ngainga. Maula kou wharkua, iso se whakawhai kaulanga o kā koe kumalo. Whaakumukumunga o nguu kai kasi o kā koe kumalo. Malo a fua i lau maua. Malo o kāpuai. Malo o whai kakalo. Ku i le mulpapanga maula le la o whea ngai kou au aunga. Maupu whai o malo. Muri aku le nganga o le whaafikai kele. Le ngai vaenga le aso. Ngā singa kalala i keki ar kā kopolo keki. O ngā umale se sao ngai muka ngā duenga. Ngā ua umang kufukofu a ingar kā kou se lau rimas fulu kā la. Mau ke mangaku o ngā koe kā kou wha se lau mo ngā kupu afe. Ngai ua umang a vai ngai ueongo. Ngai ua umang a whakaungu i ngai polo ke kikange o whale a onga. Mare kele o polo keki o whaingei. Mā kou kakalo, pai or kā kou kumalo, kā kou ai aesia mangu waulu. Se vai kauri ngei wa kā kou iai. A wāl whaasua soa inga, mare lima inga, o fuafua ngā whai ar kā kou malo. A wā se aki ngā e mareanga i lumo ar kā kou kumalo. Na mā kou kakalo, o leo umong kā pengar kā kou ripoki au mai ofisio ki ngā mka mai ka. A wāl kā kou rima se lau whaas furuafe, lea o koe ngei, e wha a koa ir kā kou 5 milionga, i ngofua inga mua. A or kā kou 2 milionga, ia, o lea la mamuru aku, i le kala o le kupere ngei. Na mā kou kakalo, pa ia or kā kou kumalo, sanga iangela ia aior kai. Kā kou whaasoa rima lelei, ngā ia kofu siangu e ongo or kā kou kumalo, a wāl wha moe or kā kou malo. O mako koe upu, pa ia or kā koe kumalo. Mangunga, o mangungei, a ora whaiva ar kou sao, le kou sui, a wā upu whai o malo. Kama whangau, ma le whaafikai whapikoa si o mako ngu ar whangaori, ma kama whangau uma o lo whaafonga mai, ia ku ngu e whia ori ngei lalulangi. Malo le pale, malo or kā pua, malo or ka kalo, malo le whaukua e ka wala mai lunga o a wala ke le vavave. Pale wa so o le kiki la kou whaaloalo. O mafuai, o ngā uku ma whaise kala i kongo le mau ka whongo o Samoa. Na o fionga le whonga whikalai, pa ia ar ka kou i kumalo i o ngā kulanga wharupe, mangu ngā. Mangu ke le inga ka pua inga ar ka kou i kumalo, a whia ngai Samoa ma ngā whonga usu. Na o fionga le whonga whikalai sa mā kou kala lea, kau inga ia whamanguia lea kua e lau fionga marau se ei mai a war kau kua inga o whonga usua Samoa. Manguia ar kai o le malo maringei kua o le vai. Kai o le kua ngai ma le lai kua o le madu. Lau fionga ar sao nga whaapiko maringai kua. Manguia e lau whainga ruenga le malo 5 mawai iai. Ai o wola i le alofa ma leanga lei o le ri. Soifua. Ua whamarosa unua, ua fufonga le mauta a tapua inga Samoa. Nisi vaenga lau forasanga tāua e winga i o tātou ele o tātou tofi lava lea mai le tua. Whaftaid whasoa
whamamalama o se tōwha ua e tā pena iai mo le tauseina o le matangaluenga. Ia ona o se matangaluenga fou. Whamanuia le atua o fisasili o le matangaluenga e maise tupu matamali o le tātou watunu o lo tō ngāru lue puno wa i le tu o le vai a wartau tuaina o le tātou malo. Whamanuia le atua le ofionga ni minsta e maise le matangaluenga mo le anga i luma. Ia o tātou se e mai le whasolonga e tu sa ai o le whasolonga lo ia o tātou se e mai le matangaluenga so tainga, mwhamtalanga teknolosi, pule whatonu, ia mawhale meli o Samoa. Lau whionga ni minsta, tula i mai e saunoa, ni si vaenga, na o ia le whilawhulawha i ngana mauta. Tula i lava, mal whalano, nganga le whawhtai, na whionga whawhtalai, ia i tusai fui maleawa noa tāua, o atu ina mai, le neim tānga ruenga, ia e meiselo mātou nufu atu. Ele nei vai ngā aso. Le tala lava i le tautianga i upanga. Ua pau le male, ua pau le malae, tu lia tanga le lei, ina ua poto li ala, e le langa tia i ngā panga. O le ftalainga fwoi na i le tongi alunganga, ua pa ia ma mamalu e tanga. Awa ua malu pito fala ina ua mauto manga o le filinga au le whaanga tama. O le seunga ata fo ina i whaai mutie, ua le ulu le ata uli le na. Ai ua toto i aile ata sina. O te manatu, ua whapena tia whaunei o le maota, le malai o le whautanga tangi, sa moa ni malama. Tau iena o mātou o wholofatu. Whiola o whionga, whonga whtalai. Whonga whono o wāle pāre mene o Samoa. Talo watu whoi lau o whionga le pāre mia le taitai le malo. Lau ka peneta. Whape whoi e ministarang lang. Talo watu whoi lau whionga le taitai o le tuangai, sui taitai, tailani sui mamalu le nai tu. Lau whionga le sa whapito, talo whatu, ia fui le nai tu tuto tasi. Tulona, ia whio, lau whionga le au malu le malo. Lo masiofo. Mato fatalo fat. Tulona le afio fionga suito fia. Mauto falitua, mato fatalo fat. Mato fatalo fat foi il paia con fam sinonga. Mamalo fam sinonga tainane plestene lo ufficio fam sinonga. O paia fatalo lei Tai o kalesia, keri siano umo i Samoa, tai nane lau nofo tatalo. Mato fatalo fatu. Pa ia, mama malu ia, e ta ui, awale pa ia, a inga matama, o tama fo i ma inga. Leo songa tu mua mapule, tu au mala taua, a inga le taima le va au fono tii. Awa mātou whāturou whātaro whātu foi. Io tātou so mai tuila. Anua. Awa e lewa e lama whala oto. Lea whio kovana. Lu tena kovana. Whio lau whionga Palestine o Senate. Whionga whonga whitalai. Malo sui, moto sui. Pa ia wā sua ma vai whanua. Whawhau mai tūlangi sa ole msale au mua. Male lau niu sae lua. Whātu e la motu tō o le whaurula, ma upu e te olmanu tele. O pa ia ma mamalu o Samoa, ua se mai ae te tai mai le taisa masama le tui manua se ia pa ia feeling pultu. Na tau wilo ai malo tu lau. A lea ua fite i le langi le tupe le tau la fonga, nai fiti langi pupula.
Ua tai fo I langi le afi o le tama. O ti atalanga nei ni niva mpulianga wa. Ai lue whanua ali in whau papa. Ua fofonga le langi I whamanu. Ma le whanetanga. Le tūla ua sola whamalofa fitai. Na ua fionga le whonga mota. Mo tāl sanga moria. Wan whauno no ngā manu. Whaololo maau le tua. Ia nganga ina ia tātou mfono tala tala. Lawa fionga le whonga fitalai. Au tele yo lava I se vaenga peo na tilingia sui mamalu fo ina tofu sau noa ma fea ai le mtanga ruang. Ai mua na watu se tala oto. Tau al manga ta inga wayai ia le tatu mtanga ruanga maa na ngā ruanga whai. Au a fu ile nufo silfia. Wa mai ona talia alo ia kapineta fuanga lau tele se lue lima taitai nai va enga ma otio so tainga fam talanga te kolos fainga fa vai so tainga fam talanga te kolos lu o lima lu ono ile lu oto tas fa pe mata yala mo puinga o wala so tainga lu o lima lu ono o tas. Ole nei whainga whawai, ta iala, whātaua I nai le una ia pēo ngā ruenga te tele. Mo le atina I ina o so ta inga, mo le a ngai atu I whafo. Sa moa, ai meso o tonu lawa o tātua tunu. Wai ai le fufuanga mo le si tia o le waia lea I le vāo Amerika Samoa, ma Samoa mo le naunau ta inga. Mo le fiso ta inga, ma le kuko, keipo. O lo ua taula nei Amerika Samoa. O le kuko se tasi o kampani longa I le laurangi I ngā ruenga wha teknolosi ma fisota inga. Wai ai tā penanga mo le toi si tia au nanga o le SNPH. O se au nanga o lo ona o lo ua na o tutonu le mua o pia ai mo mia le wha au watu I nui tua tai nane le tātou motu tele I salafai. Ma o lo ngā lue whatasi ai le whale tupe le lalangi ma le mitanga luenga o tupe. Ma le vaenga maoti mo foso ta inga mo le nia tinae. O lea fo iwa mai au na whatatia le tātou Internet Exchange Point. Toe lava ina pia wa tātou service providers o na maua leo le li au nanga musi o tātou atunu. O le nei au nanga e mana o mia tele e tātou wa onga e pe ona yaile universite. O lo ue iai foi le fuafuanga ina iai se data center mautu e teu uma iai wha maumaunga a le tātou malo. O le nei ati nae e wha whaingo fiai o ne teu ma toe vave le toe suina mai o wha maumaunga mo o mia. O le nei vai tau, mo mia tele ta I matangata whai ngā luenga, wha mtalanga sao, ma le tatau, ina ia whai iai ngā luenga mwhai unga tāua, so se taini, so se mea. Si te ina au nanga na malo, e wha ngā inai, technology fau, digital government. Wa amata wha ngā ina, o tātou one government portal. Po se wheso ta inga e si la fia umai, au nanga le malo. Ma o se vaenga mua ua mai. Ai masa ai le iai o se fiso ta inga o lo iai wha matalanga directly mo le wha whaingo fiaina o le maua e tangata umo le atunu fiso swani. Ai masa ai le wha whaingo fiaina o le maua au nanga e taungo fie toe vape. Ua mai a fo ia le talia el kapineta le taiala mo puipuingo au wala fiso tainga. O le nei taiala, ua taula mua ai le mtanga ruenga, ina ia wha mua pēr le puipuingo fiso tainga, mo wha mtalanga ai maise ai ngā ruenga le malo. Se te ina le puipuinga, tamau ainga, digital economy. O le taiala fo ile nei mo le puipuingo fiso tainga, ua iai le nau tainga, le puipui ai a seta, ai maise ai au wala fiso tainga,
ina ia whaiwhai pea nei au nanga, ma ia whaatupula ia awali le rango mo le tātou ta iala mo le e-commerce. Ma ore nau ta inga ina ia vea le tātou whalemeli e a vea ma vai ma lima i le una ia o le tātou ta iala le nei. Wofi atu fo i le tātou whalemeli i se komiti whaavao malo ma o ia o le sui le Pasifika i totonu o lea komiti Universal Postal Union. Ma ua vea lea ma amatanga fou ai maise ai o le tāpina ino le nei au nanga tāua. Siatia ina o le malama o tangata i le digital literacy. O loo ia i le whanau ta inga le lainga maoti, ai maise ai le ngā rurue whātasi maisi tu tino, ina ia vave o na malama tangata o si o tātou atunu. O nei whalau i loa ua mae o na whātino, pe o na iai le vai aso, Cyber Week, Digital Week, maisia o ongam whalau i loa o loo ngā rurue whātasi ai, male ofisa o leo, maisia tātou whaala putuputonga. Ua whaalau i loa ai le lau o le matanga ruenga ina ia malama ma whaataua le whaonga aina tatau ai maise le ave lo whaamumua i le puipuinga o whanau mai le whaonga aina o fisota inga le tala whengai. Ai maise ai fuafuanga le malo ina ia toi ilo le tūla whono e whitutu nai ma whasosoani ai mo le una ia o le digital transformations ale atunu ai maise le teu maluina o ana whaamatalanga mo le leo na ia ati na e o le tātou malo. O vaenga ia o lo tilo ma ua whaataunuina ina ia whaataunuina a wā lava le malutia o a tātou whaamaumaunga ma whaamatalanga. Wha lava mea o lo tau ave iai le tau lainga. Samoa Firemu, Samoa Atinae, Samoa Soifua Manuia, Samoa Aoina. A tau whaafonga mai la, vaenga umai alo tau lai umai ai, ta iala, tu nainga ale tato matanga ruena, a wale mautia, ni vaenga umma. Ia ona uo maila ia le i vaenga. E pei ona whaafasilingia. Ia mai foi fina ngalo sui mamalu. Muli atu le nganga whaafatai tele. Au toua fionga. Sui mamalu uma, tofu sao. Awa o lau tou fasilingia. E mauai. Ti mainga wala matanga luenga mananga fitoi tonu. Ele tele no ta upunalanga mai. E to aono lama sui mamalu. Ia olena mailo to filingalo mo fisilingia le tatu mtanga ruenga. Unisi o sui e au ngai tasi lava. Ia lela la talia tuai i vaenga umi e toru. Le whaatapula aina le tausanga e whaonga aina ai e le whanau le telefoni. Social media ai meiseringa ngana whaonga aina. Ilunga upenga ta whailangi. Tali tonu le taofi. O le vaenga foi le nei sa au mai foi tonu le tātou pare me le nei. Nisi foi sui mamalu lea foi wato e mai. O tau whaafonga mai o lea lava ua whaile ngā ruenga. E mafua mai. E le o lava lea o ina. O alo mawhana. Tai nani o le tātou atunu. Ia a fianga i le whaonga aino nei penga ta whailangi. Melea ele mawhai lava na tu ese inai le langona o le tātou ngā luenga whai whātasi. Aua ni pāle toa le tīma. Aua ni pāle awa. Awa o i e whanau mai tonu i se si o manga to e titi tono ainga. Se o lava ina whaasolo atu i tue communities. Mare loa le tātou atu. O ina e whanau mai ai. Le malu ma le whao ngā tatau o nei penga te whailangi ma fiso ta inga.
ua mai au na fatino pe talavou Saipa, Samoa Matala, Cyber Safety Outreach Program, o le ngā ruenga taurongo, longo langa lea, o lo fatino le tātou matanga ruenga. Sui mamalu pe o na fasiringia, palau di luam, palau di tolu, i le au nanga le televise ma le internet. Longan fang fitalai pe. Ia, malia whenor whina ngā lole, minsta mtanga ruenga, o lo tūla i mai whawila vea whalea lupo. Saunua. Whaftai lava le, fi whawlawe lava le. Saunoanga manina, fionga le minsta. Le i lang ase manatu ono o le sisui sa whea. Le manatu e winga le whaonga ina e le whanau o le social media. Se awala fo ine wa a fia i la tau. A fia i. Lo e ta ua mai sa o lele lawa fina ngalo. E ta ua pea o le lava la o ina. Le lava le tu o ina tu e le tala whaonga ina. O le manatu ne usi ngā whono. Pa pea e asa fina ngalo. Fai lea se tu la whono. Tu la whono e le na e malpui pui ai. Sa ava aia fo i ta meiti lalo wa o nei tu lo lava se fulu ono na i lalo. Ono la to whaonga ina o le social media. Pe la wala na watu e se manatu. E le ngata e le aoina e sa o lava. O aso uma lava e tātou te aoina e whanau. Ai langa e o atu fo i la onga. E fo ista mei te influentina i la tau. Ai be ai as tu la whono. E vava ai. Laua tolu ai nei atu nu usa au ta ua. Australia, New Zealand, eva Malaysia atu Europa. Lava ufa malu, lava. E mana e tu la whono o la atu lesi level. E mwhai e on tau fia whanau. Mai le whaonga ino social media wha le te tau. Whalalo lava. Malo whaftai o whau i la vea sui pe ma whai ona sao nis tu la whono la wha tu lau whionga le minsta. Lau a whionga te life. Sao noanga le sui mamalu. Taimile nei o lo ngā rurua le task force. O lo iai te tonu le lo ia sili, tanga ruenga lo sili, o le matanga ruenga leo leo, le matanga ruenga pule whatonu, tai nani le mni matanga ruenga. E mātai tu ina e vaenga uma pei o nei ai, lo fina ngalo. Tātou mai ta wina pei o nei ai, ia le malo Australia, o le ua wha maluina le la tautu la fonu, o lo tau a ngai fo iai, aro o fai pefitu na inga fatali da tala noanga ia i vaianga au te talitonu o se tu taua lea maleanga ia maleanga i luma e mese tatu waluma whanau ua whaina ono ia tūlanga ai whawhatai tele o le siringia le sui mamalu me palauli le turua ma palauli tolu mawhale ata tolu tūlanga tau internet tai nane ia le TV ua mai le asia singa ale pule whatonu mai i tūrangi nei ia o lo mau ai o lo le lei lava ia le tātou TV ia nā la tauma. Ai aina i whautuanga te roa e te tau ona salo vaenga ia o lo whapena ona iai ia nei whale tonu ia. O le pou tawhua upolu tasi le nā pou o lo iai ia le o lo iai nea la ataria ina i mawhai e whitutu nai ia le tātou antena ina ia maua le lei la ataria e meise pou o lo whapena ona maua tua ia la ata ia tawhua o polu o le maunga ia maunga fia moe ia o lo whapena o nei pou nei ina i whai o le whitutu nai o le si whautuanga a tonu o lo analog lava TV ia a lewa tātou te tonu o le Tiktito TV ia i whai o na tu mai tonu i le Tiktito TV ina i whapena o na maua lei ia vaenga ia sau noa ia o lo whapena o na whaasolo tu fo i le whapiina o tātou Starlinks o le paule o le tali o le nevai tau o le Starlink se pe o na iai fo i le whaitutu na inga o lea ua fisosoni atu ia le mtanga ruenga o fisota inga whamtalanga wa tekolosi ina ia whao atu whapiina i le Starlinks
ia onga fatase fo i mafale mai a onga ia na o toila se singa fatase fo i mafale mai i le motele sala fai ia o le ua pa o atu i lau whainga luenga mo le whapiina o Starlink CF so soani ai i le wha le tonu le tato internet. Ma le wha moe moe ma o lunga o le taimi o le nei tausanga o le a wha pēnā o na wha so polia ai le tato SMPH a matalia i tato ngā luenga i sawai. I maua maua le mātou ase singa e te le lava se wha le tonu o so tainga i sawai. O le taimile nei, ua tautou whaongaina Starlink a o tau tāri ai, ia lesi lea options o le whao atu lea o le whaipa o le SLPH i no motele i sawai. Ia, mo le si foina sau noa, pe o sui malu mai whale la time, samitau, ia o le tālasangaina, ia le domestic rates, ia mo o Awhionga. Telefon. Ia. O lo tula e mai sui o whale atatoru e whau la vela o whionga minsta, le vore whai sau marolo. Ma ua Sau no. La me i le whionga i le minsta i le tise. Tau whaatari atua e tere nei vaenga ia sa autal noa ia i le tanga luenga. Ma lo whaftai, tai mo le tali. Wa lama tele mtau ai mese le tulanga le SNPH o le SNPH le mtau tele al capacity a fo na fo tu atam ta la o sala fai o le tali le mo sala fai o no al mesa ia a mai le malo ta sile tu petele le malo na lo ai pe lu su milion ponga sa ia no tanga i lalo con kala ke male a samo chao mai si providers o lenga mai fa bitoa mo le malo a fa tai tele le a fa lo tele lo fionga mo so le tali na fa palna a fa tai na so so ni stali al mele ta u la fionga the digital transformation fa tai o fa tasi mo the digital protection a le tali o ni me o mala o fionga na sa no o le coverage o le cover le no ta u la o lo fionga o ata to nga lo nga fa ele al fare tono il coverage le ka ko nga si le fia la ufion ke le wo fatu pla ia le tele o va nga le tunu o pa coverage ai to mana o to tele ia le nga ka le o ile marine cape o le foi pa nga ila uri ai o tele tonu lava e tau un tanga ila mtanga luenga ma inga luenga vanga le o le titsau male Vodafone po o upgrade la ko facilities inga ia kalfe ngai markulanga le capacity la ia no available awa o le simele o fifsili le ofio kaluanga o ia ile o faisi leva ingei i kupe ia i ka ko kupe mo male titsau mal Vodafone le mo me ka i le mo me lo milion al kausanga ia okupe ai nga mai e fia su ko sanga la makanga le ai ai man ko fo la arrangement nga foi ai lunga el profit ma lunga la ko kupe mo e ka fa nga lunga kupe ka ko mo mai ala ke va ko ia o le la va ko mo le va nga ia sa ka ma kom fa ke mi o ia o nga e me ko poko e compagnie e fa ia fa so la ko kupe e o me va me le profit ke me akas ale la ko waku lo fionga ia mala pulang fo ia ko ka ngai le me ia male pulang ale ai masela le coverage le lo fionga ke le fa le kom mal fa la fa tak Ma lo whaftai, ia la whatu ni stafa o lo sau noa? Moni au, sau noa ngā lau whionga sui maman. Whamauina male anganga whawhatai le tualala, ioe. O le mea lava nā lo tau mwhai ei. O lo roma nei le mātou whilo inga ma kako service provider sia, tala noa tōnu ai le vaenga le e te sau noi. O le vaenga pe o ngā tāua i le, o le ua mata o ngā whatatia ese le au ngā tupulanga lua po le 2T, ia ai tatuanga ia tulua. E monia o le koksi sila ime o le 5Gs. A le alava kau ke ie le 3Gs and 2Gs pia.
Le mea nga leo a maten whaatati e sa ile tu chis. E ka ko wha anga iloa. Ia ma wha mautu ina isi vaenga. Ina i whale le ia tili. Ai muni au lau kionga. Ia o isi vaenga la atati a mau. Ia tu sai fo ima le tu alalo. Ai whaafatai tele. O mai lea ile kionga sui mamalu. Pe ona... Alo, ma ua tūlai mai tai malo, ma lia lau whionga ni minister mtanga luenga sei tu atu tai malo. Aftai mula vanoa. Te loe lewa sauno manino le suyo falata il metonu le tupu, il reality le tupu. O le fesili moltato mota. O la sa o fata tau le coverage le tato te il temine. Sili fo lava le tu malo ia wana e tofu tato mai tu malo mal metu te alalai. Je foi uma to mai savai. Fesili fo lava fai pule la vai. La tu langa le tato coverage. Me leu fa ali il suo falata. Ya, ol tali na. O leu pusa o ale na le mele tato te ia le tato kele communication le temi nei. Ele to na tia. Na tapena le tato SNBH le lava tapena. E o me le so le la se furu tausanga, su lima tausanga o tapena. Ire itai no o le tūlanga i te tauna iai o no le mea lava le nei. Schoolnet, wheo o iei. E lava wha pepea tu lava. Le wau whale mele wifi, maisi por kalame le tau whai. E le i o i le functions a tauna iei. Ta pena le tato Samoa Marine Cable, wheo iei. Le tato Samoa Marine Cable. Ia mai whainga malo, whame wawe i tua, e leise capacity o le mtanga aluenga. They can't run it. Why not? I'm going to tato Samoa Marine Cape. Well, tato digital TV. O ye, la fa wa bitua. Ala me le ufea ngai nei ma fa TV mai Samoa. Te le yo la fianga. A o mana fa tonunga, me yo Samoa Marine Cable. Ta pena fa inga fa, no te fa foi me mena mtanga alwe. Ta pena fo le digital TV system, to fa fo I mai mena tanga lwe. Wa fo le malo sa ta no wina uma mena. Fa yela me le substitute ma substitute de kom fo fight. Subsidize. Tulanga pa ta to wo nei piko so le communication. O se pa nga ta u tele ile taimire nei motato. Fa fengo fie me ana mata ta to matua. Tato fa longo uma lava le tio vo le ai lungo le fata sa no mai ani ia matato matua na o mai tato lungo le kio tako mai uma le onga I was in nga makar kaiminga e kasi le kio fa longo mai ka me kia o mai la onga nga kai e la ka ko mar kaimingi wa ka ka ma ko se lau pa senge me uma mo ka ko peitai ele o fetawi fa ni form tau tato tonu mai tato telecommunication feo yel tato gateway feo matato wa seta na yele se mea ela to ta mo fai nei ta mo fainga le na yel minister to fa fo I mo mai mai to tonu to build up by tato telecommunication system ina ia control tato sota ingo taimi nei wala se tato gateway lo fit to low lava the cyber security wa o sa mo le mata le langi tato fa momonga and information le tula na o le ta mo fai tu nei ai mo le taimi lava nei io te le te foi o te muso foi e fai le upu nganga le anga ia o nanga le wai tonu le tato tonu tidi sa mo blue sky ai tali ale tu malo ia mo foi pule how is the service for you ono to lo ai le tonu ungol mele tato te ele no foi le tato malo e wa matan fatera no le si ke po le ana so time to tuila ha vai ki ke wa mai foi mo ta tele italia la na sa tato tamo fai e pio aple tato Samoa Marine Cape ma fa mo e ma wer so son o fer so son ya la auto tamo fai mai nei e to fa u fa le mai le si ala waya fa pitoe mita tu nei to tuila e to fa u mer capacity no fia mai ma to low level to ta u
le sa ve fo e ma kovana le ma lo tu tuila ma manu lolo molinga no mai nei mai fia fa so mai ya tu tuila ma manu a mai le so so ni mota to ni e le Italia ono le tato tamu fainga le tato Samoa Marine Cape ya le wo mal termine le fo wa mai na bala au mai le fionga fo kovana le nei o te loatu le tu mai le lima o le Cook Cape i tu tuila ma manu o le foi la tapena al fa mo la vaia mo le tanga luenga e mana o mia se au nanga te le vave le lei to ta ngofi le tu mo ni mo le lensa no il suo fale alupo o le mene nei o le filtering tato telefoni le wa na mai fa tu la fono se meta u tele ave fen tato controlling tato fa na le belo access e ma fa tato fa tu la fono ina a te fa atu e sa wai to tonu le sisio manga ma atua ma lau fa na le o ina le tulanga o fa tu la fono ta te fai ale malu ai fale ele malu foi fafo ata wo fa maua le tulanga le langa tauna ye se meli mata te ina ile enforcement o te lo tauna fai ma le si mele o fa ma screening ma filter o telefoni almena le sa pisa ita fa pi etu ia wifi lungo o fale a nga fe mai o va ku menga ngala ma ka ka mai kia kaleang o le mea te tau na fai ai o le mau ponga le vai o tuinga me foi le tu lo leva te mantua so ia a fono fai a o nga umo samo e tau o mai sa vai o mai i fono i marifa o le termine o fai fono mai lungo internet ile fa fai ngo fie ina o le feo ai o pule a o nga uma pe a fo no ia onga fa pena foi la o onga fa au tutorial la onga taitasi ma fai na fai mai le onga se tangata mai fafo ai kongeki uma ai fono fa vai ma onga uma ai le tuno tu la etuai o te fata o le ta upu le ile fa le tonu o tato connection mo te mi nei ele tanga alfia ia se vo maluia malia fala te tolu se tu atu leva noia fala te tas o fionga ile of talai o tu la to da ne le pe sa se ele minstao na pe on sa no mai a sa ta wela la unga ele la se fina ngalo minsta se awala fa le ya Facebook ma le social media ida ngana wa le o ma fo na lan tau fa sa ya ta tau fa na fa ngai no telefone o le malo lo se ngana pe ise awala e mawhai ona mauai ia i la tau ia whaonga aina ngana matu ia le lungo Facebook ma le social media. Ine e whawhaingo fia ise awala e mawhai ona whaititi ai ma ia lava se tūlanga o le whaalau i loa fo le e tā ua le social media ma Facebook a o le ngana e whaonga o le a whaina la na o tātou whanau le tātou tu pole nei po ua e sirisila ila o whionga ele ele minsta se tulanga fa le ile vaenga a me se o tamari anga o tangata o ai tatou e o ile al malo fono sutofia tatou fo ia e tau na yese awala tau faina ia faina fo pe mo tonu wa tangata ni e na fa failo se tulanga me faina fa se fa salanga se tau ta fiofia al tulanga e fia fa tai fo ile tulanga ta wall starling ia mawale se fautuanga foi le ina ia fatino le langa le nalu matua se singa ko le baanga le meta fale onga inim sava pasalo pena le tolu wa i fale onga ola ia ma fale onga tolu sava ale tele o isi be ia starling kilungo fale onga pintu teu fale onga ai leo ia ma na ia sila ina ia ma fai na lu onga tu per malo ia ala ola li malo fala ma o tu la mai fala tolu tu leva no e le to dola me se tala no le titi ai le mele pe no tal no atu o le mele o le Marine Cape le ni tato pe no mo to lava ke pest va lava o le foi connection ai o man to Cape sa ya tato fol escape ai o mele tu lia o le va nga tato providers e te tau o le ilmalo si anga tatou o mantua foi la le mele Marine Cape o le mecha si aura sa moa o wan nupi fa ma le utos ma le slack isi mecha si aura no ngor kela kupele mo e kako ai wa kusa umara ko si aura ma vanga le ti sa ma le Vodafone al mele lu tal tonu
Pero fia va ngai la ko kupe e mau tau langa mal me kele clients. Afa ko ngai ia isi kuole. Le va tol fa tuanga ila fiong. Ia ko ami va ngai le rua ko rua. Ave e se fa ko ngai la fiong ai. Li fi lunga la ko kei. Ka ko samal ka ko. Ma fa la va so sonia fa tak. Ia, fa o mai sa no ngalo fe ngalo minsta, wai fa fonga mai ano liu fa ula ve elu. Wa watu le nganga fa tai lo fiong lo sui malu fa le atito. Yo le nganga tonu na pe le lo male. Fe lo inga mal fiu tanga inga. Wa nga umai la fa pe na ona ye fa tal no ngala o fiong le sui malu mai fa le atasi. Ya. O le Facebook o le worldwide. Ai ole tulanga le social media ia pe no to fa fo mai o lo ia le task force o la to ia lo nga fatau mai na ia vaenga ia e tilo mai vaenga ia pe uno ia se vai pono ma se ama no e ono ma fai ai ona mau ton lava ia la to lo fa pena ona ia tulanga pe ona e sa no ia ai tati mai lo fa pena pe ona ia fu fuanga le tatu wenga mata tumtanga wenga ole thunga le sui malu mai la time sama tau ole domestic rates mo falo fa fenga temile ne lo fa pena la va ona fa ngai e moto fa fenga ia le domestic rates se vanga na ai ia malu ia ma falo o ekalesia ole vaenga le na sa no ia I talo sanga mai ai I kolisio fa au ia o lo fa pena fu yo na ia fa tal nonga ia vanga lo silfia ia o le I maua le tato pula fa ton ia o lo I toi titi ona maua le o le tato pula fa ton ia vanga uma ia le fa pena ona le Ia, le wo sa no ngalo fe ngalo minsta le su sam taun fa la tai sai tu lai mai. Tu lai atu e fia so ni le fiong le minsta le o te le la ngaia e vaenga ia le telefoni o mo meu rates fo ia le tise I maota to fa fiangenga ia fa pe fo ia la mua o nga fa te tele ale so ni mai o la me alo fa la le la ba tu lo so ni mai le nga le o le bana tau fu matanga wenga le fala pop tonga le mar siang fa e tise e fe so ni fa fita uli le I the communication. E ran ne fai pai lunga po molia di PC. E voi sauta ua lesi tato fontanga taluai. A lewo vai nei le company le Vodafone. Bo atu toai fala tai le abatunga o le kepo le fai pa. O la ula me alo fale la abatula o fionga minsta mare mal fainga malo. O le fofole o tatou whawhita uli. Le whasau no manino le fionga le pānia. O le backbone o le communication le wai tua le private. Ai tasi lea wala e mawhai ono o tatou ngā lue whatasi. Ngā lue whatasi whaaboptonga le PC. Ia malau mata ngā ruenga. Ia polisia se alfo. Whao ngā po moria le PC e le te le se tupe aruai. How they will approve it by town. This is the most reliable and good quality communication for the fight part. But therefore, a struggle the APC, ida wala sota inga mo mita for na may neo smart meters. I saw that to know face away. Ida fight pa nga ru fa tasiele fala pop tonga male malo che lese so ni ole a enfanta to va male private sector le Vodafone ma titusa le anga le mai ta wa tu temini e pe wa take advantage of company private here in tato communication e mo si fia la wa fionga male malo so se vai pa no ar taulanga o le alu fianga meresa EDPC e tu ia the underground cables. Lawa leva na yai ma pai ton. E fa alu e ma pai pa le vai ma mau na EPC na yai. Ina ia fa ngale SNPH.
E o toi la o nanga I matanga luenga umal malo le tono taulang. E whapena fuela ma onga ma alfanga manu itua. E o se fsoswani le la o fionga ele. Mista, e whaftai tele a. Ma lo whaftai, ia langa leo sa uno le sui whauila veo lana me alof. Salonga o le minsta e onga le IPC le elpo. E ono whaia le me alofa lea. Ia ai se me alofa na fau e tau whai lona vai taimi. Ia wha maru watu na le minsta o le IPC ona le me alofa lea. E tula e mai lau fionga le parmia. E isa whalongolongo le leilanga tasi le sui ta ua tele anu tua lalo. E a teimi tau malmalo ai. Ai manaia. Tate nofo leia le stemi mai tau sao le ta ua. E sa fa pepo la fall me leo le fale tonu o le connection. Sa fa pe mai. Fai nisi service provider se furu. Ya, no malo lai. Awan mafuanga tonu anana leina talia to ruale mai te tonu. Alan mele o tupu mai fai poipo. E le lava la tatio tele lo po aci e tate trenor termine po ci fietato. Al mele tupu eta. O kauri for kam kikira workere. So e mer connection fai anga meu. That's the reality. Al mafuanga na. Le uta pena le malo. To e mai te tonu tato Samoa Marine Cape. E o mai le so. E le va aisa le malo Samoa. Is an annual report. Or tato Cape le. It has never been tabled in Parliament. Ale femer Samoa Cape. Ale pule tua isi company el malo. Ale o mai se fesiri el malo. Poi ono Cape. Le fa tonu. Le fa foi melmena tonu ya tato. O ma foi no fa sota ia le na ave e le digital TV fa tu malie ta penna e le temi fa tu el malo. Te fa foi melmena. Ia pulela tato ma ia nga fatau li maina le tau le to te atu ngalu mai. Alfa mona la fiona li foi. Por ça fa pela fa pe mai. Ko fa popo isika ko service provider. Ya le fa el malo le la ia ingale na. O tu langa foi le tau tali atu ia ono le fa pele fiona le minsta. Ia io il fono fa tonu tu langa o fetuna ingo tau. Ia tati mai le fina ngalo o le o tirtilo. No mai ni si tu lo lava e lua ia maftanga e kalesia no mai tal sanga tonu wale wa mai. So swani le commercial rate ia ma le domestic rate. O le utitilo i el tato mtanga albenga na moli tu fo le stari manino sitambi. Ya, malo whaftai, ia, msalo la ufionga le mista, msalo le watali le fionga le lipal mi o lo tau avea le portfolio le minsta o ngā luenga tele, le EPC. Ia tu sai o le whauila avea winga i tariff rates le EPC. Ia por sa o le lo fionga no whalia o afea le minsta le. Ia, whaftai, pawasi vaenga o tōtu la e tuai. Te langolango ina le saunoanga le e fionga le pānmia. E morsil fia, o le aitia le tau mwhai atuai. A mawhai na kosol tātou whaipa kavala tunu atoa. Na mawhai lana whapopo ni service provider se lau pe fia. A wawhai o tātou whaipa le lisi atui I service providers. A ele mawhai na o mai a tō mai voi isi service providers I temine. E tau mia e company la poa e lua. Ia peo si au sosoanetu na whaftai. Ia, malo whaftai, salo whaula vea leo sa unua le fionga palmia o lo whianga in portfolio o le minsta o ngā luenga tele. Tula me lo whianga le minsta o so tainga whaol sa unuanga. Sa unuanga le fionga sui mamalu. Whala taim sa matau. Ia eifo isi ma whauwhaunga na mafuai o na iai le fitu na inga lea le whaunga pele underground. Wha o tuai ia le vaenga le SMPH. O le vai temili nei, o le nama le laina, le o mai o wha lave wha le natura. O ina o tilo anga iai, e sile atu o na sefe le wha o ina o le underground. Ngai lo o le vaenga le te saunua iai e wha o ngā ia pou e le tise, e toso inai ia le whaipalea. Ai tau foi lo finangano. Ai pe o le tū na o te fitu na iai. Ia mata mai ai nga upgrade ia le kako SMPH. Ia ona whaua toi lola ia le isawai. Whatase I manu I tua. Tonu le tali lea o le vaenga pe o na saunua. Le fua e saunua. Le tele fisilingia tu langa tau le. Malia lau whiunga le
La tua tu pele avano le sui samtam fal latai. Tai rau fionga, ia ono ta ua te ron ta up, male anganga fo e fief soswani atini le fionga il minsta. A tonu a si le fiel vaenga fo le sa tato vava oi fo pa inga taruai. Le sa fa pe mai wa. Par ke por IPC le alu tono malata polo i fariat. A ole mafo fonga na sa iai i le fausi e ino leina marolosi e so tai mai fi angai fula so. E lua circuit, o le underground, o le overhead. O le mafo fonga na sa tupu mai na wa tupu le mafui e tere fo le kalestete. O le fufonga la sa iai. E le ngata o le underground, ai fa pe mal overhead. A fa le tonu le underground, ala e continue le service lunga. A fa le tonu foi le overhead. A le underground. Ma e fai asi taunga ta te le underground le sa unoela o fionga. A pe o se a wala fai ngofia le lefso sani atuai. Ia a tonu me fai nga koe fa popo le underground se teimi mulmuli. A mor teimi nei le tau ngofie mavave. Ia o se soswani na ai le fai alfi nga lo la fionga minsta man malo paftai malo soswan mai mtanga luenga ia la foto la fionga minsta fa wa la usano ia paftai pe anu fai atu ta u ma fi nga lo ai ta tia mai ia la fa pena la no futu na iai ole ai nga ia mo le tangunga ia le felo inga foi mo le World Bank le fatino uma fatu pena ia esiliatu na faunga ia le tato underground cable ia ona wa mai ai ia vaenga fo i la tu fo i na sui mamalu ia na silia ia le nei au nanga ia mal tautua ale tato mtanga ruanga nei e leo le tauf ia alu ia fo mai la ia le se fam talanga lo fiona fo talai lo tu maloye ya mata fanua mai sanga meuta ai sigo fanua i maunga manu au sala su satan sa o le laun fausia o lava nei tu luai le tu malo le toi ato to ai fo i le tu malo fiola fionga tai mali autu o le fofonga o sa tuala. Fale ai lawa, le paia le valea o ala ainga sa tuala o le ainga whalangilangi. Tasi a Samoa. Wala ta ia e whaiumu, ma le nufo tu a inga le whale ana. Fio mai so ai malalangi, malo ta malalangi. Ta i lau ftalainga le matua le tongi, lau ftalainga le pia. Tai nane le toa iwa. Mariu mai oe salue mga tai. Polo mawhautala. Malau fitalenga le lumunga oe na stofi. Tātou tū malo. Ua mai ase mātou au nanga li ne aso. Whawhitai tā puai. Whawhitai le nofo tatalo. Tātou matanga luenga. Lau fionga le minsta langolango. Lau fionga lo fisili le matanga luenga, pulenga le pulfatonu, tai nane le tātou fale meli, le tātou ngā luenga le ufatino. Mole atu le whawhitai le tāpuai, pa ia malu le tātou matanga luenga. Lau fionga le whangwhitalai, ua mai ala mātou ngā luenga. Tau iei lo whangia le atua, mai lau fionga e taita ia le fua Samoa, e ala ilana whono usu. Malana pale mene lau fionga le pale mia ia pele ana le leo le tua so i fafu lolo so i fua maua malos ia o alta tua ino le atunu e le tofi le nai tu vai le fionga le tai le tua ngai so i tai malo le nai tu le pale mene ia o tō manuia le anga le mai o le tua o le mātou whamatalanga lea manuia le asu malo ia ua whaafonga le mota, whaafonga lo i tūmalo, whaafonga fo le tāpua inga Samoa lo whaafonga mai tau alumanga le tātou pānmeni,
Whamalo ta pena lau whionga minsta, e meise fōle mtanga luenga so ta inga te konoros. Ia, whamanuia le tue lau whionga tamā mtanga luenga se i vaiane lau whionga le minsta. Ia, e mai tau watu le fwe tau sa ili se pule le pulang whaton o le regulator. Ia, alofangia le tua. Whamanuia i tupu matamari o le atunu o lo tau ngā lulu e mai le lava enga. A war tau tuaina o le malo. Tasit whaftinga o aleanga. Ia o tātou tau whai ngā lulu e malima. A wase manuia o Samoa o Iluma. Ia, wase e mai le tātou whasolonga. I le matanga luenga o whamasnonga matulanga tau whamasnonga. Official Commission toi fuatainga o tūla whono le malo o Samoa. Lau whionga le Limin Star. Ia tūla i mai a saunoa. Tari foi tau nisi o finangalo nga whaalia. I le tātou tala whātau o tupi. Mare ngā whāloa. Whātai na o whionga le whonga talai. Molo wa mnoa. E ili manatu na tau to iel pua mo na la e pe o le upo e whai le motu salaia. Mama puange i lango e kapkoa di seu. I onga maunga kuku mo ngā kua sivio. O wale pai o le mauka i kia whaungei. Ai, o ke muai whae ke whi maria ma seu malulu per whanga. Mou whakulou, mou whakalofa aku i laua whionga le whongtalai. Whakalofa fo i laua whionga le rei parimia. Laua whionga le sui parimia. Minister Kabineta, Minister Langolango, papele sui o le whongtalai. Patalofa fo i nai tu el malu. O ia na le no foi on fota vita de sunga le taitai. Ia fatalofa pia. Sui taitai mal malu nai tu. E fionga le safa pito mal malu sui umo le palemene. Patalofa yululo fam tanga venga. Tu mo hotel malo. Ai mese le sunga el failautusi. Malo so atau mal malu tanga venga. Lem faina fangalo ina fatalofa pa ia maolunga le au fainga venga le tua so se fata faita ulanga i samonei va pe ma tu no mau fatalofa le fionga le malu malo malo masiofo fionga le suita fia mo to fa tua na wa fionga le fam sinsili prestaina fam snonga rim tamaitai fam sinu mal sunga restala. O te whātalofa foi le paia māwalunga. Maunga te tele me o i maunga iti, tāpua inga Samoa. Awa a ingo nofo, a ingo tupu, ma ingo papa, ma ingo e, ma ingo te whaiwha. Wai a ingo tamo tama malato wa inga. Usonga tu mua mpule i tu au malato wa inga le tai ma le wao fonti. Den fai foi in whangaloina le motu sai. Awale a fio o kovana sili ma sui kovana ma malo kabineta. Le fio le prestene o le sinate la fio ngat kwa ono mal masofo. Le fio le fonga kalai ma malo sui moto ma malo fai pule. Fio le fam sin sili ma malo fam snonga. Tau pu tau Samoa whapere whale lima o ko wana. Pai au asua mai bai whanua fō mai tūlangi i tū au. Mala taua, sa ole mala lau niu na sailua. La au ma nā motasi. Ani whātui, tō o whale ula man malu manua tele. Ai lem whai unu whangalo ina whatalofa se o i tū malo. Ana alofi numeritasi. O wale a fio i tapunu o le tama le eitu mal maungafa. Me li itai ai ni no. Pa ia wa ingo sa tuala ingo mawenga mala ingo taulangi. Malo tu ya ana tama le langi. Tau si ba tele ma malu le fartolu ma foi fale. Salai ma apulu ma sau wao.
tongi ai lua man soi. Atalofa atu lo tau tapuainga. Nim fain whangaloina whatalofa lau e kale sia me tisi. Wale fio le fionga presidente conferenisi la fionga faulalo. Atalofa foi le presidency le lauso. Sunga le fai lau tusi marteu tupe. Pai e taitai o le kale sia le no whaasea mo lo tau whatua. Pai e maolunga pensiona malolo man malo. Pai e lau whainga venga te tofia le tua mo tau whatua. Pai e maolunga komituma. Whatalofa atu. O wao le masina fou, la usui a elfon. Le so ma le famo moe. La wa fiona le fong talai. Malo tau tai las. De awa fa solo le lai non fa. Ya o tu mo pele lo fa mala le o le tua. Le wa o na sisi la tu mo tai ama moli la funga. O walo tatu vata pie mo tatu mtai silo langi. Ilana fasoe lo to soifua ma so mato wolo mfai ai ono tato mo ni vaengo le fia mele faf tai tet na wa fia on fongu talai e fia ngai se talai ni so soi malu sa ta u le mtanga venga fam sinonga sa no aire e sui o va fonti fa pe fa le ato numero tas. Sa uno ai ma fafitai mai o winga ka paka dea. Fafitai mai. Tele tau sanga walu. Ile ngā tia malalai na lau tau si da sila ka paka dea. Ama mafati munga ule mfai una la sia le fale famasino. Aole nganga fafitai dea i sui malu alwa afonti ma fale akas. Moli mai le fafitai. Na wo to sila ya le manaya la mole le fatu langa le me tu wa ta vale o fu lenga i o fenga malo le na wo fiona fo talai ye mole la nganga fa tai la fiona la di palmia la fiona tai fono le o tu to tasi sa mo o ina la ma fu on fai e ka pakale al official farms do o le vai ma le di palmia ina ia matango fie e taimer fa mo le tutotas i loto ai tia faunei ne la wa mai on tapena mere fa ta tele la wa fere le telefono o le tutotas le wa mai a le ka pata ala umtanga ma fa ta tele la tai le fa lo bolo si le fia el parlamento le o le fale fam sinolea le wa matolo ngalbenga le wa uma fa solo na ato le apa tele taimi o tamu fai ama mafatimo ele lo e famsino fonu swafa po fela o ye fai ga ngalbenga e o ai itu le cantina le am jangalbenga bo fai ye famsino nga aisha wa atu lunga famsino nga bo ai tudi mai lalu famsino nga bo la mele le wa pa o samala wo pa o sa mala peno sa no ni so sui talwai ole apa o au i wo pa o sa mala ele fai ngo fie la le ta pena ngol ngal benga le foi wo ta pena la tou le vanga tu pen tangal benga la tou te va ai le le ngal benga le pa mai u man ta pena ya na wo fio ngale ri pa le bia ya la banole tar sanga to ai fo ila wafio wa ma na yel pito ruma a o tuor fal famsino male pito yut pa mol mole la wafio o fai u to sanga nei e mai ngal benga le e yel manato to sanga nei mi sta sam slong ma na ya pa fa fa tas ko fa le leer ka pa kai tu ma auta ya ona sai do ta to ngal benga le o le tar sanga la wafio ngal ni mi sta pe meritala ale lei po le lei se vai le malo samoa malu puleona se la fai po sa malo se vai na u fai lo ko moka sa le lo
le fai ngo fie kam fai ngo ngi me kam fai ngo se fale fam singo se vai fai ngo fie ya pule ongo i sala fai onga fai fam singo ngo se vai la ka penga wa amaka ngal wenga se fulu wango milionga le kau ngal wenga longo wenga lua afe malval fa umma ngal wenga le se vai dongo winga yo o lelei wa ako ko wa kapenga fat fam singo kapenga le moka e afio ko i fam singo ma malo lo ai ya wa ngal wenga fa fam singo sa ar kar sanga foi ka kom ngal wenga fai ma se poko mi sky sa ba kele kai me malanga ko mi sky ya la ku moi la lo faleo media ngal wenga kapenga ska ko po se pokor ming sky sa ba ka ko ngal bena sa ba maka aku ai mal fatua na fele ba fonti mal malu ya la ya malia fenoha la ufiongo minsta o tulai mai sai malo sa no nga le fiong le minsta le sitar sanga va popo le to mai o lau talo atu. O te pisa tele la fa longo mai lo au ma. Mala le pule te uto pisa foi tato talo lo ir tala ngol palme. Ai fai mali e se mai ale e lo te male si Singapore e fa ka mo lo ko lo mok. Ya malo fa tai ya fa wa sa no nga la ufiongo minsta. no fa tai o fo talai e la ufiongo le palmia e o lau de to pisa la sebe o la fa longo mai ro uma na o fio ngal fong talai na fe de saunoanga va fonti ma le suia fai pule o fa le alupo le mai tamaina o fa na o Samoa ile so mta o fo mta o pule o mta o pu leba sa fa sa fai ele vai tamaino tamaiti Samoa io tatu wa inga i New Zealand io tatu wa inga Samoa New Zealand taso longa le lei me uma e se me fa le ton peta yane ole tau sanga tendei sa tau fia i New Zealand citizen ino tamaiti lo vai tamaina atu ona yeile mafuanga o tatu wa inga New Zealand vai tamatu walo mfana o si o tatu watunu walele leile tau singa wa fai ai wina makanga tulo fa fonga fa polonga fai yalo mfana o tatu watunu lela le na poloka i New Zealand to e fai feu to na inga tau sanga lente nei na malanga tuari tatu mtanga benga famsinonga lo sili e va pelo fiso tinam tamai feito na i malo New Zealand masina fo le ala to malanga mai ele malo New Zealand to ilo le lei tu la fono mo to fai le lei fainga fa vai ya wale vai tra mai no alo mo fa na o si o tatu tu ma to sai ni ale fa nganga e fa wa wai le vai tra mai no tamai il masina fo na wa fionga le fonga futarai e inicio sui salanga inicio sui le sui mamalo sanga ngatot atal sanga inai o se tofi le wa la baia ese mai le tofi le ale tele wa fa ma wina finalo le sui mamal o nem tau e pe ona na nga de sui malo e afi ai tua o yo tu malo palota ai mo silfio le nei parlemene wa mai ona tofi le capineta o komito tua o i lalo tu la fono i tu malo palota ile luas afe sumreipa e ngafa male ilo ina
o tua ai tu malo palota o lo o ia nei pe toi foi le vai ingo fa le anu sa ma sani mai ai le la wa maton fa ta auto ngol venga komiti o tua oi o mai e foi lo longa komiti ona tuina mai le le poti fa ta se ai ma teutenga ile tu la fono o tu malo palota al parmene e to tonu le valu masi la wa fionga le fono vitalai ala nga foi ele suyo fa sale le anga numero tolu la ia sa no mai ai malanga longo ina fingalo na au mai le poti o komiti fa parmene o fainga palota e tuina mai ai le parmene le pa inga mna vai atu fa pe ia mo otino no fo puleono sara fai no winga atu mai la ia fa sale le anga tolu o le ama oti le no fo sa fotu la fai mo oti foi no fo sa pale la wo fionga le fongo talai ma le sumi malu wo fa mo wina lo fingalo ona fai lo atu lea o lea wo to fier cabinet committee tua oil tu la fono e ngafa mo le toe ilo ile ina tua oi whainga palota ile lima sumartasio o lo iai nei na wo fionga le fongo talai ole o komisio whainga palota na sauno iai se tasio o su fono vai monga wha e winga i le vave ona tuina mai o le ipoti al komisi sue al parlemene ina ia lava se taimi e ilo ai ma sufi ai finngalo al parlemene whaaftai tele mo le whautuana ma ua wha mawina le finngalo o le sui mamalu la ua fionga le whangutalai whaapea le mamalu le fono ua mai ana tofia le kabinete al komisi sue o le whainga palota lua o lua lima o le ngalwenga autu al komisi sue o le lauli wina o le tula fono o le whainga palota lua afisui e tuina mai ai whautuanga tala whengai mo le teutewina o le tula fono o le whainga palota ona mai ai lea o suis fono sa mai o la to finalo il name tanga ben asa bano lele la o fionga fontalai fia fai ni mana ongo nei tu malo ana lo finu mertasi mo le ai nga fa la o fionga me sta tupe fa tai vai mamao fontalai ia mai tau atu le ofionga le minsta ia o lo tulai mai fau la vea ia la la fo atu le avanoia fasal le angtop Hafta tele la ofionga mo le avanoa te foi la ofionga le minsta mas nonga me se foi fenga parota mo forsa ma manino mai matango fi le hafta foi le weta no tonu mai tulanga le ore valua ino to fili tu malo e pa wale vai ang mun buri le to ma woti lo saunwang o le wa ele komiti le e va ia tua o finga palota lo lo lima awa ese maile o le wa ele fai un ta otro il lumo o capinetta il komiti le wa fa tuanga vai lua i tu malo le fe la vea to ma si matu tu malo sa pari im sa tu la fai o le sili la ofion i te o te fai fo is komiti le to fo i te o to ese fo sera to fo tuanga rata polenga na a papia e fatu mawe per fa un le o komisi mo boa ia fa tai o pule le alo fa tai alo fa tai ia o lo tulai mai fo fa la vea vai mo fa tulai mai sauna Faftai tire ro fionga mo le avanoa. Faftai foi mo le saunoanga malmalama le fionga le minsta. Ia o le ala tu lai lo fionga. Faftai tire lo tu ina mai le poti ale official commissioner whainga palota. Ta uaio whamaunga ia ua moli mai lato li poti. O le whaafsiri lo fionga no le saunoa ua. Leo mai ato fia le komiti o tua oi. E valu masina le na ua saunoa le whaatino le lato ngaluenga. Ia o le lalana o le tu lai lo fionga. O le mtawha iau i o le komisi o whainga palota.
ia ele au ina e lau puata whainga ole mta whai oe li poti kabineta o le atungalunga o nei tu malo ina me ane o mai ale walu masina ai ele i o mai le whasolonga le matu i tu malo po le liu longa le komiti o tua oi e a fifia o mai sui i tu malo manu e folasia lo rato tarusanga le komiti o tua oi pe tu tusa lo rato i liu longa ma le komisi o su e wai ta amilo i tua ia komisi o su e whainga palota lo fionga le whafside ma le whalol Malo whaftai, sa noa ia la fotu lau whionga le minsta, whawolo sa unga. Malo whaftai. O le komisi o le whainga palota lea na numanai, lea sa taruai. I lea toi whainga inga le taiminei. Na whaatonu atu me whai, e sa me wo anga i ai whai. I lea lango inga le whainga malo, mea lau kia kuai mangingo. I lea koe whainga inga. Lea nga uma kofi a ngafi o komisi o le whainga paloka. E koe ilo inonga kula fongo o le whainga paloka. Wai kele kula fongo ele maka ngofie. Lea wo kou sila e o marika mingei. Ai whai whamusingonga. Lea nga koe kofi ai komiki leanga. E o ai a. Ele si ngai sila fiere ngai ku. E kula fongo whabalbalea whapea. Le a inga ngu le ngofo ngu le whai bongkanga. Ai aver sui. Le makongo fie ia kuranga. Le la wo fili al komisi da. Ba ai ko ale me kang fai. Ave ese ia kuranga. Pa pe. Ese ia kula fongo fa pe. Ele a inga ngule ngofo. Ai ave sui fai pul. Al maokale mi kongu ma fa maongi ma le alofa. Na kanga venga ko fa fonga mai. Au wangi se ser ko fai ungal maokale. Fai le ami o kongo le akua. Molo ko sila fia lai pula fa pea fo fongo le akua ya ke o ko famsingo. Au lai ko kisasi ai ma ko fa kamala ai. Ya lai sila le akua. O se kalinga la o fionga. Ai la fo mai lo finga. Kau ko mai lo finga o le ai so i fuor ko inga kau ko mai. Ala so i fuor. Vele va kai. Ya. Mali finga lo le o lo tu la ya tu tai malo, sa no la o fionga el pandi. Ina nei pese fatu sesi. Awal fa polea. Ona na. Ia lo mea. Betulanga lo ia. Na wala umal komiti foude a fio mai. Tela mai au. Ono nele tu. Aile ia mataina le ngaluenga ngal komiti lea. E te tau na latu sila fia lele mea lo te oto ele fina ngalo. Ka peneta male malo. Mane mea lo iele lima taitaina ele komsina o whainga palota. Wa atato wone le telefasero pito. Ele fato a Paulo sa komiti o whai. Mea lawan tato sau mai in history uma lor paloka whai komisi. Ia nei fesu ia inga uma. Oka. Ua matua i tu la i el tu la fono o whainga palota. Ua tele aile mau whawhitau. Li vai o mea tato te mini. Iwa masina talu na uma whainga palota tele tato. La toi whainga palo te top, toi whai unga top. Lelo lo mais whainga palo te rua, o a whela la umai nei. Wa te tau o na whai a inga, wha muta umalo palo ta, whai ni a inga wha muta loa. Tu lau lava le tau sisia le upu le o le sori ngā tū la fono, a e fua le whai unga, i lunga le te leo le a fianga o le tau. Te muso e tau atu le whai unga, tu lau lava, e leo sa fai i le sa vea msui parmia, ma le fionga ia tu lupe. Au tau vai le unga le wha solo te mini. Fua ne o tau. Le mamafa, ma le wha salanga, se lau lima suta la, ai ave ese rina foa, ave ese sui parmia. Oka. E o ngonga. A fai la e mamafa le wha msinonga, siri atu na mamafa le parmini, eisa. Uma tato fatau tohu. Uma na fae ia ele fai pule, uma na fae ele minsta, uma na fae ele sui parmia. Awa fianga la o toi tau tu waisio na fo. Te lau lima sfulta la, te le fisiringia al fai unga. Langa la wai lumo al fam sinonga al fai unga, let it be. Manu manunga na lensa no tu wai le fionga ele minsta. Toi firita nganga le leile komiti. Ma ave ele tu ala lo cabinet. Ia wa uma na fata tia ia sa moa fola sanga al whainga malo.
O mo fon fata tia ya sa mo tu malo le utilo tila ele malo aisha. Ele fengo fiele ve sengo tofi sale. No le ato pure le mot. A mai le va tu isanga ia se fe so tainga fala nganu fa tu masanga malerte. Le lai fo 40 minute pensao no fo suyo. O le va. O fa fo ile mamalu o tu malo fa le nganu ile fa le nganu. Au mai tu malo le safa nei vai maunga tasi lua tolu fa le ata tasi lua tolu fa tu lou lava le paio sa molo afi mai tala mai au ina wa sai tia ile la to ia te tau na ona palota ele me fai na ole palota aola na fono tu lou lava la fionga le to fale ngoma tua a fono ri ko ma tu malo na tu malo ele me fai tangata nei no mai so sofa le fon tanga no a fono foi la va ele me fai ele sano mai so sofa le no fonga le o ta penai le no fo tu taulanga mo mai maunga ma faleata e ngai tonu ala tangata nei sa o loto i la tou ino foanga nu ule ma vai tu lo lava ai faalenga nu wai tu malo lo wai tu manga faali tu malo ia o te pole o le tasi na mafu anga na manatu ai le cabinet la fata tia le term of reference ina ia lima taita ina le ia la to ngalwenga ina wala nei tupulu mele o tu ma ai ma ya au ono mai lo lema tu low level committee le ulanga le wa e forsi le mot committee le na umanei ya e se me tasio lato fotuanga na fa nga parliament dai ma se mea ono le mela na ai la fo mai fa tu tuanga o le meu tu sia damla o tu sia lava ina nei te wo vai atu e por vale nei te wo misilo va amale man fa mo fa pena fo ile no fo le vai mongo man no fo le ata ti mai o man fe lo ai mar committee ma ave ia il fautu angal cabinet ile mea nga ile la to ngal ben man nga fa lo Malo, faftai a soson mai lo fiong te te malo ya tu lava no lo fiong minsta fa wo lo sa no. Faftai no fiong fong telai. Faftai foi sa no le fiong le tai o malo ye fa pula misi va engo o lau forsanga. No mai le sumatu no fiong le minsta o tupe tele tautai o le vasa. Iei tautai o le taito o malfisanga o matangi. Iei tautai o le ave pe atu le au i vasa. Ai le saunoanga. Fa wawina al saunoanga ia ele tofia o vai rupeina al saunoanga lau fionga na minsta. Taluai o tatu o mai foi le malo longa o tau foi na faise fasi ngā manos. O le a fa wau lau fo le sanga manino ma le matangofie. Pea tato foi mai malo longa o le fiafi. O te fasisilato fatatia ese ta urmanga al fono au fai tula fono mo lana malo longa fa fiafi. Natural Samoa water, the taste of nature. Fono, mo le malo longa, o lo sau noa tari foi tau le fionga na minsta o whamsnonga, a pūlenga tau whamsnonga. Ia o te tāpalo fionga mo le whao ino lau saunoanga. Longa fono. Ia, o le tula i mai whao la vea, whale a te tolu, ia se tu atu le avanoa. Tai lava, lau fionga mani mtanga venga hoi, a wale tau singa hui fai pea o sui mamaru al paramene mani. A tō ngā lue a wale tātou sunga fono, a maro whaftai. Ia si vang pupua lea, lau fionga al mista, whaftai, mus hoi le, so swani mai ele, tai tai al malo.
O le komisi lea. Tua fo o komisi le fai e tau sanga umo pe mai palota. Mai o le tala sa tatou masana fai. Alang fa le kong komisi o ngale kene ku iei ka kan hor paloka. Fai inga. Ia ngo mai leo kam fai a mi milo le. Ia le lipoki. Fai o le komisi le ang fai karo ingi. Ia ku ua i ngau ka ngaka ele i hongi paloka. Ku fai intangata ta mamai fai fai longa maulunga. Lewa ngā luen malo. Ia mai la ko lipoki. Ia ngā usaungo. Ia me se meng whao ngai. Al mela le fi si de koe lau fiong. Le ua pasia le komisi fo. Ia pe mo singa vangoa se ma ko kilo iei. Ia pe mo singa ko alalo. Ia pe ama fai. Fa lo inga fina ngalo le lau fiong ele. Ia se komisi sue. Ma ia vai fatino. Ia waeli kai o mai lisi finga palok. O al mela vole le ki nga vesika ko wa e ko i umel ka komiki. E ko i umel palming. Ngi mea. Ia mal fa la fa Ja, maar of af tijd zou noorden sui, ja, toen hij met of jongen minsta. Maar of af tijd, nou of jongen van stelai. Le of af tijd ja toen sui of falata. En wat nou singal van ne vai ngalas, me af tijd tele la. Wa mo fos malos. E fa wa wela nga anga merkas. Nou falata numero 2. Sa ta fe pasia I an le la fa me la so no na o ya suye ele sa fa la bila ale wa fa la bila le la so le me le sa de tau na e tu mai ai mo le fa ma mo me tu la ma le komisi yo su e to fia I la lo tu la fono komisi su o lanam ta fa yoi au tu o le lauli wina o le tu la fono fa nga palota ile lua se fulu maleiva lua afe se fulbipa ole komiti o le tua oi ole komiti o tua oi e tofia I lalo le fuai uputolu o le tula fono I tu malo palota lua afe suviva o lanam tafa yoi au tu ole ilo eloina ole tua oi o tu malo palota ole ngalubenga ale komisi suesue ma le komiti o tua oi e fatino I tu tonu o le valu masina ona tu ina mai lea ile palemene ilana li poti mo te te winga tar fe ngai ile tula fono o le fainga palota ma le tula fono I tu malo palota ia o le talina toi fa mamlama tili le o le vaenga le ile komisi fainga palota ma le komiti o le fainga palota la o fionga le minsta pe ona fa atu tar te no sola tele tautai o le vasa. E iai tautai o le taitoa ma le fisanga matangi. E iai tautai o le ave pe atur au I sa. Na le wingo I tala. O e o le tautai. Tautai o le vasa. Ne au o le fasoa matanga le venga le malo. Wa tofu foi le ia masiang ngongo. E fa soa a wale atina ina o tumano. O mtanga le venga. Pe mele I puna tai vale. A o inga mange ele inga fo. Le aia se kaukai ele fia kofo iai. E fa pena la ngona o mtanga le venga le malo. Le awa tofu le ia. Male vai ngā tupe fa soa. A wale atina ina o le. O le tatou malo. Mele fa fitai tele. Na wa fiona minsta ma minsta la lango male mamalo mtanga le vengo tupe fa tai te malo le pule wa una vai le lua fe me fitu a wa fa mo ne tala tupe media tu a lango ina lo tu malo le tala tupe o le neta sang no mai le se tala ni be la fiona minsta tina mata mai dai fa tai tele mo poloket tai mil nei a fo le 2 miliona lea ma le fanga ina o tamaiti I tausang fo te minei wa to talo tor fai kor kamu kor kapiska mako pi pi soko mbia pena ma foi sia kapenga le kumalonge wa kapenga le kumalonge a war fanga ina wala mfana e pe ya ngiso o sui
a le leinga kausi mai ka ko whangau kenyo laiki. E le se whamakoko e o iai. Mafu anga wa kapenga ile kumalonge, ele o ngofo le kumalo, mele boli mai le anga fa kai le kumalo. Ila wa fionga le minska. Or ka ko milion. Le wa kapenga ye, moli ak le anga fa tai. Mai le ai fu se me ko kansa ile ngai kumalo. Le 2 milion le la fo fo. Me o manga fa kingo ile kumalo mo kulanga fa pe. Mele fa kai tele la. La wa fionga le minsta fa kwanga. Tengo kangi mai ale lua fe markas i Sao Palau. E koe fuli ai palpala. Inga ia le leile ko onga fala au inga ia. Awalo ku malo. Paulo me kua ia. La foi fa kwanga kau kua mai ia. Kan fa por kolu va vau kan gut pas il makeki. E mai ia ka mako ku kama ka pisi. Mau ke so fala au kau kua ia ku. La ko kalo la o fenga miska. Ai ai se palau ele a kokol malos amai male ku malo kango fa uma fai ar ka kalo aku nga tau ka kalo foi la wo fionga i se ba fa ngoko ku malo se ke manga miengi va la popoa pe fiel ka we mo fai lo ku malo fa ka inga alu e fa ngoko de mo masina ngai ya labor ka mawai ya awalo ku malo ile ko sa ini ile ko kangi mai de ka ko penga malo awan ku ar ku langa la wo fionga miska yang ka kala ngo ngafi me la am lai mo ba ya o ka kalo aku dia amol mole la o fionga miska ya foi mai le skala o manga o ngai ku malo ai fie mo mole le nganga fa fitai Le fionga le fong te lai. Ya, Maria Fenor Ministalo tu la ya tu le fionga le tai le tuangai. Sa no lo fionga. E tu fa malo atu le. Le fionga le minsta le sa no mata ngo fie. Pa e malutua. El minsta le afe iwa se lau iwa. Na mua e a whakale e wala. O lau tu malo. O wala ngā lua rotua i tai e tau iuta. Ele minsta o ngā lua ngai na teimi. O whaipule le te maitai o viskota. Ia. E le vana o toi asia le tau awala. La te mai nei. O le kele i o mele e le whakoa. O la whautuanga. Se ko anga e whao ngā le le kele o tia le ngel malo. Nā lu tau tu malo. O no tau tu malo le tu malo mua whakare wala. Ai le whatoa le le. Malo sa no e fa manatu lo fionga te tai le tuangai ia. Tu atu le no fionga le minsta. Na wa fionga te tai le tuangai. Leo ke mangkua. Ke minga aka penga ile wala nga lu ile wala le al makong. Ai pe ka yangi. Ia wa li lunga le fainga malo. Le fa ka ile mako wala. Bele fa kai la wa fionga mo nga kai. Ilo kula mai paulo me nga la wa fionga pa le bia. Olo yai ko mo mako afia. Bele fa kai kele. A kai la wa fionga kai. Ole kuangai. Le au ke lo le lo wa lo fa ya falasi. Le nga fai ai ia mako wa. Ia se tu la me le fionga te tai le tuangai. O le minska lea sa ia te milea. O le minsta o ngalwa. Kasi la lea me al minska nga se. Ka wha mōmore ngorong ko lua. Ia, malo. Ia o vai la awa o ngā alfa ia ma tātou toto e fia. Ia tu atu la ono lo fionga le minsta. Ba tai e se lo fia le pe atu lai mai le fionga le tai. Wa mo wai manat mo wai la non mo le taimi nei o mo ko sua ko mo la wa le kira wala nga e lo ko ye la se wala le kai me le fa kai tele la fionga o ma li mai la ye la fionga ya bu Nelson le wa fa ma mai alo ia wa uma foi langa venga sanga lu e le office of singonga ai be ia lo le mo mo le kwai le nganga fa kai kele la fionga le famsino salo sili ma le luas fun man kupu luas fun wango ka sango e nga lue il maoka le fa ia ila mi kongu ma fa maongi ma le no fa kanga me le fa kai kele la lo foi lo soi fu e nga lue
ia le mako kalo ia ngale leile tua ia uku pupu inga pea fula sanga ula warko fai la wa fianga le fam singo ia wa lo wala awinga e seisi mkanga venga malo mele fa kai kele la fa kai la lo fa kai la ngalei ia ngwa pele skala la wa fianga fa tarai ia uma fo imanga onga ngi kumalo ai lo kumalo moli aku lo fanga paia ia ingam kapau e fiole sa orga kongula o fiong mailo sa kuala markaulangi kamai ku marmangafa ia fa pe alo ku ia anga kamalangi fa kai kele la ku ka poinga wa ula ku wanga lima mamae faio ku fiau mele fa kai kele eu yang ka ku sa bar fonga va is kai mingai wa fa kasi le ku mo ko mele fa kai kele leo ke lo kai au e musai disika ko ngalbenga faingo fa la onga ya leo kai au musai ai mali le o kai au ya o kele ya bango wak ole ya fo fanga le malo le aso kai au la fionga le fam singo e fa malo wak faio ko e mankuor fai pule mo la so kai au ya ang leila tu la wa fionga fon ftrai ya wa pela wa fionga le palmia ya le televivi ya tu pe o te sel wa tu la wa fionga o lo taimine oe o le valo anga le tuana to fie te va aia Samoa mo nei vai tau wa le upomoni fast food tau sanga tai tai e mose le nu umale malanga Israel tele fight tele fa fi tau in tu foi mai mose lunga le tau tatalo o sa wa sui me o fai tangata o tapu ia tua na fau ale so on lawa fionga na bala o ina le tua e te taita ia Samoa mo nei vai tau e fa vau la no foinga o le pula an mi stau fam sinonga e fa vau ya manu ia tele nei aso malo malo le fola le wo fionga al minister mtanga luenga o fam sinonga ia matulanga tau fam sinonga ia msalo le o tali uma fa u la vea on fina ngalo na falia e uia tuai la o fionga al minister mtanga luenga ia talo ia fa manuia le tua la ofionga al minister me se foi do office sili mal mtanga luenga al famis nonga langa tasi le pila se su e le mi tono le tua ia o e le office of famis nonga le fai ngofi fai unga fai file mua le tunu fi fion tanga tanu ai ma wa le vi ngole tua fa manuia ile office sili me se le office of famis nonga ia il famis nonga ma walunga fa pe foi famis nonga fanua masuaf ia matulanga tau whamasnonga. Malo whaftai sauni. Ia wa tātou o mai, ia ile mtanga ruenga o whatoanga, whai ngā whaiva, ia whalapu tonga o susu enga whasai enisi. Tulai mea lau whionga minister, sa unua tari whai tau, tu so fina ngalo na langa ngāne mauta. Whaftai lau whionga le whongwhetalai mo le avanoa, fai koe foi se upu maskala ngei mkanga ruenga ya ngei foi ku malo ya wa foi ale kara ku kupe wo o fiku pe yong kango ngei ka kongwa o lele wa kala fa so ka kiunga ka kai ngamo mga ku foi o lele wa ko ali kai lingo inga wa fai for ka pike i longa kafka failangi ai o kere kai ala le ao mangaloa makakala le ka afiku olua ai foi le aso le ainga sa sauma mo mo lava ngo fakulo fakulkulo el pai i le pa ia o le mau ka fongo sa moa i le fio ala wa fionga le fonga fekalai o le mau fio foi la wa fionga le sui fonga fekalai fio la fionga le parmia sui parmia le mamalu al capeneto ni scala o malango fio foi la fionga ile kai o le kuangai ma sui kai fio la fionga le saufa pico kai ngange sui mamaruma o le parming fa fero yak foi falulungo kanga ruenga kai kasian malo
Hapea foi mkanga luenga kumaoki. Whakalo whak foi le pa i o Samoa. Mawhai o ngako a waifakasi. Ia i ngei ku la wan mun mawinga fongu suat panmengi. Whakalo whak foi lau sunga i whai lau kusi malau soa kau. A mai se foi lau fisa al fongo. Ea e whawhiro aiak foi le pa ia maulunga. I le fio ngai rao mamalu al malo Samoa malau masiofu. A pia foi a fio ngai sui kofia ma lako whatkua. Ka karo whak foi na wa fio ngai le whamsingosili le mamalu al whamsingonga. Ia whapea foi la wa fio ngai le miska o whamsingonga. Ia ma le miska nangolanga. Mga ku foi o paia o sa ma whainga o Samoa. Ngako o lea kaoko. O lea wa mai au ngā kui lau pua ma mamangu whakiki. I saungoanga ma kulenga. Ia fionga i mingi ska ua ma vaiaku. Ngaku la ia o lea le koe o i se kala. Alo whakauwa. E o iai pere ai. E le mwhai lava o ngā koe suia. Na wa fionga i le fonga whekalai. Se o wafe ang lava ranga i whainga karka pua inga a sia mkanga duenga. Ea la wa fionga i le miskarang lango. Na wa fionga a yolo pokea John. Na sunga le kamai kai pule. Pule silion mkanga duenga o whakuanga whainga whaiva. Na wa fionga a whamasanga tai malitani. Le pulenga ma le mkanga duenga. Lau sunga polisi le ofisa o fala konga susuenga fasa yengisi. Lau sunga le di forma fia me fiso. Le pulenga ma le mkanga duenga. Ma lo nga lue ma lo foi kaukai ma lo ng sa fia au makiuke wa vala winga yo ko. Ya ai kapoi maya ma le manguia. Le pe ia o se kumalo fare alili ngumela lua. Pa ia lau whainga runga ko kofi le akua. Iso se whaka whai kaulanga i kongo se kumalo. Tau se kaimi o wawhiak. Ai ia manguia lau ka puainga. Lau wawhiaunga le whonga whekalai. Mga kufo ia le umi se kala ngei mkanga luenga nange whaisiki mamao kuae. Mananga ia ile. Mingiska. Lau le nganga e mwhia momoli. Mori aku le nganga o whafkai ma whamalo. Ila wa fionga ile mingiska o kupe. A pea fo ila wa fionga ile mingiska rangulangu. Ila fionga ile kama kaipule. Le pulenga ma le mkanga luenga o kupe. Kusai ma le karafa kawar kupe. E peion ka kia ilumole. Lau la wafongo. Ma alo nga lulue. Ma alo fo ile on sai kiu kem faiva sa fenga yei. A wari kau whaaso soinga o ka mau ainga. E ala lufi inga o le selengi. Ia a wā se lumangai manguia o Samoa. E lei kikire nganga o whafkai. Ar ngei mkanga luenga o whakuanga o whainga whaiva whalapukonga. O suenga whasayangisi Samoa. E kusai malau whaasoa. E ala i vai ngā kupe ua whamaku mai. Mo le whakingo inga o ngā ruenga whai. Am ka ngā ruenga kaikas. O le maka ngā ruenga o whakuanga. Na wa whionga le whonga whekarai. Ia ua mai kau inga e. 2 milionga fiku se lau kōrsu fiku. Hawhe se lau onga sifuru le kupe. Ua whamaku mai. Mo ngā ruenga whakingo o le maka ngā ruenga. Lea fōi ua whamauinga. Le whamaku mai o le selengi. A wāra le whakingo ingo o ruai se selenga. E se lau 5 sifuru o ngafi. O lo hawhi ai fōi ma le kasi milionga mo le whausi inga lea. O se whare insingia. Mo le keu maru ai o masingi. Inga ia umi. Ma le lei longa whaongai. Ua mai a fōi ngisi o whale.
a wā whākingoingo au nganga ale mkanga ruenga e peo o te whare ka penga o loa ia po back house. A wāre o loa au inga ki whafu. Ua mai a fo i o ngakarainga. Mo ni mamadu rea kungu. Ia o loa au inga kua lako pusa o loa ia po container. I whafu mo le fonga kau mafa le mamadu rea kungu. O le kako ofisa ku kongu i anukanga ruenga whako anga whainga whaiwai sawa. Mo le sirfia di parimengei. O le kaimengei ua mai ad whali. Aia ia ngisi vaenga o ngā ruenga whao popo mo le lelei a kili o le whaakingo ingo ngā ruenga le au whainga ruenga. E pei o ea maruru o le awala e aluai le wheelchair a le au mai. O le afi mori ia matakani vai mat whakoko ngai ingo le ofisa. A mangaku e le koe mamau ia o ngā kakala aloa ia lea o le kako ofisa ku kongu o loo i savai. Lawa whionga le whongwhekalai a ko o mai lei vaenga o la au ko ingu. I le kaimingei o loo ngā lurua so kau au le mkanga ruenga o whakoanga marikako polo keki o le milionga. Kau ala aku i le mkanga ruenga o ki ngāma ka maikai. A wāre wha kulanga ingo polo kalame kara whea ngai mo a ki ngae kau whakoanga. E lima kai ngai fuafuanga a fongo whaavai ko kongo i kumalo mangu mawhioanga. O ngei fuafuanga e koe whamarsi ai le koe ko ingo le a ki ngai ngiu a ki ngai koko mo whakoanga kalo wakasi ai mar whakereinga o a kako lafumangu. O le kako ofisa i o lafumangu o lo i vaia na wa whionga te whongwhekalai. O lo whawau nga pea le whakingo ingo ngisi o awa nganga masani pei o ngai ai. O lo iai fo ia kako lori whasimangu kasi lea awa nganga piko siri o nga ka aua mo le kousi la fia. O lo whaonga i ngai whasi ai ia kako mangu inga ia le lei ma mama mo le fofonga kau mafa ma le soifua maro roinga o le mamalo le akungu. O le o ngei awa nganga a mga omia se fsosoang ia whafto ka ika ko ofisa lafu mangu o lo i vaia. A wāre a winga ko kako lori lea ia a wāre whaala roinga o kako mangu. O lo iai foi le si lori sa va mo le au nganga ia al kako mkanga ruenga. O whea lawa le mamau o le mea o lo iai lau pāpovi po lau lafu mangu pe alipaka pe whale alupo. Ia e malanga kulawa le lori. E ngā le lima sfukara ale konger kako lori. Ia ai fasi mai lau mangu. O whea fo e ke manga o e ave iai se whale fuai lau mangu lea. E ngā le lima sfukara alawa le kongu. E au ngai lau mangu. Ia e pulea o e pe ave lau piki aku. Ia po sau po lo safo. Ia pe wha ngā perka ko lori. Ia le lori lea mo kousi la fia. Ia ua mai a fo i ong whako kongainga. Whaonga po ngei o iai fo i maripusa aisa. Nga umang whalalo lau mangu fasi. Ia onga wha me ile kongo le pusa aisa o lo koso i kua le lori. Ia wha penga o ngā awinga mai. I le whare o lo whamoe moe fuai lau mangu. Ia o kasi ngā au nganga piko silion kāua. Ia wālawa le soifua malo lo inga le lei. E ke laku fo e whakau mai lau waspovi le whare o loa. Ia lo wha penga o ngā mama ngai e kautami. Na wa whionga le whonga whekalai. Ia o lo whawau inga pere lango ngemkang ruenga i le vaenga o lafu mangu. Ia e awhi ai povi, puaa, moa, mama moe. O le kamwhainga lava, inga ia whaakere inga pea kau mafa.
i ko kongo se ka ko kungu ai me se foi ngai vai kau ia i le kau su fuanga pe o ngai ai o lo fa mal se foi po kalame mo fa le leia o le soi fua malo lo inga o la fumangu ia i lava se fai fa kwanga po se fai la fumangu ia manga mi so soangi mo fa mai ese wa a fiai la ula ia fa so kaile ofisa la fumangu i vai ia mo so soangi ia wale soi fua malo lo inga le lei o la ula fumangu o lo kam fai fo ir ka kom kanga duenga i se awala e ka o fiai le va enga le o le so onga fasi le kakau o ka ko mang ia e mai se lava i kai mi o fave lave o le faukuanga ale mkanga duenga i mamalu o le akungu ia famon mole se ka mo fai o nga fa o ngale se lengi e fai ia ka ko fave lave ai se fea ka ko mang ia inga ia fa ku kele inga pea ia ka ko mang ia awa le fonga ka mafa le mamalu le akungu o le ngau ka inga la vole mkanga duenga inga ia fa sawa ka ko mang ia mo vaenga ia awa fa kele inga ile polo keke o ka ko msingi ia dia sa ka sa inga ile sui mai sak pai kia ia se so soangi mo msingi fa kai mo le kalsanga ina wa fionga sui mad ai mole si le fia ina wa fionga mad malu al palmengi o lo si da ko al mkanga luenga i mka upul ngei inga ia mau ki ngoa o le afa nga inga ngei masingi i se awala silio nga ma mangingo mangafa kau ni mainga mo le au fai fakwanga wa ko kiki mai an nga luenga mkanga luenga ile fausia le o se fainga fa vai mangingo ma maoki e fa kongkong waile ku ngaku ma fa nga inga ia ma kau singo ia masingi o singi au ku ia mau kingoa e o aku masingi i fai fakwanga o lo silio nga mga mia ma fa nga inga i se awala e siki ai ia ki nga ingo nga luenga kau fakwanga ele nga kai lea o lo ilo foi e mkanga luenga se fainga fa vai e kau ngofie manga fakia e ka ko fai fakwanga o ngaru kau o lo iai le kau o te suau e fea vea ingo al masingi fa pea ma le kau singa o ngei a se kakaua o le susuenga le mkanga luenga i vaenga i a peonga kau ia ia se ia de si kampanginga aro susuenga ngi mkanga luenga i se lo le fea vea ia le masingi e le trailer ku e kosoai i fa mau manga le mkanga luenga ia e li ma fe kosoai le masingi a fa ia lai o le mama e kosoai e li ma e ko li ma fe fo e ko au mai e ko o longa winga o le akede le ka we fa o popolunga ia o le au fai fa ko nga ro kam fai pere ka nga luenga ma le ofisa ia inga ia su ese awala mole so song ye ko ai i au fai fa ko nga mole fa mama venga ma se fa mama venga ia i ka wo ka ko masingi o le anga lue fa kasi mkanga luenga ma pa anga umai a fiai a fioanga ma le au fai fa ko anga inga ia mau kingoa e au sia le fa moe moe ngei polo keki o le fa malusia le o kulanga inga ia maua pea kau mafa e ala ia kinga ingo i ku kau fa ko anga ia i samo ngei sa fsiringia le sui sufongo mai ana kau e sifo se ma keki mo le au inga ko le ava i Samoa ia kungu i fafo. Tafkaira wa fionga i le sui mamalu mo le kalsanga. Mo le sida fia era wa fionga sui mamalu. E kele ma keki o loa wangoa. Ma o lo faa waupea le faa kupula ia o le manga onga mo le ava i le lalolanga. O ma keki au ku mo le ava Samoa.
E awhi ai Amerika, Australia, mangi sila, whapea ma le aku Asia. O ke fia whamangingo aku I laua fionga. E le o le lava o mā keki le lui kau o lo whea ngai ngei ma le awa Samoa. O le mea mongi, o lo mawarunga pea ne manga onga mo le awa Samoa I mā keki whafu. E maisi aku ngu o lo ngofo ai le ko kele o kangaka Samoa, maisi kangaka o le Pasifika. O lo lui kau au ku o lo whea ngai makakou tanigei. O le lava lea o le sapalai o awa. E mawhai o ngā osia ma au ngaku. E whaamari e ngai manga onga o kako makekia I whafu. Longa winga e manga o mia lava le kele o le awa. Si o kako kungu inga ia whaamari e inga makeki pe onga. Kau kara karaku. O lo iai fo ia vangoa le lei makeki peka e le o lea e le o lava le au whai o awa lo ngā osi e kari ei manga o ngā lo kasana inga. O le mafuanga le o lo kaura iai ka mawhaingan kanga luenga I le whakere ingo whakoa ngā awa, ma le koe koko ingo le koko, ma le ngiu, ma le kufa ingo la au le lei mō whakoanga, ma le lango ingo le au whai whakoanga, inga ia mawhai o ngā whao ngā a kua ngei avangoa, kau makeki mo le awa I whafo. O kuranga ia kako pusa o loa, laua whionga le whongwhikalai, ia po o container kalo, pe i o ngā ia ngei, ia sa siringia fo I le sui mamaru mai, whare akakas, pe mawhai o ngā whaakingo e le whongo whaavai, se lako container kalo, mo make ki whafo. Mo le sida fia e laua whionga le sui mamaru, ia o lo mawhai o ngā kāpenga I le kumalo, nanga ia lava container. Pe a whai ua whaakere inga fua o whaere leanga ale ku malo. O lo iai fo I le kupe, o lo whaanganga mai le po kalame al milionga, ia e soangi bo ngisi po lo kalame ai ku malo, e koe mau ai ngisi a kako kupe fau, e fo I o ngā whaangolonga kuri saunganga le mingi skau ki ngā maka maika. Ia o lo iai le kupe whaanga I o I vaenga ia. Ia po se pisingesi ade. Are kumalo ia e whaonga e whaafai ruenga I anum whaanga. Whionga whongwhitoi. Ia. Le mai le whionga mista lo I le whaulawe a whala tasi tūra mai lau whionga sauno. Ua whalangolongo lawa manino le saunoanga matango fia le whionga I le minsta. Sa le mana tue whalwe lawe ananga le ua o lau saunoanga I le manaonga o nei tūmalo. O le ngangala mo le tūmalo. Ina ia whaonga tau ia whanua mai le. Me se a le whamoe mo le malo le. Ia tō le koko ma le niu. Ia pei o mena sa au ta ua e sa ipo kala me natain. O te loa sa whaengo inga o le koko suspension loan. Ia whapena fo I le tūlanga le niu. Ai o le whanau nota inga ina ia la lango atu le mta upule sa no e ila o whionga ine minista. O na o le whawhita uli le tau wawa ia o na o te le o iai le whono whawai. A le awala atu ila o whionga minista. O la tau whai ia le tau tusi le proposal. Ina ia mawhaina lango mai ila o whionga minista. Le wha moe la lango tuai. Ina ia whao ngā ia whanua mai le ngatai le. Tue ina o le koko mani popo. E whape fo I le whao ngā ino o maumanga ma tūlanga o whuala ua ina. Ia me se lava le tau whai o se pā povi. Pe o na sao noa lau whionga I le minista. E no inga mana o mia ni whātau ni povi pe 5 e amata. E 5 ia povi a fina. Ia male tasi o povi po atu sai male ratio le. Whao ngā ina au whaila fumana. Ia a le nganga na ina ia mawhaina mawale se leni. E whaatau ese mai papo. Ina e le leile, le breeding, fo le waileanga pe a whaatau mai le metas. Ia al tento nunga nao e ye fo la toto mai whapitoa. O le ese o mea mai man. Ia o le leinga le breeding e mawhaina maua. A le lango ia e whaatase ma le mele o mau atu. Ia ia le palau.
Ia, a whapea mai whatu tuanga lau whionga i le minista, whata se mai whon whawai. E tau mo whaile nei tūmalo. E whao ngā tau mea tō tino na, ina e mawhaion to e whanau tā wale lau. E lea se au ngā a mai nei tūpetele. E o mai fo e lea se mea e mawhaion na to e maua mai ai. Ai paula le awala e mawhain to e maua mai ai. Pe a to e fua le mai koko, ma niu. Ia whata se ma tūlanga o la fumanu. Ia e o le tūlanga nā le talo tuai pe mawhaio na mahe a mai le mātou. Proposal le whātau mo ati nai o mai ia. Ia e wha mai leo lango mai na ia whātau tonu i nai le mātou whonu whawai. Ia pe aluatu fwoi le ase singai. I whanua le la wha o ngā mai. Ina ia mwhaina lango tuai le mele whininga le malo. Mo le lumanai manuia pe o le lala leo o tūla i atua o e sao noa lau whionga le. Ele minista ai mo le tu faftai le wa ma wa tu la sa no nga ia mai se foi le tu la nga le Samoa Export Authority ina e mo fai na fo la le ia tu la nga tau la ia mo e lu mana mo ia Samoa tu sa mal fina nga lo fai nga malo lo fa lo ya malo faftai ya tu atu pele avano e lo fio nga minista Faftai mo de sa mo nga ina o fio nga de sui mamal o whare akasi ia o leo wa whaamawinga no whingalo ia e whaamaruru ako e leingi whangua le game kangaruenga ngā le kako mkangaruenga o le elema whangua ia e karosanga ngai ai pau le langolango game kangaruenga ia e waku ia masingi ia whionga le ia se o sai ngā whionga minsta se tu atu ia flat tasi ma fa malu lo atu ro fionga en te watu ngalu lo fina ngalo in fanua o le au tsala no atu la ma fa na mo fanua a o mele mana o mia o le lango mai na ia fa fa atu aile le fa ta wina mai o ia ma fa ngai lo le tupele ina ia ma fa na to ya tia ele niu mar ko kom fa la fuman ia ai le se me atu ngalo lo fina ngalo le te lo la lava fanua o le ia inga ma le nu ia ma le tu malo fo fa ele mele ina ia tino mai Pe la le wala inu tu fa la tu le mele atu ngalo lo fina ngalo malo fa lo chit ya salo le o mapo fa fo ngale fio minsta ya se tu la melo fio ngale li pa mi o tu le mai Leo te mau le fina ngalo sui malu faleta mumua. O leanga i tonu i tūlanga tau commercial farming. Mai o leanga tonu anga i le minista whatoanga. Ai pere lifa le sosoani anga i fono whaavai sosoani atu. O le whenga whaavai leu whaatatia le tato polkalame o atina e nukmai tu malo le tato poloketi miliona. E una ia o loa awina atu i fafo. Le uto whaafonga le ngate le tuperela whaavasenga i mo atina e o whatoanga la vaia. Whatulanga i le polkalame le malo e tofu wale nukuma le nashu. A por kalame o mailto ino le koko, niu, ava, so se tu inga mea, mole awina atu i malo i fafo, atina i fafo. Atau ai voila melen tau e lau saunonga, tulanga tau ponesi. Wa voio ina tau te toi anga i el mele sa tato iai, ponesi to mal ponesi e toi ave, pe a fua. Tulanga o fua whaile le anga nei, pau leo le awala o mautinoa, toi anga iai tangata e toi to to. Mawal fa manianga temi to to mawal fa manianga temi fuai ia niu po koko ma ava ma isi mata to watinai ele ngata ina la o fionga le sui malu le so soani i le fono vai o la wai limmo tato development bank le luas fulu miliona e anga i umana to commercial farmers mo o loa awina tu fafo i tulanga la lea ua fatulanga e te tauna tiro le malo commercialization. Ila wala ila to weo e ati nae te tonu o ainga no mafioanga malaitu malo. Asi sila tu langa lea, e alu tupe, to e mau mal tupe. Ea o tal tonu lo lava ma te toe le tama ainga tau whanua ila o fionga ile sui mamadu. A ta ua tu langa le sosoani atu a le fono vae e alala le imta upu una yatu. O le la tapena e tofu a le fono vae ma le la to nurse if sosoani. So se tu inga fatu la au. Ia maua i tu malo o mai o ila te tō me nei le wonga ia tu le malo.
pau leo le awala e toe tele vave ai, ona toe tele tātou niu fou, ma tātou koko fou. Ina ia tūlai mai lati na e leo le wha moe moe, so soani mo olo au ina tu fafo. O le tiute lea le tātou sea, le upulen tau ana le la, Samoa Export Authority. O le tā pena o le so soani, mo commercial farmers, ma commercial exporters. Le mafuai o na whatulanga masini ia, tā pena ia i mtanga luenga, ia ma le tolu afe eka lewa ave ele ia sai muli whanua. E o ifo le whalapo ptonga foule authority, foule le malo, export authority. E ta pena umalato ulo iai le tamao ainga i metau tupe, ma o ifo en whaina lato whaanga ingoina, 5 eka, 10 eka, 5 eka. E whai e tātou commercial farming. Paulo le awala, e tātou te ngā ioi, ono le tele ona e tātou tangata, uo i whafo i ngā luenga whawaitain. Ai a whao ngā masini, e tāsi alei tū la ua fola atol ngā luenga i whai. I am tātou vaila le mele, vai le lei, whai awala, whai moli, whai paipa. Ma tū rai le tūlanga, ua tausi lo le o ngā ele pesfuru eka. Vai le lei. Ona tausi e lewa le a tausi sila i New Zealand. O to ngā apu ai ana to tō mai 5 sultau sanga talo wai. O la e tau al te mili nei. Nā mele me whaina whai tātou tō ngā ngiu. Nā mele me whaina whai tātou tō ngā koko. Nā mele me whaina whai tātou tō ngā ulu. Mai sia tina e le tunu. E ngau sia le tu i ngā mela, we have to work smart ai te mili nei. Ai whao ngā ila le tūlanga le sa no el minsta o masini. Ia mai lato, o leu wha nganga le mā lo tūlanga tau tupe. E a ngā iei commercial farmers ma commercial exporters. Ho i, katou te a ngā iei. Le ala o ta pena le malo. Ta pena le malo equipment, ta pena le malo funding, ta pena le malo me umana pāua le mea le tangata ngā i whai. Ora ta pena le ono loto i whale. Ia ele tau whai atu le wha fonga wa mai le atunu. O lau tua lalo i tu malo umalima sutasi. You can be an exporter yourself. Mo lo i tu malo. Le tau whatel tarilo tu malo e o mai suel me ave ia lato talo malato whai malako kambu. Me uma. O le whono whabai. O le amatanga leo le gateway i whafo atu o le tu malo. E le ngata ina umai tātou ave wirpaelo, suo, sapelu, koi, whangavao, iriafi. Leo avatu. O whai mea ave i mea tangata nei pe afua mai. Urua i se selenga le wamata. Tua atu le rua i se selenga. Ia, ta pena lo e whai pule ia, lana whai te toa. E ave i loa fua whai le lenga le tātou atunu. Le sa utau vai te ruini. Wa tele le talo wa mai tumu sare, longa tumu i fungalei. Ta e awa nan wha atonu ai, mai ava, ia ma isio minista. O lo e wha kau mai kalo kangaka. Wa ele isa o ngā te whātau, mai whai manga ma mea umane fo. Ele mwhai lava na ave mei whafu. Le na ave ile uruai container, kare tato malo. Ave so whatasi ma le exporter. Ia la uma mali ngā container. Ia le voi la te o tau ta pena le si mea epe o le nganga le mamori men minsta. Ia lava le tato sapalai mo fua whae le lenga i whafu. A le o maua fina ngalor sui. Ia o te loe maua so soani mo oe tūlanga o le ua ta pena tuel tato malo. Ele ngata le Development Bank, out for Navabai. Malo, so son mai lo fionga te te malo, famni no ingo ia vaenga. Ia fa wa sa no lo fionga minsta. Aftai mo le, awa no fatai foi la fionga le, para mia mo le fa malam na mai ngi se o vaenga pe um singi ai la fionga le. Pai pule o fa kasi ia ke lo foi le wa mangingo la le vaenga pa le nganga ia o langa le fa longa ko le o sa mo la fionga. Ia i se proposto eva ia kadia malanga whāroaro wakul kalsanga ia o ngā sau foi la ia o mai foi la ia le office e vavai o ngā whia konge whakingo e vaenga rea ia ma awinga foi masingi pe o ngā kāua maua palau ia whapenga foi mai si mau masingi ia malori ia a wāre ka penga ingot whangua pe o ngā sau wairau whionga ia ma ole anga ngā kua le ngā whai ngā malo inga ia unga ia ki ngā e kau whako anga i ku malo ngu mana whanga e re ngaka mo le lava le whonga kau mawha mo le soifua malo lo ngā de leo ka ngaka unga ai o skupe maua mai le whasiringa mo sa mo ngei mā kungui whafo ia ole a fo isa singia le a whingei le me ska o whamasingonga
ia kulanga lava i o palau ia sa ka ngai musu mai kia manga mi se palau mo e fa ko mai sa ku pe ma we va se palau ia ai le fainga ia o vaenga umai o lo alu ila lo fainga fa vai ka ko ka ngaluenga inga ia le lei le fa nga inga ma me uma o le palau fo e me fai o ngalua e fo le mo o la ko me fainga luenga e ku e fa nga e ki e le ma po le rock pickers ia mai si lava me mo le liuliwinga o pala me fa penga ia o mo o mai ka le ofiso fa kwa ia ai manga o mia lava kalsanga ia o nga vakule e fa nga ia wale fa nga inga lau fa kwa nga pe manga mia sa singia mai fo e le soi mamalu mai palau i lua se soangi o le awinga mai o kalo mai sava ia mo le si le fiera o fionga sui mamalu ia ele o ia se fa alingi mkanga luenga e mai fua ia ngi kalo mai sava ia ai paule soangi alingi mkanga luenga mo kako fai o loa ia mai savai ia po vaenga ia o exporters mai savai e ma fai o ngā winga kule lori a fai wale lava ia ka vale fo i po sa fo i o lo fa ngā inga la umai le kalo po fua fai le leanga ia ma fai o ngā fo i ngā kule lori e au mai ia vaenga ia pe o mga mia ia e kokongi pase se le lori lungo le vaa fa penga fo ilong koe fo ia ku savai ia ele ko ngia le sa le loli mane luak ia o vaenga ia pe o singia ia pa una vaenga o koe se soang ia e o ia fo ile soang ia ka ko mkanga ruenga ia e yo aku fo soang ia awale ma kai kuinga pe ia o kalo inga ia lelei kalo lelei ma kalo lo manga mia no nga fanga inga ia aware au nga ku fafu e o le au nganga le pa kom kanga duenga ia o lo fakingo pea ia iso se exporter la va lo mga mia so ia e fa penga la va nga au nga ku le sui om kanga duenga ia e va ia le leva nga ia pe nga ia o mai dai ka ko urua se selenga ia mo le sida fia e ka ko palmengei ia o lea ua koe amakaria le polokalani ia maria fenor finangalo lau fionga i le minsta o lo tula i mai fau la vea palau li lua salo le vaenga na sao noa i ai tai lo fionga le whangwhitalai mo rewa noa tai foi le fionga le minsta mo sao noa matango fie wha maru lua tue le se ngā ngai vai lupeina le sao noa i tai ono vaenga sa fie le taru sanga le temi utuna ia tu lewa ma ua le sao noa ngā lau fionga le lau le foi whawhitai lau fionga le minsta e misi o le stala lango malo ofisili ia e ona lenga whaftai ona lango sua mtanga ruenga i tūranga o tā penanga o tātou container pe ona ia ateli pe ona tā uaili tara noanga i le temi o whano ili tau mawhai al sili i ko whan o le vaenga leo li whaftai o le ua whai ona mawal fisosoani i le loli ia pe ona sao noa lau fionga o le vaenga leo pe ina whatia o sola i tausanga au le foi le fionga le pale mia tu loma minsta fa toanga e ia na isi fisosoani fo ia santa wala tol tatu malo mi se la vai tatu exporter se e rifas ma tu lang fo ia silas ma pilas e fa ngai pe mi fa nga luenga wata sina vai nga tu pe lo a fa pe na on fa ro tu pe a tatu exporter o le si vai nga ta u la fa mo fa tai mo fa to fa la ing fia la vai ia ma to fa toanga mai sa vai te milena nga e to tatu malo so ani te mi hotele le talo a le tau le mau pe a fai te fale tau wala le finangalo lau fionga le minsta ai pe mfai ona fa mtu watu nei vai nga tu pe na subsidize ia exporters ia ona nga ilo exporters e fatino le tulanga na ia ai fa sa o tatu o fenga luenga mo la tu fatino nga luenga masani a o ia ila vai le vai nga ia ia fa tai o le manino le talo tu pe fe ona ta uel vai nga tu pe le wo fa se for tu pe watina e mo sosoani mo pisini silai ti tau la tu le fionga minsta fa to anga ta sanga le fionga minsta tu pe fa fta yo la wo ye le tu pe alfa fita uli le na ye o to tu ngale wale no usava i fo le weekend me fa nai fa tala no
pe mawhai ona tau whaamanga ngai lai titi ia conditions fo ia tātou whartupe o atinai. Pa te ta ingo mātou ni exporters fo ia mai savai. Ile ini mātou whanua fo ile ai tele na tā pā ele whartupe o atina e securities. E mana o mia la ia whanua. Ia ai lasta ta penal inventory o le tā penanga lau i lunga o le ele. Whatasi ma le forecast me. O ta taro la pe mawhai ona anga iatu le whartupe fo ila ia whaile se singa tau verify e. Ai mawhai ona tau whaamanga ngai whapena ia conditions. Ia mawhai ona whamatu watu. Ia vai ngā tupe mō tā penanga ia mō tātou container ia ngā ia tui whafo. E le se tala avane ai. O le na avil vai aso te nei le fresh container. A o le ta pena le frozen i le vai aso fo. Pe awha pe mō le tuele soi fua ma le ora. O le tau mwhainga lava. E langolango sua i tau mwhainga tātou malo. Ia awa ia hati na e tau whātoanga. Ia e whaafetai le fionga i le pāre mia mō le saunoanga manino le. Tā ua o le masini pio le alale le na ta tālo tuai. Ia mō se masini mō me se lava ia mātou nei sa vai ona e whaasal vai la ia o le manpower lava e whaamoe e tāpenanga. Ia e a maua se masini e tau a mata mai ia i le lai tū o le tātou motu. Ia tau mawhainga ia e mō le ele ia tau whaawhainga o whia i fo i tāpenanga. Ia o peo le toi whaapopo tū lea ma le te tālo tū lei lau fionga le minister. Ia pe a te whale te wala i lo finangalo. Ma le nganga i tō mūr whaaralo. Malo whaftai. Ia, o lo tūlai mai le whaulavea whaasale le anga tolu. Tūlai mai saunga. Whaftai, a tatu iei lawa i lua ngaro le talo. Sa rea sirfie e lau fionga tūlanga le warisa rea mea o te rena whati rau whi whatuanga. Pe e singa luenga malo fwe lea e tau whaia ia. E consistent le tau. Wa a tere le tau o le, a tere le talo. I wa sau fwe lalo le tau. Wa e te mina sa aru aru lunga le fitas furu, vas furu. Te le apa o mai lau sa lau le fast futara. Ia ai pese ngai o ngofia malo tong fai ai le vai ngale o isi me do so no ia sui malo ile talo le fai sa vai pe fai start to back house so vai wa tele na la tu le loli isi taimi o misi ila te ao mai talo o matu tu malo o isi taimi le la tu isi fi fatali mai wa sa ta ser men exporter sa penano export na talo e taimi ya o kapanila riki a sai foi isi vai ia e na talo tu ai ma ne pe a pe e monitor va e malor va ana ia consiste ia le otro ia mai o isi mele o tu pulte minei botele na mafuli o fato anga tole fa masina oi ai na ti si le fia fo e l'ofion e poi il talo na pe le o mana o le au exporter se abi pe ese proclam fo le encourage pe e to pe numero lua masalani talo ka pena le va ana le Italia export. O fa masina ele un fonte di altimi nei on le titi shelf life pe e mai on fai. Non ta tia tutta nella opzione amore. Fatto falla in realtà tanga bene. Tu la realtà tu basini ya fafta yo le ma wat. Ta siname le fata tali tele ya. E ho fatto an altimi nei. Ma voleva fare l'auto tu masini ya so swan. Ya ma vuato na la fa ya in hai foile. Ya be mane foile no lo fata tali mai. Te nga ruenga ya mise foi ya fai fo fa vai ya pe pot sempre sin tati sa vai va pena foi ma tu sang e haia fai ma tu fato anga sa vai ya se foi na mise ni pe nei e va pena yo na fato to pe tu langa ya va pena na consistent le tato export o le tato talo no fa lo fion ma lo fa tai manatu le mo mai lo fion al minsta ya tu lai mai fa wa sa no tu sa fa u lave tai mo le sa nganga lo fion ai sui mamalu mai fasane le angalua ia o ke lo le wa fa ma winga ro fingaro ia e si fu o vaenga pe o ngai sa ngoi ai ura ngai msingi ia mo sa vai ia kai mingai ia o se i mai anga pasia kara kupe mo se kupe o kwen msingi ia o nga winga kule mo ka komo ke le sara fai i si fu o vaenga ia pe o nga o miai ia o le sui mai plaudi lua ia pe onga sango fo ia ingisi vaenga ia ke le wa fa ma winga ro fingalo ia ole a ka ngo fo ia ile bank ola menga fainga kai po sa long wa le vanga le ko ngia ia wala yonga ko ing fa ma ku aku ia vaenga ia ai se si la ia ile makanga duen ia i vaenga pe onga sango ia wa ke pole ia i vaenga pe onga ia o vaenga fu mo fo ia o nga ruru e ia te kako
o fisa i ka ia tele mo le ka pingango pusa o loa ia i lava whamama avenga o lo iai e ki fisiri lava i le lo o wa ia fo ia le vaenga lea ia whapinga lava o ngā waku sosoangi isi fo i o masingi ia ambawa equipments fo i pe o ngai mga umia waware packing o lau container pe o ngai iai ea on kako mai le ia kako rua se selenga Tunga le Fitalai. Ia, o lo tu lai mai le te tai malo, tu atu pila vanoa. Packing house mo savai. O uman tātou pasia mai awa, tātou matila fono le packing house savai. E tu asi sila I folava le tūlanga lea, o le sa whaatari sei, umal tātou ofisa au tū. Tātou mailola ia e whai le leil packing house mo savai. Ia tu tūsa le leil packing house I atele, man me whai savai. Wa fo e tele yo la fianga le fo sa no manino fiu yo so ni fo le bengala no temine wa ato ale rifa sa va fati ti ele rifa le va ana avela ia pack mai sa va I containers ol mena le sa ta to faia mai fa to ina fo il tato mtanga le ono sa I fo e subsidize pe so ni va mele fa so sa fa il tato ona o le tamu fainga ia encourage tangata sa vai export mai la to e mai sela le tam whainga le iko le mai sili. Ua vai le ta ua tele le lato tam whai. E leise me le mwhaina whaia, a whapewho tūlanga I el Tātou Development Bank. E taun tala noa. La fole a wala so soni e tuai karintoas ma mea. Na ala na ave le se fulu miliona le I o. Sfuru peru sfuru. Lua sfuru le wa il temiri nei. Sa ave le sfuru le. Na fo ingale no manei. Le wa ave le lua sfuru. For export. Aso ia. Ana elo atu tola o lua se la wafe ki e pula o karintiri na. A sa rola ia fata o Development Bank. O lua se la wafe ki e pula le woman ko kumai le vangoa mai kupe a harvest mai ko konki. Mai le fau merna tu lang o tato developing o tato Development Bank was more like Development Bank is for the farmers and fishermen. E na ala nei tau whale tong. Ia wau whale aku maisi koe ngā ki ngā ele ngau wai mafu en kauf. Te emire nei, specify le luas furu miliona lea export. O aila lau export. Whātoanga, whainga whaiva. Anan wha malu si au atu mai awa. Ia anu sa ia fo masini. Ia wawai leini masini mo savai. Mani masini fo I mo nei. Aisea, te leo lewa tera noa nei. E leo te atu tusa le malu si au ngā tupulanga iaso nei. Mal tātou taimu. O le pakupakua kau au me paku amo. Aku ole a onga nga alu le kua ke ngofo e kuri ro piti. Sari le popo, kao le popo, fai ku ipu. Liliu le popo. E le whaina ngalu. E au tupulanga I vai taune, oi sole, a le pire ai pot le karinga e le aru maumanga. E longa karpe se mwhare lafof kua nga ioi. Ngā ona wha pena atu. Te mire nei le turi loa le tatou ma lo le me te tau na whai. Ave le fesosoani tuta toa. Ina ia le ngate na to fua mai ala u ko fa ku pe ku malo ma keki de ave iko me. Ela foi le fai le Tātou Export Authority. O ai le Export Authority. E o su e marketi fa for regulate le metonu le sa no mai ina mula ulu. O tato atu ni tato fua fa le nga tato. To tau va tato ia tato. The war is out there. The competition is out with other Pacific Islands. Ai mai tato, regulate le tato tau. Ia uni o atu tu lo la faile sele price fafo. Set le le man law le regulation ina ia awane to ia lu se tau se si fafo. Te anga I fafo mo le exportinga. Ai o so ne atu tu langa na ta ua le mele le Development Bank. O le Development Bank o le bank le malo en faile fetu tu na itu langa. Ia mau so ni mo la to ton faile tato export. Alo, so me lo fion te malo. Ia, tu atu le vanoa lo whionga le minsta? Wha wau rau sauna. Ia, whaftai mo le sosoan mai ana o whionga ni taitai on malo. Ia, e whamanamlam po ini seo tau. Ia, awa fo e le maramlam mati te ai o le malo le kako parimengei. Ia, on kako mai le I le kako ruai se selenga. Mo le silefia e le malo parimengei o le ua koe a makaria por kalamere o le waise selenga
ia i ngei fo i kausanga whakupe, luo ongo, luo fiku. O le ngei po kalame ia o se fuafuanga mamau an kako malo, mo le whamalsia lea o nguma ku malo i mea kau whakoanga whainga whaiva. Inga ia maua pea kau mafa mo le mamalu le atu ia kari e kua i le kau kao soifuanga o ngei. Le ngaka idea a ia whaakere ngai a ki ngai kau whakoanga ma o loa osim ia ma ia whausia se vaenga o whakoanga e ngafa kau i mainga. Ia ma o lea ua whamaku mai fo i le se lengi e se lauli masurongo a se. Ia mo lea whamoe moe ia e kakaro kai fo i le pa ia mamalo i ku malo ia e o i lava fia whaakingo sanga rua i se serenga ia pasia ror karar kaupe ia a makalong whaakingo le pokalami ia au ai ka ua kele mo whamalo sia ia o ngu manan whanga ia ware a kinga e ingo whakoanga ile kako fisa o whakoanga ma whainga whaiva lo savai ia o lo iai fo i lako au nganga i savai o lo whaakingo fo i lako ngā ruenga masangi ia kusa male au nganga re whaakingo i ngei i uporu o vaenga o la uko vaenga o la fumangu ia pe fo i vaenga o kau whakoanga ia ma vaenga o whainga whaiva ia o inawa se whai whakoanga o se whai la fumangu po se whaiva fo i o mga umia se psosoa ia whaaso kai ange le sui ofisiri ia le krainga ia feu o ia leo lo vai ka ko ofisa se vai ia male ulenga mala whainga luenga ia mo se sosoang ia mo le au ma malo le aku ia lo mga mi sosoang i me kau whakoanga whainga whaiva ia o le kako na whionga le whongwhekalai o le o maina ia le i le whalapukonga suenga whasainkisi Samoa ia Paulus Ross wa ia e kele fo inga luenga lo whaakingo e kako ofisa lo inga whangua ia peo le ngausia leo o ngi o loa fau e whao ngā ai fuo whae le reanga ma fuo ia malia lo whionga le minsta lo tulai mai le whionga tai uri tua ngai ia tulai mai sauna malo atu le sauna ang manino le whionga i le minsta ale nganga la vole ia sitia la tina e o Samoa e whapunga ia i le sili o le whawhitau tele alo o whawhenga i mtatou ia tina e alo Fumoa whapefo e maa tina e pua se i tulou le motane o le whale tono o mene i o me ai feet sa tatu tom fai mo mofo iai ia lalu whale tono i le te mile nei o lo o maile sosoani a saina po lea se tom fai ngo i boie nei ina ia fafo ai le whawhitaulu tele lea o atina e nei tai pe o atina e moa o mai pe mai fafo ia me ai o le fsili atu lea lo fsio ma lo whaftai i le whafsili ia o se whamarusi au fo ilea ia tulai mai lau o whionga le minsta sau noa tu sal whau la vei vaenga le ia whaftai le mo le sangonga i na o whionga i le taitai o le tuangai ia ua siringia fo ia vaenga le ia o mea ai whanga ia moa ia mapua si klou ia mo le silafia e la ua whionga ia o kaimingei o lo whare kongu ia le masingi o lo ngau si ai mea ai kako i ka i le mea o lo ia le skatap ia po le kako au vaenga ia mai sainga o lo i le whare le o le fin meo o lo ngau si ai mea ai amang ia o kaimingei e o lo whare kongu masingi o lo kau mawhai e fo ia le whawhikauri ia war whare le ia ki o vaenga ia ai sao lele le sao nganga i lau whionga ia o vaenga ia o iai fo i la whionga i le ua vea mapare mia o miska fo i o whakoang
ia sa sir vaenga sa le ia ko ko ma lei ia le vaenga le o ka ko fin mio kai ingu pe kaiange ia ke kaua ki kom sa singia fo ia le au sainga fo i lo fia ngai ma vaenga le ia fm o lo fa le kong masingi ia o kai mingi o lo kam fai fo ia le fa fi kauli ia wa fo i le vaenga pe on sa mo e kai kai le ku ngai Ja, jongen van Vertelij. Dat tulai mai le tai malo, sa no lo fio ane di pan mia. O le tau mawhainga le sa tau mawhai e les. Ima, suru tau sanga talu ai. Por kalame le asaina le na mai. Sep from, le uskatep, me le sa uno e le tai tai o le tuangai. Por kalame, ia wana i tato wola whalango lango, i mea lava ia tato te pisai ni le moa ni nei tato te pisai. Taun whaira por kalame le ina ia mawhai o na whai se awala tau te le or commercial level. Ai whai a ta mai whanganga moa a inga peo mena masani. Ai free range. O te o atu lai uta, o whai le fit mio le na ta tala, lima tau sanga taruai. Ma ele iei so tali tonu ngai whale tonu masini na. Ang sa masini le lei o la sa tiro ma vai mai ava. Wai se whainga vavel masini lea. O tātou vai le tali mai le melene o whanga ngā moa free range le tātou atunu. O mawai tātou mo sa mo le lei. O leu tau mawhai tātou. Tātou vai le mele tātou le temiri nei. Wha se furu, lima se furu, container, wha su futu, ire masina. Le tātou te tau mawhai. Wha se furu, ile lima se furu container le li poti mai. O le mai mai whafo, le tātou lai. O so sira le te leo ngā luenga tau no whain tātou whai. E pso soani mo tātou. I le tūlanga tau mawha me ai lava e tau si tātou. E le whauwhanga ngā moa ainga, e le whauwhanga ngā pua, e le whau pāpofi. O mea ma whai o le tātou whai e whatasia. Ina ia ngawha tau li maina le food security ma mea ai tātou te whiolai. Ai ono le tūlanga le whesuia inga i le te leo le nei tupe alu i whafo i nei container ki tausanga uma ma tausanga uma. Tau e lan tātou ono saim tātou ngā lue ina ia fō ia le whawhi tauti. Olo ier company ina o mai nei, tālo sanga la le mea la le o le mawhai o na whaise whale mō sā moa. Iti nei. E mwhai lana fō ia le taupu. Na tau mawhai le company fō i lea Frankie. La e tū tai i muri whanua le company whasimoa. O le company whasimoa mua le na. Al mea le tupu. I le tei lava moa e whasia. E lai to tolo ai nei me ia ia tātou le una. Ina le unga ia le temili nei. Ina ia whātu lai le awala pito i sili na o te ia ina le tūlanga le o mea ai ioe. Fit mio. O le fit mio le whawhangai le puaa o le ia o le moa povi mo mea umalava. E mana o mia. Ia o le lai fotua i nei por kalame tauna o wase taunu le leil tausanga fau. Ia wa whain whaatino isi mea ia. Ai whautu atu le Minstar. Tope le tātou masini whai mea ai le fit mio lai mo temi nei mo tātou. Ia, whao mai saunoanga le o whionga le Minstar. Naftai, mo le saunoanga i lau whionga i le pandemia. Ia, kei role wa mamlama fo i la le vaenga. Ia, iu kusai mai saunoanga la whionga le kai kai o le kuangai. Ia, o ngā kako o mai nei le kako whalapu kongo suenga whasaiengisi. I Samoa, ia Paules Ross. Ke le fo inga luenga lo whaakingo, e kako ofisa o lo inga whangua. Ia peo le ngau sia leo ngi o lo fau, ia e whao ngā ai fuo whaalileanga, mo fuo o whakoanga. O lo whaawau inga fo i le whaakinga inga suenga, o fuala au whaasainga, ia i au whainga luenga umare malo, ia peo ngā mun mawinga fo i raso anga ngafi. O loo whai fo ia suenga kau whakoanga, e sa airingi fufo o whaamai, o loo au fia ia whakoanga pe o whai, whakoanga koko, i o ngiu, o awa, ia maisi la au, o loo kuaire kungu umore fonga kau mawha, ia ma whewhakaua inga, ia o vaenga ia penga kau saungoai, isi fo o sui malu, ia i le kalo e le mafu anga walai o ngā ave le skalo, ai le avea ia skalo,
le na iai de ka ko vaenga ia o susuenga fa sa ingisi o lo kam fai su vaenga ia me se fa mai wa fia I fo ia ka ko kalo ia I fa kwanga o lo nga lu fo sa ingisi e sa iringisi la au fo e le ngaka inga le lei mo ka mafa ma so fua malo loinga ai mafai o ngakari aku I fa mai ma swinga o le kau o lo nga lu fo le ka komkanga ruenga e sa iri se fa le lei ele fa nga kula ia ma se vai na au fa nga vau fa nga kula ia e kari aku ai I fa afika au di kau fa koanga ia o ngisi o suenga ia kau suela va se vai na au inga ia ka mo fai ia e se si va na au pe o sa ngoingi I se sui ia wa o ngai le parpala ma vai nga fa penga ia lo ka mo fai ka ko a officer des Ross ia e su e vai la au ngai inga ia mo se vai la au e kara fe ngai ia maka ko fa koanga o lo fai fo isu suenga ka si o manga ia ma malo si anga fa fo winga e ana le ka mo fai ngo ma ka vale ia e alu le la ia ma vai fa penga o lo fai fo isu suenga ina au ia ma me o langingi bongi vai la au fa nga kula ia e fo ai fa mai ma le kele la vongi si vaenga o lo fai isu suenga ia le ka ko fa la konga na wo fionga I le fon fekalai ia onga ka ko mai e le sia a ofisa le fon talai ia ma di mai lo fionga le mista lo te la mai le fionga te tai o le tuangai sa no lo fio tau tele le sa no ngal tato le fionga le mista wa le tuna tonu le an fatuai le fala tonga le in ia mafai on alofia ia malos tele tu la fono fa ofi tue o lo in tono New Zealand ma Australia na len fatuai le fala tonga le in ia ngaosia tato lavo loa ona luatu lole o New Zealand wale to evatua ni o loa mata a o loa umana ton fiti pepe umai ia ni siama ia mani manulaiti lela na mawalta tu fala mata fa mawai le tato swa ue kukai ta mafa mai le avoka ia ma ngausi fo I male whisky e mai talo fo ia wa su lela e fafsile tuai wa ule kwa vai ingi whisky o fa wo pe ia mea ona tawo falongo o le pe wa ngai tele ile so anga mene yo vai mo ton fitinga ngase pe o kansa e taua fo ile fa nga tato o loia ngosi fengata on la fa fale atu isi atu nu on la tulanga o le malo losi o la to quarantine e fo la le melesa fa le lave mai ai tele atu nu il tato ava ma solo miele ava e ma wai fo isi fa mai pe o le tulilo atu le na tau tele nga luenga lo fengai male minsta male sros ma ro faftai lo fionga te te li tuangai lo fionga mista singel whisky sa fai martalo po fa wa faftai mo le sa mo ngai da fionga le ta yo le tuangai ia e kusai ma vaenga ia pe o nga sa mo ia o lo o fa mawinga fo ia o le e fai lava suenga ia an kanga ruenga ia I ka ko whisky ia peona e sa mo ia me se fo ia flower maka ia mangisi vaenga o lo fa kingo pe vaenga ia ai pe yu ala nga va ku se kala e le ngai kai o nga ruenga ia o le e o lo o fa kingo mo ngai kai ale whisky ia o leva nga la wilo ai si o ka ko kungu ia ile suenga fo ia ka ko official fal kongo
susuenga. Ia ua mai o nga whai ia lako susuenga ma lau whaakau aku ia kungu i thafo. Ia kako whisky, ia kako aku fo i mana vale le duty free. Ia o lai e kū mai ai ia kako whisky lea pe o ngsango i e whai ia i le kalo ia mangisi vaenga. Ia o nga kako o mai nei ia i desi ofisa ngem ka ngaruenga o le puipuinga malu lau kele ia po le biosecurity. Na wa fionga i le fonga whekalai, ia mo le sia fia, o le si lea ofisa ni ka ngaruenga o lo ilunga o le wafin ka au, o le puipuinga malu lau kele, ia po le biosecurity. O lo kumau pea, o se lainga mua mua o le puipuinga, o lo kako aku mai whamai, ma mea ola whalafua, e ongo lama ki ai whakoanga, ma le sanga le mua kau mawha. Ua whaawawinga le whamarusia o ngā luenga i wafu ma malai waalele, ka kasi ai mane makai kuinga o loa whaurwhale mai, o loa lo whakawinga mai whafo whape ngā foi o loa loa winga aku ia moa kungue mamau. O lungi ngā luenga i ka wakele i le puipuia o whakoanga, au ku e pei o le ngiu, o kalo, koko, fuala au whaisua ia maisi. O lo makai kuinga pea, e le kako ofisa rea, whaamai ese o mea ola, ia e ongo uru whale mai kokongu, ia e pei o ngā awhia e fo ngisi o akungu, o le kako kua oi, akungu kua oi, ia pei o e aifiki, ia mangisi akungu, o lo ia ngisi fo o whaamai, pei o awhia ia lako whakoanga. Ia karua i o fua whaere leanga o lo whautu whale aku kongu, ia ua e ngā o ngā wako i whamai, al kako ofisa rea o lo kaingu, o lo kaimungu o i lunga le wafu. Ia o le vaenga rea o lo makai kuinga e lako, ia kako o loa ia winga mai kongu, ia wale whakamai ia o ngisi o whamai ese o lo au mai ai. Ia on kako o mai nei le kako ofisa fou, e o ngai ngei, ia o le ofisa o whainga whaiva, ia mapunga oa whainga kula. Walu milionga onga se lau iwa sulfa afe, walu se lau di makolu, ia se lengi, po le kupe ua whaakawinga mon makawinga whongei, o whainga whaiva mapunga oa whainga kula. O mori a kwaile nganga whafkai, ia i le kako malo, ina ua whionga i le li parimia, ia manau kāpeneta, ia morikalia inga o le pepa ngei mkanga luenga, ia wale ku e se inga le o whakoanga ma whainga whaiva. O le mai kaua alo ngei ka ngaka lo whaima, kai o le mkanga luenga, ua lewa kausanga o kau ma whaimai ngei mkau, o le kau ku e se inga le o makanga luenga i e lua. O lo whamawinga fo i kuskusinga le ofisa o whainga whaiva. Ngā maka whakango inga mai ngi mka upu, i le kausanga e kasi iwa lua. Pei kai, ngā koe aria e mai le luafe sifuruongo, i a awa vea ira whionga le li parimia, i a mamingi skao whakoanga i ngā vai kau. Ea, pei kai ngā koe ngalo la ia lea. I le luafe lua kasi, i ngā ua koe pale mai le whainga malo, i a olea ngā koe whakakango i ngā i le ngi mka upu. Ia mko i kiki lava o ilonga kaungunga. Ia ka aperoa e whainga māronga se mawai ngei. E kaila, lea ua koe kau mai kukong, ia saafsingia au ele pulenga male, mkanga duenga, ia e kusai male, koe whaua winga le, koe se inga le o mkanga duenga i e lua. Lea nā sa whakongu inga i loa le mkanga duenga, ia ma koe ka pā i loa le pepa, ma koe au winga aku i le. Ka pengeka, ia ma whamaungia mai loa le, ku e se inga le o mkanga ruenga nge e lua. O le ngaungo ka inga lava, inga ia ku maki erka ko ofisa nge o whainga whaiva. E ke le lava so ngā au ngā. O le vaaifo i le vaenga le o whainga whaiva, e whai lava singa kau mia i lalo, ia o whakoanga. I le mai kau fo i le kere o ngiso fungtanga e awai ai. Ia e se ia se mingi skao whakoanga. Ngau mingi skao whainga whaifa. Ia pei o i o lo
ia me se ame o fongkanga kau whainga whaiva. E vaenga ia pio ia lo ave ia se mawhauwhaunga ma se mangaku. Wao lava o ngaku e se seinga ia makanga ruenga nge lua. E kere fo ia whamungianga lo mau mai ai i le kako makanga ruenga nge o whainga whaiva. E le ngaka i fisosoangi i ka mau a ingo si o kako akungu. Ai o lo mau mai fo i kupe fisosoangi. Ia mole au whaiwhaiva. E pei fo ionga maari e fo ingi si o saunguanga. I le ka ua male au ngā ori ngei makanga ruenga o whainga whaiva. Ia mole aki ngā ingo si o kako akungu. O lo kere fo inga ruenga whaakingo mga ruenga whangaso solo lo whianga ei male ofisa. O le e lo le vai aso o le lua inge o vai aso karuai. Ia o le asa fio fo ira fionga le minska lango. Le fionga ia aiolupo. Ia ma kakalo lo ia fo se kasi o pokalami. Sa whaakingo ai le kufaingo o mea whangoka. Ia mea whainga ruenga fo. I le kumalo leo o aanga, ai ngai le kai, ia whapea fo isa makauma whale la kai, ia o kumalo ia sa whamangia inga foi, ia lea po kalame, i le vai aso kua ngai aku. Onga, kako o mai le kako vasu e su e le mkanga duenga o whainga whaiva. Ia, leanga, sa ngō foi sui maru mai whasare le anga, lua, e winga i le whamiri onga, pe o ngā whamaku mai mo se vāsue sue. An mkanga nuenga. Pe ngā whai o ngā kua koe fisosoangi. Mo le amakaing o le ngei o fisa fau. Ia whafkai mo le whaukuanga i lawa whionga i le whaipuli. Whionga whaftarai. E nā whasau tua whasau le anga tonu le. Mo lau whionga na lau whaaluana. Whaftai. Ia, malo whaftai. Po umau mai lawa whionga whasaonga. Ia, whaftai. E lele, whawau sauna. Ia, whamarurua kui lawa whionga. Ia, saungo le whaipule mai whasale anga kolu. Ia le vaenga reo le whamiri onga. Ia, pere mwhai onga whampu aku. Ia sosoange i aware. Ia makanga o le ngeia o fisa fau. O makanga ruenga o whainga whaiva. Ia mapunga o whanna kula. Ia mo le sida fia. O le whamiri onga. Ia e sosoangi mo le whakawinga o se whaasue mo le mkanga ruenga o whakoanga whainga o whainga whaiva. O le ngei waa e ke le lunga o ngā male mga o mia ke le mo susu e ngā kaku o fisa o whainga whaiva. E pei o le susu e inga o le vevela o le o ngā sami. Susu e inga o le o onga o le o ngā sami. O le ao inga o whamaumaunga i suinga o si o manga ma le vainga o ia. Ia malama fo i le suia inga o whainga whaiva. Ia ma whakaukai o whangukanga. Ia me se fo i le whakingo inga o le kakao inga o pōre whalalaka ia. Ia ngā fo e lawe ai iwa whanguka ia ma kangaka fo i o loa whakia i rungo le sami. Ia ma malu fo i la ku ia o loa penga o ngā whakia i rungo le sami. O le awhanga inga foi i ngei waa ia sia singa, ma le makai kuinga o vaenga, ia o loo whanguka whasot kula fungo inga, e ngisi foi o le au whaiwhaiva ia po whanguka foi. O le ngaruenga piko sili o mga amia ai le ngei waa, o le puipuinga rea o le kako songi, mai whainga whaiva whasot kula fungo. O se vainga mamau le maka ngaruenga mo lea waa suesue. Whai lava si kaungaka o le waa o lo mga omia. O le kaimingei, ia o lo mākou wa ai, ma whaakango ngai ngā fo ingisi o fisosoangi. Ia mai a Australia, ma New Zealand, ia mangisi fo ia kako paanga, ia mwhai o ngā au mai ei se fisosoangi. Ia mo le whakawinga o se waa, e piko sili lo ngā angangaka, o waa fo i ua mai o ngā whakakonga inga, whaangei o ngā pou. Ia mo le sida fia, ia pe ia o le waa leo le e whai ama wa ia kako ngā kaifari, au mai fo ingisi o lipoki ma mea whapenga o loko kupu i lunga o le sami. Ia ai kakau lava o ngā iai se waa su e kako mka ngā ruenga, mo ia vaenga uma, e makai kui ngai,
e le ngaka le sopo ia o e kako waa whangoka o le lainga lo ngaka ia le kako o ngasara. Ia whapenga fo i waa o lo a ngai mai kong. Ia mai se fo ia waa o lo whapenga o ngā kiriwa mai le eisa. O le waa le manga o ia makomkanga. E na kua le waa ai tau kongu ai suia ingo o mea o aisa e lunga san. Ia o keiroa la mo le leia i pia whakau le waa lea. Wa ringi waa e mo kua ke lea ronga ka ua. Ia mai se fo i le sosoang. Ia wafo i ngaruenga whai, ana mga ngaruenga. O le... Ia, malie lo whingalo ni mista o lo tulai mai la whionga teitai o le tuangai, tulai mo mai la whionga teitai le tuanga. O le... La alea e... Sauno ia e le whionga le mista. Tau tele le whanau ta inga o le mtanga luanga. Ia mantua fwoi. O le iei le vaalea na mai Australia. O le silea la tō ngā luenga tele o lo whai. O le vainga o tātou ngā te whale. Le ngata lai le nā. A lo iei fwoi ia le sosoni mai a le malo Amerika. Le ngata lai le nā. Ai o lo iei fwoi le ofisa lea e Solomona. The fisheries i Solomona. O le tonu o le official na. Alo iai le potu o lo o ai uma mai a mai loa ma satelite. Ia va a uma e a foi e a fia e sau tonu va ese sau tonu o ngā Sami o Samoa. O na whelongo na i lo lea ma Australia mai sia tunu ma tātou e turanga lea ua sao mai ai se vaa mai tonu le tātou o ngā Sami o lana wenga te lele poto masani la ue iai e te minei nei lo le toe a ngai fo o tātou toe mai le si vaa e le o lava le poto masani e le au whenga renga lana lua lau fionga le whongtalai o lea e iai le tulafono mo le vaainga le lei o ia whapea fo i ma fingota e le atol tausanga e te talai i a fingota e tae pe funga ai uma na ese o le tele o fai pisnisi mai Asia e tau tele i ala tome o funga maloli o le lala na e tawai le tatu tulafono lea na iai a malo iai pea e vai toa le turanga lea e wa uma ia fingota funga isi malo ona ave i la tau nei ave anga Asia no le tele tupe mawai le fonto titia fieta tau ana le vave na fail tulafono lea mo va penge o le ngi loli le ngi funga e tau tele la le vai tato le melena malis e ia foi il tato tulafono mo va ingo ta maia foi le fa sala i lato e fango taina ta maia ia o le mele o ia quale ia ma senga mea o le makwa kele ko maia ia e fa kaungei a wale lopo la le tulanga o tato tulafono ile pui o tulanga ia o se winga le lei ma senga le lei na fai ia tulafono nei ana fa mana tuatu i le minsta a tonu e tata o fo il to e langa o vaenga ia a tonu angalo ia i lato va ia mea ia tatu tulafono mo puinga o tatu o ngā Sami mo ta mafa mo tatu o tunu i le lumana Malo whaftai, tā ua tele le whaasoa toi whaamanatu o lau whionga te tai o le tuanga i ngā ngai mtanga ruenga. Pe sa au sa tau tūlai mai sui o whale alupo pe. Le lava lau whionga. Ia saunoa, saunoa. Whaftai tele le umi lava pe ama le lewa tele na umar whainga palo tatau sanga te nei. Le tau manatu November te sema. Sa ye se wa asu sue. Sile a wala atu ilo whionga minsta. Te lolo o sir fia mtanga ruenga.
Ai sa ona a tol vai aso, bes fulu aso montu fulu aso o taulai taiane o mato nu nei. Sa sili ai fo ile mato nu polana va. Ai sa o mal fa linga. Na wi fo i uta i la to. Mal va aso su e mai po Australia e. La to su ina la le tai. Ia male fausanga o te lola o amu. Ma tu langa fa pena ile i tai le ocean. Ia fai se tala. Ona umato e se mal va alea. Ai le mo la vala si dal mato no. La va pe o ye se reporti. Na mo mai so engale ona taua. Ona to manatu ne ye ona o ye le lo finangalo le se taua. Ona ma so e ia. Ai fa man mole lo fiongal men sta. Pem fa ona mo se reporti. If ye lo fo yo te lo taua yo mato ai tai ona Paul tasi ne no fa mo tele I me ai mai le sami tu lo wale le soifua le aso mal fa lo alo lava Ma lo fa tait fa so sei tu la vono fa la to io tu lo mi sta tar fa tasia fino a lo fario a tai la fionga pen ma ua sa o la un al vanga le o le finga faifa sa ua ia li va lua len pen sa no le fionga le mi sta sa ma fa tal no le ta upu apule le fionga ia tavita ko pola tavita a pule lua le fionga ia tu sunga tawa sa mato wa tanoin e lua o finga faiva ma ilva ai tau ale mela le fiu sili le fionga le mengal tato o le polenga le ye ia po afe o mestu la fono te pena le yen tanga luenga fa ftai le o fai ai la va ye le ming le nga si female output le sa ye taluai ama ye sa output le pe amata lam tanga luenga e lengi vai na fo lengi divisions fo o mea tas asa ele manatu smutanga luenga fo ia o ta unta pena uma is structure fo a mesi vai na fo a mesi le mele usa no la finga le va ala va la finga le manino ale menga o le va mo su enga le nga ka o nga samia o ko le tinga o te tama ma fa mo monga e ne te fo o ave se ai ma le security le ai ele se security le mai ila fionga ile fa mtala inga mai le menga le va ia sili ila fa tuang ia atatia pe la va wa nga I me so enga matulanga pena e tatia pena nga security ile leo ai o te lango lango ina male sa pa sene le tu se ina le ine yo la mtanga lo after ia tu atu le vono lo fio ia on sai mai sei lo fio mi sta sei tu atu le parbi o lo tu le mai Ole after lo fio le fun ftalai mo le vano ole tu se ina mtanga lo nga lua o se ma fa wa leva na mataitu ono nele tu langa o lo mai tawina e tau mia lava whainga whaiva I whatoanga. O nei mo moi me toi me paketi mo whatoanga whatoa maua leo le developing o tātou whainga whaiva. A le wainga lau tele, o le fishery, o le sia tātou lima matau tia le nei. Pea tātou wōre lei I whamautu. Ea, no whainga le nau manei tu atu. O mama futam ti la fo na mai company ia la po e lua commercial fishing companies e ele o nan male deep sea o le mena mo mai na o mata utia o mo mai va fa ngo te la po ai na mai fa fa container avelo transshipment o ina na ma fu ai ma fa ngale taulon ta to va ile mai o ia nei to titia se lau va fa ngo to le wa mai nei fanga yo ya tu nei masalo pena le 2 miliona tato tu pesa mo mele na maya a mai va fa ngota tu I containers ave ai na fo tu ai mel ma fo ngol melna temi nei na mele mai lo ia a mai lo fa fo a mai lo a matan fanga yo loint e o mane le mena na mawata ngata fainga luenga to upgrade le to export le ale umana na safu na mata mai le temire na tau mafai na ia fai le fainga ia commercialize lo ia tulango fainga faiva e o mai le temire nei o le fato fatino
O tau sisira lungo le wafu. O matua leisa banoa o vaa whangota. O na watumu uma le wafu I containers o loa maisi mea. Wanga le paka wha la umi whapengi. Wale mwhainga operate. Le tā pena nei tūlanga aluaru mamao mo se fausi o se wafu la vaia. E o ma iei fishing commercial boats nei. E load ai, ma offload. Ma maua lor tūlanga le tupe fau mo tūlanga la vaia tau whainga whaiva. Ma ngā iei lo ilesi levo I lunga atu. Ma te lea ele tātou export e tā white officer o whainga whaiva. O le vaa lea sa unua iei le whionga I le Minister. Sa ele tātou vaa mo musa tau le tau tai. Iei ma le vaa tau leo di masao. O vaa ia. E o te tau pole lata mai, ma pole mamao. E ta tau o na iei se vaa lava ia. Ale ofisa, e alu ia la tau suenga. Fa ale ofisa o whainga whaiva. Tono le alo e manao mia na siaki uma amu o fi ngoto le alo na tau te sirifia. Limu, me mawali whai ai matalelei, funga, alu, o a uma mea, o ina e whatulanga iai. Tu atu loa o le samiro loto lea na saunua i te ule i tua ngai lau tula i atu. Ile puipuinga. O inana e sau e lor tātou na whanua le ngafa ma le ofisa o leo. Border security. Puipui ai lātou o lo mai whangota, whaale te tau o tātou whi ngota I te tonu le lusu maila. Le puipui e tātou vaalia. Na tātou vaalia e o iai le fo e pisa e le steini wa. O le ini ia wawe e wa whangota la popoa. E le o whangota wa la poa I te tonu le lusu maila. Whafoatu. Ma o ngā sami. E le pule e tātou, e pule I te tonu le tawha e whaina o freedom of o ngā sami e whaina whangota isi I se da isi malo e ma whai fo ina tātou o whangota. Al me siri lana tāu a whamanui ai tātou. O leo mai o whangota nei, e o mai saaki mai ai a tātou, e len tātou ia. Ma fua angale nā, ua whina ngalo ai tātou malo re teimiri nei. Wa taulo na matuata pena le leile mtanga luenga o whainga whaiva, ia tūle mtanga luenga o whainga whaiva, I ona lava vai. Nanga wale van tātou whainga I mwhainga whaiva. Le vai tau te vai, sila le me au, I ele tau mwhai nei tātou tangata whaiva. Pato ai loa le tele o ia I teimi o le maketi I la sa. Ma tau ngā I ai a matatu I vai usu e tau whaleolo. Ai le o tai o na lava sa palai mo tātou. Ia vai tau mwhai le teimi nei. Se vai ngai mo mai tātou whangotanga la popo. E nā mai lei whafo tau whaaso, ele le lava leia. Ma le tau ngata le mele wo I ele tātou ia mo teimi nei. Ai pena sau noa le Minister I tūlanga o te tele, ma tūlanga whaingwha vai. Ma tunu ia ele FFA, e te lewa ngā tupe maua mai so soani mo tātou whainga whaiva. Wa alu tau sanga, whenga ia tātou maalia, la tātou vaileri, o le alia nei tātou whenga I mai lava le fia tau sanga, o le alia tātou. Isn't it about time, o tau lon tātou ai wawhango te lapopo, ai pule tātou tangata. E foi sa utau mo whai fo temino Minister mo mua lua fesuru ono. E mai wawhango te mai whafo, e pā anga ma tātou tangata. Ia e whai fo le tala se zini. Ia o la uleto ta ura nā mea. A whamoe mangana na tapena ma le nā teimi, ina ia commercialize le tātou mtanga ruenga whainga whaiva. Ia tali atu lai mana onga nei. Wai le ma whaina tātou o ai pēa I le tūlanga le nai tātou tangata I le ngā whatauri maina. A whaina o tātou tangata I le luas furu maila le fia tau sanga. Wa ta tauna ele si whainga o vātu le lato e whango tātou I whafo le ntau mwhai mai ele suparia. Le ntau mwhai mai whafo I tutuila ia le lavala e tau mwhai whanga solo. Ai o le whato a tau a matal tu eseina. Le whai tau whatulanga tu la whono pensau no mai nisi. O le tā pena mai tātou tu la whono I ona vāenga ese. Whatau nu ua I lor whatula ina o le ofisa o whainga whaiva. I ona lava vai ina I manui ai, tangata whaiva le tunu Samoa. Ia, malo whaftai rau whionga te itai, le whsoani mai le fwoi vaenga sa langa langa I whionga ngalo. Ia, tu le melo whionga le Minister, whaawau saunga. Lau whionga le whongfitalai, se amanoa. Ia, se on sai mai Minister se tu atu le alipata I tu pailala. Ia, whaftai mo le amanoa. Ia, sa no funo forma ta po ia lau whionga le Minister.
e mawhaina whaalawelawe, se ia mai au mau, a leo tau mātau atua, e ua se whaalau, ia e lava ona sa ia, e ina na whamanatu atua e lau fionga, e ina i vaenga sa fia malamalama ile, e nei sui pe ona tu inatu i lau fionga. Lona lua, whawhitai o lewa maua, lewa whawhitai atu le fionga ile, tai o le malo, lewa malawa fionga, lewa maua o lewa le awhaitato vasu e sue. E se le fia o le nei sui o na taluai, o le nei tu malo, o matua i mawhatia, talu maile na whaile wafu a le pata. Pala atoa mai ata, il whasolo mai e tau mai lungai, i sa amusu mamaile, ua le anga atona ngā taifale. Mafua mai i le pala lea, o aso ia le ngā taifale lea wale pata. E le mamao a se va e watu le va mai i le me ngata isa eti, anga i na mua, ia taimine, ua mamao mea i te i watu e se ua pala atoa le. Mena e se whaftai o fio whalonglong atu lea ua, o ia sa le susu enga le ata penga tato va aso esu. Ia atonu se tali le leilea ile. Mo le netu malo, ia e peo le sivaenga na fisilingia ile o fionga. A leo na mau atu saunoanga le fionga, al tai o le malo. Nai sila matangtanga i vaenga ia peo na abatuela utalsang, ai la tuatu peo o fionga. Malo whaftai, ia e manatu no fō o whatangi moe manu o le afiafi. Ai wha malo lava i uto o fionga i suisfono le lava pale o wha aunga ngase vole nei aso. E ilo le manatu. Le a whaistato malo longa i le nei vaenga o le afiafi. Ma o sao nia fōle tau maftanga o le afiafi le tina. I le mautor to filau eti al sana. O te whasisilatu whatatia ese ngarue ngar fono ao whaitu la fono. Mo le tau maftanga o le afiafi. Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisilatu o toi amatalia nei taurumanga al fono au whaitu la fono. E whatati ese taurumanga al fono au whaitu la fono mo lana malolonga. O lo sau no tari whaitau le fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva. O te tāparo fionga le minsta mo le whaua wina o lau sau noanga. Lau fionga fufutalai pe mo siawa noa whamalmoli. Ia, Maria whenua le minsta o lo tulai mai le sui a minsta langolango. O le mtanga luenga soifu maloroina. Vaisingano, tu atu le avanoa. Ia, whaftai tele lau fionga fufutalai. Ele ise anganga e sopo vale au tulatana whai. Fosau noanga matango fia le fionga le minista o whatoanga, fionga le ngaftasi. Ai ua fia whaleo ase langona ona ua fea le saunoanga le sui mamalo whale alupo. Ia le tūlanga le vaa le masalo e wasafsilingia lo i tū malo. Ai whaftai au walanga. Wa umana tua tuai ale tulanga lea. Lau fionga i le minista, masalo e ato pe ova male masino, tu va ale ngā tai o matou ngā tai whale. Ma wheme me ia isolo ai ngā tai o matou, ia o ngā tai o Vaisala, ia matou e whaasolo mai. E te lela na lafo le taulo le va ale i whale alupo. Ai, pe o le mafuanga e tau a te lele, le mtau pule wala ngā e au. Ia wai ele mai loa pena sila fia la o fionga pol malmatanga luenga. Wa me fa pe ia e alta tonunga tauna na longo fo ia li mfai pole o tu malo.
e whailoa le soli o lato ngā taifale i tūlanga whapea, mai se o waa mai fafo. Tai tonu le ese le waa lea mai le waa le na fia isa fata. O waa ia le, ao ia le data collection me o marine biologist ma, vai ngalo susu e ngā taifale o afioanga, e mai se fuia tunu. E pei o le, pawana le talo e lau fionga, ta ua tele mo le anga iluma, e ona saunua ele fionga sui malu whale alupo ia, ma le ngang whaloalo, whaptailo fionga fukutalai. Malo whaftai sau noa, ia o lo tūlai mai le tai o le malo. E le tāua tele le longo ina mai am tāu pure le mota. Mole rumanai. Tāua tele le tātou whelongo nai. Whai pule o mota, so ta isa o lo fiso leo leo. A whai e nil tātou sui komsina leo leo. Se whai me se tali le mele po lal tonu. E ana utoi lau lau inatu le po lal mafuanga le vaalea. Ai tāua le whamanatu sui. Ai lo ni va o suspect fapea. Va veviri le mtanga luengo leo leo. Ai pauna o la tau la te vai a tōre tātou border system. O la tonu le va lea. Ai no tau whalongo ai tau o mele va su e me tau whainga whaiva. Va whango mai voi tātou au fishui. Se me se tali le mere le umal fono. Mal whalalo. Alo whaftai lo whionga le teitai o le malo. O lo tūlai mai le sui o sanganga tasi. Tai tele lau whionga whangwhitalai mo le awanoa. Tūlai a tui mo le whalo alo le. Tai fwoi mo le. Saunoanga matango whia le whionga le Limin Star. Ia matatu taunu ua i le vae pe o na whape nao na. Ale le fwoi whina le mota. Ai wa o te matua langolango ina. Le au mainga o le va susu e le mai tau. O le ia isi saunoanga e whapea ina ia la vea toi ma security. Ia e o te talitonu e le o le matawhai tonu na lei o na fuafual whai ngā malo o ale o mainga o le neiva. O le matou ngata i whale o le matai aile al matou fo i tu malo. Pita iane, ia o tele o fingota o sola. O le o toi mau. Ia tonu o le au ngale o le fo i toa i ngā va au tātou whalongo te e su e lo ngasa. Ia po a fo i mea e whapena o na mau ai. Ia ma toi whalelia, ma toi whatupu. Ia ni fingota o whapena o na lelo lo atu. Ma tai aia le tunu. Lona lua o le whautuanga lau a whionga le minister. Si e sila tuto. I le whausiaina o le va. O lea o te vai atu le lipoti. E wha miliona lea le paketi e whaalo. E lea o se tama i tupe le seleni lea le whapena na fofo. A whausia lo le va, o lau whautuanga. I e a whio. Ma e sila i ailo na whausiaina. E aua nei tula i mai le mea le na tula i mai fo i le si va. E o mai le teimil nei e le o taunu i Samoa. Aisea, e le mawhaina sau le Samoa. E oi. Nei te o mane lo ba. Ele me foi na lulsan. Mena le. E o fautang. Atonu e pe fa ata la fonga lenga. Ia mata tulele ona e pe ona sauno le fonga le palmi. To titia o marka peneta le ole a mingal va ale mal va ingol va. Ele paia ingale o mat. Ai o mane le mfena mile va. E tu ilungo le si va. Fatwa o meile isamo. Ia, malanga nga whaalo. Malo whaftai, ia, whaftai mo whautuanga, ale sui o sa whau ila vea. La whatu lau whionga min sta, whau lau saunoa. Ia, whaftai lau whionga de whangwhetarai, mone awanoa e hoi whaua wairia, sakana ngim ka ngaruenga. Ia, mor fuiranga o whaftai lau whionga e waipure o sangan kasi, mor whaukuanga. Ia, au ke pole, e loa e o lena umalanga whapikoa lava. Ia e vai de ka ko va pe nga esa ngoi ai ai pa kai mo fa kuanga mat ko lalo na fa ma winga lo fingalo ia o de vai nga foi de pe nga sa ngoi sui mo malu mai fa le alupo ia fa ka se ma de sui mai vai singa ngo lua ia le wa sa ngo foi de fionga de li pan mia ia mo se di poki ai o le wo ko di mai nga ia singari poki mai ni makanga ruengo whainga whaiva. Ia o le waange isa au mai da so sfulfa o se tema. I le lua o lima.
sa mai se whakanganga mai le MFAT. Whai onga sa whai ang su e ngā kai whare ia o tia ka kua kungu. Lea nā a kongo le mkanga ruenga o le sio manga. Ia a kongo i au mai sa o se li poki e winga i le va su e lea. Mai whalalo i nau whionga. Sa unga foi la whionga i le whaipule mai le pā, le whionga kai e le kua ngai. Ia i le whakingo inga i o kiukema ngā ruenga foi e maka ngā ruenga. Ia le fua inga le o i ana aiki. Ia mai se foi le kula fongo le ai le wha ngoka inga wha asot kula fongo funga. Ia mo le se fia la ua whionga. Ia leo o lo whanga solo pea ia ngā ruenga ka komka ngā ruenga lei kaimi. Ia a kongu fo e wa e le mwhainga a kukuku ai pea i vaenga le whakawi. Ia e ka kou fo e loa fo i le ai kia e. Ia rue se loa le leo ia koe ku ui fo i lunga. Ia i fo le leo koe ku i laro. Ia kongu e aku ka kou ia e rengi e le whainga ruenga i le ofisa ma ia e o kufoila ia leo whakau mai ana aiki ia leo whamauinga ro whingaru ia o lo whawa pea ia ngā ruenga le ofisa. Ulanga fo i le kula fongo pe o ngā saunga era o whionga. Ia o le kaimingei ia o lo ona whaku i le whionga le lo i sili ma le mga ngā ruenga nā ko ke ilo inga ia vaenga ia o le kula fongo i le whangoka whasok kula fongo inga ia o funga. E loa e rei pol masinga e wa kua ngai aku ia o lea sa moria mai fo ingisi o le isainga e ko lua. Ia ua moria mai ia ua lako whango ka inga foi. Ia whasok kula fongo le vaenga le o funga. Ia o lo ka kia ngei ia i le kula fongo. Ia awar whanga sorongo rem ka upu. Ia o ke loa ngisi vaenga pe o ngā saunga ia sui mamalu. Ia ia o lo tu lai mai fa ula ve al fionga le tai tai le tuangai ma le lo fionga le minsta se tu atu le fionga tai tai le tuangai le wa sa no voice ta su matual ol vaenga nei fa manuia tu le va ia o memoria ta wa su suanga pe na sa no yai tawa ina o whamanatu. Nei il tato wa a fo susu e whapea. Nei mo mua. Ea ole me moni. Sa whai foi mei o te tui o meo atu. Ea ante whaso sola lea. Si e loai po where me lea e le atu lea. Ea whapena foi la ma atina e lau mei sa whai ale pata. Sa tele ai na whaunga i aile i al vaa lea pau o le menu tupu. Na tele a foi ta whaunga sa whai ai. E le sia sa na aloe ana o le pule o le Australia. Na aloe au ai te i le moana sau le 5 maila. Le mea lo tau la ele va. Na le avela na malo. O le piskoa mala na tene piskoa. E foi mai le va. O le eise se tamo piskoa va me wa il malie. E no au ai te ele. Ele avo le 5 maila. O ke le ame au yuka kai nga 5 maila. Sa fai ta fa nga fa pena la foi taimi. Le lea la si le tope e le mai le e le veai e tātou tangata. E tolu loa so i whafo. E whaafo i e tātou whai ave whenga lue ngai. Whekangisi loa. E na whisili le lale mea. O te mnau te whiaru i whale. Aisa o mai manatu. E mai manatu i le avā. E le mai manatu i le il whanau. Lala le tau te whiue. Tawanau tātou tangata. E o whango te whiwa yaso o. E re whio i whawhono le melna e la veri mai manatu. Ia se i vai ane whailale tātou wā. I te o whau le wā.
Ia o foi ka ko vaenga mai manatu fo. O fa fitauri lo fe ngai pem tatou. Fa malo le lo tele. Ile foi vaenga o galwenga la fe ngai malo fionga male tangalwenga. Ia, malo whaftai. Ia o la ia mor pai lau fionga le minsta. Ta penanga lo va. Ia, ta pena mai se vai le mai manatu. Whawau sau noanga lau fionga. Ia, whaftai lau fionga le sui mamaru, lau fionga taitai o le tuangai, mo le whaukuanga. Ia, e roka kai ra whango kai ere mai mangaku. Ia e o ama awera ko kai kōrua i kai lewa. Ai, nanga ko lea wa mai ai a le kelo forsanga wa saungo e ai whamamlama foi lau fionga li parimia. Ia i vaenga peonga mai kaukui, peonga iai. Onga, o le sia onga o le vaangei o po le whalalaka ia. Ia o le kasi lea au nganga kako ofisa o whainga whaiva o lo whakingo mo le kaimingei. O le mo le sira whea ka ere malo o parmengi. Ia o lo o haiangei ere kako mkanga luenga se kasi o whaango kai. Ia se kasi whi o kamari i kai i le whareia. Ia e whaia se kaunka. Ia maua fo e li poki pe nkuna mai. Ia e valu se lau lima sifuru le kula. Ia a whai e sifuru lua sifuru whai kula e malanga i rewa. Ia o le a whai whaunga le kuper ka maro e kokong. A le whai wa ale e kokong. Ia po i ngare kilo iai le mkanga luenga. Ia le whakingo ingo ngā luenga ia. Ia au ale e kakao inga i o pola. O pole whalalaka ia. Ia au ale maua pea le makai aire al kakoa kungu o ia. Ia a vea whaningi a vangoa e momori a koerea nganga o le nganga se kualalo fo ima se whaukuanga i mamalu o lau whaiwhaiva. O e fo i o loo whangoka i lungo o sami ma a penganga la ko whangoka inga i ngā kaifari. Mo whaima nā kore a miole o le aku ka kipi a pole ia. Ia mwhaka whea. O se kualalo ia ma se kaukau le mau ar ngei mkanga ruenga. Se ia no whange. Ia o lea o ngā o pole ia inga ia whawhaingo fie o ngā whaia ia whangukanga i rungo do ngā sani. Wa lea o ngā pole ia le umeanga waku whangoka koe fo i mai. Ia peka iange wa aru waku fo i isi au whaiwhaiwa ia wa kaulai waa ma makusi aru ngā ia wa ka kipi fo i mwhaaleanga. Ia lea na ma mau fo i ngā lea rore ia. Ia ma umi e fo i o ngā i waa kai. Ia o ngā le maua le leo kako pole ngei, ua mai maua i le whareanga inga. Ia o ngā o mai lea kako masingi aisa, nau whionga i le whongwhekalai, ia e ongo masingi aisa, ia o leo whamui moe, ia e o kainga mai. Ia, o lo iei whaui la vea i lau sau noanga, lo whionga ni minsta la atu i sui o ali pata i tu pai lalo. Aftai, ia, nene i whaawela vea tū tau whamai, alau launga na wafionga ne, minsta. Ia i o toi tūla i atu, maranganga tu muri whaalo ale. I pa u ia o ia, na i vaenga na fi mamala mai ia. E lo nisui, whamal mole na wafionga. Na la a whaasolo na, ese e tere i. O mai ese whamamanga maranganga tu muri whaalo ale. Ia, masalo le vaenga le ua sola le sauno i le sui ia. Sauno lau whionga ni minsta i whaua? Ia, whaftai, o rea le i whaasosolo kulava i ngai. Ia o ngā whai ua korea i le whionga le. I whai pule peo ngā kula i mai ai. Ia, mo le, ia, siri ia lau kale vavea kui lau a whionga. Le, a whionga le i whai pule, ia o iku, ale i paka iku pai lalo. Ia mo le sira fia e rawa whionga, ia o lea sa wha i le wha mui moenga ringei makanga luenga ia o whakoanga. Ia e whausia se nesri i kuai le kakuku malo e ari paka i kupai lalo. Ia o wha mui moenga lava sa wha mui moe le polo keki whoenga leo le saffron. Pei ka iangi. Ia pei whoenga whai aku se kala kai mua solo. Ia ngā ka apere ia le pari menge ngā kai, ia o kukuri fo i mako, ia o ngalo koe ana ngara po karane. Peka ia ke mako koe kau mai kukongu. Ia ai umaro mari polo keki lea, ar polo keki lea. Lea sa wha moe moe e whaia ia le whare pe o
kausangai ngai na wafionga. Ia kai ngei o leo whama winga lo finga lo o koe vava ai fo i le makanga luenga. Ia i se sosoangi. Ia awale whamue mue pe ngai le kako whale la au. I kuai i ali paka. Ka kia mai alo finga lo fionga whamarurua. O ngā ua umar polo ke kilea. Ia makeo mai kukongu ua le ai fo i e sa whakingoinga whamue mue lea. Wa kasi lea polo ke ki sa whakingoa e le whale le pack house. Ia pia fo i le whare anu ka ngaruenga le ofiso whainga whaiva o lo i sawa. Ia o kasi ngaru ngā kele. E ila mai si ngaruenga ia pe whamue mue ngā whauai. Ia e pe kaiange ia o ke roa se kari aku lea i lo whingalo. Mari e lo whingalo. Ia i le kūlea pe o ngai saungoa iai. Ia o le maenga pe o ngā saungoa i le whaipule si umu. Lea sa kasanga ngaingi mō li whailoilo. Ia mule nako ngā kai whale. Ia o kai mingei, ia o lo kasanga inga le ofisa o whainga whaiva. Ia ngā mō li o le awa. A wāra sanga le mō kako au whai adia i le anga e maire i ko kongo le awa. Ia pia pongi sa foi, ia e mai se pia le anga le kau. O lo ngā lua so kau awai, le mkanga ruenga le spa. Ia awale o kai ngā mai o ia mōri. Ia mōre kai mingei. Ia na wafionga i le whongwhekalai. Ia mangako le paulea se wholesanga ngi mkanga ruenga. Ia e kakalua kui foi le. Pa ia mamaru o kaping o le parebenge ia e mai se ia sui mamaru uma. Ia ai lava se mangaonga. Ia po se sosoang foi. Ar ngai mkanga luenga mo lau whakuanga. E mai se o whainga whaiva. Ia o lo makala pere ofisa. A ngai ia e mai se ia le pulisiri man malo mkanga luenga. Ia e su mai foi ma whailo mai vaenga uma. Ia e pe o nga mga mia. E mai se foi le mamalo lau whaiva le au whaifakoanga uma le. Kako kungu o e foi o lo mga mia le. Sosoang e ngai mkanga luenga. Ia lo makara pere whaikakoa. Ia mo le mamalo le kako kungu. Ia o nga o mai leo se whamakalanga la wafionga le whangawhikarai. Ia koe fia muri aku le anganga le whawhikai. Ma whamalo i le fionga le kamakai pulsiri o le mkanga luenga. Whakoanga whainga whaiva. Ia kai ngangi foe ia le sunga i le li pule. Pulsiri o le whalapukonga o suenga whaasai ngisi o Samoa. Ia pia foe le pulenga ma mkanga luenga. Whawhikai mo le ngaruenga. Whawhikai mo le langolang sua. Ia i rongi whakau waa whapia fo i le fionga i le mingiskanang lango. Malo kakaro. Whawhikai mo ngaruenga uma. Mai se le kumai o kau au. Ka koke ngarurue whakasi. Ia o le makakaro. Ia anga le rei le kua. Mo o pero ko malosi. O le poko. Ia mane akamai. O le sira fia fo i maleiloa. Ia war hakingoinga a ko ngaruenga. Ma ia whamagu ia kele le kua ia ke o kou. Ia o lau fionga le whongwhekalai. Ia ngau o mai le manga o ngasi o kumalo. Nau fionga. Ia kongo lau fionga i le minska o ngaruenga kere anu ka kumalo. Ia ngako le kause luaku i lau fionga. Ia o lau fionga fo i o se kasi o kapaau o ngingu. Man ngai kumalo. O le kamai. E kasi no nga whai a Samoa. Ia o kama fo inga sai lau whai ai kumua. Na wa fionga de nga whakasi lau fionga fui maongo la uli al mane koa. Nga kolo nga wha wa kaulingi usinga. Ia o kakalo mat kalsanga ngai kumalo whare arili ngumera lua. Ia se ia lo whangia a wala ngā lue. Ia a se o kakui kumalo. Ia nga o kulai mai loa. Ma whare mai parmenge. Ia o le pese ange o le kake pese ai. Ia o awala ngā lue, o ngā ua. Loa foi kausanga, ia o polonga singe ingu, ia i le kamawhainga o awala ngā lue. Ai ai le karikongunga, o lo nge sui, a mai au ngā whai awala ngā lue nge. Ia o le ake le se fisosoangi, a nge i kumalo, ia mo le kamau a ingo si o kako a kungu. Ia
le nga kai whakoanga. Ia e whapea fo ia lafu mangu. O le kaimigei, ia makua i le mawhai lava e ka vale o ngā anga i uka o ngā olua whale kongu kere ia awana ngā lue. Ai whamoni lau o whionga se isi sirangi ia i awana ngā lue a salangi ia masasa kele ia maningei ku malo. Ta sanga ku foi le RTA se isi sirangi lava i le awana malo o lo ia e mamalu le akungu. Le wala le anga i mai salangi anga i uka i loko whangauka ua makua i whale anga i ngalawa ke lope kasi kilomika anga i le 2 kilomika le whale kongo le awala lea le awala lea o lo whanga inga e le kua le akungu ia mako ke oe whanga inga i lango kiavi ia ua kere le whale anga meo kiavi e whai mea o le awhia le waalele le awhi fōu ia e susu ea le awhi kiavi ia o le ka amino mai nei o le e loko whanga whaasolo mai le mawhama anga i mai pia. Io i na walo whaonga inga e lai kua le kako akungu. Ia e malanga mai ai. Ia pia e se isi langi whamon mole. Ia i le awala pe o ngakansanga inga. I le au nganga koe kaungkang. O le whare konguna ia. Ia makware ang whaiara woka ika. E le ka tau le me whai. Ia o le koe sari umai lunga. Ia e koe whai whare. Lei. E mga ko ngai mga ongangar ngai kumalo e le kangisan ngai kumalo lo fionga le foi wa ia i le 2 milionga pe onga fa maku mai pe a pa sirka ko karako o io le a kali mai i mga onga ngai kumalo onga paunge le kumalo lo fionga mo lo si de fia e uma ko fa serau di masfuru mo fanga wa ona ko ko era milionga mangku ongo le leo fa sosoa ia paiaru ka ko kumalo o lo lava makoe ka ko seling o nga foi wa fa o aku ia le ka ko prokeki ia pe o nga kalsanga ia ngai vai aso na vai aso fo ia e o ko per ka ko kupe de pek o lo lava ka ko fa soa ia o ke lo e o fo i mari kupe le a pa sia ka ku ia wa ki le nga querer ka ko kupe ia o le a fa soa mole anga iluma ia na wa fionga ile fon fekarai ia onga pai o pure se mako kala ia pai ai se o kumalo ia isunga i fa fianga inga o lo fa fare le malu so se fa fai kaulanga i kongole o fale ali lirua ia na usunga le ko inga fa kongu ia na usunga kumboso yo sia male farkua ia kai ngani fo i pa io la fainga wenga fa kai fo i ka pua inga ia ngai o maku fa le nganga ia le sunga ia ko rio sangele ia fa pe fo i fa kua ia marol ka karu fa kai mola ko ka pua inga la ngonga lava ma fa fanga la ko sui ia o ngala ko ka karu fa fa pe le aso male aso ia e fa kai fo i ka pua inga si o kumaro ia se maku fa le lua mai sarangi sa kele ia singiu kula lai sa poe ia fafkai o kupa io sam fainga o ngai ko pe kausi ia o le fo io ki fa pe ia io le ali o ia se le o ko wa ia fafkai mo la ko ka poinga ia wa e men mangia fai wa la ko fai kule ia i ngai ia fiafi ia fa mangia kele le ko ngai fiafi ia anga le ko ia i la ko ka poinga fa kai fo il ka po inga se o kumalo fa le alili ia fiola ngafa malalo ngofo kula fale ia malika wanga ese ia fa le alili ka ko ka fai ka kalo pea ia mole ngase malo ia i le uso ia ko rupe po semo ia fenga i foi ia ma fam singa ni kaimi ia ka o kalo le ko ia lo fangia lo fa moi ia anga le ko ila o fionga ile fong fekalai mo pea ia so fingalo ia wa foi fenga i ma ki ke fai ia wa ia ka ko fongo su anga le ko la o fionga i palmia so i palmia fionga ka pingeka mare malo ni skala on ia fa pe fo de la ku la o fionga tai ka ile ko ngai su tai ka e masui ma mal umol palme e me se ia fa lunga mpanga luenga ia msa mo popo ia mangia ngia fiafi so i fu mai
Ia, malo, whaftai, ia o le whaftai moli atu nuna fōa. Tā pena lelei, tā pena whawhine tō anga tulou ngana, lau o whionga le minsta. I le whaingo fie fōle mtanga luenga o lo e ngalue ai. Ia wan mtanga luenga su e ai fonga tau mafa o le tātou atunu. Ia ai mai se foi o nisi vaenga. A wari tau sia soi fua malolo ina. Wha malo tā pena, wha malolo on sa ilu tau o le mtanga luenga. Ia wha malo atu foi, ofisa sili, ia mai se le mtanga luenga o whatoanga mwhai ngā whaiva. Wha malo ngā lulu e pono wai, e tau tua ina o le tātou malo. Wha manuia lau whionga le minsta, ma le minsta lango lango, ia ma le lava loa le mtanga luenga. Ia u tau tiu te tau ave, a wasa moa ma le lufi lufi ina o le tamau ainga. Ia, wa tātou se e mai, i le mtanga luenga o tā longa, maala ngā oa, ma le fia fia o tangata. Ia, tūlai maia, saunoa, tu sa vaenga na langa langa ai fina ngalo le mota, i le mtanga luenga. Malo ngang whalor. Whaftai. Ia maria ia e lau loto upu ma mawhauwhaunga o lau loto o lele ie. O lau papa mo lau whaolatanga na te tongi o laina. Lau whionga whonftalai o te mua i whātulau watu le whio mai o lau whionga i whonga whono. Whaftai mo le whawhaifoina o le whono usu o le pan mene mo le nei rua vai asu. Ma lo le lo tele. Whātulau watu i lau o whionga i le ri pan mia o le taitai o le malo. Whio lau o whionga i le sui pan mia ma le pai o le inga kapenet. Lo watu i lau o whionga i sui whongftalai ma le pai o mi stalo ngolango. Fio mai lau whionga le taitai. Sui taitai o le tuangai ma le pai o le nai tua le mauta. Whaftai le tua. Ai lava ua. Lua whafonga mai lau whionga le taitai ma le sui taitai. Ua mai le whasolonga le au mātutua o le kapeneta. Ia lea ua lua au wai whatasi le ea fiafi. Ma alone on sai. Tari tonu tāwhi, le ia whea ni nei mtanga luenga ni lofi nangalu. Ai le sili lawa le tai lo le tāpua. A whior pa ia o whalulunga mtanga luenga. Ai mese o whalapo tonga tu maoti o le tātou malo. Whatulo watu ni tāpua inga mamalu o Samoa. Lo a whiwhio malala mai le lai tua maoti. Tulo watu i lau sunga le whailau tusi. Ai mese le sui whailau tusi. O tupu mai, mani mamalu le ofiso le fono au au whai tūla fono. Lau o whionga le fono whtalai. Whatulo watu le tāpua inga le au mamalu le tātou malo. Le whionga le tui ma le ni whano wa le toa soalau vi le lua mani masofu. Ai are tapua inga o le sase tolu. Whionga sui or whono sui tō fia. Mo lato masiofo mo wharitua. Whiona wa whionga o whamsin sini. Ali ma tamai tai o whamsinonga mawalunga. Whātuna watu ina wa whionga presidene. A whionga sui presidene. A whionga presidene lango lango. A whionga i lima ta mai tai o whamasinonga whanuma swafa. A whiora pai o lima ta mai tai whamasino o whamasinonga whai tūmalo. Lo watu i laua whionga na ofisiri. Ma le pai o whamasinonga. Whatu lo watu le tāpua inga tatalo. Tai o e kālesia kēru sano i Samoa ma tunue mamao. Ai arpa i o lau whainga ruenga le tala le lei. Lo ngā lulua e so se tau vine. Le ngata i Samoa nei au atunue mamao. Tulou na lava. O le paia lava lea awa le awhiwhia wa inga ma o lato tama.
O tama mo lato wainga o le usonga ia tu mua mapule. Tu au ma la tau wainga le tai ma le vaa o fonti. Lau whionga le whangwhitalai. Whātula watu le tapu wainga na yo tato uso i sai. O le whainga māloa tutuila ma manu. Le whio la wa whionga le kovana ma le lutena kovana. Whiola wa whionga le whangwhitalai. Masui ma malu al parmeni. Whiola wa whionga le presidente senate. Masui ma malu al maota mawalunga. Sulau sunga le whaila tusa ma taupu tau Samoa. A whiola wa whionga le whamasina sini ma le whamasinonga. O le paiala walea wale a whio whanaka fulu. Sua mana vai whanua o whawha mai tūlangi. I tu au ma la taua sa ole ma le lau niu na sai lua. Whāturo watu na tapua inga na mautu sa. O wale a whio le la au na amutas. A whio whatui ma toto. Ma le mamalu i ate oe na manua teli. O paia ia Samoa. Mai lava le tai sama se ia paia Philip Purtu. Na i ite ai manua malo. Na whianga whawhitai. Le nganga whawhitai. Na whianga mistalanga langor toto o vailoa. Na sunga na fisili. O le sa whaia langa to masanga man paia o le tanga luenga o talonga alanga oa mo fio tangata. Tapu ai mai. O le ora au fitalai. Whaleo se langona ma tanga luenga. Inisio ma ta upu sa langa e sui mamalu o le parmene. Lau whenga whang fitalai. I le tu whata singa. Malao au te tele o fina ngalo sui mamalu. Na fi ai ne neim tanga luenga. O nao tala sanga mo se fia whale lei o malai. O malai ta alo. Ai me se feo malai o aonga. O le tusira. Tusia o whainga whawai. Luoru atolu le luoru a malu. E tai ala ai ni matanga luenga. Iniso tala sanga e fia whao mai. E le ngata au ta alo. O asosi. O kalapu. Whalapu putonga i kalapu. Ai mai se foi o tu malo ma fioanga. O tala sanga i malai. Leito no tusira. Na o whianga whawhitalai, e lima taitaina, whainga whawai na matanga ruenga, i tusi ua umo na whata oto. O nise o whainga whawai na tato malo, wana le lua lava malai taalo whawai malo, e ma whaia na whatino te tonu le tala ni tupe whare tausanga. O lea te talo tuai ni se sui mamalu. I le whai unga o la unga i le tala au tua le tupe lua lima lua onu. A whai ele whamania ina se sui i sana tala sanga. E oso pele la. Ne fo oso le la ni nei tau sanga whare tupe lua onu fitu. A whai foi ele whamania ina e oso pele la ni la tau sanga. No fitu lua vanu. Paua lea, ia no fangia lea tua lo tau soifua, maso mato wola. Na o whianga whai fitalai. O whainga whawai na matanga luenga. Ua umo na lima taitaina ai, tūlanga i tāra sanga ua whapeo nao mai. O tūlanga i whanua whareanga nu,
E o lava ina sila matanga ruenga. I fai unga walo ia fam snong. Ai mai se lava. O le saininga le ma le sao le ainga. Ma le ainga. Fa malu le pulenga le ma fai pule. E tu sai ma le marienga. O tulanga i tato au ta alo. Fa ngasolonga ua iai. I tala le tupe na nata usanga luau lima luau ono. La o fionga fong talai. E luas furmar fitu. Luas furmar fitu. Tar sanga sa fama ni ina. Awar fama tu inato seleni. Awa tato au ta alo. Ai mese foi o niso malai ta alo. O tar sanga asosi ta alo. Fala por tonga kalapu. Talonga fa va malo ya tunua mamao. Ai mese foi o talonga fa loto I fale. I to tonu le tato watunu. O fenga fo trai. E lua tabi sanga fa va malo. Sa faya mai I sa monei. O basket polo na faya ya te sema luolo lima. Ia martalonga si singa o me mafa o le lalorangi le fai mai a perila. O nei tau si na nga uma. E tusa ma le limas furma le lua pine aulo na mawai. Tons furma le ono pine siliva. Luas furma le lua pine apa mea. O pina ia sa maua mai au ta alo masia sa moa. Sa tau sini o ia tunue mamao. Ma nisi foi o tabiru sanga sa foi mai e tutonu le tato watunu. Na o whianga le fonfutalai. Wa iai le finangalo le tato malo. O se taimea na masina foa iulai. Le a fai ai se sauninga alo ia. E tau a awa toi pine aulo. Mo I la tau sa whamonia ina I pine aulo. Whatase ai ma se whamonianga tau tupe. Tele tau sanga walu. E le toi alo ia. Aore sila na malo. O le whailonga leo le alo ia. Ma le amana ia. O le tau tinga ma le afu liringi. O ana tama whanau. O lo whai ma ave fua sa moa ia tunua mamao. Na o whianga whawhtrai. Mo le sila whia ni nei pārmene. Ai mese se whafonga tapu ai mai sa moa. O nisi nei o vaenga. O lo I lalo ni nei mtanga ruenga. O le whamata ngau whia ina. Tulanga le tato taulanga. Pena o tau sila fia. Fonga fon. Ia. Maria whengoa le whinangalo le minsta. Ia. Mo le launga matalo. Alo, ia ni sui lo whau la vea whara tato. To inga si o fonga ia le teimini le fia fili. Alo, waftai lau fionga. Waftai o lea o mautinoa le whailonga ia o tupe ia mona e tato au sisi. Alo sili lau fionga. Pela ave ila mona I sui talonga. Ia malisi vaanga lau tusi lena fali mai lau fiong fa mole si ia oi mai I kopi mo mato. O lea mato te fie maua. Ona le mato te le lo fa ina fa ngata ia la fa pena. Ona so mai fiutu ro no vinga le skus fa mole. Pe maua le no. Raftai. Ia manato le o maua le lei mai lava le fionga le minsta ia sulai mai. Raftai. Tai bon fa ia la fa wila vea le fionga de supermat. Tu la fontu maue. Se vagana lava ia vaenga wa afia lau saunon. Ia mtoan failon tariap. Mele fa malulu atu sui. Ele ia afia. Ta upule tu sai mo lo finangalo. O le walua pa ia inga parlement. O fai fo sino matua al parlement. Mele. O fionga fo talai. O le kako malai le in malai fatu pak. Ai mai se foi ole
Maenga le ngā kai fole, whanun malo le Princess Cup, Park. Wa tam whaile tato malo. Whauai nei whaleo. Whaleo ai mapu mai ai ma malo le atunu. Mai tua, ai mese foi la tau e whata whawai whanau. No iai foi me malai ta alo, mo meo swingi. Awa mai tawina. Ia, wa tele na whao tauta. Whalapis. Ai mese foi. O vionga ele, whungtalai o se tau. Ia. Fai fu sina malo longa le insta. Ia, tu atu le vanoe le wafionga teitai o leitua ngai o lo e whau la vea. Ona o nei sa o pole ai le tulanga in ia lava tupe mo tatou atinai. Ese alo fuafua taua atinai ia moa onga mai se malai. Ole o te langona, ole finangalo ale o sui. E fia ilo tonua po le ali teimi fatino ai ia lato malai. Mo ta longa whanau me se la kapia onga tamaiti. Lewa saunoa. E oso pele la. A le mele mana o iai ia whaipule. E fia lo tonu po fe tonu la ma le teimi oso i le la. Ona whaiei leo le lato malai. Se whapule mole la. O fe tonu le la oso e whaiei le malai o lea whaipule. Malai o lea whaipule. E te leo whaatata la whonga le mtau pulea. La ngai tau malai. Mo whanau aonga. O fe tonu la le la oso e oso ai. Ia le la. E whaiei le malai o suia sa tau sangatu. Ia, la tua tu lau whionga ni minsta, ia o taimi o malai peo na e sauno iai. Ia, lau whionga ni whawhitalai, tasi foi lea sui e le ia whiari nei mtanga ruenga e sono finangalo. Ia o le autali atu ia le anga whaitara maa whianga iai. Bevi whasa. O le whionga taitai o le tuangai. Ia, lala tali mai ni O le minsta, taimi o soi le la, peo le saunoa le sunga le whailau tusi o le na vaenga whawhai. Se longa e sui le mea o so mai le la foto a paramia lau. Ia, o le kaimi lea lau o whionga le kaikai o le kuangai. Ia, o leo mamlama. O tau mai sa mana na o tai to malai. Iri whaien ko malai. Ele mitskarea. Ia, malo. Ia, o le vai la au le lei voi le whai batatu to e langa lewa. Whaisi lewa le fiafi. Tu atu lewa noe lau o whionga le minsta o ta longa malanga o al fiafio. Tangata. Raftai. Peo na whafonga mai. O le finangalo tatou malo. O nā malai whaavao malo. Ave iei sosan. Mo se whataitai ingo whasale le anga. Tasin malai whaavao malo lo iwa. Le tuatane. Le ua fofua le malai whaavao malo e toi whaiwai po uli. Le tuasau. O lo iai malai whale alupo. Ia whaatase ai ma le tū lei palau lima. Sa renga. Ia o lo fuafuan malayo. Sa patea. Ia e pe o le kū lea i lau whionga i le. Whongfitalai. Malai ia o lo sila iai le tātou malo. A o malayo whanaong. No awa noa tātou whonu whawai. Tarusanga iai. Mose fsoswani. Ia e mese foi o le. Si o mia le se paa. E pe o tuia la o whionga le whongfitalai, i tu sai ma le finangalu au mai. Ia wāri whale lei o tātou malai tālo. O le tūlanga peona iai ia i le pakale malai whatu, la o whionga le whongfitalai, ta tālo tu lava ma le nganga whalo alu le pa i o le atunu. Lo ta tāla lava noa e whaongaina i o tātou whaleo. A maea on tau whaongaina i tau saminga, a me se foi o malo longa. O ta pena foi, vai atu pa i on mauta. Vai ngai la fua iei la pis. O tātou tau penga. E rei a tosa vai aso ale anga tau penga.
Mo le whaafonga mai e Samoa i lau whionga whongwhtalai, wa nā whanau. 5 tausanga i lalo, e mawhai o na whaatanga ng tā alo ai, whalua i taupenga. Ara tinamar tama, se yo i tua, i lua ainga, ia o na whaila le lua taupenga. Lau whionga whongwhtalai, i na nganga whaafitai ma le whaamalo, i alo ma whanau o le atunu, sa whai mawe fua o Samoa, sa liringi le afu, ma tawhera toto, a wāre whamoe moi tau sinionga i tālonga i se ese. O mori atuai le nganga whaafitai tele. Ia, a vea fōri nei am noa, tulanga peona iai le tāngā ruenga, fio mai fōi le fionga i le. Tai whono, lau tau wha, pule na mna ulu, wa fōri tulanga o lo iari tātou iuni la kapi. Ia, lao ani nei. O te talo lava ma le loto whātau anau. Nai nāre tau whā. Tasine leo tālonga. E tūni mata ia e Samoa. O lana la kapi. Ai ani nei vai tau. O le masinga o ke topa. Fua aile la kapi niki. O ware sa ini ngā sampino le lalorangi. O le foi o fua. O te tala au ai mau malanga i Australia. Ia e tapua ia whaiva o alum whanau. Me foi la lea i la wofionga i le. Tai whono, lau tō whana mula ulu, na mato whapipi le mau. Na i nā leuta, at whinangalo tato malo, ia tina e so se tālonga i tutono le atunu. Ia whatai so mato tala. Longa konga talai. Ia, whai se malo longa ale. Minsta la tua ia whasale le anga tolo lo whau la vea, anga i minsta. Se talai mai ale toto. Al toto e, mai o toto wai tutu. Tau si ai ma, tupu ma papena ona, o to whae tutu loto. Ma alo whastai, sare aula, o taringa mta autu. Tai foi molto bravo. E nei au si sa fiatu inatu da o fionga. Whastai ia, sale le o se whamatalanga turanga lo iaile. To o tatu laka pio na iai, pe fuana. Whaasua ma te tai o le atunu, ia saus taimi soa la pule nam taupu. Ai langa lo whanga solo pepo kalamea lau laka pi. O le fimo mua fia tuinatu la o fionga. O le ase tūlanga o tatu po kalame fuile o le, o i le malaile le ape paka. Po ese whamamue la o fionga iai. Ono lo iai nei tālunga whawā malo. O lo te pena iai, ai me se foi tami usanga lo whangasonga i po kalame o lo iai. Le laka pi Samoa. Lo na lua ia o lo whangasoro pe tatu NPC, i teimi nei. Lo fionga tamare atunu, le wa alu le walu iwa vai aso whangasoro. O iai ia tālunga o lo whainei le astona nei semifinal. E wala ruia tui lau fionga whaftai, pa oel ta mao tālunga le atunu. Mo sua wanoa fio tuai tātu tā whawai. I le astona ima mai mawina, mori mawina, foi tālunga o iai. Ia vai ei tūlanga o iai, a tina e lo whangasoro le teimi nei. Mo si fia lau fionga. E whaftai tere mo whautuanga le ai e le mamai a tia. Luo ono, nea la whai ele liki i Australia le te fio ai. Luo fitu, whai le ipo lalangi i Australia. Ia, mani a fue le fue a mai la wala via te fio ai. Ia wa pea o te mina lau te ia. Ia tau, ere ia. Fio ia o fionga ai. E tu ios whaktaranga tulanga o elto o lakpi. Whaftai lo fionga te tai el malo. Paua lea le whafsili lo fionga. I leo no miliona le ia. Ilana lea sa ta upe tai o le atunu. E o le o tu mai pea le tupe o tu mai lakpi to sanga oma. Ia sa o tau whai sa ilian nafi. Ia pai o lua whare sa ngā te tupe sa mai malo. Ma sa lo pōre suia inga matanga ruenga. Nā sa masani na mai ofisa wa aunga. Ia leo whaula matanga ruenga. Se tanga i whaila o fionga patono e se mea o. Tā tia i tupe le sa. Tau nuar pan mi o lo anganga me mo le lakpia sa mo. Ia whanga yo ianga ruenga. A le to oro ia sa ustaimi o na. So swala pule pe o na ianga ruenga o whanga sore te. Me whaftai tere la o fionga. Mo la sa nuanga maningo nei tu a fiasi. Ya me se tu lang fa ngasulong ta tu talong lo fa la
Alo whaftai sa le whaasare langa tolu. Ia, tua tu lewa noe whaawau sa unuanga matanga o fia lau whionga le minsta. Tai. Ia, whaftai lau whionga le whontarai. Tasine rei sui e le ia fia ne rei mta ngā ruen. Ai pe lawa at whaololo maau. Ia, ono tūlanga lo ieri kako asosi lakapi, yungi lakapi. Me foi la rea i lau whionga i le sui mamalu. Ia, o le kako paka i le pia paka. Whane kongu kako whane makamaka. Leo ka penga le kako stadium kere lava e. Kouls fulu afe mamalu le atunu e. Whangaina le kako stadium fōre fōfua tuana i matu. Ia, msalo lava e. Eo a e whai ungo le nei pai inga. Ia, ua sila fōre pa io le nei maota le nei whamoe moe. O whionga le whanfutalai. Ia, e le tele se. Ia o lo tu lai mai a whale alupo, ia tu atu le avanoa, siringi ai le whionga le minsta o le tālonga. Tai lava ne i siringi sa o ta o ela o tau talanga lau whionga le minsta. Ile tam whaile whale leia lava ta toi tua tālonga. Ano no whalonga tua e ta ua wa pe wau mutu e whale tonu au le tua whaongaina le stadium le Apia Park. E lo fo, e wo i longa o mai. Ia, pēna uwa pēta lolangi atoa i loa alo malai le whaongaina in Tālonga International. Le Apia Park, le amaisela laka pi. A lau tā oa whapea e le o mwhaion whaongaina. Au e tā oa whapea na Yesi Stadium fau e whai i tuana i Mātul Fesili. E o Yesi whina ngalo e tau mwhai e tu e whai le Stadium le Apia Park whaman mole. O nei tā oa i alo malai le so atuai au e le oa whannoa. E pēna whai malai tenisi. Malai te nisi foi o te tau na whaaleina, ta swele ta alonga e whai atu le reple nei sa, le masuyo sa mo ta alonga nei o te nisi silver medalist. E wa aia man whaano no foi wa matau na ari lalo i malai lea, la se fina ngalo le malo. Fia lava ono i nei a la Apia Park, lava o whai malai soka. Soka, ma nei a foi a matua i whaaman mole ia pe fina ngalo malo a tina le pele Apia Park to e faile stadium na one taua ma falalo lava ai au national voltu pe stadium fo lo o matangata e sa mo no la Apia Park stadium falalo lava dai no fa Ia, o malai ta alo le anu liu o le tūlai mare whare alupo. Ia o lo tūlai mare te tai en malo, tu atu le avanoa sei. Sosoni atu i le whionga le minsta Tālonga. O le tātou stadium o le Apia Park, o le tātou main stadium lea. Le watausanga, tātou iei uma mai ai la matanga tu ngaso whanua, la kapi, soka mea uma sa whai i peitai. Ua saule li poti na i whale fau ia na amata na fausia le tasiva varu tolu i no whai Mesa Pacific Gaming nei. Ma isi tātou ua leo to sefe. Ma sa meli poti ai la tau quantity surveyor. E te tau ona toi whaafau uma fale mata le tu i sifo o le malai. A le vai mamau al tātou malo, al tātou stadium le Apia Park, e leo a toa le measurement, mo ta longa whaavao malo le lakapik. Na e tō sisira mai, e au na sikoa tamai lungo le track o le athletics. Ono le tūlanga la leo, le alava se mea na maua le nāteng, na whao ngai lava le tātou Apia Park. I le vai maula mo le lumanai, ua umana whatala noa ma le malo le uofo ina maile lato sosoani. Ua tatau na fausia Seisi Stadium, internationally standard stadium, ale malo, i tuana i mato. O le la ua whaasolo i tala noanga, whaifeu tana inga i le whaasful mon tupu eka le uwhatatia. E fausia aise stadium te le ilalo ifo, e le ilalo ifo. O le tolu suruafe tangata, taua whai lunga. Maua matua tapena, e fua atoa malaila ka pi e lava. Full size playing field. Ina iaua la nei tu atula i mai le wale, wangata le tātou tamu whai Apia Park, e re whain to extend le malai. Te lo wai nasi le fia e la tau talo la ka pi. Ia, wa taulon tātou tiutilo, le si whainga fau mo le lumanai, ina i wha wau pea. Ai o le tau tinonga le malo, e le tia ia Apia Park. E te tau lava o na whaauau le whausiaina ma le whaale lei o whale mata la iei.
e ia isi tatou ta'aloga e fa'aogā i lava a le vaai mamao fa'avaomalo sisi lotou e le o mafai ona fai mai ta'aloga a le moana pasifika i nei ona tulaga ia e leo iai se tatou international stadium lelei e atoa le fainumela o le saiso malae e ma me faapena ia matulaga fo'i o fale matamata ia o le mea lava lana tatou taumafai mai ai le ia ia tatou fale matamata ia lai ai temi lenei a le fuafuaga leu faatatia le afioga le minsta ma le suiminsta ma le tagaluega it's a full size stadium le lai tapena mo le temi lenei e ua le faapolea telo lava e le faintula fo'ia la fo'ua me ia tulusoka iai ia mfa'auauai pea le maintenance ina ia mau pea vanoa ma le tulaga la le ia ua na i tasi se tatou nofoaga e faitaloga tetele ia maua pea ma fa'aogā pea le tatou apia park o le soasoani atu le sili le sui Alo faafetai fesoasoani mai lau fioga i le taʻitaʻi le malo ia tuatu pea le avanoa lau fioga le minista fa'auau lau saumaga faafetai paunei o sui sa a mai o latou finagalo ma lagani si o vaega e fia fa'aleleia ia le ua maea ona ou tali atu iai avei nei avanoa i lau fioga le fonfetai ia e lē teletele na ni nai talosaga laiti lava mo se outu malo ia o lae foi fa'afogafoga tapu ai mai nei afiafi na ua fioga i le minista o galuega na ua fioga le lipalemia na ua tulai mai loa i le lua olu atasi ulauga loa ia setema fono muamua le palemene le auala lea o loo iai le faka le asosufulu ma le lua o fepuali le lua olu o tulai mai sesi o tamali'i ua lau iai le atua vem minista o galuega lenā vaitau e o ma le taimi nei ia e le'i mafai ona sopo lea auala ae sa ou tuitu'i le minista talu ai ia ae pei e soisoi ma faapea mai ua lē toe aogā lenā faka ia laua fioga le fogafetalai o le tali le ua mai e le atua mo le silafia o le tiakontoina le talosaga a lē faia ia na le o taliaga ia faapea laua fioga o le fogafetalai le auala le kolisi le tuatane laua fioga i le palemia ua suasua i le konkalake fa'aomoomo faapela na wala le ia va o le aluako e kau vai pou ia ma sia kanigalu le i le me sa ia fa mai kwai fanga malo me sa ia sa ke le ale anga ikai ar kai miringe ko e lua nika a wal kelelo ia na wo fionga el miskaole punga o fa nga kula si se manga ia ala vek si le fie se ka ko ngue me sanga ia inga le rep a so ku il kai ya wa fia ya wa ngolo ngo foia pa wa ia ngai vaenga a kulanga kan galu sa o la unga de kausan kan wai mat pe e mo wo fuor ma wa le nga masingi ma vaenga ya ala u fa ya e mo wo fuor ma a fa la vo ke kalngo ya a foi fa funfunga mai so ku malo ya il kulanga le fa mo nge ya kinga ya nga fa leo le nga fa frikele no fionga fun ftrai ya mo re kapo inga se ku malo nga o maunga mu mela lua ya maka kula vai fa mo kangu ma ke kelem kauku me se fo si linga fa maoi malai ya vao kulanga malo amaka se paia pungale ya fa malo fa ftai e makua lava ku i far korpai far fanga malo ku vai ku pa ia na sa pesta mo ko mapu fa leiva mo malum kau ku le malo far fanga malo mo fa malungo malo fio maiava su matai kai la ko fadi ka mo ngoa mo malu ya sa korpai malo ta po af kai kalu o fionga fonftlai anga faftai tapu inga la fainga luenga kofia de kua sunga faila tusi o pulenga la sunga sala amat faltua pa ia la fainga luenga i sunga fa fenga inga faltua
Whionga tau simtanga luenga sunga e pkop. Whionga te akono, whionga pekiriaka. Whawhitai te talo. Whawhitai mo whautuanga. Ti mainga e o mai, ma lota pua. Ia, e re whangaloina. Me tapua inga te talo le tu whale o ta mao, le neim tanga luenga le tu tane. Na whionga te taifono, o le kale sia e whakasai sa moa matunu e mao, lau sunga le toina tau iriri, fo le tua ia to vale o pulenga nganga e maunga. Lau sunga pinelu, o le whaletua ia se atata, sunga le toina ma le pulenga nganga i fo le maunga. Lau sunga le toina o pulenga le tua sau, lau sunga le tamafa tono no tanga luenga le tua tane, lau sunga muia se wala, o le whaletua ia te resa, ma le pa i o le pulenga. Whawhitai mo tā sanga, whawhitai mo tā puaing, whawhitai te tālo. Nau whionga te whawhitarai, i le whangaloina, tā puainga le lau lau o ta maore kalesia. Whionga te taifono e lau sunga le komiti whaton, ai mese foi le sunga te whailau tus, ma le pa ia o le komiti. Te inane foi la fionga te taifono, ma sui te taifono, ma le laulau fontele, fa malo fa aftai mo le tapuain. Lau fionga le di profesa, sunga le di pule, sui pule ma la inga whaia onga, ma le matua ya malua, fa malo fa aftai. Pa ia o koris fa whaifeau, piula, koris fa whaifeau i momoa, koris fa whaifeau tofua, ma niso e kalesia. Whawhitai mo le tapuainga, whawhitai te talo. Tō tapuainga ma talo a wata i tai o Samoa. Mau ai le malos. Lau whionga whawhitalai, na o nai whai mai senga laiti. A matanga le masina le nei, ia ua talai ai o whtau. O se tase o to ina o le ekalesia VOC, o le lupe whalele a wale whio to paau ma le tuia ana. So ai le langi ma alo tama le langi. Te nane fōri pa ia a wale toa iwa ma lau futelenga le pia. O oi o le tūmua. Sa whalele, manga lue le nei nua ma tautu. Ne ua wala au le atua. Ma longa lue, lau sunga le to ina siaki umanga, whawhitai a wale whiau whale anganga. Tono le nei nua. Whamawhana le atua le whaletua ia salu ma le nofo alo, ia e meso le pa io le karisia. I le taimi nei, lau whionga le whongfutalai, o lo ta oto le mauta maniu i whangalu. Tino maniu o lo uso. O le lupe whalele al whaleiva matautu, sanga lue a ware tala le lei, nai tūle, potu ia tutuila manu. Tere tau sanga o ngā lue, o ia o le whaife au, le whale mai i whangāru. Muni ane, ngā lue le whaka asai pa vai ai. Tu so ane ai, ma le toi ngā lue, i le valu tau sanga, i le kare sia e whaka asai le one. E wala au le atua, o lo whāriri uipu, i le ofiso le loia, i le maota mawalunga, tutuila manu. Ve ia ni nei avanoa, pa iai o whainga maloa tutuila manua, o le asa tau tua le a wā o le uso, i o tu walofa whamangalo. Whamawhana whana le wharitua ia le peti ma le whanau, e meise fo i mātou nei. Ai mese foi so tatu wainga ma le ru so. Ya, la whionga whawhitalai, whawhitai, mi stālonga lango to whai, a whiu. Poni whāsio, o manga ruenga so tau au. O lau tala na whai lau mi stālonga lango. Tua ina mā losi ni nei o tau i mo o tau tofi. Moe atu, moe mai, moe atu, moe mai. Whamalo whawhitai.
Ia ustai mai te au o te matua. Au fionga na ofisini man pulenga tato mtanga luenga. Fa malo faftai, malo ngā lulue. Mune nei foi talo de tupe la fai wina. Ia malo faftai. Ia, tai le masa upu. Mun muri la fionga na faftai. Fa leo le ngang faftai la fionga le di parmia. Tai tai o malo. O fionga sui parmia mal kapeneta. E tu sa e malo tou amana ia. O au nei. Mani mistala ngolango. I le wha moe moe na se mawai atu nei o le malo. O le mea moi. Man wha maon. E le toi foi mai. E le toi foi mai. Tu whata singo i tu malo te tele o le atunu. Aia. Le aia se sui o kapeneta i le anga wa. An whatu o tuanga wa o mai e lau whionga le tai o le malo. Whaftai la mana ia. Ai wa e sila le tofi le kare sia. O ti a konto ino no tanga rua ngari tūtane. Na o fale mai le pare mene ne nei le luolu atas. O le au te sau mo tofi ti a konto ino. Le au te sau. E rei whapena maua lau tofi na o fai pule. Na maua lava i te tautua. Me le lau whionga ri tai o le malo. Wha malo whaftai. O lau pule lea. Lau te talo e lea tua. Whafua loa lo soifua. Maua lau tau wha. Tolo finangalo. Wha au penga ina oi au penga le taua. Le ngata le tino o le nganga le mawhawhau. O wale tai ino Samoa. Mai se fwoi la whionga le sui parmia. Anga le lei lea tua. Ia, sa mato upu lea. Whionga le whangftalai. Manu ia tele lo tūnai mai. Whafwoi ino le whona Samoa. Ine nei a fiafi. Ai mai se fori lumana. Ianga le lele tua. Whaftai lau whionga le tai o le tuangai. Mas foi lau whionga le sa whapito. Ia le ai e. Whaftai tele lava. Ile lua talia ma le loto mawalalo le whaloalo le tato malo. Whamalo whaftai. Ia o se upu le mastala. Manuia le parmeno Samoa. Manuia le tapua inga Samoa. Ele ngata i Samoa nei au tunua mamao. Manuia le tapua inga, whaurulunga mtanga ruenga. Manuia le tapua inga Samoa. Ai mai se lai tapua i mai. Le ni matua se mato i tu malo. Le sunga ya matai suenga walua vai aso tapua i whaivo na tu whaipule. Malo whaftai. Pauhari nei. Wale ai se tupen minsta. Ia o mato tala le marup. Manuia ni nei a fiafi. Manuia Samoa. Mato wola le lofo le tua whaftai. Lau whionga le whangtalai pe Mose Avanoa. Ia, sei tua tula le Avanoa le minstao. Sio manga ma, pe se meo whawhinanga. Whaftai lau whionga le whangtalai mo le Avanoa. Au au manatu ona ua tōna ia tūra o teimi sa utali atuai i mta upo e la ngā mai e sui a whaipule. Au au manatu hoi e le o mia whaani o le ale ma wafa minsta le tā sanga le whionga e. Te a konto ina. Whionga le li minsta e uinga e le talingalu. Ia uia o tā ua uma o tai tū malo. Ia au te whapea tu nei tai au. Ia. La fomea lo o kwe lo la fa mo mo tan ngalu tai tu malo. Ya manuia telele. Sa fono lo fiong te ar konto va tai lo fiong fo tele. Ia, malo va tai. Ia ele minsta na sei fa mau ia tunei al mtanga luenga o talonga mananga o al fie. Ia o se lingo lo siu fonga tu lo wal mot. Ai o vitau I foi lo fa sino manga ile mtanga luenga. Ono o lo so I fu fa fie el parlemene ma le atonu. Ui o lea, ua tūtaitanga sa wholau la inga sa tūna mafono, e tūsa o le tāpenanga, I au tau mawhainga, ai maise o le mtanga ruenga. I lo pou lou fo I o tia konga to ina, ia sanga whamanuia atu le atua, la langi la ua wale wala uina I le tala le lei. Whamanuia fo I le ofisa sili o le mtanga ruenga, ia ai maise fo I tupu matamali o le atunu, o lo tau ngaru rue puno wai. Ia matau tuaina lea vaenga o le au nanga le tātou atunu tālonga, mahalanga o e whawhiwhia le tātou atunu. Manuia lea ngā I luma le tau tuaina o si o tātou atunu o Samoa.
Ia ua o mai tātou whasolonga i le fionga i le minsta o le mtanga luenga o tupe. Tanga luenga o tupe, whalapu putonga o whaputunga tupe mo lulumana i manui o Samoa, le nupi wha, Samoa ia o le nupi wha, whale tupe tututonu o Samoa, pulenga o teunga tupe whawa malo, whalapu putonga insiua Samoa, whaputunga tupe teu whawhainga luenga o mawainga tausi o Samoa, tanga luenga whalapu putonga ale malo, whalapu putonga o mea tau whale, kampani wa lele, whale tupe o atinai. Whai a lasi tele o tiu te tau aver minsta la sone. Lau fionga tamai tai minsta, lau fionga i sui pāremia. Whaftai lau fionga i le whong petalai. Mai tau atu fōi ua pasolo into neva le pō. Ai olo mai tau ma le tutoa. Olo whapena o na tapua ia pēa. Le whono usu al tātou watu no. Ai o tele ia sā mautufia le vai. Na mamo o iai le tui atua i munu u ma sepola taemo. E mua mua o na o whapoipoi la autu vanu i opa ia mausa. Au ao lele o papa e tia i upanga. Wa atoa fo i tia o tau tianga. Wa sila sa anga lupe o tai au. Wa sani sani wha manuao le fesila wha inga. Awa ua malu maunu tia seu. Ua lilingo fo i le fongatia. Pata alofa i la fionga i le fonga petalai. E ui lava i na watu neva le po. La fionga le sui fonga petalai. La fionga i le pale mia. O le malo tutu atasi o Samoa. Le mamalo o minista o kapeneta. A fionga i sui minista. Le fionga le taitai o le tuangai malo sui taitai. La fionga i le safa pito. Le paia o sui mamalu. O le usunga fono al palimene o Samoa. A fio whaululunga o matanga alwenga ma whala tonga le malo. Ai a le tapua inga whawhia ngainga taulangi. Ai maise o le lato whano no manu. A wā se manuia o Samoa ma on tangata. Le mamalu tau we o Samoa o mawhai on tātou whaatasi le mautane. Whaapea i lato. O lo o maua mai whaasalaunga i lunga o penga ta whailangi. E whaatalofa whaapitoa i sio utu malo pele o palautas. Whaapea lan tapua inga. Malo a fua ai lau o maua. Vi ia le alii. Ilo na alofa malo na anga le lei. O tātou wheiloa ia i luma o nuu. Ai le utua o nuu. Lau fionga i le whonga whetalai. Ma le mamalo se usfono. O le lima ai lea o paketi. Taluna o tūlai mai o minista o tupe. Ina wau whato aulu whale le mauta al pale mene o Samoa. Sa o nofo i. Umaisi. I le paia inga talwai. Sa o nofo i o. Ai whaftai le atua. Whaftai la wafionga le pale mea. Whaftai tātou kapeneta. No la o tō whaia ea. Ma lo o tō whato tuanga. Ua tu tofi ai le whatau wa. Toi tu lai mai. Ewa ai al ta mau a inga al tātou watunu. Ua mai eo na whailo. E le awhionga le whonga whetalai. Le matou a inga sātu pē. E le minista lango lango. Asiate tavu. Whaulunga mtanga luenga tupe. Whaulunga o le mtanga luenga o whaalafutonga le malo. Ai maise ai
A mātou whaalaputonga umai pe o na laulauina ma tō laulauina. Tapua i maia. Ia, se I whai sa tātou sao. Ai mai se I foi. Ia o le tala o le tupe o lea ua lufi ina I le maota o le pāle mene. Lawa fionga I le fonga whetalai ma le malo suis fono. O aso whape nei, o te mana tua I pēa le vāvenga na whaia Yesu. I le moto tangata. Ina ua maua tala I le ngaluenga wha amalo loa le ali. Mao lo o moli mau le mātai o sfulfa. I whapea sa whatonuina Yesu la nauso. I se mea ai mo le whangaina o le moto tangata. Pe tusa ma le lima afe o tane. Ai le ta ua ai whawhine mtamaiti. Ana tali le au so o ia Yesu. Hele ai ni a tātou mea ai I nei. Wana o a reto. E lima ngafua. Mai ai lua lavu. Lau fionga I le fonga whitalai. O le pōlenga ma le atu ngalunga o le au so. O na pāua lea o le whaapolopolo o lo iai. Ua fesili masa o sala o le au so. E whapewhea o na lava. A le afo I se babe. Na te mawhai ai o na whaasoa. O ai fo I se poto. Na te ngafa tau li maina le uti wa iai. E tasi lava le whai tau le au so. Tā lo whai. Ua pupu o lima. Ma ua papa o le lau nau. Ai whai maila mo li maua mātai o whai upe sūwala. Ua whetala I atu o ia. Au mai I nei a tea. O le whesili la ua fionga I le whong whetalai. Ai se ai abe ai a Yesu. O le tali. E abe I le ali. Ona I whaasoa lima le lei. O le whaasoa e tutu sai tangata uma. O le whaasoa e le whaapito manuia tas. E tutu sai le malosi ma le vai vai. O le poto ma le balea. O le taualoa ma le taualoa. O le ali e malie ai lo mana o I melelei. A wai whaasoa lima le lei. O lona lua la o fionga I le fong whetala. E abe le ali. E lava matitoe. Ma o le ala popole lea o le au so. Na o na tau atu lava. Wa na o a reto e lima mai e lua la. Tasi ale fai tau le au so. E le lava, e le tofu. A le taua lea o le abe le ali. A wā o ia o le ali. E lava matitoe. E na te wha lava so tā le lava. O mea wale o ai le tau apa. O le tala wha tau o le tupe. Lua o lua ono, lua o lua fitu. Tali tonu. E wha au e le ali. A whai fo I wa pau laulau. E iai le tali tonunga. E tau masua sua I le ali. A wā o ia lava. O le ali. E lava matitoe. Ona ai leo I lato o malava. Wa ma o ona. Wa lato fo I toe ainga. Wa tu tumu ai ato I sfulua. Ai sea. Ina wa abe I le ali. E wha soa li malelei. Ina ua ave fo I le ali. E lava matitoe. Lau fionga I le fonga whitalai. E whape nāse langona. I le tala whatau au tua le tupe lua ono lua o fitu. Tu salaba pe tātou te moli mawina. Le vāvenga le ali I mo Samoa. E ala ilona tamau a inga whaasoa mai. O le nā tura ai o le tangata Samoa. E lasi pea le manao. Ma e tupu pea le manao. E le mawhai lava o na whaamalie le manaonga. E ui le uti o le tamau a inga o si o tātou watunu. Ui lea. Ua mai o na whaatatia e le atua le ala fua. E tupu vāvenga le atua. Pea e whaasoa lima le lei. E puna whanau fo le tamau a inga o le ali. Ina ua e alofa ma whaasoa atu. E whaatupu
ma whaatele le tamau ainga. Ina ua e amana ia, tangata uma, I lau whaasoa. Le ainga le 5 tau tanga taluai. Tupe maua, mai le 5 se lau wafi. Ai ane, ua e whaasoa, I le tesi ma le 2 piliona. Ese le anga le leo le tua. Lau fionga I le fonga fetalai. O le sini au tu o le tala whaatau o le tupe lua olua fitu. A inga. Au tasi I le ngafatau le maina o ati nai. O le bainga tau lai o le taiala lumana I manuia o Samoa. Na whaasavalia I polu masavai. O se Samoa e mauaa lona whaavai le atua. Malana anganu e mawhai o na ausia se tūlanga mausali. Saonga le mu. Mamanuia mo ona tangata no uma. Lau fionga I le fonga fitalai. O lo utaltonunga o le fatu lea o le atina enga o Samoa. O le amana ia o na tū mana anganu. O le tātou whaatua tua I le atua. O le wha mautu wina ma wha mausali a inga. Manatu o le tātou matafa ioi tau ale whaataki lea. Lawa fionga I le fonga fitalai, peo na sila fia. E le whai ngō fie le tāpena ina o le tala whaatau o le tupe. E se fulu 2 masina o whaatino pea nei tāpenanga. E taima tāli I pea le tūlafono o tupe. Whapeta I ala ma whainga whaavai ale mano. E 5 taita ina ai le tū whatasinga ma le mataitu ina. E sā ili e tāpena pena. E tau fuafua e tala noa ma whaasoa pea. E fitu na ina ia mulmuli tai pea I le tai ala lumana I manuia mo Samoa le whainga malo. Po ava enga o lo ave iai le whaamua mua. O le tāpenanga ina ia lava ma ia au le whaasoa. E whaatino ai fuafuanga mo matanga luenga uma ma whaala putunga ale malo. E tāpena mamau a wā aso leanga. Ina ia lava le whasoa, ma ngafa tau li maina. E mata I tū pea, po wā nisi a wala fau. E whaatupu ai pea le tamau a inga maana tupe maua. E le ngata le whaafiso tai wa ainga tau lai al whainga malo. Ai tuli matai fo I whailo ilo. Ma wa ainga tau lai a malo au whaatasi al Pasifika. Po o atu langa al tamau a inga. Malu I tau o atu nu o Pasifika. E le ngata I lea I matai tu fo I le tu langa o tamau a inga o le lalolangi. Whape ai malu I tau te tele o le lalolangi. E whaatili lau mea I ai le vainga mamau. Lau fionga I le fonga fetalai. I le tāpenanga o le tala le tupe. O lo I ai lava whailo ilo e fua I ai le tu langa o tamau a inga o Samoa. Po o le lei. Po o alu I luma, po o anga I fo I tua. O le tamau a inga, o lo o si tia pea le tātou tamau a inga. E tu sai ma wha maunga ma whailo ilo. I le tau sanga wha tupe lua o lua wha lua o lua 5. Sa wha mauina le wha tesi ma lua pasene, po le tolu tesi ma le 1 piliona tāla. E o mai a te se ma lua o lua 5. O si tia le tamau a inga le tasi tesi ma le 2%. Tau o soifuanga. O le whailo ilo mo Samoa. Ina ia awane I sili atu. Ma le 12% le tau o soifuanga. I le tau sanga wha le tupe. Sa wha mauina I le tasi tesi ma le 1%. E o mai a mati lua o lua ono. O pa u watu I le tasi tesi ma le 2%. O tupe wha leo leo. No whamawina I le tasi tesi ma le 1.2 piliona tāla. O tātou tūrisi po tangata tā whamai whafo. I le tausanga wha le tupe lua o lua whalua 5. Tā whamawina le lua se lau ma le iwafe. Pai taua whai tūrisi asi mai Samoa. Ma tupe maua, sa maua mai ailo nā whainga ono se lau 5.2. E o mai a mati lua o lua ono, whamawina le whai tūrisi. I se lau 5 wafe, matupe maua ilo nā whai. E 5 se lau 10 miliona. Ai a tātou tupe wha momoli. Le tau tua vai a tātou tangata.
O lo tau tua ai tau malele mai atu no i fafu. Sa wha mawina ai lea whainga o tupe wha mamoli i le iwa se lau tesi ma le 1 miliona tā la. O ai tā lafu, o lo so longa le lei le tātou tongi ai tā lafu. Wha maumaunga o mati lua olu ono, wa iai nei tātou ai tā lafu le mālo i lona wha. E ono se lau iwa sifuru iwa, tesi ma le 5 miliona tā la. E tusa lea ma le sifuru iwa, tesi ma le 5% o tamau a inga o Samoa. O se tasi wha ilo ilo tāua, o le mativa ma le le tangolia, ma le le tangolima. Po le tātou multi-dimensional poverty index. Ma le vai tau sanga lua o tasi valu lua o lua tolu, e tusa ma le 5 tau sanga. O wha mawina i le wha iti tia le whai taua wha i tangata. O lo a fia le mativa ma le le tangolima. Ma le lua sifuluiva tesi ma le lua pasene, i le sifululima tesi ma le lua pasene. O nei wha ilo ilo, e wha avae ato atoa o na maua e tangata po ainga. O abanoa mo mana onga wha avae, e peo mea ai, o soifua maloloina, o whale saunga le mu ma malupuipuia. Wha pea le sua avae mama, ma le ngafa tau li maina. Ai al fesili la o fionga i le fonga fetalai. Ai longa i eise mativa i Samoa. O lo o whau masoloi le tamau a inga o le atuno. Ma nei wha ilo ilo, lo o momoli mai ai se wha loto tele i tātou uma. Ai mai se tātou le pale mene. O lo o tūlanga le lei le tamau a inga o Samoa. Ai ui le tūlanga lo i ai nei. E le mawhai o na tātou walo tamala ai le tāpenanga o Samoa. Mo aso leanga. O le vainga mamau i lui tau mawhawhita au li o le lalangi. O lo o tutupu pea. Lau fionga i le fonga whitalai. Wa tātou moli mawina le tai whanae. O suinga te tele. Maua fia ai lo tātou watuno. O wha mai pipisi. O lo o whea ngai pea ma le lalangi. Ma ua o mai. O na ave malo losi Samoa. O le whangota whaasol tū la whanoina o le sami mangata i whale. O taua ma vai vai inga. O mala whale nā tura i matangi mafui malolonga. O suinga te tele ma le maa ale ale o le tau le lalolangi atoa. O lui taua upo whaia malo ma tupu ai le vai vai ai. Ma le le mautonu o se atunu. O fuala au whasaina ma le aisa ua se sau whaafi. Le sau aina o tina ma whanau. Ma le leilo loa o alo ma whanau iti. O le si itia o solingatu la fono onga. I le wha umatia o le soifua. E wha o ngā ai la au malolosi. O lui tau ma whaafi tau li onga fo e ona tūla i mai. Ua tā pena i fo i le malo. E tau wala atu i le tātou tala le tupe o lo whaatala noa ina nei. E au fia ai tupe alu le fuafua ina, po le unforeseen e tusa ma le 12% o le au whai o tupe whaalu. I le au whainga e tolu sifulu ma le 1 miliona. O vai ngā tupe mo whaalawe whaafose, o le alava o whaasoa i le tele o matanga alwenga. O lo iai se vai ngā tupe, tusa ma le 2 miliona Amerika wha leo leo. Mai le whale tupe le lalangi. Pe a whaia tūla i mai ni mala whale nā tūra. Se 10 miliona Amerika. O loo wha leo leo pea. Mō vāinga te tele pe a whaia tūla i mai. O tupe wha sao mai matanga luenga tai tasi. Wha tasi ma tupe mai isi pa anga o ati na e ale malo. Lau fionga i le fonga whetalai. O so o tanga ma o tātou pa anga o ati na e. E matu wata awa tele. E le lava le tamau a inga o le tātou watunu. E whaatino ai ni ati na e te tele ale malo. E pei o awala te tele. O whale a onga, o whale mai, o wafu, o talingana. O le whausi a ina o malai waalele. Ia e pei fo i ona iai le tātou wati na o le whaata noa i alau. Ma fuafuanga e toi whaalelei le taulanga le sāna lunga. O le wha maumanga fo i olo i ai nei.
e tusa ma le 2.7%. O le au whai o ngā luenga whaatau wofo a tina e te tele, o loo whaatupe ai pa anga a tina. O loo whaatino ma maua ai tupe a tātou kon karate tangata Samoa. Lau fionga I le fonga petalai. E tā ua I pēa le tātou so o tanga vāvāla lata, mā tātou pa anga te tele e pēi o le ADB, o le World Bank, UN, Australia, New Zealand, saina Japan, maisi a tātou pa anga. Lau fionga I le fonga petalai. E tūlanga ese le paketi le nei. Pea ona whailo le taimi o whano, o le lima I le au paketi. Talu ona o tūla I mai, o le minista o tupe. Ona I sea. Ono o, pea ona saunua fo'i a fionga I minista, le sase e lua, o le minista o tupe maua, ia o la fonga, ia e mai se fo'i o tiute. E mai tau wina, ua mawhai lava ona maua le piliona, ia tātou lava tupe o loo sa ili tutono Samoa nei, mai o tātou lava tangata. Ua tu SSA na foi, nisi o matanga luenga, ia o fia ile matanga luenga o la fonga, ma matanga luenga o tiute. E peo na mai a saunoa ia ile fionga le minista. Ma le tau sanga fa tupe fo ile nei, lua olua lima, oi le tau sanga fa tupe le nei, safa apea ona toi fa malo sia, pe enforce I foi, ia le tutongi mai o dividends tu ua, matala fea ngai, a whaala tonga uma le malo, e tu sai mata iala ma whainga whawai. Ua mai a wha manino nisi o fionga I minista le isi vaenga tā ua, o le wha malo sia le compliance ma le tausi sia o ta iala, o whainga whaavai ma tu la fono, ai maise o le una ia o tūlanga I le au nanga, whaatangata whainga luenga le malo. O le tūlanga e au fiai ma le sitia o tupe maua, e au ina e matanga luenga taitasi. Mai a lātou au nanga whaapisi nisi o fuatu, mo le atunu e peo whanua lisi, o laisene pisi nisi maisi. Lawa fionga I le fonga fetalai. O le tata wati na e le tū malo, o lea ua 2 miliona. Po le se lau ma le 2 miliona I lona atoanga. E te le se tamau a inga o le awha soa I tu malo e 5 fultasi. E le ngata I tu malo taitasi. Ai pe tusa o le 2.3%. E to e fo I mai lava I le malo e ala I vainga nei. O le GST lunga o loa mau au nanga. O le PAYE po la fonga whatu la fono tangata whainga luenga. O la fonga o tiute. O la fonga o pisinisi lai seneina. O le nupi whama le ACC. O le tele o pisinisi la iti. O le awhana nau mai. Mai tutono o le tato wati na ele nei. Wa si tia I fo le numera tangata whainga luenga mau tutono. Wa au sia le tomai ma le angawaa. Ese o nuu malana whanga. Ua iai suinga le lei ma manuia le soifua malo loina. Tūlanga o onga ma le soifua manuia lau tele. O le vainga mamao ale whainga malo le nei. E peo na whaatuina ai le pūlenga mo le atina ai tū malo. E te tau na iai le taimi. E whaamuta ai le tuina ato le sosoani al malo. A se I tu ule ava noa I tū malo. Se I toi whaasoa mai I le malo. E ala, I ana ala ngā tupe maua, o lona winga. E tā ua le sila o tū malo, I ati nai, e toe maua ai le tupe whasili. Ia po tātou profit generating projects. Lawa fionga I le fonga fetalai. Ona o wo o mai lea I nisi o fasili sa tu ina mai, I nisi o suyus fono. I ni afianga, le lei ma ni afianga, le lei, o se tala o le tupe. Ia po le whaatupla ia lava leo tātou budget surplus. Sa whaia usa I lilinga sifuru balu tau sanga taluai. Ia o deficit al tātou budget. Ia e iaitu le lei o le deficit o le budget. A iai fo I ona I tu le lei. Ona I tu le lei o le deficit o le budget. Ia mauti no ai. E tino o tātou lava ia tangata. E sa ili vai ngā tupe. Ia ai ele ngata fo ilea. O le ale au ngā o tātou paanga
o lo tātou mafuta. O nai mauti noa, e le mawhai o na ngafa tau lima ina le tātou whaasoa, ati na e te tele. O lo tātou tau mawhai ai, a tonu le tāpenanga o le whainga pālota talua. Sa au whaalongo ai se ati na e tele sa whapena fo na whailo. E whai atu le au walalau papa, a ngai I mulwhanua, e tau I oisa vai. E le mawhai e le tātou tamau ainga, o na whātupe. Tātou te whaalango lango, ia tātou pāanga mai whafu, e wheso soani. E o fo le tonginga o tātou ai tālafu, o le wālu I lalo le tongi o ai tālafu. Wa ese tu ai ngā level lewa I ai tātou tongi ai tālafu. Ma ua le toi mawhai ai, o na toi anga ba tātou, I le se lau pasene o crowns, ina ia mauti noa an, e mawhai e una whātino, o leo tātou toi fo. 5% crowns, ia 5%, e mawhai o na whātupe ina I no ngā tupe, e mā tului. Ia lau fionga I le whonga whetalai. O le mafua anga tonu lea, o fofua ina I le tala whātau o le tupe, I le whaasilinga o tupe whaalu, na I lo tupe maua. Tusa ma le tolu tesi ma le tasi pasene, o le tamau a inga. O se tūlanga e ngafa tau lima ina, pe a whaatusa I le tāpula o le tolu pasene o le tamau a inga. Lawa fionga I le whonga whetalai, ia sa fasilingia fo le tūlanga, le whaatupe ina, le whaasilinga o tupe alu na I lo tupe maua, po le deficit. E pēia na whailo atu le tātou fiscal strategy, ma le tala o tupe, folosi e pēi tau sangata I tasi. O le whaatupe ina o budget deficit, e au fia il kako general budget support. O lotu sa o mai e tātou pāanga mo le atinai. O tātou cash reserves ale mālo, I lalo le mtanga aluenga tupe. O nono ngā tupe mā ia inga, o vaenga ia e tāua tele mo le tāpenanga. Lawa fionga I le whonga whetalai. Sa whesilingia e nisi o sui, le ngafa tau lima ina, e matanga aluenga o na whaatino ngā aluenga. O lo au ili atu ia lātou fua whatatau po whailo ilo, ia po tātou key performance indicators. Pe a whatusa le tu iti tio tu pe whatatau mo ngā luenga whaatino. E fia whaamanino mo le sila fia le maota. E lea tatau na iai se a fianga o fua whailo ilo. O na o le whaititi ai o tu pe whatatau po le avanoa o tangata whai ngā luenga. O lo tu maulaba le una ia le mālo mata ngā luenga ma whaalapo tu patonga uma. Ina ia whaawau le lei ma le sitia o au nanga. Whaamalu sia vai ngai abe iai le whaamua. Ma whao ngā tatau o puna oa. Ina ia mawhai o na au sia tau nu unga tuli loa. Au wase manuia mo tangata anu o Samoa. Lawa fionga I le whonga whetalai. E iai ni sau noanga nā whea. Pesi fesilingi ai fo I le inflation. Ia atonu wa tele ia tātou saunoanga foi. Ia ale tele a tātou minister sa whailo ai tātou wāinga o le inflation. Lawa fionga I le whonga whetalai, ia na whesilingia se tasi o sui, se fuafuanga le paltupe tu tono Samoa. E matai tu inai, whaale tu la fono, tu lui ono no ngā tupe, a pisinisi la iti tau tupe. Ia le taimi le nei, mo si le fia lawa fionga le whonga whetalai, ia mai se fo I au sfono le palemene. O lo whaanga solo le ilo ina o tu la fono. Mo le au wina mai lalo le whaava au ngā luenga whaatontono le whaatupe tu tono Samoa. Ia pe sinisi la iti tau tupe nei. Wa mai atu sia tu la fono tau whaau fia tolu. Mo le whaatupe tu tono Samoa. E whaatontono mai le whaafoina o no ngā tupe. A pe sinisi whaino no ngā tupe. O whaalapo putonga whaino no ngā tupe. Mo tangata taito tasi. Whaapea mai uni no ngā tupe. E pea na whautua ina e sui mamalu. Se tasi leo sini au tū. O le tu ina mai o nei pisinisi la aiti tau tupe. I lalo le vava ainga le whaltupe tu tono Samoa. Ina ia mata I tu ina ma pū lea lelei. O le tu langa ma walunga o lo iai tu lui. O nei no ngā tupe I tu tono le atunu. Ua mai a fo i na whaia whaatatanuanga po a tātou consultation. Ma I lato umai a fia I tu la fono tau whaofi nei e tolu. Ai mai se tangata e whaia lato pisinisi whaino no ngā tupe. Ma whaala potonga whaino no ngā tupe mo tangata taito atasi. Ma lo iai le fuafuanga la fionga I le whonga whetalai. E tu ina mai nei tu la fono tau whaofi le mauta. Ai le I mai ea,
te se malua olua ono po se taimi I luma mai. Lau fionga I le fonga fetalai, whawhetai mo finangalo whaalia a sui, e whatatau le anawa tau al tātou malo. Mo le whaalau te le ina au nanga, po le tau tu al tātou company va alele Samoa Airways. E ala lea I va alele tele, mo malanga whaabao malo, ma fuafuanga al tātou malo, mo le au mai o ni tātou va alele tele, po le kako jet operation relaunch. O se miti, mani nau ta inga sa whau po. Mai tal tonu ma le whaatua tua I le atua, o le atau nuu wai ma le manuia a tātou fuafuanga, moni va alele tele whai maawe fu al tātou watunu, po le tātou national carrier, le Samoa Airways. O le taimi nei, wa a matata pena ala fua po le business plan. Ina ia mauti noa, lona ngafa tau li maina. E pe ia ona sau noa le fionga le pale mia le taimi o sola. O loo wha solo fo I tā penanga mo le wha lau loa ina I atunu I fafo. Amerika Samoa o New Zealand, Australia ma Amerika. Mo tātou tangata no Samoa, o loo au maui I atunu. O loo fia whaisa lātou sau, e teu whaaffainga luenga mai aini a lātou tupe. I le ati ina eina o tātou wa alele tele o loo fofua ina. O loo ngā lua le komiti ma le ofisa o loo ia I Australia ma New Zealand. E tā pena vaenga talawhia ngai. Ia mauti noa o loo muli ta ia tu la fono anei atunu. Pe a whaatino whaalau I loa. Wa amatalia foli sai li linga company konsale yeito mai whaapitoa I wa alele savili. Mo le ilo ina oni au wala talawhia ngai. Mo le whaatino ina o le anavatau al tātou malo. Mo le au nanga I wa alele tele. Mo le taimile nei, o loo te tala pia le abanoa. Mo I lātou o fina ngalo e tu ina mai a lātou se leni mo le nei wha moe moe. Ma o loo ta wala mai I le tātou UTOS. A tā lia le wha mai e ina o tā penanga. O loo wha angalue e le UTOS nei vai ngā tupe. Ia mauti noa le mau ato se tupe wha opopo. I le taimi nei, se ia mai a fuafuanga uma mo le wha matu ina I tua o sea a le company va alele. O le taimi nei ua silia ma le afa miliona ua whamauina. Mai anga waa I lātou ine whaapoponga I lātou teo ngā tupe mai le UTOS. Pe a mai a le nei tau sanga wha le tupe. A tā lia le amata aloa I ai o le nei wha moe moe. Lau fionga I le whonga whetalai. O te vai lupe ina lava ma le anganga whaaloalo a o se malure sa o lau fionga tamaitai minsta. Ia o manatu foi o tauna faisina tātou malolonga o fōu mai le malolua le afia fitulau. O nau manatu lea. La whatatia ese ngā ruenga le whono au whaitu la whono mo sina tātou malolonga lai titi. O le a whauau saunoanga le afionga tamaitai minsta o tupe pe a tātou fōi mai le malolonga. Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga whono au whai tu la whono. Whamalolo on side pa iol pān mene. E whatati esi tau manga whono au whai tu la whono mo le malolonga. O lo sao noa tari whai tau le fionga le minsta o tupe. O te tāparo fionga le minsta mo le whao wino lau saunanga. Whaftai lau fionga I le whonga whetalai.
manatu fo'i ua maua se fa'asiliga malosi a le sui faipule o le palemene ia ae mai se fo'i a le tatou safa'iga fa'auau atu se tali a le minista o tupe laufioga i le fofoga fetalai e le o pō ma la e tupegau e tusa ma le iva 12 miliona tālā ma ai tālafo e sili atu ma le 20 miliona tālā talu on toe whaatinoina pisinisi o waalele tele ma le tausaga e lua o tasifitu se ia whaamuta aloa ia iuni lua o lua lua ma oanga fo'i ia o mea nei o ati na e tele ai tuuaunoa ai o le agaga whaangaetia ma le whaafetai ai le alofa o le atua i totonu o le whātausaga talu ona pale mai le whainga mālō ua mae'a ona totongi le sili atu ma le 7 miliona tālā nei ai tālafu. O se tema lua o lua lima, sa totongi mai ai el Samoa Airways le dividend, e tasi le miliona tālā il tātou mālo. Ma o se taimi mua lea, talu mai le tele o tausaga o mawai. Patoa mawhai e le tātou kampani vaalele ona totongi mai se dividend i le mālo. O lotu mau pea le lei o le whatinonga Samoa Airways i ana pisinisi au tū. E au fia ai fe malanga inga i le vāo Samoa matutuila. Au nanga i malai vaalele, mauta fe avea i whaleolo. I le amatanga i lailua o lua ono, o fofua e tau nuu mai ai le vaalele, Twin Otter. O whafou i kānata, i le tau e 12 miliona tāna. Ma se tasi lea o vaalele e lua ua faalelei atoatoa e au noa mani ai tālafu. Ina ia si iti ai le saunga le mu ma le lelei o le au nanga. Lau fionga i le fonga fetalai. Ua faalo e Samoa Airways e vai ngā tupe tusa ma le 10 miliona ma iana lava tupe maua. E faalelei ai masini ma seta. Wa mai a foi ona su e tusi o li poti o tupe mo tausaga faal tupe lua o lua tolu i le lua o lua lima. Ma o le atu ina mai le palemene. Ma whaamaoni ai le siitia o le manuia o le company. Ma le tūlanga ngau i le toe tongina o ai tālafu. E ui le mawalunga le tau o le sua au utalu mai a mati i lua o lua ono. E le siitia lava tongi o pāsese. Pe whaititia whai ngā malanga. Ma o le teimile nei. O loo whaawau pea, ana au nanga masani le vāo Samoa na lua. Lau fionga i le fonga fetalai, e peo na la ngā e nisi o sui mamalu. O loo ilo pea le tātou kampani se fuafuanga, mo le toe amatalia o malanga whaatulanga ina mo savai. O loo to ala ititi le ilonga le taiminei, o na le siitia mawalunga whaafuase e le tau o suao. Ma le tuai ona taunu mai o le tātou vaalele o loo whaalelei ma whaafoi kānata. O le whaamoe ia mawhai ona whaataunuina le nei au nanga i se taiminata mai. Ai mo le silafia le maota, ma Samoa o loo whaafonga mai, o loo mawhai lava i le taiminei ona tongi pau le vaalele. Moni malanga mana o mia whaafuase i le vaa, le malai vaalele i maota, ma whangalii po whaleolo. Lau fionga i le fonga fetalai whapea sui mamalo le palemene. E peo na o tā ua mua. O le seotanga ma tātou pāanga o atina e tā ua tele. Sa fea le saunoanga se tasi o sui mamalo. Ma tā ua ai se tasi o pāanga au tua le malo. Ia, malia whenua lau fionga le sui pāmia le minsta o tupe o lo tula i mai li whau la vea. Whalea te tōru tuatu le wanoa. Tātai lau fionga. Haftai foi le fiongali mai tai minsta ia mo le ona lesa ta uela la unga le ta to valele ia mai se tai min nei le o ta to o longo mai ta to le vetene le to sa ya ulai ona o le tau suau le o le mai le quantas le ran mi fisilia ile fionga ta mai tai minsta ole ale arrangement le fai mar quantas ole freedom le fa nga ona a fai ole e fofuanga e to e fa wau ta to vale e ono fai nga tal terminei wa le o fa tanga ta to mani usila le so mani usila mai passa se sa nei foi lo
Ia o le si vaenga. Ia. E mo I lava ile ta lafu le I was fulu mon 2 million. E man to foi. Le na mai le va le uta no mai o mai Australia. Ia tu fa foi. Ia te mi tonu ale ale na mo tua tele lo tanga tan malanga mai. Mo mi e ta to. Manu ele o mian fe lo va le le tongi mo ta lafu mo ma disi va le se lu pe a. Ia ai o fisi la na la ufiong. If ole ale arrangement lo fai mal va le le contest. Le ngata ile. Ala time frame. Le for tato malo mo so valele. O ale te matau I lau interview mun muli. O va pe mai tono lima tau sanga pe a. Ia pe fite na I mal fina ngalo le. O malo. Ia na fisili na il valele lo fiona na le sa la ngaina. Ia, malo whaftai masalo, ia, se tuatu la vanor te tae malo, le tu lai mai, tae malo. Tari atu le sire suima malu ono le Air Service Agreement lea wa anga I mei malanga le Qantas. O le whengainga le ua whai, o te talai la vanoa le mai le vale le mai Brisbane, ma Sydney. Vai sa uma. Ma le vanoa, e te tala fo I mor tato vale, le whaonga le tato vale le. Ele ai se tapuia o se tūlanga e se no tia. Longo ina o le pula le valele malato mo whaial tato aviation. La matanga le whataita inga mo tato mai Australia malanga tu sao. Le so mai Brisbane, Auckland, Apia return. Apena voila le Sydney, Apia, Sydney, Auckland, Apia. Ma ele whapoleina sui mamalu. O le ala fua vo ele alu o tato. Pefa pefa tau no mai vale le eu sa no e le fionga ile minsta ia ai malia ia sui ala il tuta o tato vale le lento fa fo le eu sa no le te tai le tu ngai por te tai nai tu tato tai lumba auto sila le fa ingona fai o manto tongi le fitus fulu la lata le valus fulu miliona. Ai toi fa alu le se furu mon tupu miliona e fai mai e 20 horas. Ono no bingo. Ele la titi la le na luenga le na fai ia o le wata tu tera no le reality. O man to tongi ai tala. Toi fa fo vale. Ale la ta pena ta to vale le fo. Ai ta to mali ia a tonu ni na mate matenga mana foi temi. O le wata to o mal temi nei. Le wa fai first dividends. Ulua I dividends mai le fia o tausanga. O le fatua mo mori le miliona ta la mo tato tupe faa sao. Ia peo siau tu e sosoni atu na le fisile sui mat. Ia, o le watali le a tai malo le fisile falatotonu, ACC vai ngai se mai valele falatotonu. E ta ua tele le meta upu le valele le sau le Qantas. Pea no fai atu. E a ngā mo tatu tangata. Ai o le pawal me le fiwa mlama no fionga. Pola kongu le arrangement le sa no wa fai o se coach sharing. E se tau nei stato valele. Ai a fai o le fatanga e Australia. E lele ma le taimil nei ai le sa ko valele. O le mela na le uche fia mana mlamai wa le ngata fatanga ko tato. Tu fatanga mai New Zealand. E pe le vala le uche fia mana mlamai. Ai e ngale le sa va mo tangata malanga. Ai mula nga ila iluma al pe mena le ti fili mal fala la ia tu le mai le fionga le li parmia pa wal tu langa no fisilia ile pulo le mlai vale pe ia se afianga le mele te atu ngalu ai fe mele se afianga te tala le vano le mai ba Australia le Qantas a fai fo tato vale le te tala foi le vano ia me le utena fenga me fenga tau vanga al manulau tia tato fai lo tato vale tato lo umala e o mai tanga te fere le tato vale ona le mo tino e le fai share tato tanga te le se via lu se vale le iso na share mal fa mo na male taunu unga le na fa mo ina ia mawa va no a me le utena le tele va no even tato tamu fai le direct flight to Wellington Christchurch ma me umana al pam talanga nantu i mai I la to lo to velta to mtanga luenga le vish
Ya, malama le vaenga o le utari manino le taitai o malo. Si vai se manatu. Ia, o le utulai mai le taitai le tunga. Ia, tulai mai. La se me o se me tau valele o finalo ia. O me tau valele. Mene o ai te tau rights. Ele le tuelta tu va Australia le mai foi va Australia ia tato. Ono inga le tu mau ia le fenga lea. Fa pena foi la ma America. Tu mau per fenga le tato le atu tato va. Le me foi va America va ia mai tuira. Wale las tato valele. Le la wa vel tato right te fa wawe. Fa ngai fiti. Ia le mai fo tato tangata. Ale tautua mele o valele. O fa fengo fie le on o mai ai tangata turisi le nganga le o tato na il tato turisi. O le mai la turisi ma o tato la tangata. E te le tātou business e maua. Tangata hotels, o inala le manui o tātou e maua mai ai. E a whapea fo i ma le whaingo fia o tātou tangata. O na malanga i whafo, ma le malanga mai. O le tūna tāua lau whionga le whongtalai. Ia whaingo fia, o na malanga e tai mia ngā wai. O le tanoa fo le ngau. On tau tonwana le pulenga fai. Ale leia la le filinga le pulenga. Ele se mete o ngau. O tulanga na la ia fo ia fiti la to. O la to watangata. O la le mele ale ia fiti ai la tato. Luas fulu va o fiti la wa ia. Taro mai ona tupu fa la ta fio tato va. O la wing. O tātou le so sani whaatupua ia wa o fiti. O le tūlanga foi la i le ngau o tātou. Ai a whaatulanga loa i le manuia o tātou tangata ma le manguia o ka ko pisini se whapena lau tele le vainga e mene o valele. A whaila e tolu le whainga malo. E leanga le mea o le afo i o le. O le amai o le va. Ala la no te ai e tom whai mese va. Ona le i loa le taua. Lo fianga le whongftelai. O le pisa fue ei talaf. He te toki at vale le ia la toa ei talaf. Ai mese al teimi lea wa to te talai ia vale le. Fe malanga ina o le COVID. A o le wei ai le tatu whenga inga. Na o tau suluafe ia le afo le lisi. Lisi me le masina. La mele wo ya sonne e kai milion al maseng ele tongo tatele e man ya mele la tatu yai pena le va vete punia tatu va al va ya wo mai ele se va fo ikako ben sa no yai tata el malo bele no titilot to sa na meto fa ata la le upuna fa la la mau kupai. Eles company vale le lau tatu whakai no tatu wa. Peo le lo tuatu lea. Le ia le wa ma wa tu no fole finangalo la fionga le te tai le tuangai. Ia i fur mana tatu fa se ia mo ia va ngol valiri. Ioi. Ia a o le tu fa fonga ia le wa mo tu pe mama le wa ma tana mo tu pe mama. Ale sa mo e weis le vo tatu se tu no. Ai tatu la lafo ia i le malo lo tu la mai la to fu fanta waf a ka ko ko nge kala ngor va le won ka usanga o ko fa foi ia i longa o tatu ta i lunga pe la unga aki e pikopo mele tu la mai lo fionga le min stafa o lo sa no Fionga pe mo stava no. Ia e se mai le va le pe wa lo fa ia tu fa unga no fo tatu madli o le wala fu le malo. E te fo tato no to fa fonga ye ole e se anga i luma le ai fa pe te fina ngalo foi ala tua tu pele ava no si pupu al fesili la fianga aman mo la fianga to mai tai minister sui pale mia foi la le timeline le to te vai
Winga la utala matala se ata fa ata ita e se taimi la tamai tau sanga nei tau sanga lea e ono mo e se tato va lele. Ale o mai tau atu le mo le fa se lau fitu lima afe mai ai la tau a matana invest. Iai ia te vai tu iai. Pe fe na tau e la o tau talanga na e mo mo le ai e o fo ile fa atu pe la wina. Ai mana ia na o fa longo atu. I feel very encouraged by Lau Saunoanga, whapea o iei uma ia whai uma le suenga o e company wa haya mai e whai le suenga po ame mana o mia. Pawa na se fasili, e tau te waai iei, lua tolu tau sanga, wama sina wa upua, e lava e whaalele e voi e mai tau, whapea o whai ungol tau sanga nei, whai ungol tau sanga lea, Saunoa mai a man whaloalo lava. Ia, whawau sauna, ia, se toi tua e te tai en malo. E ta te musu atu e fo i tua le tala. Anga le ana saunoa le tai o le tua ngai. Tatou whatua na ia na teimu o sola. Ai sa ngai mai ai o le tai le tatou fufuanga le ufai. Ai le uto si sila mai. O le tali mai po afea, ono sa. O le upule na tau i folfolanga umane na fai. Tau sanga nei le tau fai. Ale la to te vai me. O le ta pena, business plan, o a uma mea le ta pena le teimiri nei. Ia, alfa manatu atu na isu i ros, sau noa. E le se mea ta pena no fia, le ta pena uma ale fua va ia le utatu i. Ale utatu vai. Uma to tongi tatu ai talafu. Ma wale dividends al valele. O mea na tau te fia vai e mo tatu company valele. Le upu foi le pa atu sere. Company fiti, sole. Fast food kausanga korsu kausanga o develop le e fiti. Ia le lau tatu va ele tasi se vale le fua vale le mea. E lava mele on sa se tau to ta penatu tatu Samoa Airways. Ia, tu atu le avanoa rau fionga te mai tai minsta whawau sauna. Whaftai lau fionga le fonga fitalai, manatu foi o nā ua malama ia vaenga umai pe ona fsilingi anga i tatou valele ia o le to aiva masina talo tu la i mel tatou fainga malo e foi wa ia tatou fofuanga mo le anga i luma pe ona o ta o mo mua o le so tanga ma tatou pa anga watina ta o tele mai o le sa fe le se tasi o sau noanga sui mamana ma ta o ai se tasi o pa anga o tu o le malo ma fa pe mai o se fa matalanga mai le ADP e whatau le atina al ba lele o lo fofua nei. O lo iti tono le Hansard whapea. O whai mai le ADP. It's a financial risk. Ia, e popo e ala uta ofi la ufionga le fonga fitalai. Na nei sa ia fua le maa ave le fua. Ai le se wha mauninga. O nei wha matalanga. O lo o talitonuina pea ma mawhana whana. E whainga pa anga le tatou malo. Ia, ma le tatou pa anga le nei o le ADP. Lau fionga i le fonga fetalai. O lo fa mauina le tele o saunoanga nisi o sui mamalu. Na o le atina e o le vaa. Lau pasese o le Aurora. O fa mauina foi u penga te whailangi le malo. Le talia le ofisa sili o pulenga o wafu mtaulanga. O le whaalinga le na o le ta ua o le nei atina. Mai le fuafuaina o whai unga na whaia. Ai maise o le sona ta ua e toe pou ma wha malo si ai pea whainga wha vai ai maise le vainga ma mau le malo mo isi fo ia na tina e fo ina e wha mawhai se tali atu i lo tūlanga wha minister mtanga luenga wha la tonga ma o le minister fo ia umia se i wha la tonga ni le sona e mata i tū pea le malo i le fo ina o na tina ina ia solo le lei ma le taiala mo lumana i manuia o Samoa. Ai le ngata i lea, o le anaba tau na mafua ai o na whaavai, whaala tutonga e nei al malo. Lau fionga i le fonga fetalai, o se vaenga tā ua i fia whaamanatu. E lua lava au wala o lo tu ina tu ai au nanga le malo i si o tātou watunu. E ala lea i ana mtanga alwenga mwhaala tutonga. O matanga luenga i whainga whaavai li o aitu la fono, policy making and regulatory role. A o whaala putonga i au nanga tu inatu, po tato service delivery.
Ai o lo iai fo ia wivi ale malo, o lo whaanga yo iai na ti nai, ia po tato CDC process. E au fia ai le matai tuina o nei ati nai. Ele ngata i le fola o vaenga ma oti po tato sector projects monitoring. Ai o le matai tuina. Ia, malia whenua alo whionga ni minsta o tupe o lo tūlai mai le tai o le tuangai. Leo o matau le sanoanga al minsta. E whatau le vaalea na whatau mai. O mai ai se tusi whalau loa pe whase ai. Whaurulunga o ntanga luenga. Ia te waia. Walava al fasil silanga al palmia. Asa ulor fasil silanga al palmia. Woma. Le tulanga e toe o mai o sfamtalanga. Pe e whatau te e ai fasil silanga al palmia. Ia mena e le tal whengai. Ia pola. Mele le tauna toe o iai le saunanga. Al minsta. Ia, whamala uru atu sui. Leanga o tiu te tau ave lava leo ni minsta o tupe la tau. Ia na ne e whaitau foi mi se tūlanga o lai. Atali al palemia ia e peano fat. O le collective responsibility le whakapeneta. Pe tali le minsta o tupe pe tali le palemia. Ia o leo o whasisi latu. Ai leisi anga whapena e whaitau te leisi minsta. I le whasisi langa wa mai o na whai le palemia. Tula mero whionga le minsta sao noa. Whaftai leo whionga le whonga whetalai. Ia, unga o lo tau abe ina i el tūlanga wha minista o tato MPE. Ai pe o vaenga i o lo tau mwhai wha manino atu. O ani le sona tāua, tūlai mai. O ina e pōpō wai wha i unga le tato whai ngā malo. I nisi fo i tato wati nai. So, o vaenga la o lo wha so atu ai. Ia e tāua. Mai o le whai unga le malo mo le vaa. O le isi lea le sona tāua e whao popo i mautau abe mo isi ati na e lumana. Mua, e tāua le tatai o ati na e mafuafuanga wha alaputonga i lunga le anava tau na wha avai ai. Ai le ngata i lea o lo o iai le fuafuanga ma le ta iala mo lumana i manuia o Samoa e te tau o na lalanga wha atas. Lona lua o se vaenga tāua lea e abe iai le wha mamafa o le wha atou wha la inga le ta i fono. Ma komiti whaatono whaalaputonga ta itasi an malo. Ai mai se ai o le whisota inga la lata ma minista ina ia soa le pule. Ma manino ai au o whala i ati na. Ia mauti noa o ati na e una ia ma si itia ai au nanga le whaalaputonga. E o ngā tusa mana tū la fono ma whainga whaavai. A whaia se ati na e avea ma se teu ngā tupe po se investment. Ia whamauti noa le komiti whaatonu. O loo wheso o tai le lei, ma le mafua anga, na whaavai ai se whaalapotopotonga. O le whaataita inga la tamai, o le tatou pūlenga wafu mataulanga, o so o se ati na e whama ite mafuafuaina le komiti whaatonu ma whaalapotonga. Ia mauti noa, e au sia ila na sini au tūwhaltu la fono. O le pūlea ina lea wafu. Male muli, a whaiwa ieni tupe whaasiri e whaalaputonga mai whaatino ina o lātou au nanga. O loo manino lava tātou whainga whaavai al tātou MPE. Mo le tufa ina, ia o tātou tupe whaasiri, po dividends. Ia, manato le saia le nao whainga mea. Ai maisa nau ta inga o tātou malo. Ina ia mawhaia i lava e ona i tūtino. O na toenga lue ina, ni tupe whaasiri. E fisosoani ai isi ati nae. O le malo. O isi fo ile sona, ai mai se isi ati na etele, e peo malai ba alele whaitu langi po tato Regional Airport mais, e au ngā tele mo tato malo, ai mai se te fono. O komiti whaatonu, ma pūlenga whaalaputonga umale malo, e whetu na iai a lato whaatou whala inga. Ai le ngata i lea, o le toi whaamalo sia, o le usta ia o aia inga. Au waolo iai lava li poti o mtanga alwenga tupe mal tatou MPE. E ilo ai ati nae, e le ngata ilo na so tanga whaavai, male whaale tūla fono. Ai o le taunu unga fo i o nei ati nae, i ona tūlanga o au tele. E le ngata ina ia whaamanu i nae lo tatou watu nui au nanga le lei masiri atu. Ai o le ai tupe maua i whaalaputonga. Ai maise, o le tufa inga o tupe whaasili,
e toe tuuina mai le tatou malo. Sa fesiligia se tasi o sui mamalu le faasoasoaina o tupe ma le community service obligation ia po le tatou 5 miliona lea po CSO faalapotoga o malosiaga faaletisi a le EPC. Ia, ma lia whenua le minista, ia o lo tūlai mai le whauila vea whale atotot. Ona le ua, me e se le fionga le minista ma le MPI le sa ta ua. Afa tailo. Ae li a mai le vaa. Si le fia le ele, pule le MPI mai la tō na mātou tala noa public accounts. Hau fi sawa ye. O fea e a mai ele whenga wha vai lea o tō o ko ngofai mai le vaa. Long le kupe, long mai oil sa mo se pina kupe i e mai le vaa, mai le spa. Long mai le si e so i el malo, le si e so i el malo. Whenga mai le whenga wha vai fo. Kai minga li a mai le vaa. Nā mua le inga whakanga e oi. Whakanga le tomitanga luenga le whenga. Lua. Le asa whau kuanga le pa ua le tari fole, i pisi le ua lalo le cost. Le ua mat kupe. Le la ua, kula e milike leo le whale kongo le ua ingi. Lau fionga. Ngai vanga sa avi e ka sanga le la o mangi kala kupe di kausangi. Kwa ke le ala fa inga kupe mo. Ke le ala fa inga kupe mo wan MP. Wa pa o mo la. Ka nu fa vai mai. Ale sa o le la o fionga. Le mafu anga fa vai. Inga ile le va inga o eso isan malo. Le ho ka o le regional airport. Ia nga. Ia kia ua ia kongo kirkilo. Fa nga mala vale kele ngia ka hafi wale nga ka inga ngawe kele kupe alu ale airport. Kupe alu al kiuke. Kupe alu vale e kele mo office fa ni. Ia nga fa kuanga e kua kula fiong. Au o le va va ku fa kuanga i de mengo mengi. Ali amai ma fa la. Tu de mero fiong le minsta, fa wol sa no. Aftai la fionga ile fonga fitalai. Ia o lo alu lava la u fola sanga nga ile sona. O lo o maua mai fa fitau li malu itau nei ona o le le fo tau. O le mai a ona tula ia tule le fionga ile palimia. Ia tato fa la tonga nge le spa ia pe ona e fa iloina mai. Tulanga nga ile CSO e pe ona silingia nisio sui. E ia il tanto nunga le malo o le 5 miliona tala o fa anganga le tala tupi. Wala ba matuto elea e fa tupe inga luenga au nanga le APC lalo ta iala male malienga le CSO e au na fa atino mo tau sang fa tupe lua ono fitu. E pe ona sila fio le nei tupe fa anganga o si tia ma walunga pe a fa tu sei tau sanga mavai. Ma e au ona sila fia o le fa moenga o vai ngā tupe so soani el malo e tau wala atu i tato CSO o se tau vio au nanga mo mia tele o lo ofo ina atu mo le manuia o tangata lau tele ai mai se lava nuu mafio anga i tua o lo o whainga tā o na ho o iaile au nanga o lo ngā lua whaatasi nei le mtanga luenga tupe ma le mtanga luenga whaalapitonga le malo po le MPE e toi ilo ma wha malo sia le ta iala o le CSO ia po tato CSO policy framework ma le a whaia fo ini whaatanoanga ma le EPC ina ia manino vaenga mangaluenga e anga va ai le nei so soani. Lau fionga i le fonga fetalai, sa iai ni manatu whaalia po whautuanga ni sio sui mamalu. E fetu na ipe ave ese i la fonga i lunga le tau swap. Ma e wha autu uma le tu inatu leo se so soani le mamalu le atunu. Ona le siti a peo le tau le swap uwa iai nei. Ai tal tonu tau. E ao ntato tanga i mua le wha o ngā ina te tau le swap. E tau ala atu i awala ese. E wha ititi ai le se ona wha o ngā o ta amali. Mona silafia, ua iai le Energy Crisis Response Plan al malo. E whaatapula ai le numero ta avale le malo. E wha o ngā mamata i tū fo i le wha o ngā ina, i le wha i unga le vai aso. Wha pēr taimi tū ato i tū la wha i ngā lwenga. Le fo i wa iai le so soani e wha ngā ngai le vai ngā tupe. O le se lau miliona ta lai le tala wha tau o tū le tupe. E lango ai le saunga le mua malo si anga. Ma le pui ngā le mamalo le atunu. Ia afianga, ma le si itia o le tau o sua au uli lalangi. E tau ala atu i le whatu mauina pea o le tau e le tise ma le sua vai. E pei o na iai nei. Ma o se fesoso ani tele lea i le tau o le soifuanga.
O la fonga I tau suau, o whawaina I lalo tu la fono whafuenga o malo si anga lua o. Ia po tato Energy Management Act. O le petroleum levy, o lo iai nei le sfulu sene le lita. Ma lo wha moe le malo, e au ina mai ai le sfulu 2 miliona tala. I le tau sanga wha le tupe lua olua fitu, lua olua ono lua olua fitu. E fe so soane ai I le whatupenga o tala whatau au tu le tupe. E pei ona sila fia, o le si itia le tau suau. E mafuli lava no na mafua anga I pesuia inga o tau I maketi wha malo. Wha pia wha le tonu I au nanga. Mole au ina mai o oloa. Ma o loa fia o mai le lalolangi atoa. Lau fionga le fonga fetalai, ia e le to e wha iloa le wha ngasolonga, o tala le tupe, se fulua maasina o tāpenanga. Sa fea fo ini saunoanga se tasi sui mamalu, le lui tau le tuwai o public accounts, sa o lele le saunoanga, mai le fofo I le tūlanga. O lo wha fonga manino ofisile o mtanga luenga mwhala tonga umale malo. E ui olo iai wha ilo e pei o le masina te tau na wha mae ama tu ina tuai le kapeneta. Ma mulia I le pale mene mo lana ilonga. Ma o le lu I le nā e tau ala atu I le nei tala wha tau o le tupe o tala noa ina. Ai ale ta iala malumana I manuia o Samoa I le wha tua ina o pūlenga le lei. Ma le wha ma maluina o tū la fono. E pei o na mai e o na wha savalia I a Samoa atua. O se amatanga fou ina ia wha malo sia pea whainga wha vai, ma tū la fono, tātou te muli tai uma iai. Lau fionga I le fonga fetalai, ma le mamalo suyus fono. Tele suyus fono na wha penao na wha ilo, le latou wha aftai mai le mtanga alwenga. E tu sai le au sia o tātou piliona. Lau fionga I le fonga fetalai, e au mane piliona. Ai o lo iai pia le feitanga. Ma le fe mate ai I le mauta le nei. E le se fo I le mau. E a fua mai maunga manuia o so se nu. E a fua atu I le mauta le nei. Le tasi o Samoa. Mo se amatanga fo. Lawa fionga I le fonga fetalai. Ma le mamalo suyus fono. E langona le anganga whaaftai. I sui uma, sa papena, o na iailo latou sao tāua. I le tala whaatau au tua le tupe. O na aisea, e tele pea mana onga, ai tū malo e 5 futasi e le tū tato atunu. Ia ai o loo mauti noa pea, ia o le whatoa a mata le tato whainga malo. Manatu foi, e tele ni vaenga wa maita winatu, e iai le ava noa tāua. E whaatupula ia ai, ia tupe maua, I le tele o nisi o matanga alwenga, e pei o na folasia e minister. Lawa fionga I le fonga fetalai, ia manatu, o le mai ai lea o le tali atu, I nisi o pesiri sa tu ina mai, e tu sa ai o le tatou tala le tupe. Ai o tele inofo I lalo, e whale o ina le anganga whaftai, ia o matanga alwenga. Lawa fionga le ofisili, sao le titi, o le tatou matanga alwenga o tupi. Lawa fionga to ala, ai mai se fo I o le tatou matanga alwenga, o le MPE. Ai mai se fo I o le tatou whale tupe, tututono Samoa. O tatou whale tupe ati na e Samoa, ia ai mai se foi o le nupi wha, o le Slack, o le Sifa, o le UTOS, ia ma le tatou Samoa Airways, Samoa Housing Corporation, ia mai se foi. Ia o le tatou minister lango le mtanga alwenga o tupe. Manatu lava e le whaingo fie la o tonga alwenga. E momoli foi le anganga whaftai matanga alwenga uma ma whala tonga le malo. Ona o le tauawa mea ina, ma le tuu whata singa, o le tatou tala le tupe, manatu e le whaingo fie. Le alava, ua sa ausi, ma whapena o na fufonga foi ia sui le mauta, e tusa ai o le tapenanga, ua mae a ma whapaa. Tapena whafine tō anga, ia i le
tātou matanga luenga, e peo na moli mawina i le so. Lawa fionga i le fonga petalai, au tele ino fo i lalo, ia se yo fo i ailo i tu malo. E momoli ale anga al whaftai, si o mātou i tu malo, tele o taimi e le maus taimi o te, aluai e wheiloa i ma le tu malo. Ai e loto tele la o tau whaipule, ia ona o la o tau tapua inga leo leoa. Whawhea ngai so se whata whai taulanga i tutono Palauritas, whaftai la o tau tapua inga ma la o tau tatalo leo leoa. Pulenga ali im whaipule mai tanga, e o i whai lalo, whaftai la o tau tapua inga ma la o tau whano no manu, ma whaalo tele mai i la o tau whaipule, e manu i ai whaiva. Lawa fionga i le pale mia, tai o tātou mālo. Whaftai lau whaia ea i le whatau wa. Ma whaia i ona e au mai al whatua tuanga. O te tau awe ina ai, tiute mamta whai oi. O le minista o tupe. Whape nā foi, lau whaia ea. O tōwhia ai lau whatau wa. E awea masui pāle mia. Manatu e le whaingo fia le fō launga talu ona o savali mai. I tiute mamta whai oi whapolkiki. Ai o te whapolkiki. Ai o te sa moa i lau tapua inga, whaaftai, manu te leina le afiafi. Soifua, ma ia manuia. O te manatu lea wa e mai o mamori mai lei a lau tua le tari pai pai. Ua mai a foi o na sui le ula a o se titi o e fatu. Whamalole lo tutele, whamalole le whalongolongo ti ngā i lau a fionga le tamaitai minsta. Lawa fionga i le sui pāle mia. O ni au po le atunu, e tātangata lava le ationgi, ia ai pati ta oto lava le whepo. Ia whamanu atu le nufoa, malo ta wivi lawa fionga te maitai minsta, lawa fionga le sui pāle mia. Whamalo foi po le sili, le ofisa sili o le tanga luenga o tupe ar tātou malo, ia ma le lau tele o utou o lo ngā lulue le ofisa o tupe le tanga luenga o tupe. Ma lo whaftai lo tau tua tunu, le whalongolongo ti ngai le au ma le po, ma lo whaftai whamanuia le atua ia te utou mo lo tau wala wina. Ia o tātou o mai si ui o tali al ka peneta le nei vaenga o le afiafi, ia e pe o na whailo atu, ia o sauni ma ele fionga i le li pāle mia, te itai o le malo, ia a o le fionga fo i le li pāle mia, o lo tau aveina tiute, o le sa tu lai mai le mtanga luenga, o ati na ese al malo ia e whapena fo le tele o matanga luenga ngā luenga te tele. O le melea ia tula mai ala ufionga le taitai o le malo a wani si finangalo na langa au whanga soro le tātou tara tupi. Ma le whalora. O le atu le nganga haftai tele i la ufionga i le whafonga fitalai mula ua wanoa. E manatu o lea ua lilinga o le whangatia ua pau le tuau mafua malu. A ua lea ua ngase ata o malama. O whaifo fo i whana malama. O le tāmilo sanga le la ina ua ngase. E nei aso i o tātou whaiva lo filima. A lo tu mau pea, le alofa, ma le anga le lei. O le tātou tapa au sili le langi.
Aua ia ne ia te i mātou le li ie. Aua ia ne ia te i mātou. Ai tu ina tu le vi inga i lo suafa. O no lo alofa ma lo fa maoni. Se ale meu fai mai einu ese oi fea lo lato watua. Au lo mātou watua ua i le langi la vaia. Wa ia fai me wa iai lona fina ngalo. Lau fionga le fong stelai wo manatu e a mata ina se fola sanga i le tarifa iu ale tato malo. O lea ua mativa le fau o papau de laulau fa sa vali o nalu. Ai tau te pea le tua. E ona le mana malo na malosi o malava. O lona alofa tunoa. Ua tātou tau nuu mai ai i le nei i tupo manuia. O lea ua maea o na fofola le fala. Ma ua fola loa. Le fala o le malo sa moa. O le fala na fau ao, fau po. Sa velo iai tia o le tautianga. Ma ave iai le velo ngā aso, ma le fatu ngā maa. Tō wha ma le uta, le moe, le whau tautanga o, ma le whau tautanga le loto a Samoa. Ina ia au mai maa. Te i tau whatu le whanga. Ma toi le lafo le upenga a Samoa le moana e au ni ia. A wale ta maua ingo Samoa nei mātai au. Manatu leo le au leto e whalo ina le awhololoa peto e toso le manoa o lea wa umana sau noa le kāpeneta mamaru. Kāpeneta whiriwhiria na whiri tupetoa i ai Samoa. Tō whia le mātou whatau wā. A wā taimi māso matai au whapenei. Natu fo i lau whionga le whongftalai. O le wa umana whaala lanu pa ia o Samoa. Mai le ulua i aso na tala noa ai le tala le tupele nei e tau mai le fiapire nei. O umana whailo. O umana whafola. O umana whalangi. O umana whafofonga Samoa. E ala ilo na tamau ainga. O umana foi na whalupe pa ia o Samoa e mamalu o Sam whai ngai le vea. A wapa ia tau le tua i whawhengenga tau langi ma taitai o e kālesia. Whata whai tau langa e fia. A wale tua manuna fina ngalo i a Samoa. Tulau. O le whaua maea na whalangi pa ia o le malo. Wale fia o le fionga lea ma malu o le malo ma tofinga. Tu i le whono sui tofia. Le whaama sinonga. E nane la fionga le whongftalai ma le pāle mene i o na vaenga esese. A lulungo mtanga luenga. E nane i lato uma na lufi mele lei. Le whasoa au. Ma le whasoa manino le ua tātou tala no ina le tai au maleaso. Ma ea foi o na whalupe pa ia o Samoa. Pa ia tu mau. Samoa i saem, Samoa i sifo. Sama whai ngai lea bea. A wā la tātou tū maleanga masani. O lea. O le whealo aloai. Whaata mali. Whaalo alo atu, whaalo alo mai. O lea ua umana tātia ilo ngā tonu o le mautare nei. Upu matala e whala lanu wai Sama whai ngā o Samoa. Ona umanatu leo le au leto e asa ina le o ngā Sami wa umanasa. Ta oto a o se ala lava ua. Ai wau tu lai e tauia ina o pale. Ma ua watu le upu whai ue pale la e iai le tofa ma le whau tautanga leo o tātia i mota. Saunoanga al kāpeneta mamalu. Tō whinga umai matanga luenga mwhala putonga le malo e tali atu. Iau tau tulenga ma saunoanga ma malelenga upu matala whaali. A walo tau sao taua. I le lufi ino le tamawa ingo Samoa. Mua na mamori lo wanganga whawhtai. Samoa malau tapu ai mai. O ai le tamawa inga le lufi le fiafiri nei. E leo se mtamawa inga o le malo. O lo tamawa inga Samoa. O lo wafu malingi ma lo wafu toto.
O lau tau tua malo, ma lau tau tua e kalesia, ma lau tau tua tunu. Le ua mātou mai se i tau whātū. Ma tau mati ma whātū langa, po whea ngai ai tau rumanga, o lau pule whasoa. Tofi ai o mātou tangata. Se i whaile whasoa, ina ia manuia Samoa. A o lau tau langa Samoa, sila le atua. O lo wafu malingi lea, tula iai le whainga malo e whasoa. Ina ia manuia Samoa mai le tangata whato a whanau mai. Ia o le tangata wasina alo na soifua. Whawhetai, whawhetai tele i outou whaiva na lau sasaa. Sapi ai le whale o puna oa ma tangata i loa ai i le lalolangi atoa. Talu o whaiva alo filima ma lau taulanga. Whawhetai. Mori le nganga whawhetai tele i le tatou whainga malo. Lau whainga luenga le malo. E te sui ai whainga malo a tu mau o tau. Whawae le nā. O le mati ina ma le whaasolonga mai lea nofo inga, ma lea nofo inga, ma lea nofo inga. O tau a tau fia le malo, e tau tua le atunu mai lea teimi i le teimi. I o tau mana tua, e au le tau ola, au fo i le whangota. Ai a mātou nei, o tau fo i tai au. Sila le tua i lau tau ngā luenga na whai. Sila fo i le tua wa le tangata e lulu na le whamaon. Sele la vai ai. Mori atu le nganga whaatai tele. Au lulunga umam ta ngā luenga, le au whai ngā luenga atoa le tatou malo, mai o na ao se io nei. Tatou talo le tupe le wa fola i a Samoa. O le tangata malana. O le tangata malana whasoa. O le tangata malana a puti. O le tangata ma le whasoa ma le alofa. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. Mori le nganga whawhetai. Lawa whionga le whonga whetalai. E tate tū lava a tepa le ata. Ai sea. E mana tua pea le tātou savalinga. Ina nei onos fulfātau sanga. Le mawhaina ngalo, ai sea, o le malo, na whauao, whaupoe o tātou matua. Upu whaia malo, le fo e, sa afi ni sio sui le maota. E mana tua pea le ngafa lea, o la le ngafa. Langa sa iai matua, o mai tātou tenki. La le mena la tau whai. Na ta pena le ano fale le nei. Na la tau ta pena le tae ao ma le fiafi le nei. Ina ia tau nuu au ngā tupulanga le nei teimi. I le fiafi whapene. La le mea le utato mai tau ina. Na le vi inga le atua. Na le vi inga ma le whawhetai le atua i le lato tau langa na ta pena mo tatou. Ia wane ngalo. E le lino fo i le sila whanga le atua, i le tātou sabalinga. Amu ia le tātou vaitau. Ma le tātou maitau. Awa o le ngā luenga e tala mea whaasolo, e tuu whaasolo foi. Mai le taimi le tangata malona walawina. Au lau maitau. O se whamanuianga mō tātou ma le tātou no foinga. Se fulu ma le valu le nei. O lo tātou miritino, mō tātou whaitonu whatasi manisi o toi utai o le tātou mota. Te lei loa pena tupu mō mua le nei mea. Saufa whai mai o le sunga i atu le epa. Ma le fionga le sa whapito i awhia me o e sa taita ia le tunu. Ma lau sa whai atu le taimile nei e tau ave le tunu. Ke le lo pena tupu o na whea. Ai sea, whai langi le wholaunga e sa tai le ala.
na tai le ala mo le tunu i le whaingo fia le tātou malanga e usau no sui e au matupe e au male te mau a inga o le wa tātou whapea wa tātou pa i le miliona pa i le piriona e leo fia le mū le tunu pale mene whafonga Samoa le nei tūla le fiafi o le mau whaavai o le tātou savalinga mōle lumanai ngā iai le whiau nā mai le tātou tuatōtasi tātou tā i luma o le manulau tia o le tātou tuatōtasi Samoa wa tasi mō se amatanga fau mōri le nganga whaftai tele tu le inga masau noanga lewa upe le mota e le vale tu lima ma tango lima fatama aisa le ngo le feta lenga ma le malelenga o le moto le tunu e fa mau e o le fa babau ti mainga fa tuanga o te o au na mea e mati ai lo mato fata o va le filifilingo mato e tau ave le tunu a fa mamoenga malava sina i tātou wha ese inga mare ese o tali tonunga tasia le aunga ia manuia Samoa nei mātai au. Ai mamoli atu le nganga whaftai tele. Tu le inga masau noanga ma me uma o whaifo i aile nā loa i ona tu mawha whiri malae whaftai tele le tau whautua mai le tātou malo. Aso tolu o Setema ina wa tātou whaau whatasi ele ma whaina ngalo. Ai sea o le whiriwhilinga le atunu, ma le whiriwhilinga Samoa. Tātou teo mai whaile ngā luenga, o le whatua aiva masina. Te iai al pāle mene ma le whaafonga mai a Samoa, a whai o le asau tō mai tau. E aso watu vai malu i puenga. Mātou wha malulu atu, ma wha mali atu i se mea ua o iai le tau ma whai le malo. Ai nane le au whai ngā luenga le malo. I le polo wha soa i le lufi ina o le tamau a ingo le atunu. A o mea ua whoa i le atua mo tātou. Nā le vi inga lava e fo i le atua wa e leo i, e leo tātou, e leo le fita. E leo le malosi. A le mana o le atua wa tau nu wai mea uma. Mori fo i le nganga whaftai tele le tapu inga mau o tātou a inga mai whafo. Sa mo uma o lo whafonga mai le lalo langi ato a talo whae. Alo whae, i lo tau sa ili malo na tātou nofo valavalai. A tau a ngā i atunu i whafo. E sa ili mai manu mo Samoa, la le taimini nei. Pi ia le tua. Le mawhaina ngalo lau tau mātongi. Lau tau vaai ma lau tau tua mai le atunu mata pala. E vi ia le tua e lau tau soifua au auna. O le mau whaavae ina ua whaatau tō le malo fau. O le talito nunga le malo. Samoa e le mawhai e le malo na toe ati na e le malo na o ia. Mana o mia le lango whaatasi o le atunu. Pule mamalu ali in fai pule mainga ma tangata anu uma le atunu Samoa nei ma atunu mamao. Mana o mia le malo le lango le kalesia i so se fata fai taulanga. So se tō vine, ma so se me tau o le suafo le tua. Tu whaatasi loa ma le lango atu o le whainga mano whirwhilia. Na mautino a lo lea, e ae ma le manuia le tātou whatau tenga. Uma fōi no te talo atu. Pa ia sui ma malu uma ua ma vai atu vasa o whewhuri tua inga. O ma vai atu vasa o whinaunga ma whemate inga, o le tai au fōu nei. O lava ia lea. Sui ma maluma, o le pale mene ua te talo atu. O i nei le mauta, whai ai a tātou upu. O lava le taimi o le tātou whemate ai lunga o penga ta whai langi ma mea umanei le eise me mawai. Na o le tupu o le wha vesi o tātou tangata i le mautonu po whea atu tū wai.
A o lau te talo, tau le mau, lau fionga, le te tai o le tua ngai. Ma le nai tu o le malu. I fo mai le mota. I fo mai le malae na ta pena e tato matua. E sa ili ai malo mo le lumana. O le fesili, o la tato tali asa moa. Mo le si se lau tau sang. Tali leo le fe toto ai. O le tali leo le fe ai nai. O le tali leo le fa fe le angai. O le tali leo le fe alofani. O le tatalo tangi le pu mate. Ia le pale mene. Fo ia sina I futu. No maia e nai tu o le mota. Tato walo lofa I le tunu. E o mai le so e le o to ale tai ma le manino le mate o le vai. Ai sea. Nango leve vesi tatou. Upu matala. Fela wa. Ma le tele ai o le mautonu o Samoa. O lau tau le mau le nai salani ai. To fa le utatie malai. O wa upu o le palemene. A tatou nofo fe alfani. Nofo fe alfani foi lau fe ngalwenga le malo. Le mautonu foi la tau. Aisa. O ese leo. A Samoa, tasi alo na palemene, tasi alo na leo, tasi le malo firfiria a maloma. Ele to iai nisi leo fa beta. O mana tofi le tato malo leo a melfa to tuanga Samoa. Ma tau tio me tau abele tunu. Ai ma tau te talia. Ma le nganga fa lalo. La au tau tua lalo. Ma la au tau fautua ma me uma. Ina ia manuia si o tato tunu. To finga na imtanga luenga lo tau mo fai tau abele taimini nei. Le mfaina ngalo le fionga sui palbia ya to lupe on semo. Stangata foi sa tulo na toto. E tau abele fai nga malo ina ye tini tau le tini. Alo fai. Sa tia lo na va ono tulanga tau famsinonga. Uso ye e talitonu lo valawina. Tau tai le tua I me lo whengai moe. Alo matou tu I pea al muri papanga maula le ulai na yamanuia o whaiva. Ale lava e tau mo whail tatou whainga malo. O ai manua e o ama ama matoso. Ina yamanuia le tatou tau mo whainga. Tatou tau nu mai ni tanga luenga le vai fafo. E ia le palemene. Nana na ufa matali lava. Ia. Fa marulua tu lau fionga teitai e malo le fo le fai sinau marulonga teisi o lo tulai mai le teitai o le tuangai. Le te tulai tu mana ia te le sanuanga. Le fionga palmi pe ko ku ye se silwa kula. Ia, marielo o le palmi nei. Ia, fa wau sau noanga lau fionga le teitai o malo. A fai o longo malia I lau fa fonga. Lau a fionga te tai le tu ngai ia vi ia lele. Ai ono sai mai pe le sili mai tu la. Ta upu lea tatou palemene le o ma te mini nei. Tu lau lava le tau nuu ta upu nei le famsinonga. Ta upu le tupu mai Vietnam. E le la I titi mta upu nei le fonga le tunu. Ai sea o mea na fua atu I nei. Fa o el maliu ma le oti. Fa fua atu o Samoa. A o le me sili o na fa nonoa. O le fai e isi Samoa I leisi Samoa. I le whengu fie. Ta tau whail tato vai fafo e fai fiso o ngaina. A vau ma lo le vau ma Australia ma Vietnam. I le mwhai. A vai voltu langa le wafa vau malo ma New Zealand le mawhai. Ai sea. Pulenga malo nei e faisi malo losi o la tau pulenga malo e le aisa tato political affiliation. A pulenga malo foi nei. Punga malo tu lo lava fa komenisi e o tu la fonu tu ayo le nifo. Ma le mata. Ma lo tatalo I le tua le teimi nei pe tua manian me le ntupu.
Po le a se vainga Samoa e whatau nu tu la fono ai tu malo nei manu nei. E tātou tangata. O te talo i le tua so ni mai wa sao so ta inga. A leo le mtanga luenga o leo Samoa ma mtanga luenga leo Vietnam. Talo si ia. Talo si ia sao se fiutana inga. Ia mau atu se fisosani. Mo alo le tunu. Ai se a fai e ua sala ia wala alo whanau. Wa tele upu matala le mtanga luenga. Tele foi le tau mo fai na ia tau mo whaatulanga le me te tau na toe foi ai le whaatuatuanga sa moa le mtanga luenga. Ai se a o ia nisi sapu lea mani whale tonu. O isi sapu lea mani leanga. Ai ua le save ua ele maa ave le fua i nisi o lono nofo pea ma tau tua mtanga luenga. Ma tupulanga fai mai o le mtanga luenga o leo. A fai sa sipa le la manga ia toe whaatontonu wala. A fai e salauta ia tonu petai. Al ngā luenga le whe ngai ma mtanga luenga e le fai ngofie. E le fai ngofie e ono ufai atu. O le taimi o te saini ina ai le warrant e wha au penga ina le saini ma le matua wha e tete. Ai sea, o le ala le oti ma le ola. O le taua le wha sangane i ai tātou o fuala au wha saina. E le lai titi. O le mau le nā mai leo. Hono se furulua o so whainga i le iwa masina le naumanei. Hono se furulua. Tangata ntawhia mai se lau valus futasi. Se lau valus futasi. Se lau fast furuli, ai fast futasi te maita. E le o se whainu mela lai titi le a fianga o le tātou watunu i fuala au whasaina. O mana tātou tara noa le neiva ia so atoa i le onga ma le a fianga ua loloto tau i whanau. O la le tātou mea tau na whai. I o le tātou pale mene a fua atu i nei manuia. Lima su tasi tu malo le tātou te nei. Lima su tasi leo i tu malo le tātou te nei. Ele o ngā luenga leo a te tau na tātou apa whatasi le umaya. Tala no ai le fai pule malona i tu malo sei fe soso ani ane, fe soso ani ifo le tōtu ngā o tātou wafia ai. Awaia, e le mawhai e mtanga luenga leo. Ona ia tau ave le pui puinga o Samoa na o lato. O lo ia ao le pule mamalu ali in fai pule ma Samoa. Le la vea i e pui ai tātou mai mene. A tu langa o sori ngā tu la fono, o lo tau mawhai le tātou mtanga luenga i pui. Ai mai se tu langa le aisa, ma isi uma, tu langa fuala au whasaina, o lewa tau fia mai te tonu le mtanga luenga. O walo nā tina ina, malona fatu ina. Tanga luenga komisio ngā luenga le malo, o lewa o tau sirsila ngā luenga o lo fatino. Tonga fono. Ia, o lo tula i mai le whaulavea whara te tolu. Lo whio te tai o malo, se tu atu. Ana leo mātau se ese le whionga i palmia manutanga luenga o leo. Le whautuanga lea sa watu. I le puaina o atau i la tau ia i whaia ia. So tu la fono lea o le aisa ma drugs, ma mawha ia heavy drugs. Tātou te mana o mai whai mea ia. Ai o le pōlenga le iai. I le whamasinonga. I tangata ia ua watu leo whalongo ua toi awe tuatangi. Lea sa au whalongo nei pia whai mo itala ia na mai nei le whamasinonga. O la ngona le fia o le whamasino i leo. O i leo, lo ia, lo i sili. I leo fisa o lo i sili. I le toi awe tua o se tangi whaasanga i tangata. O se tamaita i sa pui o nata. Ia lele o whamaunia. Mele le sa whautua toi an nafi. E tūlanga ia ina e toi ngai maale ale vaanga ia. E tanga i ela u fionga male. Ai a maua loa. Ia. A le si mea ia wai le tasi son ngā tū la fongo. Mamafa.
I toi tanga ina il tulanga lea, malwhaalala. Whaftai, ia, tu atu lai avanoa lau whionga te itai en malo, whao sauna. O le tuina o ata i lunga al Facebook. Na umana wha i sa i ringa an tanga luenga tulanga wha tu la fono. Mai le iso na wha tinoa tulanga lea. Heo vo i atea. Na maulia loa ue leo leo. Tu lolo wata i lunga. Ana sa vai le tunu. I le wha pela o ai toso o ai afisi o ai sapai. Mai o te awai ma. I le tuunga i lunga wata ia. Pau leo le awala vabe. O le ngā solo mai nei tu malo e tau mai leo leo. Mela iei tangata maisi mea. Ma o i fo e pale pale ai le tu lai o i tu malo. E fai unga o tangata nei e tau balea ai o lato i tu malo. A fai la so soani le maua ni tanga luenga leo leo. E lan me la tu uai. E malie. Tu mai pēra ngā luenga i lima o leo leo. E le se mea fau le mea lei tu langa o mena e mai e le wha maonia. Fo isi mea isi taimi. Ai, o le au wala e whaatino ai, e te tau lava o na whai. Tanga luenga, o ko komisio ngā luenga al tātou malo, e on sirifia leu si tia tu langa tupe, whanganga mo skorsipi. Ma o onga mo tu langa e whaatuputele nai le ata mai, tonu al tātou o tunu. Ai whaaftail whaasoa am tanga luenga tupe, whai ai no whaalau tele ina tu langa, o le ao ina o alo ma whanau. O isi uma sponsors e o nai tofu a al tamititi ma lana sponsor e maua. A to ai ma le lango ma el tato polo keti miliona. Whalau tele ina i tu lango of sosani. Ai wha malole. Ma luenga lo tau mwhaile tato komisio ngā luenga. Tele foi whawhita auri lai whenga i malatou. Ai sea, leo ua toe tā pena le tu la fono o tangata whai ngā luenga al malo. Tele futia wa sola maso walu. E fe alo ale melea. Ali matango ese pele fa maoni no le feta la umma. Au tupe mamela ta alo. E tupe le tunu. Ese ma le tangata e afia i. Company tu mo tipe lima se lauta la. Ave falu leo. Ave falu pui pui. Au tato. Faisi vai o le tato au lape. O ina le tupe ai le mama o isi tupe al tato malo. Pe a fai e le faia isi fufuanga malo losi. Tato ofisa le sutus le loia sili. Ya ele to fai atu le. Tulanga o leuta un fai ne ia il tato malo. Ina ia toe fa malo sia. Le tato ofisa o le loia sili mo le malo. Le wala ina toe au mamai e tātou loia ia sa ta ape i tua mtanga luenga mwhala poptonga. A se i toe o mai te tonu o le fatu leo le whainga malo. O le tātou a toni channel. Peitai, ia o taito tasi le manu malele, tu low lava. So ele tamau a ingo le tangata ia. A toe tapa atu le malo i fautuanga ma le pui puingo le tātou malo. E leo ngā fatau li maina, lea waiai. Fufuanga leo ta pena le tato official lo yesili. Ino ia fa malo sia le tu lango le puipuinga le malo le tu rafono. Tato komsino surfa inga se temio mua le ato lau inai le fai ungo leo firfilia. E avea ma komsino surfa inga fau le tato malo. Tasi foi le nei fa la popotonga taua le tato watunu. O li tu tino fa pa le mene, e o ngatusa ma lau fionga le fonga fitalai. Ina ia tau ave tiute, suru fai fo iei le atunu e ala ia ia tatau. Tato Export Authority, ia ua umana utari atu le tele o tau fasili. Tasi le fa moe moe le Tato Export Authority, ia tele le pasene. O tato uloa awi natu i fafo. Mo le fa tupu tele ino le Tato Export Commodities. Tulanga le tato nanga le fesa, mori fo ile nganga whaftai le tau mwhainga le tau te sila sila. Whātu putele ina pēr le ati nae o le tato fui mū, ma le tau i atu i whare lave whafose. Whaftai le tanga luenga, whaftai le tūtino uma, whaftai le board. Ai mai se ai le whaftai le tato development partners, o lo lato sapalaia me uma.
a wā tūlanga o le whale leia le awaunanga, le iwa tasi, pe atu tupu whale ve lave le malofia le tātou atunu. Tātou official fono la ofionga le whangaftalai, ia malo leuta, whaftai le tua, o tini tau wao le ngā luenga na whawao whaupo. A toa iai le ngā luenga sa mawhau, ono le maota mo le official fono. Na ofionga le whailautosi, ma le sui whailautosi, ma le ofisa a toa, o le ua tātou tau nuu le tini a walfa moe moe. O le wha le leia a toa o le maota fono I tia whau, o le maota tua iai, ma le maota le au whai ngā luenga. Ia, ma le maota o tofi lau eti a le sana e tua I el pāre meni o le atunu. Nā le nganga lava o le whafta I atu. Mā lole on sai. Tau mwhai mairi tātou mā loe ala, fufuanga uma ma mea o lo tapena. Tātou le tiofa sa le lau, tātou tue pi, ma mea uma, TV le mā lo, mori atu le nganga whafta I tele I o tau whaiba lo filima, le tātou press secretarial, ma o tau uma lava, o lo ngā lulue le tui na atu. Tātou por kalame, whafo atu o le malo. Le ua umana whailau tala le pāle mene, pesta, e le toi iai ni tātou press conference. Mo lava le taimi nei wha mai malama I mea le tunu. Tele o le tātou whai atu, tele whai le whai mai, ma le mautonu wai sa moa. A whai lava wha silanga le malo le a iai le awala I whai ai. A tātou woi le awala I file mua I le tunu. Ma whai le tala sao, ina ia manino malama, ma toa I le tai. Ono se mai le ai tūlanga o lo tau waweina o le mtanga ngā luenga te tele al tātou malo. Usai ma le a se tua ngalu o le fionga I ato lupe o lea wa ngina I malae tālu sanga uma. Lea wa mai pepa uma o e na sau noa e ala I awala te tele, awala lau papa, awala sima. Me uma wo tau sa no iai o le wo uma na fatu langa uma e ulo mtanga luenga ati na tele ma la tele al tatu malo. Au la valeo la wangani I auto on sa. E le ai seisi e le ofama wina le wailo lima uma le pepa le sa tal sanga tuai. Ina ia faatino me uma e ala I lo tau talo mai. Ma lo tau faololo ma au mai. Apena foi tu langa tau sua vai. Ai tau te silfia, le whatoa whiriwhiri le whionga ia na mula ulu. I rasa a wāle tau tua ino le fo imtanga luenga le tātou malo. E lelei titi fo. Tele ngā luenga o lo tau whai whātino. Ina i tari atu mana onga ese I tu malo teitasi. E tari tonu lava le whamoe moe. O le tātou le lango whātasi e tau nuu wai tau nuu ngare lei. Tau tua ino le tātou watunu. Whapena fo I le. LT8. Ai tau te sila I awala pe onu tau sa noa nisi. O awala, o a seta al tātou malo. Nai te tau o na pui pēr ma wa aia pēr I tūlanga lau tele. Na ia tū mau le lei, saunga le mū, ma ia umina o ngā mo le whewhi o ai o le tātou watunu. O ngā luenga na le whātātia le temini nei. O rei fwoi whāwhtai, tātou port, ma lātou umo ngā rulue, ia ono utou whaiva alo filima. Tātou tau no mai le tātou EPC. Ia eleto I whai atu fwoi. Leo tātou tau no mai le temini nei wa leto e disrupt tele le. Eleto e disrupt tele tātou power. Ono le ngā luenga na fuafua e mai isi afi se tau stand by mo tātou le temini nei. E tau tonga fiti e tātou wafiti tele fianga. Eleto e fia fwoi tua. I mai ale lei na fatulanga ia ona tetara noa lea po lea fianga ia oni te tupu. Mai si o tātou watanu. O tele nisi o company te tele mai fafo, wa o mai so sani il fausinga o tātou solar system. I reise tupe al tātou malo e adwai. A lo nau mai I fai paanga ma tātou fala puputonga. Malo si anga fa eretisi. Ina ia mautu ia aua nei to ia se fale tonu le tātou power supply. Pulenga mle va lele na e tau te silfia fo. Fionga le fong petalai. Ia o le mau atu o leo lo tulai mai whaulavea whale alupo. Ia sauno I tu so le tulai mai. Taila mo le ava noa.
Au fianga le I palmia. Pa longo I longo a le. Pa longo nei tu malo. Ono o ta tie malai lau saunoanga. E ala mato a wala. Ala langa fia nei tu malo. Aftai. Paul melo fa mai wa. Look forward mai a matalien ngal wenga. Awo tu lai. Ono ta uole. O swavai. Paula se mea. O lo o yai lava vaenga nei tu malo. Le yo oi lava le swavai. O lo mafu ang o whaingo fie al mea te lo em whain whai ai. Ona va pe la tova mai o le ofisa le swavai. Ai va pe mai la to mana o mia tu lo ale malo mota mal fa fonga mai la tunu. Ma mia no ni pai pa vo ni lay down. Pa so ato na o le ia le vai. O fa le lave. O la to finangalo. E o a inga ia fa tau pai pa ia. Ia sa pa pe lava pulas finangalo ole ofisa swavai. Ai pe a fa tupe pe la to ia paipa nei ia oi ainga. Mantua a umalona ia paipa na ta te tia. Mo wale la ko clients nei forever. E te tongia fo e la e ainga au sangi uma nei. Pengtala van la to ngā fatia. Paipa o umine ta i mai oil main grid e o mai ai tua. Fa pe na fo ile o nue te le e ainga maua i tua. Fa pe na fo le power. O le power la le aftai se pe ia mori fa la lupo. Ai o le tele ia mai taulia. O le tele o pomo li fo ine e au ia moli tau i awala tele. Le awala tele na tas. Awa pe uma tu lo la. O tango fai tau le siaso pe amale tols full monte po ia pomo li le moli. Ai ngal tolu ala e ola e o mal taimi nei. Tasi tai, tasi o ngā tonu, tasi uta. Tu atu ai male fa lalo lava le ofisa ele tele se me fai ele power am fai no o ti fa ola o molina ia le ma watu sui malu ia wa fino ngalo sa ngalo fino pa ti tiro tu le lisi la tonu sa no ai me tau vai lo tu malo te sa no ai ale la tali tu pe no fa lo lat pe fo lo le sa no mai lo wala ale la fai o te fautuaina la ofionga te mai tei fai pule. Tu si le leila tu sta sanga o la ia il tato pule sili le IPC sa vai. Alo li poti ia ia moli. Tu si fa leo every post e ia le number. Pa fengo fia ele no mela nai lo umale pau male morina pe. La tu ala lo na e te le tau mai nei e te rifo sa o le IPC sa vai. Li poti iai fai loa, la fai whaafonga mai. O tātou Airport Authority. A siasir ka peneta i le lua vai aso taluai. Ono le mauwha vai, i mela vai ia sa tātou fitu na iai. O le le whaonga ino o tātou malaiwa, le leisa vai. Nei loa ina le se singal ka peneta e te taunto ta pena malaiwa lele nei e le na o moli le na mafua na faile upu lea ia mo moli sole le po le alme tupu se fa blave fa fose ala me faina lo tu vale le se au mai tawinai o le umi na tu o tato malaiwa lele o le anga o mai malta o mana avele tu alalo il pulenga ta pena moli ta pena le lei me to fa le lei uma atato malaiwa lele mo sala fai in nei time mota masau fangari o se tasi le nao mata upu o le wangina iai le au nanga fau mo le tapena ino le tato malaiwa lele mo samonei o nisi faisa tauta ua maitu langa o mena tutupu le tato terminal ma isi mea leo tutupu le taimi nei pa ia mal mamalu o le tato palimene tato mali li ia e whanga solo le atina e ngai luma o le alementa un fai mai le si whainga malo le wo atu wa iai a o le lei wha le lei atiri a ea o wha le tonu ona whetu na i le me tala whengai ia whai titia le me le atu ngalu mai isu i mamalu a e peo no whai atu e le te fia tai tua
Lango ina tonu le mafuai na tele nisi o fe se ingo manatu malangon ale o man fatatia. Au lapele malo a faisa yaini le me le fa maun. Le utalia tatia le forensic audit le fai. Au lau vai malau tiro ta mo fainga tasia le manu lauti. Ia o mai tangata mai fafo po ai lava po tulisi po malo o mai la le mea. La sau tau si sira ni si fo taimi ia tau fetoi le tau mo fainga le il tise fa malos. La fo tau mo fai si tu uma fa le ia uma mea mo tau nu tape nanga o tatou company valele e le faingo fi. E le fai fo ni vai e fai ai tupe me uma. Na wa uma na fai atu le tatou Land Transport Authority ia ele to fai atu ele atu langa le fitu na inga. O lo ia fa mo to liu fainga fa vai o le tatou bloketi miliona. Ono le mau fa vai o ngā luenga o ala ngā lue mala te tele matali ngā o mea na le malo e taun fatino. A le wanga i nei le susulu wa i o nuu mafi o ngai tau fai ono le tuai o le faso le vatu. A lo tau fai e toi liu whainga wha vai na i a tātia le angatonu. O a me fai le malo, o a me fai le tātou poroketi miliona maluna tina ina. Tulanga le tātou Samoa Shipping Services, company va Samoa. Ma le tātou company va le a vei tātou tangata i fafo sa. O a mai le tua lalo a pulenga uma nei e lua. E tauna tilo le tūlanga nei o le faa tamau a ingaina, ma le faa le leo au unanga o me tau saila i le tunu. O le tātou Samoa Shipping Services, la tau nei o lo faa konkala teina uma alo ma faa na o le tunu le ave faa whenga luenga i tunu ma mau. Fai le lei konkala te va ai me whenga luenga i le lei le tupe ma le lei me uma. Peitai o le nai saila ia whaina ruenga i lalo le Samoa Shipping Corporation. E leo lea le tūlanga. Sau vole solo tele ia te au lua masina te luai, talo sanga mai i o nai o lato te tongi. Au vaa ia wheo i le vao al pia masala whai. E le whaingo whia ngā ruenga nai whai. E usua i le tai au uma wapo a iaini mai an langa wha popo wha pena fo. Au fua le fituna inga le fai le teimine nei. Ina ia tu whaatasi mea uma tau saila e anga ia i fōi tātou marine lea ina tai. Whelava ni me tau saila. Ave ina e whaakon ka late u mai tangata. Ina ia le leile au au nanga e le ngata e tangata e ave ina i whafo. Kai whapena fo i tauru manga o e o lo whawhenga luenga ina i sio tātou watano. O mori atu le nganga whaftai tele i si uma mtanga luenga o lo utawa veina. Ina nei misi le vai a le mau ele lilo i le atua lautou au nanga. Kai usau tala whapea lau whionga i le whafonga whetalai. E peia o le tamua o le avatunga o le whaalolo maau. Ma le valvolusia a le whau le tātou mota le nei. Tātou nei. Tupulango la lava o Samoa, tai au. I manau mia lava, e tātou fausia o se wha vai mautu, e tau ave ai Samoa maruna whainga malo mo le numanai. Leo tātou vai, tātou tiritilo foi fufuanga ma lava sina o le me tātou te o iai. Pe au tātou tutu whatasi, e whau whatasi, pui whatasi. Ma leo whatasi le tunu. E ma eu le lofa o le tua. E o tātou taranoa fia paketi. Tasi tesi ma le toru 5 piriona tātou paketi. O la tātou GDP le teimine nei. Tolu tesi ma le 5 piriona. E il wha moe tau te o. I le 5 piriona le wha i unga tau sangani nei. Tātou Foreign Reserve I le tau whai atu, whai tau piriona. Tātou ai tālafu, le watu mai lalo ova ma le awha, 5%. Talu na tū lai whai ngā mālo tau ave. O la le fua wa ai o ia mea le pārmene. O le tātou ngā rulue whātasi. E manui ai whaiva o le tātou watanu. Peitai,
A tātou whematea i loa. Ma tātou whai le whaiva o mātua matenga. I le tini, le au, le tau nuu, tau nuu ngale lei. Sa ele upu no whai ale, siasol vai aso lente nei, wingal mene nei o le, liki i tua o whai ungal kapeneta. Ma ele lai titir mta upu nei, o fia whai whai ngā malo sa iai, o tū lai pel tū langale iai la tau ele wha maoni. E mama i tua whai ungal malo, ele ni meta puni punia, awa umana whata tia whai ngā whabae. O mea ina ia malu pui pui e whainga whai unga iei le taimi e wha soa ma whai loa ai peitai. Ua leo lea. Ma ele maa maar ka peneta alanga o se tangata na te wha alata le malo. Ele se mea le lei mo leo whainga luenga le malo. Tu lou lava i la tau o loo wha maoni. Le wha kāle na likir vai aso lente atu nei leo maua. Leo maua le mtanga luenga na sawa i whafo le wha kālea. Mai a vatu, le popo inga ma tua lalo nei le whainga luenga o malo. I auto o lo whangia. E malu i fafo, e malu i fale le tato malo i whai unga whai. Ai a whailo e leo lea, o te talitonu, e leo ngā lue whatasi i tu tino, e pui puia le mamalu o le tato malo. Tapo inga Samoa, malau tau ngā luenga o le ngai whatino. Uio lea, tu atu i a ao le whailau tusi al kapeneta. Ta pena le lei, i su enga le tau puri nei nei aua nei tō tupu mai. A lau maua le tanga luenga na watua i whafo pepa ia le malo. Nā whau ua masalo mia i la tōna na tuina atu, i whafo atu o le malo. Pepa nei. Ia la tu i limo le tu la fono. Ma le talitonunga e whai ma fo le mta upuri nei. Ina ia malu i fale, malu i whafo, whai unga uma le tato malo. Lau fionga le fonga whitalai. A vea nei a wanoa, mo mori ai le nganga whaftai tele, i le tātou whainga malo. Io lau fionga le sui pārmia, minister kapeneta, sui minister, ma le tātou wa inga ato al whatua tua i le tua sa mautasi. Tua tu lava i tu langa e ona o la o tau tau whinga, o tau tu ina mai ata o tau ave le tunu, e le whaingo fie. Ai whaftai tele, i lau tau whātua tuanga, na tofia iau, e tau ave le taita ingo le atunu. Tau te sila i le au malipo, Nala leo le whaololo mau. Ne whaingo whieng na tali ti ngā. O le ngata i a tau a wo si o tō lua ma si au whanau. Upu matala e ngata i upu. Nga le lofa o le tua lofa i mai pēa le nganga loto ma walalo. Ma le nganga o le loto whamangalo. Whaftailo i tō manatu mai. O uma foi na whatatia tātou walafua ma mea uma ma whaavae o le tātou vaenga whaawhai. Te le tū mau na whōlea. Uma na whatulanga i eili tai au ma le aso. Tau te whasolo uma mai ai lunga o le tātou stepu lea o uma na whatulanga. E le to iai ai se masalsalonga, e le to iai ai se whauwhaunga, e le to iai ni mea te. Na inu wale tangata ila na ngā luenga na tofi mo le tātou a ingo le whatu tua i le tua sa mautasi. Alo i auto whaiva manaia. Whai lau tau ngā luenga ma le maso salo. Au te le mana o toi ui se si o tau leo ngā sami no wasa mai ai. Te le mana o ai. Nanga sa ua mata atu na fōa le tuo a whamsanga. O whai una fōa le sa whai mai fi mei. Le wau sa whai e taitai le atunu. Ono lea. O le alofa ma le tau whinga le atu ai mai se lau tau wha alo tu ina mai. Moli atu le nganga whaftai tele. Ia mal malu al tātou vāng whai. O whionga taitai, me tua ngai, so i taitai ma le nai tū, usoa whai pule uma mtua whawhine whai pule, o le nā se tala ua uma na uwha tala ulatu. Lau o whionga le sao na whapito, sila fia le atua lo whalo alo mo e. Only God knows. Malie, ni men tātou whai u iei pa ingale na umanei. Oa ni se mani wha le tonu le tātou wā lafa i whonga wā tele.
Tangai mai ai o le tai tātou nuti mea ma nuti whātasi o wale manuia o sio tātou atunu. Tāpo inga sio tu malo, a inga sa tupua, ma inga sa mali toa, inga ma vaenga, le whale tōdu, whale limo sana ese lau tō whale tua pa o. O ta mawhale anganga uma, whawhetai le tāpo ai mai. O ai tātou, o manatu mai ai sa moa tātou te taita ia le tunu. Ia vi ia le atua I mea uma wana tā pena mō tātou. Whawhetai na I o wainga, paolo mangafa, o tō uma na lalango, whawhetai. Whawhetai atu fōi mo I lato uma o prayer warriors. Tina matama ma whawhenga inga tau langi uma. O lo tō ta talo le au malepo. Ina ia lo whangia le atua le tau mwhainga o lo whainei. Ia, siau tō rua pele, siau whanau, Mom, I love you with all my heart, as I always declare that in the face and the listening of Samoa. Aisa, e moni le alofa lau tautua malau va aimoa. Yo ile tele o whawhita auli e tate tau wamo whatasi, tate tōtu tuli whatasi, tate tuli vae whatasi le tua. So ani lo tavala wina wala tunu. Siau whanau pele ono sai. Time will come. That's what Papa said. Tasiva I valu. Walau maelo utamai atau. Tu umau mena fai November, lusu toru November. Sau nei fai leiso ofu e sau parmini. No sau alea, au sau nei. Ole aso tonu na fa ma vai ai to filau eti al sana. E tau ave tu ila epa le pale mio le malo te mina. E mele musu o si o te mai e tau, son, if I don't make it, you will make it. A fai e le tini lau tau sinionga al porkiki, e te tini, a fai o te le inu, e te inu. I ele tua. O anga luenga na fai e matua ma le tautua a wale atunu. O le mea foi le nao te manao e fai lo teimi. Whapale mia ma le taita ingo le malo. Ina ia mauti noa o leisi tangata o tau le tātou ainga Solomon Folea. O le au tū e tapo leni ina ia manuia. Le atunu umo leisi se lau tau sanga. Tau fionga le whongftalai, ifo fetu mai langi ma ia taoto fatuati. Tu pepe le tau manula ma ia tali mau fele ngafo I tia whau le malai o le whau tungatangi Samoa. Ia manuia e rufi ina whai o le tātou talo le tupe. Manuia lau a fionga le whongftalai, fionga le sui le whalau tusi le whono, ma le sui whalau tusi ma le ofisa. Manuia le tapu ai mai a Samoa, soifua mai manuia. Tau fionga le whongftalai, ia ua mai a le tali le malo. E la fo tuloi tulanga o fasolonga o tatou ngaluenga mo le lauliwina o lilolonga o ili o tatou lipoti o talo tupe. E manatu lau fionga le teitai o le malo o pare mia filifilia foi. Le ua e sirva tele mo o tauro na papa tuloto. Ua e whale le fulu foi o matau ngalu sa le mulianga e peo upu e whailona lona ava. Ua tofu I puna wa e foi anau wa saunoanga. Sami so wa alofa tutu no le tua I lau tō whaafutala. Ia tu mau per whaunga le tua I lau fionga ma lau kapeneta. O te manatu o lea wa soota iao Italian malo a maru tawe le nei pale meni a se tapua inga sa moa tapua I mai. Ia I leo le manatu. Le a whaisina tātou malo longa te isi a pes furu 5 minuti. Ona tātou fo I mai lea, wha mai ale vaenga muli o le tātou tala o le tupi. O te whasisi latu, whatatia ese ngā luenga le whono au whai tula whono, mo lana malo longa 5 minuti.
Natural Samoa water, the taste of nature. O te whasisira atu o toi amatele nei tau manga le whono au, whaitula whono. O lea ua mai au na sau no tari whaitau na malo in ta upu na la ngā suus whono. Sau noanga whala wai tele tūlanga tau tupe al malo. Mari ta mau a inga o Samoa, ma whainga whaavai tau tupe al malo. Ua wha malo sau noa, whaftaira o fionga le li palmia ma min stau kapeneta mo le wha manino ino ma ta upu e le ngata mo le sila fia e le palemene. Ai o le wha fonga tapu ai mai a Samoa. Wha malo whaftai. Ua mai ona wha tūle lafo mo le whaitaunga wha lua le tūla fono tau wha ofi le aso lua sifuru ma leo no me lua o lua ono. Ma ua wha pea ona wha lua ina. O leo la atu atu o iloa le fisili. Sili, po la whaitauina nei le tūla fono tau whaofi al whaitauina o tupe lua o lua ono, lua o lua fitu. Ilona whaitaunga whalua. O eo finangalo iai sao no male ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono whatangai nai le whaitauina o nisi o whainga o tupe ma le whapotunga tupe mtanga longa o tupe. Malona whaungai ni whapatoe ngā luenga whaatino, mga luenga whaatino lai te tuina atu mtanga luenga ma ofisa. Ngā luenga whaatino e tuina atu eisi vaenga, ma ngā luenga u whaia re masui le malo, mo tau sanga whale tupe whai wina le stolu sulu iuni lua filo sulu fitu. Tau sanga whale tupe lua filo sulu ono, lua filo sulu fitu. Ngā luenga e so ai. Ao le ialo atu le iloilonga uli ili, o le tūlafono tau whaofi, o te tāpala o fionga le teitai whono o komiti o tupe maua ma tupe tongi. Lau fionga le whonfitalai, o te whātūle lafo, ina ia whamaunia pe whautangia e le whono a wau le lipoti al komiti, o lo tuina atu wai le whautuanga. Ina ia whanga solo tu la whon tau whaofi o le whatauina o tupe luo ono lua fitu, e au noa mase teunga. Whalua e sui minsta o le ngaruenga tele le malos, o le minsta lango tupe whapea foi le minsta lango whatoanga ma whainga whaiva. Siri, para whamaunia le lafo e whinangaraisa o noma re ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Ua maea whamaunia ma whautangia le whono au le lipoti al komiti. O te fia whailo atu foi whaasaonga ua maea ona whaia i le tala whaatau au tu o tupe lua ono, lua lua fitu. I le lo minga Samoa i le itu lau e tolu, i tu lau e lua sfurutasi, i tu lau e tolu sfuruvalu, wha sfuruvalu, lima sfuruvalu, se lau maretasi, se lau fitu sfuruiva, lua se lau varu sfuruono, tolu se lau ono sfurufitu, tolu se lau valus furfa, ma le tolu se lau valus fururima. Ma le i le lo minga peritania i le itu lau wharoma, tasi, ma le se furu marfitu. O lo whai lo atu whasaonga i le itu lau e wha, ma le itu lau e lima, o le lo minga Samoa, ma le itu lau e onos fulu, ma le onos fulu ma le tasi, o le lo minga peritania, o le lipoti al komiti, tupe maua ma tupe tongi, i le tala whātau au tu o tupe, lua o lua ono, lua o lua fitu. O le nā foi o tuina atu i le pepa whaopopo ngā luenga, lua o lua ono, lua o lua fitu, nu mela lua,
ma ua mai atufa ina atu i lunga o au tau laulau. Tulafono tau whaawhi ar whātau ina tupe luo fitu, ilo ilonga au ili. O le asanga ia tulefono awao mo le ilo ilonga au ili tulafono tau whaawhi, o le whātau ina tupe luo fitu. I le whaanga solonga o le ilo ilonga au ili tulafono tau whaawhi, e mawhai ona sa unua whātepa suius fono im tā upo lo tu si al tala whātau au tua tupe maua ma tupe tongi al malo. O sa moa, mo le tausanga whale tupe whai uina le aso tōrus fulo iuni lua fitu. Whapea le lipoti al komiti o tupe maua ma tupe tongi i le tula fono tau whaofi al whātau ina o tupe lua fitu. Ma le pepa al palemene lua fitu. Nu mela lua. Tala whātau o tupe maua ma tupe tutongi al malo sa moa mo le tausanga whale tupe whai uina i le aso tōrus fulo iuni lua fitu. Pepa al palemene lua fitu. Nu mela whās fulu ma le lua. E tu sa ai ma tu la fono tu mau se lau tōrus fulu ma le whā. E a mata le iloilonga au li ili o tu la fono tau whaofi i ona whamtalanga. Ai o te whautu atu suus fono le a maua la toa wanoe fisiringi ai me taitasi. Ina ia whao ngā mai le i tū lau, le numelo le i tū lau, ma le output number. Whaingo fie e afu ai le fisiri. Whamtalanga mua. Vaenga tupe matala whātatau. Tanga luenga, tupe alu whātatawina, whātoanga. A whai tupe alu whātatawina, luas fulu miliona, fit se lau tous fulu mare fitu afe, se lau tous fulu tālā. Ia olo tūlai mai whau la vea, tūlai mai lau o whionga sute tai ori tu. Tai lau whionga, o le i tūlau lima. Ia o le bloketi leo le Samoa Mechanization Project. Ia po le bloketi mo whātoanga, whainga whaiva, ma o loa ngausi. E miliona tālā. O fisiri e o au fia i ma se tupe whaalea e tātou masini, fo re whaavela i fua whātoanga, pe o le ulu. E na ia tama ia e mo inseti, o e whaala fua o le fruit fly. Wa le pata watu o le angal masini lea. Ele am whailao na exporta tutato uru maisi fua whātoanga New Zealand, maisi atunu. Si le mar whaalalo, le o whionga de. Salo tai fono e tari fisila. Ia, se tu mai tai fono komiti. Lau whionga whongwhitalai o le miliona tālā le fufuina e whausia i se whalensini a wata tō masini tele na mai maro saina e leo la vea e le vaenga lea mai whaurau tela. Ia o lotu na mai whau la vea whalea tato. O te whiawsiri atu i lau put lea e provide third parties. Ono leo matauina. E lata al fitu lau ofel tupe leo whaiti tia. E watu i le shrocks. Au sili leo whionga. Pe ese anma fo anga o te lea e le tupe leo a vese mai mtanga luenga lea. Whaurau. Ia, tūna mai rau whionga te whono komiti. Lau whionga i le whongwhitalai. O le paketi lava le tāpena mai tatou whaisio sue. O la o lo ye foi polketi la lo shwas. O lo sosani whatau i masini fō. Mai malo Japani, mai whara te lava. Siri pula verfa siri. Ia tūna mai le suyo. Se i singana i lalo le loma sfutolu. Na lo iai runga le Ministry of Agriculture. O le tausanga e luafe, le tausanga lea na tenei. E tolu sululua miliona ma le lima sululuafe, tolu sululua miliona. I le tupele sa whaatatawina i le tausanga e luafulu lima lufuluano. A le la ua o mai le tausanga
le la fanga solo o le o mai I le lus fulu 5 miliona a se ia mai singa famalmanga ia tuatu lava no te teifono ma le malo le tati E fa mole lava lo fionga fonta. O le afu le page number fa mol. Faina o le sultolu le output o le sultolu le fapeltania na e mai I lunga Ministry of Agriculture o le tausanga lea lo fanga solo e torsu 2 miliona ia se le lile bai fafo mo atinai o le la le lufu rono lufu fitu tausanga fou lea e lufu 5 miliona mo tupu lea mai se maingale sinu fa malmanga ia tulai mai le tai ole malo por te phone committee ia e na so soli atu le ia so na lo fo te le se senga o paketi le tausanga le te nei mal paketi nei ona le vai luon tanga luenga o e se tanga luenga fatoanga e se tanga luenga fainga faiva a tu fatasi le mele o vai se na mo le fainu mena na tau la lata e tausanga le te nei talina le ese ya mea a fai wa wale mfai talimai paya I tonu lea e a foi manino ai e le mai a on faatu e tu paya mai fafo a fai le mai a on faatu e le tausanga tuai le o mai tausanga fou le lawa toi o mai e toi patit el palmele le nei e el vaenga le ia toi o le mafanga o langan ta upulea o le tau mai I le paua le il palmele le nei so se tupe au mai fafo po te tonu ai le umon faalu toi au mai tausanga so ai le lawa faali I so solia mai fafo wale uma le o toi au mai e toi paket ai fa pe tu peye toi e kako por ke ki ko ele o mai afsilia tu po feo ai ma la que I fea la le central bank ele ai sesio vai ai pesao al torno la lota ya tu ai bol mala au mai uma me passa tul pal me pe kasi serie au mai uma passa tul pal me ia le tu la mai le minsta tu pe mawa le ai o le sa o le sa no ngale li palmia a sila le ai vai le apunga ai le agriculture 25 a sila for the fisheries le ai valu miliona no winga a tu fata staula talata le mele sa no ai vai pitona estimate o le 2025 26 le se mea no winga la sa o le sa no ngal palmia le fam mamla ma tu vai ke la fam kalanga le tu sili o tu nai mena o fionga pan ia ino ne I fele tele le mamaingo matau wa le tari sa o tu lava o mele tau anga I tali le fionga te li tuanga o la fa I finga fa vai me le tau no I mele uma ale uma bloketi ave special account tu wai ma special account o la ina no treasury ele se mena te tau mai tu fata vale tonu paketi phone fa sa vidi mai la ia no fionga fa mana tu te lua ia no sei Siri por avere au fai o tupe alu fatauina luas fur miliona fitu se lau tau sumar fitu afe se lau onos fur tala fatau mtanga luenga fatoanga mvaenga famtalanga o e finga raisa o nomare ioi au ese le ai ua manu malole ioi pisinisi ala manuia maleipa au fai tupe alu fatauina luas fur male 2 miliona tau se lau fas fur martasi afe on se lau 5 fur tala o lo ia fa ila vea mai fale atotolu sa mai o le vanga tupe lea lima suru afe sa avele savai tourism authority lea wa vese tau sanga nei le ngata lea o le o fai tia tupe le avele sa mo chamber mai le fase lau mai le lima suru le fase lau lima suru se lau afele le tupe le fai tia ele so swani le chamber ia malesi va
O le tato tupele whaanganga mo Export of the Year Award. Lono wawesi, lono winga le ise me whape whai alini tau sanga. Pero le mafuanga le ua, o le tato exporters. Tūrei mera whunga te whono? Tau whiong whoftalai i lo tau e avesi tupe i le Sawe i Samu Tourism Association ona ua le tau e Westalaina. I tupe leo pa u lalo i le lima se lau nusfulu, wha se lau nusfulu afe. O ave le Chamber of Commerce. I o tuna inga lava leo le vao le MCO, malato party leo le Chamber of Commerce. Ia o fisili leo po lame u le tau whai ai le Export of the Year Award. Ia o le whapea o ave sea ona ua mai tauina, e le to e whatinuina le neipo kalame le teminei, mai whalau te lau. Siri po le avea le whai o tupe alu whatauina luas fulma le 2 miliona, tau se lau whaas fulma le tasi a whiona se lau 5 furtala. Ma tala whatau le mtanga luenga pisnisi ala manuia maleipa ma vaenga o le whamtalanga. O eo fina ngano eisa ono marioe, au ese lele ai ua manu malo le ioe. So ta inga mfamtalanga teknolosi, au fai tupe alu whatauina sfurmaritasi miliona, fa sfurmarifaafe, fa se la uono sfurmaritoru tala, o lo tula i mai whau la vea whale ato. Oia le sui tai le tuangai. Tai, se fai se malo lolo usoa fai pule. O le manga tupe i tu lau tos fumba le lua. Vanga tupe le ua whaganga mo le Universal Postal Union contribution. E sa nusu tasi afe e le tausanga nei, whatupe nei, a tausanga whatupe fōre la si irunga se lau 5 wha afe. O mea po ni aita la futu ua ia la tongi i teimi le polea, te sa. Tule mele te whono? Lo whionga le whontalai, o si le membership fee a le uni lea, mai whalau te lau. Siri po le avea ia, sau no mai whaletto. O le output 4, 2AP. O le ai atu te le lava le pa ua tupe, tuititi tol se lau afe tupe le wa ese maili, au nanga 2AP, le ngata whainga luenga. Ai operating expenses, ko kiki a afa, pe ese mafuanga o le vaenga. Tula mera whunga te whono, Tadian Malo. Lo whionga i le whontalai i le output forward vaenga o broadcasting service i lau whainga luenga. Ua toef tūnai tongi o lau whainga luenga ina ionga tasi ma le whatulanga ino tongi a le malo, le salary scale. Ua vese fui vaenga tupe mo long service benefits, le na tongi le tausanga whatupe le mai nei o le tūtaunga luenga whatino, ua toef tūnai i vaenga tupe mo lisio po fo le FM, mai le valsu whaafe i le luas fulua fetala o tuna i foi vaenga tupe mo malanga manga luenga whatino ma whalau te lau. Siri po le avea le awhai o tupe alu whatauina sfurmaritasi miliona whaas furmarifaafe, whaase lau ono sfurtoru tala, matala whatau mo le mtanga luenga whasotainga whamtalanga teknolosi, ma vaenga o le whamtalanga. O eo finangano e sao no mari ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. A onga manganu, au whai tupe alu whatauina, se lau tolu 5 miliona, wha se lau marifitu afe, tolu se lau male iwa ta la. Sili, po le avea le au whai tupe alu whatauina, se lau tolu 5 miliona, wha se lau marifitu afe, tolu se lau male iwa ta la. Ma tala whatau mo le mtanga luenga a onga manganu, ma vaenga o le whamtalanga. O eo finangalo iai sau no male ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Tupe, au whai tupe alu whatauina. Lua se lau fitus furma le ono miliona, lua se lau 5 fitu, ono se lau valus furma fitu. Lua se lau fitus furma le ono miliona, lua se lau 5 fitu afe, ono se lau valus furma fitu. Fesiri, po le avele au whai o tupe alu whatauina, lua se lau fitus furma le ono miliona, lua se lau 5 fitu afe, ono se lau valus furma fitu ta la. Matala whatau, ia, tulai mai, whale atitoro. Mai tauina le tupe le fitu se lau lua suli maafe le sa lau CSSP le wa vese. Po fe wa ave iai, hamol mole. Ale tupe te le ave le Samoa Aviation Road Investment Project. 2.8 million. E fia sidi ya upo le
le atonu le tupe lea. Le ngata lea. O le tupe lea e whapopo le senior citizen ma le disability benefits. Pe nga fufu le ima ko le kakomiki ma calculate le increase le la iai. Po tala fea ngai. The population makanga ia kongi la ko le la ma le tupe le fa vanga mai le. Ele vanga ele official tupe. Hala. Si tu la mete telefono. O fion fo talai o le vaenga o Civil Society Support Program o le o fa se e la lo tato pulenga fo le District Development Authority. Il vaenga tupe le il 2 miliona val se lo fisu valu afetala on se lo val sutala o tonginga le o tute ma VHST o bolketi le il 2 miliona le le child welfare le estimate le amatai ia tonu nga lue fatasi le tato matanga luenga lo tina mai tai mal pulenga fo ia mal tato official statistics bureau o la ia numela ia se mea matai mal falo te la Siri por avere fai tu pe alu fatta wina lua se lau fit sul miliona miliona lua se lau limas fu mal fitu afe ona se lau val sul fitu tala tala fattau mo le mtanga luenga tupe ma vaenga o le fam talanga o e fina le sa no mari yoi alu ese le ai o manu malole yoi mata upu tau le va I fafo ma fe fatta wa inga a fai tupe alu fatta wina Tolus fu mar tolu miliona iva se lau luas fu mar faafe luas se lau fits fu mar valuta la. Sili pole avea la fai tupe alu fatta wina tolus fu mar tolu miliona iva se lau luas fu mar faafe luas se lau fits fu valuta la. Matala fatta mo le tanga luenga mta upu tau le va I fafo ma fe fatta winga. Ma vaenga o le fam talanga o e finga e sa no ma le yoi. Au ese le ai wa manu malole yoi. So I fu malolo ina. A fai tu pe alu fatta wina se lau valus furma tolu miliona fa se lau luas furma rivafe ma le iva se furma le lua tala. E sili, ia, o lo tu lai mai fa ula vea fa le atolu. O le te le pa ule I le lep. Tasi te sima lua miliona. O fionga e mtua te le tu pele pe a fufu le ta ua ngā luenga ale vaianga le lep. Le te le na fase aile tunu. Fima mlama pe SEA o te lea le tupe wa vese ma le lab services tasi te sima lua miliona le ngata I lea tolu se lau wafe le faititia ia tupe le ave Samoa le Kidney Foundation le sa fa pesa talsanga minu force tolu e na le tasi na fai o na maua o le ala fie mamla mai ma le sinmulmuli tasi te sima miliona tupe lea lea mai mo returning graduates o le tue mamlama pe to fie credit se ke te tele le tupi tasi te miliona hala tu la mero fio te telefono lo fion le fon talai so sanga umbalava ai ai au putsom tanga luenga ele uman fa nga tupe na pe se le vai nga tupe avele ele sta usang fa tupe il vai nga tupe le paule ale lab ia wo tu itiam ono ngalueng fatin ono mau lalo o lona faunga ina ma fuanga le na o le famalu luotua famalu e lo superman le tu o pen fina slow down mai le na la tu felo tali kilia ma faro te o le fu silo lo fion fon talai Siri por avere a fai tupe alu fatta wina se lau vals fu e lo fion la tu la fi mam no ma si uso sino ia lo ava no mun budi le e o le mo wala nga le ko e le mam lama si uso e fesiti ia o tele tali ina tali ala o fionga la tali pe le reduction le taste sima 2 miliona e le sa o le fam talanga la o fionga a wilia a tali pe a o le Samoa Kidney Foundation e fai ti to se la wafe tala polan ma fuanga a le anta sanga ni for stolu na tasina mawa ma le returning credits output ngai mulmuli le fa vanga le 1.6 million tala petofiet pola petofiet tonu le o mtua tele tu pe ele masani ai e petofi pe fa maoni le me returning credits le tu sima ai ala tu da mero fa te telefono mo le va no murmurioli sui lo veo fon talai ile a fatonga o fa vai fatonga ma fuanga
o lo whiororo la tupe o lai mo i lalo i lato revenue. Me nau pa ua i lato se leni lea. I le tu le i le returni. Ia o tupe masani ai na ave foi le tausanga lua whelua lima, lua whelua ono. Le amount le e te tongi mo fo mai. Ma tausi mai, whauina ua whatoa mai awa onga. E toi fo ia fisili le whapeo te pa tupe fona na ave lab. E le na mtanga luenga soi fo maloloina. O tupe tau pulea. O le whainga whaavai a leo mtanga luenga tupe. A tausanga e le uman whaunga ia tupe allocate for i services. Ngā luenga whatino. Ia na whaile whapea a alua lumana o mia. Ia o lai mtanga luenga tupe. E toi tausanga i le supplementary ma wharau te lafa. Se siri po le avea le au whai o tupe alu whatauina, se lau varus fulmaritolu miliona, wha se lau duas fulmariva afe, ma le ivas fulmarirua tāla. Ma tāla whatau mo le mtanga luenga le soifua maloloina ma vaenga o le whamtalanga. O eo finangano eisa o noa mare ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Whamasnonga mpulenga tau whamasnonga. Au whai tupe alu whatauina, luas fulmaritolu miliona, lima se lau tolu fulmarilima tāla, iva se lau lima sfulu, lusu tolu miliona, lima se lau tolu fulmarilima afe, iva se lau luas fulmariva tāla. Sili po le avea le au whai tupe alu whatauina, luas fulmaritolu miliona, lima se lau tolu fulmarilima afe, iva se lau luas fuluiva tāla. Tala whatau mo mtanga wenga whamsinonga pulenga tau whamsinonga mawaenga o le whamtalanga. O e finangalo iai sau noa maire ioi. Au ese i lele ai ua manu malole ioi. Puna oa whale natura ma le sio manga. Au whai tupe alu whatatauina. Luas fun male lua miliona, lima se lau male ono wafe, lima se lau lima fun male lua, o lo iai whau ila vea o whale ata tolu fo. Fio sidi lo fio ngate te fono. He salma fuanga wa vesel output le IVA. Information and Communication Technology ICT. He sa fo wa vesel le internal audit. Ave sa toa le division. Ia po feo wa vi ia male a foi. Melo current toilets. Le o le stupe avi termini po fela wa avi fala. Ia se tu la mera fuanga te telefono po se sur committee. Tarian malo. O fianga le te telefono. Ia, sa no mai sur committee. O vaenga ia ua vese mai le output 9. Le ua fa se mai i le output 1. Asi si le foi i le te leo si tanga na wai ai. Ia na wai la lo mo vaenga la fio. Siri por a ver a fai tupe alu fatauina luas fun lua miliona lima se lau male ono afe lima se lau lima fun male lua. Matala fatau mo le mtanga luenga puna o fal natura ma si o manga vaenga le fam talanga. O finngalo e sa no mare ioi. Au ese le ai ua manu malole ioi. Leo fale pui ma le toe fuata inga au fai tupe alu fatauina. Oi ia onus fun male lima miliona fa se lau male valu afe fitse lau onus fun male lua o lo iai fa ila vetu atu. O le mai tauina le tupe le ave mo fo mai fa to o le pathologist. Luas la lima sulu afe tupe sa iai. Mai a leo pa uma uralo lima sulu afe. Pela alma fo anga po o mos fo mai. A la tulanga e wa le ta tfalongo le tele ia mai ia tangata ia ia fa solonga ngaluenga le fa la. Ia ia lo tu la ia tu te tai malo tu la malo fo ngale. Pe fola fist ka nga kale nga ia. Mai fiki. Pe folotist. Sa do se la wa fele ku perna. Al tu le mai el tato AG foule yene. Sa ro set le dio le el so soni le wa mai minisila. Ne wa lena pa lima su afe. Ena o ang accommodation na mo feo inga ai le se fi. Ela na lena pa mai le pefolotista nga tale sa i sa fa na fika ngi. E o mai ngi ai ko ngofam ko fa po skope. Ma fu anga la na fa ia el tato lo ye sili le dio le pa anga ni sila. Ena lima sfuru afe na on accommodation ma isimelaiti. Siri por a ver o fai tupe alu fatauina onus fun male lima miliona fa se lau male valu afe fitse lau onus fulu lua tala. Ma tala fatau mo le mtanga wenga o leo fale pui ma le toe fuata inga. Ma vaenga o le whamtalanga. O eo finangano e isa no male ioi. Au ese le ai ua manu malo le ioi. Pale mia male kapeneta. Au fai tupe alu fatauina sfur male fa miliona
valu se lau valu se fuma fitu afe iwa se lau lua se fulu tala o loo iai le fau ila vea sa o sili lava ile va ngale le prince amol mole o por fa fia le ona se ia yo sinim tanga ben pele ia ona ma fa tu fa ta se mai si ma prince ia we nei el malo le we prince ngata to nei ia le wa ko tu mai lalo ile sa e fu nga e privatize ia le ko mai ho lalo ile mtanga luenga le wala se fu ala ia la foto le committee yo le tu la mate tan malo Langa le tato presecretario tu fatasi umo meanga iai fasala ngal malo. Ina ia tatia fatasi TV le tio printing me umma fasala la wai le malo pa te mo fasala longa. Lala na to mai lalo tanga ngal pan mia. Sili por haver le fa tu pe alu fata wina sfur mal familiona valu se lau valu sfur fitu afe iva se lau luas furtala. Tala fatau mo le mtanga luenga le palmia ma le kapeneta ma vaenga le fam talanga. O eu finanga e sa no male yoe. Au ese lele ai ua manu malo le yoe. Tiute. Au fai tupe alu fatauina. Sfur miliona ono se lau valu sfur marfa afe lua se lau se fulu tala. Sili. Ia olo ia il fau la vea fale atitolu. O le matauina i le lisi ia ma il fale olo airport. Tau sanga tai tasi e lalo le fasul wafi, tau sul walu wafi. Ale ua mainesi tang fōu o se lau ma le walu watu te se lau sul wafi. Ma urunga tele le tūlanga le po le ale mafuanga. Wale si vaenga. Peo na usili e le output free. Na tanga iai le komito tupe. E le ai se suinga e tasi o ngā luenga ia fufu mo tau sang fōu. Ai e ono sulma 2 miliona tupe le fufu e whapopo. Ia, sili na amole. Ia, la foto il committee, se il committee por malo tat. Ia, tu la mero fonga te telefono. Ia, la ufiong le fonftalai o le sitanga ile lisi ia o negotiations lava o le Samuel Port Authority ma le customs te lenga customs e voi mai si tato border agencies la o le QK ma ala voi mai si office of popo. O extend le coverage o le tula i le fesili longa lua se o te tausanga tualo fiong fonftalai se o soa fai pule o le a foi le fesili o sau lava le tau fa le tonu ole ia em fain to tu la i le fesili fain to tu la ia ni lo le ro la vai na aftai sili pola vera fai tu pe alu fatta winos fur miliona no se lau valus fur marfa afe lua se lau se furu tala ma tala fatta o mo tanga luenga tute mvaenga le fam talanga o e finga lo eisa o no mari oi au ese le ai ua manu malo le oi ata upu tau ainga maanga fsotai au fai tu pe alu fatta wina se lau 2 miliona iva se lau ma le 5 afe fit se lau fit fu ma le 5 tala lau fionga sili ia o lo tula i mai fa ula ve sa no fale atto aftai le lau ma o mai tu pe sa sili e la lo fiso aonga ale no for le fionga lini minsta enta to vai uma la to ata hole mana si vai anga le mo ile fa manianga po ile sta to teine le por vai ale lau vai su ne tatu tupi sa se lau wafi alo pa ura lo su wafi o la ma fuanga abul mori ia tari men malole sur committee ia le tu le mer sur committee sa no mai lau fuanga fonftalai o vai nga ia sa vai mai le mtanga ngo tupe o me ara vai ia sa no fai ele malienga male mala vai nga ia por vai ma fa la faftai siri pura vera o fai o tupe lau fionga fonga fon ia tatu alo i fa pea ai o le fisili la no lua tatu 2 miliona lau fionga po le ale tu fanga le la tu fama yai wa le la apa se ni tala tupe o la vai nga le la sa wai fa mon mole ia tu la mero fonga te telefono le maua tu le mai lo fiong fonftalai se su e 2 miliona le oi ia le shelter finance ia le mo o le 2 miliona o le o tu ai le vaenga le vaenga fou le authority fou le le 2 miliona ia to ma o le stallion o le vaenga le fou le family and affairs au fionga
Na mau mai na le vaenga na so oi. Page 17. He tal no toi. O le sosoani le o whaingo whale fo ina leo tatoa inga o lo mana mi sosoani. O le la o le pe o le third party le por paanga le agro. E o si ilunga o na o file assessment e fe o loro lava to te leo na ia inga lima vai o mana mi sosoani. E toi fai fa leila to fale mai fa lo te lava. Siri por a vea le fai o tupe alu fata wina se lau luas futma le 2 miliona iva se lau ma le limafe fit se lau fit futma le 5 tala ma tala fata mo le tanga luanga ma tau puta wa inga maanga so tai ma vaenga o le fam talanga o e finngaro e sa no ma le yoe au ese le ai ua manu malo le yoe nga luenga fela ua inga ma tina ese au fai tupe alu fata wina todos futma le 5 miliona fa afe se la uiva sfu mai valu tala Onga fono. o lo tulai mai per fa ula ve fa le atu O le tupele ave le RTA. Fa pa mtua te le al pa sul 5 miliona le fai ti ai ma sul 5 miliona sa ai. Nga tai le. Fima mlama le tupele miliona le ave mla valele. Le fa pe ave mo safety and security. Mancho foi. O le ala si ma wolunga ole. O le tipate tax. Le manino ale vai mo security ma tulang fapea ya le foto fo 40 miliona ave ana fe mo martu pe mai lalo le space fi mamla mai fa mole ya tu la mai se committee o fenga te telefono tu la mai ia lo fionga le fonftalai e te titi afa tupe o pa uai fe rolo term deposits le tanga wenga LTA la vai me sfutto il milione me la term deposits e cavella co shortfall le le tule le safety equipment ia sa pia vol milione le tausanga fa tu pelente at o la ia tu pe la toni dividends le samo e por fauti ton tangalo tu in to fa so mai lo la ia sone i la to ngaruenga le fa tino le me securities ma safety equipment ma fa lo te la Sili por a avea fai tupe alu fata wina todos sul marfitu miliona fa afe se la uiva sul marvalu tala ma tala fata mo mtanga luenga o ngaluenga fela wa inga matina ese ma vaenga o le fam talanga o e finngalo e sa no mai yoi au ese le ai ua manu malo le yoi lo ia sili au fai tupe alu fata wina 1 miliona iva se la mo le 5 afe todos se la todos sul marvalu tala Sili, pole avea la fai tu pe alu fata wina 1 miliona iva se lau mo le 5 afe todos se lau todos fu mo le valu tala ma tala fata mo le official lawyer Sili ma vaenga o fam talanga o e finngaro e sa no ma le yoe au ese le ai ua manu malo le yoe pule mo le su e tu Sili au fai tu pe alu fata wina fa miliona fa se lau fa fu mo le 5 afe fit se lau fit fu mo le 5 tala Sili Pole avea la fai o tupe alu fata wina fa miliona fa se lau fas fun mo le 5 afe fitsu lau fitsu fun mo le 5 tala ma tala fata mo le official tupe mo le official pule ma su tu Sili ma vaenga o fam talanga o e finngalo ia isa no mo le yoi au ese le ai ua manu malo le yoi komisi o fainga palota au fai tupe alu fata wina 3 miliona ono se lau ono fun mo le 5 afe se lau se fun mo le 5 tala fe Sili Pole a avea le au fai o tupe alu fata wina 3 miliona ono se lau ono sfuru mo le 5 afe se lau sfuru mo le 5 tala ma tala fata mo le official komisi o fai ngā palota ma vaenga o le fam talanga o e o finangalo ia isa o noma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe fai lau tusi o le fono au fai tu la fono au fai tupe alu fata wina se fulu miliona lua se lau lua se fulu maritasi afe tol se lau fitu se fulu tala o lo iai le fau la vea mai fale o te haftai o fia Sili vanga le output 3.2 ona le mata watu le swing au i le fa tupe meta to alau le wa sa no le pale mi ala maua ia po fera vanga tupe fa tupe mai ai ona le sa tara tupe le lona lua e Sili tu lau fionga o ienta to malanga hui i fafo ai si tu va fo tak passport o sfulta usanga le te malanga fa lava haftai ia tu la mai se sur committee le tu la mai te telefono sa no
Ia lo fiona fontalai o le tato launi le ia tol se la wafea. Lai tonu tato statutory payments. I le tu tau malanga. Ia la tati e tua feisulu tala mal fontalai stem mal farau tela. Sili po le avea le awhai tupe alu whatauina 4 miliona lua se lau lua se martasi iafe tol se lau fitu sfurta ala matala whatau mo le ofisa o le whai lau tusi o le fono au whai tula fono ma vaenga o le whamtalanga o eo finangalo e isa o no meri oe au ese le ai ua manu malo le ioe ko mesina o suru whainga au whai tupe alu whatauina tasi le miliona valu se lau fitu sumare valu wafe 5 se lau fitu sumare valu ta la Sili, po le avea le awhai tupe alu whatauina tasi miliona valu se lau fitu sfurmal valu wafe 5 se lau fitu sfurmal valu ta la tala whatau mo le ofisa komisina o surfainga ma vaenga o le whamtalanga o eo finangalo e isa o noma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe komisi o le au whaingaluenga o ngā luenga a le malo au whai tupe alu whatauina 2 miliona 5 afe fitu se lau ono sfurmal le 5 ta la Siri, po le avea le awhai tupe alu whatauina 2 miliona ma le 5 afe fitu se lau onu sfuru ma le 5 tala ma tala whatau mor komisi o lau whenga luenga o ngā luenga le malo ma vaenga o le whamtalanga o eo finangalo eisa o no mara ioe au ese I lele ai ua manu malo le ioe fuainu mela wha mau mauina au whai tupe alu whatauina 2 miliona lua se lau fitu sfuru ma le 5 afe ma le valu tala Sili, po le avea le awhai tupe alu whatauina 2 miliona lua se lau fitu sfuru ma le 5 afe ma le valu tala ma tala whatau o le ofisa o whainumela whamauina ma vaenga o le whamtalanga o eo finangano eisa unoa mai le ioe au ese lele ai ua manu malo le ioe whaala potpotonga ale malo au whai tupe alu whatauina sfuru ma le tasi miliona lua se lau ma le wha afe valu se lau whasfuru ma fitu tala o lo tula I mai whau I la vea. Ia na ofisilia pe almeri na ofisilia na le lai lau fionga te te fono. Pe na ofisilingia mtanga luenga ile mawalalo tele le tupe le o en tupe mawa. Le fai tia sulua miliona. Lava. Ia tua tur komiti lo tula mai te te fono sauno. Lo fionga le fonftalai. O tau sang fa tupe le o te apo le umai le masina nei. O le tele o le dividend. O le 10 miliona vona o le pifala. Le la o umana dividend. Le la o te foi. I le estimate lava le fufu le MPE. E mo mai tato trading bodies on an annual basis. Mal faro te lava. Siri por avea le fai tupe alu fata o sfurma tasi. Ia o lo tula I mai le si fau la avea lo fionga te tai le tua. Te sili atu. Ona o tau sanga se so nei lua. E ono miliona tolu silau suluiva afe tala lea e abatu tongi ai ia tupi pa ua le este tausi lana winga o le se anga povi ma isi fatu anga lai fai nei a maisi le quarry o lana winga o le was fulurua miliona watu ele fulurua miliona le este tausi le tongi tausanga e lua o le sili le fa mole ia o le o tu mai tai tai malo fai foi masu le tausi o le one up wa avese ato ma fa maunga tato malo a le wa mai umai tala fu tau abel tato malo e le na pauna ai tala fu sa ile na ilta iono miliona le tausanga le tu fatasi uma ina ye kiri e se lo ma fa uma lo le se tausi ai ta wa ve uma le Export Authority ave povi mamelo office of atoanga ia ave fanua mai le tau failta to Export Authority ala wa pei u mai talaf le toise me toi Siri por avea fai tupe alu fatauina sfumartasi miliona lua se lau marfa afe valu se lau fasu marfitala tala fatau mo le mtanga luenga o fala tonga le malo ma vaenga o famtalanga o e finga no isa no mari oi au ese le ai ua manu malo le oi ta longa ala ngā oa mo le fia o tangata. Au fai tupe alu fatauina sfurma le tasi miliona, lua se lau se fulu afe, fa se lau valu sfurma le lua ta la. Sili, po le avea le au fai tupe alu fatauina sfurma le tasi miliona, lua se lau se fulu afe,
Fase lau valus fumale lua tala matala fa tau mo le mtanga luenga o talonga malanga o mo le fia tangata ma vaenga o le fa mtalanga o eu finga lo ia sa no mari yoi au ese le ai ua manu malo le yoi komisi o le toi fuata inga o tula fono a Samoa au fai tupe alu fa tawina tasi le miliona lima se lau fits fumale lima afe lima se lau luas fumale lua tala Sili, pole a avea le au fai tupe alu fa tawina tasil miliona lima se lau fits fulmale lima afe, lima se lau luas fulmale lua tala matala fa tau mo le komisi o le toi fuata inga o tula fono a Samoa ma vaenga o le fam talanga o eo finangano e sa unua mare yoe au ese lele ai ua manu malo le yoe ele mafuanga fanua au fai tupe alu fa tawina Sfur miliona ono se lau lima sfur male valu afe fa se lau lima sfur male fitu tala. Sili, pole a avea lau fai tupe alu fa tawina sfur miliona ono se lau lima sfur male valu afe fa se lau lima sfur male fitu tala. Tala fa tau mole mtanga ruenga o ele mafua ngā whanua ma vaenga o le wha mtalanga. O eo fina ngano iai sau noa mele ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. Fai ngā faiva ma puna oa o le ngātai whari. Au fai tupe alu fa tawina valu miliona ono se lau iwas furu male fahafe, valu se lau lima se furu male toru ta la. Sili, pole a avea au fai tupe alu fa tawina valu miliona ono se lau iwas furu male fahafe, valu se lau lima se furu male toru ta la. Matala fa tau mole mtanga lue ngau fai ngā faiva ma puna oa o le ngā taifale, ma vaenga o le whamtalanga. O eo fin ngalo iai sau noa male ioe? Au ese lele ai ua manu malo le yoe tupe maua au fai tupe alu fat tawina sfuru miliona lua se lau tolu sfuru mare tolu afe valu se lau valu sfuru male lua tala sili pole a avea le au fai tupe alu fat tawina sfuru miliona lua se lau tolu sfuru mare tolu afe valu se lau valu sfuru male lua tala matala fat tau mo le mtanga luenga mo tupe maua ma vaenga o le whamtalanga o eu finangano iai sau noa mai le ioe au ese lele ai ua manu malo le ioe. Au fai o tupe alu au fat tawina lua ono lua fitu. Tasi le piliona, iwa se furu miliona, lima se furu mare tolu afe, iwa se lau valus furu mare tasi tala. Sili, pole a avea le au fai o tupe alu au fat tawina tasi le piliona, iwa se fulu miliona, lima se fulu mare tolu afe, iwa se lau valus fulu mare tasi tala, ma vaenga o le whamtalanga. O eo finangano iai sau noa mai le ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. Siri pole a avea le whamtalanga ma vaenga o le tula fono, o eo finangano iai sau noa mai le ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. Foi upu lua. Fa matu watu ma le fat tawina o le tasi le piliona, iwa se furu miliona, lima se furu ma le toru afe, iwa se lau valu se furu ma le tasi tala, mai le fa putu ngā tupe le matanga luenga o tupe, fesili. O le a avea le foi upulua ma vaenga o le tula fono, o eo finangano iai sau noa ma le ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. Foi upu toru. Fa matu watu ma le fat tawina o le tolu se furu ma le lua miliona, fitu se lau ma le tasi afe ono se lau se furu ma le iwa tala, mai le fa aputu ngā tupe ale matanga luenga o tupe. Fesili, o le a avea le foi upu tolu ma vaenga o le tula fono, o eo finangalo iai sau noa ma le ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. Foi upu mua ma le ingoa. Foi upu mua ingoa. Ingoa pupu ma le amatanga. Tula fono le whaatawina o tupe lua afe luas furmale ono, lua afe luas furmale fitu. Fesili, po le a avea foi upu lua ma le ingoa ma vaenga o le tula fono. Eo finangalo iai sau noa ma le ioe. Au ese lele ai ua manu malo le ioe. E whaasilsila atu ua whaangasolo nei le tula fono tau whaofi o le whaatawina o tupe, lua ono, lua fitu e au noa ma se teu teunga.
Tulafono tau whaofi o whaatauina o tupe luo luo fitu whaitaunga whaatolu. Tulai mai lau fionga le minsta o tupe. Lau fionga le fonga whetalai. O te whātau le lafo. Ina ia whaitauina nei le tū lafono tau whaofi. O le whaatauina o tupe lua ono lua fitu. Ilona whaitaunga whaatolu. Whaalua ni minsta o tālonga, maalanga o fia, minsta o whaatanga, whainga whaiva, ia mare minsta o whamasnonga, matulanga tau whamasnonga. Sili, pora whaitauina nei tula whono tau whaofi, al whaatauina o tupe, luo ono, fitu, ilona whaitaunga whaatolu, o eu whinangalo iai sa unoma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono whaatanga ina ilfa tau ina onisi o whaingo tupe ma whaputunga tupe mtanga lengo tupe. Malona whaanga ina whaputoa ngā ruenga whaatino mga ruenga whaatino lai te tui nātu mtanga ruenga ma ofisa. Ngā ruenga whaatino e tui nātu isi vaenga. Ngā ruenga o whaiawei msui o le malo. Mo le tau sang whal tupe whai wina le stol sulu iuni lua whilu sulu ma fitu. Tau sang whal tupe lua whilu sulu ono lua whilu sulu fitu. O te whasilsila atu a mai au na whaanga solo le tulafono tau whaofi, o le whaatauina o tupe lua ono, lua fitu le pale mene ua poto, ma ua whaapea o na pasia le mauta. O te whamaruru atu i le paia o le pāmene. E le fisilingia ua whaaonga ngase au tō fionga i whaami umi o le tātou ngā ruenga. E whaamalo whaaftai lo tō nsai. Peitai, lo mai tauina pēr le sangi fia mai o au tō fionga. Ua mai alma mafa o le tātou ngā ruenga. Ai o lo iai sina mta upu tāua ua manatu le whonga fitalai. O le ata muli iai le tātou ngā ruenga i le neia fiafi. O te tāpala o fionga le li pāle mia. Saunuanga wha minsta le malo. Ai fifieri nei aso. O tu lai lava mal whaalo le tele whaalo ina le nganga whaafitai le tātou pāle mene. O lea ua toe 5 minute o na tātou au lia leo le aso fau. A le ua tini tau wao le tātou ngā luenga, sa tātou tau awe mai ai, tau awa mea mai ai. I le nei walu aso, o le ua tātou tau nuu ina i ua pasi alo ia le tātou talo le tupe. Mori atu le nganga whaafitai tele, i le pa ia mal mamalu, tātou mota atoa, e ono le ua pasi alo ia le tātou ngā luenga. Mori atu le nganga whaafitai, o fionga le minsta tupe, malau mta ngā luenga tupe, mai se foi tātou tua mtanga lunga umam lapo tonga le malo. So ua tātou mafuta le nei fiafi ono tūlanga lo ia. Ma ua mata lo ia i nei le pasia ina o le tātou talo le tupe. Ma ua tatau loa ona whanga solo ngā luenga le malo. Mori le nganga whaafitai tele. Sao tā ua le tātou pāri mene ua tātou tau nuu mai nei fiafi ua alo ia i le tātou talo le tupe. Ua whionga le whangaftalai ua tūlai ono nisi o whasisilanga le tātou malo. Ina ia tusai ma le vaenga valsurua pui a le whawai o le malo Samoa. Le tofi e ina lea o le komsina o surfa inga al tātou malo. Nei tofinga o si tofinga wha le vavai ma e o ngā tūsa whatasi ma teuteunga o tūlanga o Pala poptonga ya fia fatasi mal parlemene. O le komisi o surfa inga e li potisa o mai le parlemene. O le ofisa fa parlemene al tato malo. O te fasi sila lo ia tuai, ile iwai o le whainga filfilinga, ile asolus furma le valu. O me le tausanga nei, le whamaunia lo ia ile kapeneta le filfilina. Usai ma le whakalusu wonu pui suruiva. Le tu ina mai o le nei mta upu
i le palemene le tulangalo ia. Mai o tula iai, whaasisila lo ia le palemene, ma le whaafonga mai e Samoa. Le iunga wai u iai, mo le lauliwina i tonu le tātou palemene. Tula iai, whaatu le lafo. Ina ia, pautua ina le fono o awha i tula fono. E fionga i lea mamalu le malo tu tō tasi o Samoa. I le tōwhia i lea, o le fionga i a Vui Clarence Nelson. I le tōwhinga o le komisina o Sulfainga. Au fionga le whongfitalai o le lafo lea malanganga whaalalo. Whaalua le fionga le minsta o tālonga, whapea foi le fionga le minsta o whatoanga whainga whaiva. Ia ma le minsta o whamsnonga. Tula mai lau fionga le panemia. O nei tōwhinga pe o no tau mawhai e whaamtalatu le paia o le palemene. O se tōwhinga wa ia i lalo o le whaavai o le tātou malo e te tau. Te tau na iai se i tūtino o le palemene e tau o le komisina o Sulfainga. E leo se kofina fau, o se i tūtino fau o le tōwhinga na amata mai ai le tātou palemene o le wau lia le ono sulfata o sanga. E tai e lei whaingo whir whirwhiringa o i lato uma na tusi tāla sanga di nei tōwhinga. A ualu whirwhiringa e na tōwhia ma wha tūlangaina le komisi sa whirwhiri ai. Ma ua tasi vai tapu ai te whirwhirina o le whionga ia Vui Clarence Nelson. Ma e le tau maseina fo i le awaunanga le nei tamali i o le tunu. E sa tātou mai tawino le vai aso le nei. Ia ua whamawai alo ia, malona tofi whamsino alo ia, sinia, whamsino ngā silia Samoa. Ia ua tala whiunga tonu ma le teimi, o le whirwhiri ai, o se komisina o Sulfainga, ua manatu ai le kāpeneta, ia malau whiunga le mamori mai lau whiunga le whongfitalai. Ina ia whirwhiria le whiunga ia Vui, e a vea ma komisina o Sulfainga, mo le nei fo i vai tau. Ina yetu sai mal mata upu val sulu al fa vai al malo su tatasi Samoa ta siva un suru ba per fa upu fitu mal fa upu val tu la fono kom sino sul fa inga lua fe su tolu a mai ona talia fa mani al fono ao o le fa tu ina il tu ina atu o le nei fa unga mal nga fono al fono ao ile ao malu le malo ile aso atao fa ta nu ina ile to finga lo ia o le fionga ia Vui Clarence Nelson. E vea ma komisina Sulfainga. Lau whionga whongfitalai o le lafo le na manengang whaalalo. Ua ta oto le lafo ma ua manino fo il saunoanga le fionga i le panemia le nei mta upu. Ia, o le avanoa nei se sui mamalu e fia saunoa e tusa o le lafo ua whatatia nei il maota. Ia. Bali e so fui stato do fiona ile fongftelai e fa pe foi le malu il tato mautanei si o lo fiona il palemia ma minsta il capeneta tenane sui minsta e fa pe foi a fiona i pule nei tu fio le fionga ia fime ia ma tapo inga ia ila to lo to tuina tato malo ua tato tonu mai le fai unga o le tato fela flafo inga le tala au tupe o le fatino ai ia ngā luenga mo le nei foi tau sanga o whanga solo tau sanga fau whaali tupe. Ia whawhonga fo i le tātou a tunu i whelawhla fo inga. Le fo whawhonga e le saunanga le fionga i le palemia mo mia le tātou ngā lue whatasi. O le melna tāua o le tātou ngā lue whatasi. Ai le amata mea tu nei amata mea mai nā. O le tulang sao nā o le tātou mauta nei. A tāua le tātou ngā lue whatasi.
o afo ini ta ofisa vatu upu lava o palmele nei ele milia fa upu o palmele nei a olo ina tala noa ia le tulanga te utupe e o ai le onga ai le mfaya na vesea e upu fasino ia fleata o le te tele pesenga i matua le o. Fa mele sto ina. A haolo ina timu. E papa umawai tonu o fleata. Ona matawina lole walolo vai uma fleata. Ona tafe lole el vai tafe. Ai uma tonga tongo. Matua i le o maga e tue sami. Whapena le mauta le nei. Wa le maulunga e o iai. Ia tātou whelawhilafo inga. I le mwhai ona vesea. Tātou tū maanga whalolo. E whapena le tūlanga. E se il palimele a Samoa. E se il palimele fafo. Le au tātou vai iai. E alu ia whontanga. E mai tua whaifo suanga. Ai le whapena tātou. Tātou te soalau pule lava le avatu au mai. E tongu ua il metasi. La il metasi. Le au tātou vai e le fiafile nei. Ua pasia le tātou tala utul tupe. Ai le mwhaifo na vesea. Ia mea lo whamaru mai. E lunga le atunu le malalangi atoa. E ono afia umai a tātou. O le alana le ani tu alalo foi e vatu. A talia le lei. A foi te ena. O le malosi. Ma le pule nai na. O anga na whapale mene. A wala atu. Le matu tu alalo. I whilafula fo inga I whai tonu le mauta le nei. Mela lea, leo mai el tātou tala tupe. O le anawa isu so ai. O tātou whanga solo loi. E whatino. Leo wa sauna mailo fionga. Whawhonga atu fo I le vanga nei. Ia, o hanga ia whapale mene. Ia I le tu e whatinoa tonu whai. E fo I le tu e ngai el tātou malo. O anga na whapale mene. Ai le whai o la vese ai. Le tātou tū maanga wheloloa. O le mātou tala lea. Ua tātou tau nuu I whai inga le lei. O le tātou whontanga. Le o pāsi o le tala o tupe. O le awala whainga tāle la whengam tātou. O le whatinuina. Sauno fo I le minista o tupe. Whawhitau I te tele whengam tātou. Whale tonu e whamarumaru mai whafo. Ia mal whatinonga te tonu lava. Pe ono le ato toa. O le nā tura le nā tātou soifua. Ai tātou tu I le tua whamarumaru mai. O le tua whawai sa mo o le tu foi. E mwhai on tātou whatino ai. Ia ngā luenga. E lunga o le sosan mai o tātou mtai. Mātou te upuia. Mumule fo I le whawhitai tāpua inga Samoa. Wa tātou marmaloa. A lo tō whāle atunu. Ia e mo mea sirisiri. Mea sirisiri. E le sirisiri mai o lea ngā lulue. O lato sui. Sui a whaipule. La foi le tua e na te au mai ia whamanianga ia tātou uma o tātou whanga solo tātou ngā luenga. O te whaftai foi le pārimia I lana whasilanga e le tofinga le tātou komisi
o surfanga. E le whaingofia ia tō whinga nei. Ona tō whinga lea komisi surfanga. Tasi lea komisi na mafua ona tofi. E tūsa e angaia le malo. A iei me whale tonu o ia a meise whai unga e whai tangata whai ngā luanga. O ia suru whai iai ia tangata o pupuangatia. O na maila la tuli poti il palemia. Ia, o lesi la step o le ngā luanga e mwhaio whatino il palemia. Po le whaio la veai, po le leifo ia se la veai. O anga na fuai, o na whatulai, le komsina sulfainga. Le ngatala i le vaio i tuia, ai na toi whaapopo iai, molesi tiu te lea, la tauia o le vaenga o le malo o fatasi, e ngafa mai a te tau. Lana wenga o luai ngā luenga te tele, o lo whawhia ngai Malcolm Sina sulfainga, o le sila foi, ia te tau tangata. E leise se sulfai iai, tangata pe a whainga o la tuai a te tau, o le palemia ma le kapeneta. Le la u whainu tō whinga, ia o lesi fo i tama e o ina, o lesi tama sa whamasino, ia le tau mate le ave ai, o le tūlanga o whamasino ma le amia tonu, e mata upu uma e o atu i ata ia, lau whianga i le. Whongfitalai, ia, moli whamalo le tapua inga Samoa, e le fio le whianga i la mamaru, sui tofia, ia whapefo i le whamaslonga, ia le ngata i lea le tapua inga, alau whaiti talo, ia whapefo i pa ia whale atunu, lo tapu ia fontanga tato palmene o mato te upu ia famania me foi le tu la usionga ele fengo fie la walwa na o lava e di tomo foi ta fiofi ia mato ne to tele ia e ti on sai la vala on sai ia san famania le tua tulu ia tu le tofa ia me se foi o tal sanga fai pe le tua mo manuia e le tato mautalei o matu to upulea familia le tua e le tato mautalei ya meso la faiva mo malo longa e le nei po ya a walto al fai mai taia mo isi foi nga luenga tua ya familia le tua e le nei fiafi so i fu mai manuia Whamalo whaftai sao noa lau whionga le taitai o le tuangai. Ia o te manatu o leo whaftau I fola le nea fiafi. O a malanga le manun whausu o whapena fo le manun tūpapa. Sao noa le whionga le taitai o le malo le whionga le li panemia. Ia le foi o whai lo finangalo le whionga le taitai o le tuangai. Ia e whai mafonga tau mori a wale e vaenga le mota. Ia ngai le malo tatu tau whai whaftai le tua. Manu fai fo mai langi di taitai o le malo lo lua soifua ma lau whionga di taitai o le tuangai. Ia ai ale maru tau e ma le pau o tia whau nei le maota I tia whau. Ia sa mo o tatou whatasi. Whamanuia le tua e lua whionga o lo soifua lau le tino. Ia whasirisiri le anganga ma le tō whawhtala. Whisiri mo le lafo. Po le hawha maonia le lafo e o finangalo. Ia isa o noa mai le ioe. Au ese le ai. Ua manu malole yoi. O te whasisila atua whamaunia nei le lafo mo le whautua ina e le fono au whai tūla fono. O le awhionga I le au le malo. Mo le tōwhia o le awhionga I a vui Clarence Nelson I le tōwhinga o le komesina o sulfainga o le malo Samoa. E mo le sila fia mota ua whatulanga tae au le asfalaile luas fulmaleo no yuni lua o luono I le tūlai tasi le auli.
Whātino ari sauninga mo le whātautonga o le komisina o Sulfainga i le maota o tofilau eti arisana. O te wala au wharalo atu ai le pai o le palmele na ia tātou a wai whātasi e mōli mawina lea wha moe moe tā ua. Ua o tātou taunu umai i le whai unga o le tātou ngā ruenga. Ua utou whaaonga ngase, ua utou oloia ma ngā pātia. Ai momoli atu le whaafitai tele, ua o le tātou wala auina lea. Tātou lava au auna mo le atu nu. Vi ia le atua i lo utou soifua tautua. O upore tusi, a mai au tātou whai o se ngā ruenga ua lelei, o tātou lava o ni au aunga lea o ngā. A o la le whai salamo, ia e whātu mawina le ngā ruenga o mātou lima. E momoli atu le whaamalo ma le whaaftai le paia o le palemene, ono lo utou ono sai ma le lava papale, a o tātou walo whaiva, a wale lufi lufi ina o le tamao a inga. Wa se manuia mo sa mo le atu nu pele, o lo whaafafonga tāpua i mai. Whamalo le usfono. A o afo intu leinga mani saunoanga ua whai, ma maa whaafua ngalu, ta o toia i nei te whau. A o afo ini whale tonu o whafonga whetalai, ia o tō wālo lo whamangalo mai. Po tō lawar tautai, ai le a tō atu le liu o lona wā. O a vaenga sa tuli mata ngau i saunoanga o sfono, tātou la lafola ia i le pale mia malana kapeneta i la lātou whasoa. Le ase mea o le lei ona tātou whai, ia whai lea mavi inga o lo tātou atua. Whaftai atu sium tanga luenga, whalapo tonga tu maoti o lo tātou malo, wha malo atu lau tau tāpuat. Le mamalu o le atu nu o lo tātou whatasi pēr le nei vaenga o le afiafi, wha malo o tāpuat. Samoae le atu nu pele, whaftai te talo, wha malo o tāpuat. O pumasani le atu nu e le sili le tai lo le tāpuat. Whapenaso mātou langona whaanga e tia. Ana le se noa lau tāpua inga, e lea e manuia whaiva o le pāle mene. Awani whale tonu o lau pāle mene lau sila whaafonga tāpua i mai. Ala ia le tua e peio upu i le ai tūlangi. A ianga le leile li i whainga malo longa o le nei a fiafi. A o tātou tau mā vai, i alofa le li i mwha malu lona alofa i o utou a whiwhio atu. Ai tātou te lei tolopo, o te taro sanga whaalalo atu i le suis fono mo palauri tōru, se e saunia se te talo e whai wai le tātou fono tanga. Tātou sisi whātasi le fu o le man malo Jesu Keriso, le suafo le tamā ma le alo ma le nganga ia. Amene. Le atua sili ese. O le atua e whaavae ai le pale bene. Le malo ma le atunu o Samoa. Ma Jesu Keriso o lo matu o li i whaola. E le tau whaailoina. Ia le nei taimi. Ma le taunu unga o le fono usu o Samoa. O lea ea sa mātou mea e mawhai. O se mea mātou te tali atua i lau o fio. Awa o lea, ua tini pā o le uto e pei o le whai vai vai. O le vi inga ma le whamnuina o lau suafa. Mātou toi whaafoi uma atu i lau o fio me siri. Ua e whaia mo le nei pā le mene. E tautua ai lo mātou malo. Si la fia la ua fio. Le aso mua sa mātou toe a mata ai le nei ngā luenga. Se ia pā ia mai le nei tū la. O le tai au fau. E le i whaingo fie. Sa sua le au la pauta, sua le au la patai. Sa sau le vasa. Taimi foi ua pēr sa viti.
Ai sa mātou tari tonu lava, e te lei tu la fo ina le palemene. Tai o le malo Samoa. Awa sa mātou whaamoe mo I lau fio, na o le pau lea o le mea mātou te tua I ai. Ai whaafitai. O le neiwa e tali mai I le mea sa mātou ngā lulue ai, ua pāsia le tala le tupe mo le tausang fau, wha le tupe a le malo. Na mātou whaafitai I lau fio, ona o le malo si tului I sui uma o le palemene nei. Mātou te talo a eni o mātou se, I lau silafanga ma lau whaafongafonga mai, I taimia o mātou whaasoa o mātou manatu. Alofa whaamangalo mai le palemene o Samoa. Whamanuia mai se le ao Samoa. Mai lava I le ao mamalu o le malo se ia pā ia le whanau ma le tapua inga leo a Samoa. I Samoa nei ma Samoa I atunu mamau. Au nā le atua, ia o I ai whamanuia ngā lau fio. O mato iei fo le nei vaenga, si la fia lau fio le isi whamoe moenga o le palemene a wale aso a tai au. E mātou te lafua I atu I lau fio ina ia e alofa. Ma ia taita ina atu I ai le soifua o una nei. La mātou talo lea I lau fio. O le a mātou ta ape mo mātou toifo I atu I o mātou ainga. Ia e alofa ia taita I le saunga le mū. A o mātou malolo ia afu I mātou ia afu lau tele o lau alofa. Mātou se mo mātou whale tonu lo tātou wāwhenga iai. Ai mai se anga o le tautamali I lau si whanga mai le nei palemene. Whamangalo mai mātou. Whamangalo Samoa. I le toto pa ia Yesu Keriso. Lo mātou ali I ma lo mātou whaola. Ua mātou ole ma wala au atu I lau o fio. I le suafa te māma le alo ma le nganga pa ia. Amen. Ua whaamalo whaafitai lau fionga sus fono, mō tārsanga e whaiua le tātou whonatanga. O te whasisila atu a tolo pōnei tau na manga le whono au, whai tula whono, se iau lia le tula iwa tōrus furu I le tae au a tae au. Natural Samoa water, the taste of nature.